Tamacahut neɣ tamɛayt tamezwarut, tafunast igujilen. Amacahu, tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif amzun d asaru. Ɣef tudert n lḥif d nniya iɣelben tiḥerci, d temẓi d-ikkren deg uɣilif, llaẓ, fad, leɛra akken d tirni. Ttɛawaden-aɣ-d wid imeqqren ɣef sin n yigujilen. Widak imi temmut yemma-tsen, iǧǧa-ten di baba-tsen, izweǧ yerna-d tameṭṭut deffir-s. Yesɛa-d did-s yiwet n teqcict i d-innernan deffir sin igujilen-nni umi ɣɣaren Ɛli d Ɛica. Ladɣa tameṭṭut-nni n baba-tsen texdem fell-asen lǧur mačči d kra. Deg mi ara d-kkren deg nuddam ṣṣbeḥ zik qbel ad tefri tafat, ad sen-tessew taḥbult n weɣrum s tnexxalt i wakken ara ruḥen ad ṭwin, ad ksen. Ma d yelli-s nettat ɛzizet fell-as, tessewway-as-d aɣrum n yirden, tesserwa-yas ayen bninen. Akken mi ara d-awḍen igujilen-nni ɣer lexla deffir tqeṭɛit n lmal, ur tetten ara aɣrum n unexxal, ur s-zmiren. Ttɛeddilen-tt-id d lɣerṭ, tekkaten s yeblaṭen alma sseɣlin-tt. Ad ssedhawen iman-nsen akken akken alma yeqqes-ihen-d llaẓ. Ad ruḥen ɣer tfunast i sen-teǧǧa yemma-tsen tetteddu deg tqeṭɛit-nni, tteṭṭḍen deg-s ayefki alma ṛwan. Akken ladɣa kul ass, lammi tameṭṭut n baba-tsen tewhem deg-sen. Jjin ufayit, tezweɣ dima deg wudmawen-nsen, ttfeǧǧiǧen am lefnar. Ma la d yelli-tsen imi tesseṛwa lebnani d teḥluqin, teqqim kan akken d tamɛallutt amzun d tibkit. Tenna-yas: "Wigi yemmugen akka, yella kra i tetten s tuffra fell-i." Tɛedda tceyyeɛ yelli-s, tenna-yas: "Mi ara ruḥen azekka ɣer lexla ad ksen neɣ ad ṭwin, tbeɛ deffir-sen s tuffra ḥader ad kem-d-ẓren. Ɛass-iten alma tbeyyneḍ-d d acu i tetten s tuffra." Ihi azekka-ya, mi d-kkren igujilen-nni ruḥen lexla ad ksen neɣ ad ṭwin, tenna-yas: "Ruḥ ḍfer-iten tura, ɛass-ihen ad twaliḍ d acu i tetten. Meɛna ffer fell-asen, ḥader ad kem-d-ẓren." Ihi yelli-s-agi teṭṭfer-iten, tetteddu tetteffer fell-asen lammi wwḍen ɣer lexla anda ara ṭwin neɣ ad ksen. Twala-hen mi ara llaẓen ttruḥun ɣer tfunast-nni tteṭṭḍen zzi-s. Teqqel-d imir ɣer yemma-s s tazzla ad s-tessiweḍ lexber. Tenna-yas: "A ziɣ a yemma tteṭṭḍen deg tfunast-nni." Tenna-yas yemma-s, tenna-yas: "Ya a yelli, d ayen i ǧǧan ihi ufan iman-nsen jjin ufayit." Tenna-yas: "Ruḥ ula d kemm ihi a tameḥruct, ruḥ uma d kemm ad teṭṭḍeḍ deg tfunast-nni, ad tejjiḍ ad tafeḍ iman-im am nuni." Azekka-ya, tedda teqcict-a d wayetma-s ɣer lexla. Lemmi hen-d-iqqes llaẓ, igujilen-nni ruḥen ad ṭṭfen deg tmaẓẓayt n tfunast-nni akken i yuɣen tanumi. Ladɣa tafunast-nni twulef igujilen-nni, tettweddif-d iman-is deg leɛmer ur sen-texdim kra. Lameɛna akken i tezzi ddala n teqcict-nni, tafunast-nni ur teqbil-itt ara, ur twulef-itt ara. Terwa qlileḥ, taqcict-nni tettabaɛ-itt-id, tessenday imi-s ɣer tmaẓẓayt n tfunast. Tafunast-nni imir twesseɛ fell-as yiwet n tyita, tuta-tt-id s icc-is, tessenti-yas-d tiṭ-is. Deg wass-nni teqqim imir tedderɣel ur tesked ara s yiwet n tiṭ, wwin-tt imir ɣer yiwen i s-d-ineǧǧren tiṭ n ddjaj i wakken ara tester lɛib-is. Deg tama nnaṭen, tameṭṭut n baba-tsen tettɣecca nezzeh gar yerbiben-is akked tfunast-nni. Tufa-tt-id ladɣa d ssebba i wakken ara tẓeyyer fell-asen. Mkul mi ara d-yuɣal urgaz-is seg lxedma yeɛya, tin ad tekkumber zdat-s ad teɣli s imeṭṭawen ad teskinfir. Isteqsa-tt, inna-yas: "D acu i kem-inaben a tameṭṭut?" Tenna-yas: "Ay argaz, mi ara ṭilleɣ yelli tedderɣel, ittnegzam wul-iw. Tafunast i yesderɣlen yelli ur ilaq ara ad teqqim deg uxxam-ayini. Ddwa-s ilaq ad tt-tezzenzeḍ." Issawel-d urgaz-is, irra-yas-d. Inna-yas: "Wah a tameṭṭut, aggad Rebbi." "Iwacu?" "Uqbel ad temmet tmeṭṭut tamezwarut, fkiɣ-as awal. Ɛuhdeɣ-tt ur tenzi tfunast-ayi alma teqqim d agla n warraw-is." Tessawel tmeṭṭut, tenna-yas: "Ula d nekk ar d-ddmeɣ lɛahed, ar tafunast i d-ikerṭen tiṭ n yelli alma tenza ɣas alukan s wulac." Tenna-yas: "Ḥwez irden-ik, nekki neɣ tafunast-ayi awal atan sɣur-k." Argaz meskin yeḥṣel amek ara ixdem. Ɣas akken deg wul-is ur ibɣi ara, lameɛna tameṭṭut-is tḥezzeq-it-id. Iẓra lukan i tt-ixalef ur s-ittaɣ ara awal, ad tzid taluft ad tiweḍ ɣer tɣinebran. Netta ur ibɣi ara ad isgujel taqcict imi dayen gujlen yakan sin imenzuya Ɛli d Ɛica. S wakka i terra tmara meskin iwwi tama wadda. Azekka-ya argaz-ayi iẓẓuɣer-d tafunast-nni s temrart, iwwi-tt ɣer ssuq ad tt-izzenz. Lami yewweḍ ɣer ṛṛeḥba lmal iɣɣar: "Wa ara yaɣen tafunast igujilen! Wa ara yaɣen tafunast igujilen! Wa ara yaɣen tafunast igujilen!" Tafunast-nni yiwen ur tt-id-iqerreb ad tt-yaɣ, imi tasiwin-nsen nneyzament ɣef twacult-nni tagujilt. Almi yefra ssuq, yuɣal-d s tfunast-nni s axxam, inna-yas i tmeṭṭut-is: "A tameṭṭut, atan gguman ad tt-aɣen medden. Ẓran belli tafunast-ay d yemma-s igujilen-ihin i sen-tt-id-iǧǧan." Terra-yas-d tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Ma la tesɛelmeḍ-ten belli d tafunast igujilen teḥṣiḍ ur tt-ttaɣen ara. Azekka ad tuɣaleḍ alma d ssuq, zzenz-itt ur d-ttader ara akk wa tt-ilan. Mani ur ttuɣen ara ayt tmurt i k-issnen, ad tt-aɣen iberraniyen. Azekka-ya argaz izuɣer-itt daɣen ɣer ssuq ad tt-izzenz, lameɛna tikkelt-agi tetbeɛ-it-id tmeṭṭut-is s tuffra. Lxaṭer ikcem-itt ccek, tenna-yas ilaq ad ẓreɣ d acu d taluft-agi. Telsa-d abidi neɣ abernus, teffer udem-is s uqelmun, teṭṭafar-d deffir-s, netta ur iɛlim ara. Lammi wwḍen ɣer ssuq, tbedd-d deffir-s. Ibda urgaz-is iɣɣar: "Wa ad taɣem tafunast igujilen! Wa ad taɣem tafunast igujilen! Wa ad taɣem tafunast igujilen!" Kra win as-d-isellen as-iqqar: "Cri terbeḥ." Anayer tameṭṭut-is i ixulfen, tettarra-yas-d awal ɣer deffir, teqqar-as: "Allah irebbeḥ." Akken akken, lammi ifra ssuq daɣen ur tenzi, irra-tt-id s axxam. Mi d-iwweḍ ɣer wexxam, tuɣ tameṭṭut-is tezwar-it-id. Nni-as: "Yak nniɣ-am a tameṭṭut gguman ad tt-aɣen medden. Qqaren-iyi-d akk cri terbeḥ, meɛna uma yiwen ur s-teqqur ad tt-yaɣ. Anayer yiwen n lxelq ilsa-d abidi, iffer udem-is i d-iqqaren Allah irebbeḥ, meɛna ur tt-yuɣ ara." Tin tenṭeq, tenna-yas: "Ɛuhdeɣ-k ay argaz ihi ar d lmektub i d-inedhen. Ɣas ruḥ zenz-itt neɣ efk-itt. Mulac atan ad k-yaɣ kra." Win imir yuggad, ikcem-it unezgum akka i yensa tiṭ-is ur teqmic. Meskin yesɛa nniya. Akken kan i tefrari tafat ṣṣbeḥ zik, issufeɣ-d tafunast-nni, ifka-tt i taddart, zlan-tt deg luziɛa. Ma d igujilen-nni msakit Ɛli d Ɛica, ur sen-d-igri kra. Uzzlen ɣer uẓekka yemma-tsen, cetkan-as, ɣlin f lweɛd imeṭṭi, ttrun, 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 lammi iwweḍ lɣiḍ-nsen ɣer Rebbi. Kra kan akka, slan-d i kra n yiwen n ṣṣut, amzun d yemma-tsen i d-isenṭeq Rebbi deg uẓekka. Tenna-yasen: "A tarwa, ruḥet ɣer ugezzar-nni i wen-izlan akken tafunast-nwen, ḥellet-t, in-as a wen-d-ifk tamaẓẓayt-nni, tawim-tt-id ɣer da, tessersem-tt-id f tedmert-iw deg uẓekka-yi, aweqt i telluẓem, asem-d ad teṭṭḍem zzi-s." S wamek i hen-d-iqqel kra n leɛqel, ruḥen s tazzla ɣer ugezzar-nni, ṛwan aḥellel zzi-s s imeṭṭawen. Nnan-as: "Ttxil-k, efk-aɣ-d tamaẓẓayt-nni f rriḥa yemma-tneɣ." Agezzar-nni yuḥnan-d wul-is, ifka-yasen-tt-id, wwin-tt ɣer uẓekka yemma-tsen, sersen-tt ɣer tama n tedmert-is, aweqt i lluẓen ad ruḥen ad ṭṭḍen zzi-s. Akken akken, lemmi d yiwen wass tbeyyen-d fell-as uletma-s tennig baba-tsen, tuzzel tesqarṭ-as i yemma-s. Tenna-yas: "A yemma, Ɛli d Ɛica illa d acu i tetten deg uẓekka yemma-tsen." Truḥ tmeṭṭut n baba-tsen ɣer uẓekka-nni, tufa aziɣ d tamaẓẓayt n tfunast-nni tteṭṭen. Tuɣal-d imir s axxam, teddem-d aqucciṭ annect-ilat n yesɣaren, tessendra-ten d addur n tmes annect-ilat. Lemmi d-qqiment s tergin-is, tewwi-ten deg bufraḥ, tessers-iten f uẓekka yemma-tsen, bac ad sen-tesserɣ tamaẓẓayt n tfunast-nni teṭṭen akken. Lemmi d-usan igujilen ad ṭṭen, ufan-d tamaẓẓayt-nni terɣa teqqur. Uɣalen ɣer imeṭṭawen d iɣeggwiten. Kra kan akka iɛawed yuɣal-d ṣṣut-nni d-slan akken yemma-tsen. Nni-as: "Ruḥet a tarwa, tfuk-awen deg tmurt-ayi, ur wen-teqqim ara tɣimit. Ruḥet beddlet tamurt ad trebḥem. Ṭṭfret abrid n tama wadda. Ad teddum, ad teddum alma tufim tala n wulli neɣ uɣelmi. Ɣer-k ad teswem dinna. Kemmlet abrid-nnun. Ad teddum, ad teddum, ad teddum alma tufim daɣen tala iɣiden. Ɣer-k ad teswem daɣen dinna. Kemmlet abrid-nwen alma tufim tala fell-as aɛessas s wamek ara teswem. Ad yili Rebbi did-wen, ad isseɣli Rebbi wi ken-iɣuccen." Ɛica imir tesfeḍ imeṭṭi, terfed afus-is ɣer Rebbi, tedɛa-yas i baba-s. Tenna-yas: "Ruḥ a baba, ad kečč i ɣ-ixedmen akk akka. Ad k-d-ifk Rebbi asennan ubuneqqar, ɣer tlemmast n udrar uṭar, ur k-t-id-ittekkes umrabeṭ neɣ ṭṭbib deg sbiṭar, alma tekkes-ak-t-id yelli-k Ɛica." Ladɣa akken i s-teṭṭer i baba-s. Inta-yas usennan deg udrar uṭar, ur yeǧǧi lecyax, ur yeǧǧi imrabṭen. Ḥedd ur yezmir ad s-t-id-ikkes, lammi yeqqim akken d aɛiban iteddu s tɛekkzin. Ad d-nuɣal ɣer warrac-nni igujilen. Nenna-d mi s-tedɛa Ɛica i baba-s, teṭṭef afus i gma-s tezzuɣer-it-id, lxaṭer d ameẓyan fell-as, ṭṭfen abrid n tama wadda, ddan, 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 lammi ufan tala n wulli neɣ uɣelmi. Mi yeẓra Ɛli tala, inna-yas i weltma-s, inna-yas: "A nanna, ffudeɣ, bɣiɣ ad sweɣ." Terra-yas-d Ɛica, tenna-yas: "Ala a Ɛli a gma, ur tess ara dayini. Yak tecfiḍ amek i ɣ-tweṣṣa yemma-tneɣ? Tayi d tala n wulli, ma teswiḍ zzis ad tuɣaleḍ d ikerri." Kemmlen abrid-nsen, tuɣ fad isserɣ-iten. Lemmi wwḍen ɣer tala iɣiden, issawel-d daɣen Ɛli. Inna-yas: "A nanna, ffudeɣ, bɣiɣ ad suɣ." Terra-yas-d Ɛica, tenna-yas: "Ala a Ɛli a gma, tettuḍ d acu i ɣ-tweṣṣa yemma-tneɣ? Tayi d tala iɣiden, ma teswiḍ ad tuɣaleḍ d iɣid. Ṣber cwiṭ ar niweḍ ɣer tala yemdanen ad nsew dinna, ula d nekk ffudeɣ." Awah, tikkelt-aya Ɛli ur izmir ara ad iṣber. Isteɛmel ibra-yas i tsebbaḍt-is ɣer waman-nni, itbeɛ-itt-id. Kra n cwiṭ kan akka, inna-yas: "A nanna," inna-yas, "rju-yi-d a nanna, teɣli-yi tsebbaḍt-iw ɣer tala-nni, ttxil-m raju-yi-d ad ruḥeɣ ad tt-id-awiɣ kan ad d-uɣaleɣ." Tenna-yas Ɛica: "Ruḥ, atan ad k-d-rajuɣ." Win imir yuɣal-d ɣer tala, iqqed-itt i ujabbar-is, yeswa alammi irwa. Kra kan akka yuɣal d iɣid. Issuli-d tasebbaḍt-is s yicc-is, ittazzal ittneggiz ad d-iḍfer weltma-s, irna yesbeɛbuɛ, yeqqar-as: "Baɛ a nanna, baɛ!" "Baɛ, a nanna, baɛ!" Mi teqleb Ɛica ɣer deffir, tufa-d gma-s yuɣal d iɣid, teldi tɛebbuḍt-is deg dhican, tewwet ifassen-is ɣer idmaren-is, tenna-as: "Ah, txedɛeḍ-iyi a gma, ur tuɣeḍ ara awal i yemma." Truḥ ɣer gma-s iɣid-nni, tger-as iɣallen, tettru, tettru, lammi yekkiw yiẓri-s. Kemmlen imir abrid-nsen, ddan, ddan, lammi wwḍen ɣer tala fac illa uɛessas. Ladɣa tala-nni d tala n sselṭan. Xerṣum swan lammi ṛwan, rnan qqimen dinna steɛfan. Aɛessas-nni n tala isteqsa-d Ɛica ansa d-tusa, d acu d tadyant-is. Ɛica imir teḥka-yas-d akk tadyant-is d wayen iḍran did-s, deg tazwara alma d taggara, d acu kan ur s-tenni ara iɣid-nni d gma-s. Idda did-s imir uɛessas-nni ɣer sselṭan, issaram ad s-d-yaf amkan ad tkemmel din ussan-is d-yeqqimen. Mi tt-yeẓra sselṭan, irni isla i tedyant-is, tɣaḍ-it mačči drus. Iɛella-as-d ttawil tettili deg ssraya-ines. Tettwarebba-d dinna, lammi temɣur tewwi-d iman-is, mmi-s n sselṭan-nni asmi d-yuɣal deg umkan n baba-s, issuter-itt-id i zzwaǧ. Nettat teqbel, d acu tecreḍ fell-as kra n temsal. Tenna-yas: "Ɛahed-iyi f yiɣid-ayi. Ur ttewtiḍ, ur teẓliḍ, ur tezzenzeḍ, ur tefkiḍ, alma d asmi ara t-ijmeɛ Rebbi." Irra-yas-d sselṭan. Inna-yas: "D aya kan? Ihi atan ɛuhdeɣ-kem s Rebbi, yiwen ur illi nnig-is. Ur t-wtiɣ, ur t-zliɣ, ur t-zzenzeɣ, ur t-fkiɣ. Ma yehwa-yam, ad ičč ayen teččiḍ, ad isew ayen tesweḍ, anda i telliḍ ad yili." Dɣa mseqbalen, mmizwajen, iɣid-nni daɣen tḥuder-it am tiṭ-is. Itett deg wayen tetten, itess deg wayen tessen, ma d nnembat, iteṭṭes neɣ iggan deg texxamt zdat texxamt-is, tettessu-yas, tetteddel-as am umdan. Ihi akka i tenbeddal ddunit f Ɛica akked gma-s. Immar-d fell-asen lxir ur neṭṭixxir, ṛwan lerbaḥ lefṛaḥ. Ihi akka i ttɛeddayen fell-asen wussan d wuḍan s teswiɛin yelhan, alukan Ɛli ur yuɣal ara d iɣid. D aya kan i s-isluɣayen tiswiɛin-is i Ɛica. Ma lla d imawlan-nsen, baba-tsen d tmeṭṭut n baba-tsen d weltma-tsen, tbeddel fell-asen teswiɛt, teqleb-asen-d ddunit s uɛrur. Ttidiren deg talast d leɛra d laẓ, imi wara iqedcen fell-asen ad sen-d-yawi aɣrum ad sen-ikkes lḥif ur yezmir, teṭṭef-it tezmert yeqqim d ameɛdur. Tdemmer-it tmara alammi d ma ṭellaɛ d tɛekkazt, iffeɣ d amattar f tewwura n medden. Itteddu isḥizgil deg tmurt ɣer tayeḍ, ittmudd afus-is ɣer medden ad s-d-fken acedduq n weɣrum ara ičč netta akked twacult-is. Iwweḍ-d almi d tamurt anda tettidir yelli-s Ɛica, ibedd-as-d f imi n tewwurt, issutur f udem n Rebbi. Mi yesṭebṭeb, d yelli-s Ɛica i s-d-ildin tawwurt. Anagar i teẓra udem-is teɛqel-it d baba-s. Teldi tɛebbuḍt-is cwiṭ, ilaq iḥbes wul-is deg ddhican, qrib ur tumin ara allen-is. Ɣas akken iḥerrek-d wul-is mi teɛqel-it d baba-s, yerna teẓra-t deg yir taswiɛt, deg yir lḥala, teṭṭef imi-s tessusem ur s-tenni ara. Ma d baba-s, imi mi tt-iǧǧa d tameẓyant, tura temɣur-d tenbeddal ṣṣifa-s ur tt-iɛqil ara. Inna-yas baba-s: "Ay at uxxam, ma tesnusam? Abrid-iw mazal iṭul, iteddu-d ṭṭlam." Terra iman-is am akken ur tt-tessinit ara, tenna-yas: "Merḥba yes-k a baba amɣar, kcem-d axxam. War iḥeccmen amsebrid deg teswiɛt am tayi. Ikcem-d." Ɛica tesseɛlem argaz-is sselṭan s tuffra f baba-s. Tenna-yas: "Inebgi i d-yerzan akka din sɣur-neɣ iḍ-ayi d baba." Tenneqlab fell-as ddunit, yuɣal d aẓawali. Lmi d-iɛedda d amsebrid f tewwurt-nneɣ, issutur wara t-issensen, skecmeɣ-t-id. Tessaɛezz-it yelli-s, tessers-as-d kra yellan. Ma d sselṭan-nni, indeh-as i uxeddam-is. Nni-as: "Azekka, ktil-as-d lgelba n yirden i umɣar-ayini, tɛebbiḍ-as-tt f uɣyul, ssiweḍ-as-tt alma d axxam-is." Ihi yensa umɣar-nni, isɛedda-d iḍ-nni s lferḥ d ameqqran. Lmi d azekka-ya ṣṣbeḥ, tekker-d yelli-s Ɛica ṣṣbeḥ tafejrit, tessew-as-d taḥbult n weɣrum, teččur-as-tt zdaxel d ddheb. Mi tesfaqed i baba-s ad twalit, ad teẓrit, tufa-s akken i d-iheyya iman-is ad yuɣal s axxam-is, netta akked uxeddam n sselṭan. Tettwelleh-as i tikli-ines, itteddu s usɛuḍer. Tɛedda testeqsa-t. Nni-as: "A baba amɣar, d acu i k-yuɣen akka deg uṭar-ik?" Nni-as: "Ih, anef-as kan a yelli, susem kan. Lukan am d-iniɣ ur tettamneḍ ara." Terra-yas-d Ɛica. Nni-as: "Err-iyi amzun d illi-k a baba amɣar, ini-d kan d acu i k-yuɣen." Nni-as: "Acḥal iseggasen aya ɣer deffir, i netta yusennan ḥedd ur s-izmir ad t-id-ikkes, la ṭṭbib la amrabeḍ. D ayen i yi-yeǧǧan ttedduɣ akka s usɛuḍer a yelli." Tenna-yas Ɛica. Nni-as: "Ih," nni-as, "asennan tura ur s-zmiren ara ṭṭebba. Awi-d ṭṭraka u snasel-i qqaren-k ad k-t-id-kkseɣ." Nni-as baba-s, nni-as: "Ur ǧǧiɣ ṭṭebba, ur ǧǧiɣ imrabḍen ur s-zmiren, kemm ad yi-tt-id-kkseḍ." Nni-as: "Awi-d kan ad njerreb ur nexsir kra." Iɛedda iweddef-as aṭar-is. Tger afus-is Ɛica ɣer umkan n usennan-nni, teɛṣer-as-t cwi kan akka, inti-d usennan-nni iffeɣ-d. Argaz Rebbi ibedd f iṭarren-is, izdi lqedd-is, iṭeyyer taɛekkazt-is. Qrib iḥbes wul-is deg lferḥ, ur yumin ara. Tessawel Ɛica, tenna-yas i baba-s: "Muqel kan ay amɣar ɣer udem-iw ma yi-tɛeqleḍ?" Imuqel-d ɣur-s, inna-yas: "Ur ẓriɣ ara, yeɛni nemyussan aya?" Tin tenṭeq, tenna-yas: "D nekk i d yelli-k Ɛica." Winna yedduqqes, innexṭaf. Inna-yas: "Aha, qesmeɣ-kem s Rebbi ar d kemm i d Ɛica s tidet." Tenna-yas: "Wellah ar d nekk ay d Ɛica." A win ifkan tafunast i taddart d luziɛa. Baba-s imir ur tewwit ara ddunit, iṭṭerṭeq s imeṭṭawen, irwa asḥundeq deg nndama ɣef wayen ixdem. Lemmi d-yuɣal cwiṭ ɣer leɛqel-is, immekta-d mmi-s. Nni-as: "Gma-m Ɛli, anida-t? Amek i s-teḍra?" Nni-as: "Ih a baba." Nni-as: "Gma Ɛli yuɣal d iɣid, iswa deg tala iɣiden, yuɣal d iɣid. Ula ara s-txedmeḍ neɣ ara s-d-xedmeɣ." Baba-s-nni yuɣal ɣ imeṭṭi. Nni-as: "I yelhan d ssmaḥ kan a yelli ɛzizen. Atan ḍelmeɣ-ken mačči d kra, ma ur tessumḥem ara ɣerqeɣ." Nni-as Ɛica, nni-as: "Ulac aɣilif a baba, aql-i sumḥeɣ-ak. Ruḥ tura uɣal s axxam, atta ad k-d-fkeɣ taḥbult n weɣrum, d acu kan ur tt-ttett ara alma tewwḍeḍ s axxam. Ssu-d tayertilt deg nnṣaf wawnes, teččeḍ kečč akked twacult-ik." Iṭṭef-d imir abrid-is s axxam f iḍarren-is mačči s tɛekkzin, netta akked uxeddam-nni n sselṭan d weɣyul-nni mi d-iɛebba lgelba yirden. Lemmi yewweḍ ar wexxam, tameṭṭut-is tefreḥ s lxir i s-d-iwwḍen. Tenna-as: "Ansi k-d-ikka akk lxir-ayi ay argaz? Ur ɣ-tettawiḍ ara akka kul ass." Inna-as: "Ssu-yi-d kan tayertilt deg wawnes am d-iniɣ." Tessa-yas-d tayertilt deg nnṣaf wawnes, iddem-d imir taḥbult-nni weɣrum. Ibeṭṭu-d ikencen kan, ittaf zzi-s tipyasin n ddheb, ittekkes-d, ittekkes-d, lammi d-iččur takemmust. Inna-yas: "Yeɛni a tameṭṭut, illa wara m-d-ifken lxir akk-nni i tasa-m?" Ad yelli Ɛica, issuli-yas Rebbi deg ccan-is. Tin ur tumin ara, inna-yas: "Ur yi-d-qqar ara, yerɣ-d fell-ak Rebbi ar akka." Inna-yas: "Wellah ar akka i teḍra." Inna-yas: "Lḥemdullah, ibeddel-itt Rebbi fell-as, attan tettidir deg lxir d ameqqran." Labud tezwej, yuɣ-itt sselṭan. Ladɣa ussan-ayi d lawan n tadist-is tamezwarut. Tenna-yas: "Yah, akka?" Teqqar-as deg wul-is: "Mbeɛd i yi-d-tenniḍ akka, ad s-gerrzeɣ lecɣal." Tɛawed testeqsa-t-id, tenna-yas: "I Ɛli, amek i yettili?" Tenna-yas: "Ih, Ɛli-inu meskin igzem tasa-w. Iswa meskin deg tala iɣiden, yuɣal d iɣid." Tesken-d tiɣennusin-is qrib ad teṭṭerḍeq s taḍsa. Lameɛna mi tugad argaz-is, teṭṭef imi-s teggugem, ma d ul-is iččur d lbaṛud yettqiṭṭir d tismin. Ihi azekka-ya kan, truḥ ɣer yelli-s-nni tesderɣel akken tfunast, tweṣṣa-tt. Tenna-yas: "Nniɣ-am a yelli, lxir-a deg wacu i tettidir Ɛica, ilaq d kemm ara yilin deg umkan-is. Ihi ad kem-ceyyɛeɣ ad truḍ alma d ɣur-s." Tuɣ imla-yas-d wergaz-is anda tettidir Ɛica. Tweṣṣa-tt ad s-texdem yiwet n twaɣit annect-ilatt. Tenna-yas: "Ruḥ ad trezfeḍ ɣer uxxam Ɛica. Mi ara tawḍeḍ ɣur-s, xdem-as aya d waya, xdem-as aya d waya. Ma d gma-s-nni Ɛli, zlu-t, tebṭuḍ d iftaten, tceyyɛeḍ-iyi-d ad t-ččeɣ. Ruḥ a tameḥruct, ayla atan ttekleɣ fell-am." Ihi tceyyeɛ yelli-s taderɣalt truḥ ɣer Ɛica, mi d-isteqsa baba-s, teffer fell-as, tenna-yas: "Ceyyɛeɣ-tt ɣer uxxam jeddi-s ad terzef kra n wussan." Lemmi tewweḍ yelli-s ay taderɣalt ɣer dinna, tesserḥeb s yes Ɛica, tefreḥ s yes mačči drus. Ɣas akken ur tufi ara lxir zzi-s nettat akked yemma-s, baqi tsumeḥ-as, tettu ayen iɛeddan. Ihi tquder-itt, tessers-as-d kul rrbeḥ. Lemmi tɛedda kra n teswiɛt, tenna-yas tderɣalt-nni i weltma-s, tenna-yas: "A Ɛica weltma, axxam-im d axxam n sselṭan meqqer mačči drus. Ttxil-m, iyya neffeɣ ciṭuḥ ad nbuḥra, bɣiɣ ad ẓreɣ axxam-im akken iwata, sken-iyi lmelk-nwen, tijnanin-nwen, tala-nwen neɣ taɛwint-nwen." Ɛica meskint mazal tesɛa nniya, tenna-yas: "Irbeḥ, iyya weltma." Lemmi s-tessken akk lmelk n uxxam n sselṭan, tenna-yas weltma-s-nni taderɣalt, tenna-yas: "Ttxil-m a Ɛica, iyya nsumer iṭij, iɛjeb-iyi umkan-ihin zdat lbir, ad nsu yakan din ma neffud." Ɛica tuɣ-as awal, qqiment deg snat yid-sent zdat lbir sumrent iṭij, tenna-yas tderɣalt-nni, tenna-yas: "Ttxil-m a Ɛica, ani-yi-d, ičča-yi uqerruy-iw." Ad d-sfehmeɣ lǧil n tura ur neɛlim ara d acu lmeɛna asettani. Asettani, lmeɛna-ines ad s-tteffren, ad s-tekkes tilkin deg uqerruy-is, ḥaca wi sellen. Zik-nni txuṣṣ tezdeg, tiget n yemdanen seɛɛun tilkin, ihi wa yettweddif aqerruy-is i wa ad s-d-yani, ad s-d-ikkes tilkin-nni. Ma d tura, lḥemdullah, teqwa tezdeg, ulac-itt lɛada-yini, mazal-itt ɣ ibekka, ɣ iḥallumen. Ihi mi tebda Ɛica tettani-yas-d i weltma-s, cwiṭ kan s-tini: "Ttxil-m a Ɛica, tɣar akin, tḍeyyeqt-iyi-d." Ad tettɣar. Cwiṭ daɣen kan s-tini: "Ttxil-m a Ɛica, rnu tɣar cwiṭ, tḍeyyeqt-iyi-d." Akken akken, lemmi teẓra dayen tessaweḍ-itt ɣer rrif n lbir, tettekka imir f Ɛica, tdemmer-itt, teɣli ɣer zdaxel. Tekcem-d imir s tazzla ɣer uxxam. Tessa-d usu, tekcem, tedla iman-is, teffer aqerruy-is, terra iman-is am akken d Ɛica, tebda-tt-id tawla n tadist. Akken i tesla ikcem-d urgaz-is sselṭan kan, testeɛmil tettnazaɛ. Yufa-tt-id tɣumm udem-is tettnazaɛ. Inna-yas: "D acu i kem-yuɣen a Ɛica?" Tenna-yas: "Tebda-yi-d tawla, ugadeɣ ad mmteɣ ay argaz." Inna-yas: "Ala, ur ttaggad, ur kem-id-taɣ kra. Teḥwaǧeḍ kra ad m-tt-id-awiɣ?" Tenna-yas: "Nniɣ-ak ay argaz, aql-ik tettwaliḍ tesseqfafay zzi-i tawla. Wissen lmut, wissen tudert. Ma teṭṭalleḍ i wudem n Rebbi f lxatima n terwiḥt, cihwaɣ-d aksum n yiɣid. Ttxil-k, zlu iɣid-nni n yinu, tefk-t-id ad ččeɣ deg uksum-is, wissen ad tessixef cwi tawla i zzi-i." Inna-yas sselṭan, inna-yas: "Ah, a tameṭṭut, xzu cciṭan, yak tesgulleḍ-iyi fell-as deg tazwara, amek ara rẓeɣ limin-iw tura gar-aw d Rebbi?" Tenna-yas: "Imir d imir, tura d tura. Aql-i s tadist deg wayyur n tesɛa, wissen ur yi-d-ittaf ara uzekka. Melli ur tezliḍ ara iɣid-nni, ur yi-tefkiḍ ara ad ččeɣ aksum-is, ur k-ttsamaḥeɣ ara gar ifassen n Rebbi." Sselṭan-nni iqqim yewhem. Iruḥ imeslay-as-d i uxeddam-is. Inna-yas: "Sebḥan Llah a win ittbeddilen. Ur ẓriɣ d acu i yuɣen Ɛica. Asmi tt-uɣeɣ tecreḍ fell-i ur s-xeddmeɣ kra i iɣid-is. Ma d tura tuṣer-iyi ad zluɣ iɣid-nni ad s-fkeɣ ad tečč aksum-is. Aha, fhem-itt tura kečči. Xersum ay axeddam, ruḥ zlu-yas wicqa iɣid-ayini, ugadeɣ fell-as nettat akked lṭufan yellan deg uɛebbuḍ-is. Axeddam-nni yenna-yas irbeḥ, iruḥ ad d-isseqṭeɛ ajenwi. Ma la d iɣid-nni, Ɛli, gma-s Ɛica, yeẓra-d s wallen-is, isla-d s umeẓẓuɣ-is d acu yellan. Ibda yettḥerḥiz, yettneggiz, yettzentir. Irwel f uxeddam-nni yugad ad t-izlu, yuzzel ɣer lbir-nni anda tella Ɛica, isɣers-d taɣect-is tettusbeɛbeɛ. Iqqar-as: "Baɛ a nanna, baɛ a nanna. Sseqṭaɛen tijenwiyin, ssiriden ticcuyin a Ɛica weltma. Baɛ a nanna, baɛ a nanna." Ɛica weltma-s tettarra-yas-d awal deg lqaɛ lbir. Qqar-as: "Ula ara k-d-xedmeɣ a ɛlayma." Axeddam-nni issutur f iɣid-nni anda llant ad t-izlu. Ur iǧǧi tamkant lemmi t-yufa zdat lbir-nni. Iqqim icerreɛ-nni-s, inɛaǧab i tmeslayt i d-isla yar iɣid-nni akked weltma-s deg lqaɛ lbir. Iǧǧa iɣid-nni, iǧǧa kra yellan, yuzzel ɣer sselṭan, iḥka-yas ayen iẓra d wayen isla. Sselṭan imir tendeh deg uqerruy-is, ifhem taluft amek teyya. Dɣa isawel-as i yixeddamen-is merra, uzzlen ruḥen ɣer lbir. Lemmi wwḍen, ufan iɣid-nni mazal ittmeslay akked weltma-s illan deg lqaɛ n lbir. Iɣid-nni as-iqqar: "Baɛ a nanna, baɛ a nanna. Sseqṭaɛen tijenwiyin, ssiriden ticcuyin a Ɛica weltma. Baɛ a nanna, baɛ a nanna." Weltma-s as-terr deg lqaɛ n lbir: "Ula ara k-d-xedmeɣ a ɛlayma." Isawel-as sselṭan, inna-yas: "D kemm ay d Ɛica?" Tenna-yas: "D nekk aya." Kra n cwiṭ kan slan-d i leɛyaḍ n tadist-is, rnan slan-d i zzhir n tnefsa zdaxel lbir. Tenna-yas Ɛica i wergaz-is sselṭan. Tenna-yas: "Atan urweɣ-ak-d sin wakniwen, tɛuss-iyi-d tnefsa dayi d nettat i yi-iqublen. Ruḥ zwir teqqed tameṭṭut-nni taderɣalt i teǧǧim deg uxxam. D tinni d uletma i yi-iskecmen ɣer daɣ lbir. Zwiret zzi-s, qqnem-tt muc awen-terwel. Ma la d tanefsa i yi-d-iɛussen akka, ɣer-k ad d-iqerreb yiwen ɣer dayi, atan ad tečč-it, ad tessebleɛ-it. Ruḥ zlut ikerri, azum-tt-id, tawim-tt-id, ad wen-d-ssekneɣ amek ara s-txedmem." Sselṭan imir itqelleq, iɛreq-as ubrid amek ara ixdem. Ali d-is i tmeṭṭut-nni taderɣalt ixedmen akk akka, neɣ ali d-is ɣer tmeṭṭut-is d warraw-is akked tnefsa-nni. Xersum iceyyeɛ ixeddamen-is zlan-as-d ikerri-nni, uzan-tt-id, wwin-tt-id, irni iceyyeɛ iɛessasen-is ɣer tderɣalt-nni, qqnen-tt bac ur treggel ara. Tenna-yasen Ɛica: "Sehwat-d yiwet n teɣruḍt deg ikerri-nni, deg uṭellaɛ neɣ deg tquffet, ad s-tt-fkeɣ i tnefsa ad tedhu zzi-s." Lmi s-d-ssehwan taɣruḍt-nni, tefka-yas-tt i tnefsa, tedha zzi-s, terra-d deg uṭellaɛ-nni yiwen n lṭufan, ssulin-tt-id. Lmi tečča tnefsa-nni taɣruḍt-nni, tenna-yasen Ɛica: "Rnut-d taɣruḍt nnaṭnin." Rnan-as-d daɣen taɣruḍt deg uṭellaɛ, tefka-yas-tt i tnefsa-nni, tedha zzi-s, terra-d Ɛica lṭufan nnaṭnin wis sin deg uṭellaɛ, ssulin-tt-id daɣen. Tenna-yasen Ɛica: "Tura sehwat-d ayen i d-iqqimen akk deg ikerri-nni." Sehwan-as-t-id daɣen deg uṭellaɛ, teṭṭeyyer-as-t i tnefsa-nni, tedha deg-s, nettat tcebbeb-d imir deg umrar-nni, ssulin-tt-id. Isteqsa-tt-id urgaz-is sselṭan. Inna-yas: "D acu d tadyant n yiɣid-agi, ur fhimeɣ kra." Tenna-yas: "Wayi d gma. Ur bɣiɣ ara ad k-d-iniɣ deg tazwara, ugadeɣ ur yi-tettamneḍ ara, ad tenwuḍ teffeɣ-iyi leɛqel." Inna-yas sselṭan: "Ilaq tenniḍ-iyi-d, annect-a yesɛa ddwa." Wwin iɣid-nni ɣer tala n iɣiden anda i d-iswa akken tazwara, yuɣal d iɣid, iɛawed iswa, yuɣal-d akken illa d Ɛli. Mi d-ssufɣen Ɛica akked leṭwafen-nni deg lqaɛ n lbir, tewweḍ-d ɣer uxxam, inna-yas sselṭan: "Ha attan weltma-m i kem-yerren ɣer lbir zdat-m, ayen tebɣiḍ xdem-it zzi-s." Tenna-yas Ɛica: "Wiyi iṭbeɛ ccer deg wulawen-nsen, ur ḥellun ara. Ddwa-s ad temzel, wa tebṭu d ifettaten, wa tceyyeɛ i yemma-s d lhediya." Indeh sselṭan ixeddamen-is, ṭṭfen-d weltma-s n Ɛica taderɣalt-nni, zlan-tt, bṭan-tt d ifettaten, sewwen-tt. Teddem-d Ɛica imir tiṭ n weltma-s-nni taderɣalt n ddjaj, terra-tt ɣer lqaɛ n tquffet-nni, terna-d fell-as ifettaten nnaṭnin. Ceyyɛen-as-tt imir d lhediya i yemma-s. Yemma-s mi teṭṭef taquffet-nni, tefreḥ mačči drus. Tettɣil d tidet d yelli-s i s-d-iceyyɛen aksum n Ɛli i yuɣalen d iɣid. Teqqar-as: "A lxir-iw s yelli tceyyeɛ-iyi-d lhediya. A lxir-iw s yelli tceyyeɛ-iyi-d lhediya, ur itett ara." Tuɣal-d s axxam tettett, tettɣil d aksum n Ɛli. Taswiɛt kan tesla i uyaziḍ isqiqɛiw, iqqar-as-d: "Quqɛuqɛu, tiṭ taderɣalt ɣer lqaɛ usaku. Quqɛuqɛu, tiṭ taderɣalt ɣer lqaɛ usaku." Tin imir as-terr: "Aha kan, atan ad d-aliɣ ɣur-k ad k-reyyceɣ, ad k-ccenčweɣ." Win imir daɣen as-d-iɛawed: "Qiqɛiqɛu, tiṭ taderɣalt ɣer lqaɛ usaku. Qiqɛiqɛu, tiṭ taderɣalt ɣer lqaɛ usaku." Tin as-teqqar: "A d tismin i d-isseɣlin aɛebbuṭ-ik." Akken akken tettett lammi tewweḍ ɣer lqaɛ n tquffet-nni, tufa imir tiṭ-nni n ddjaj taderɣalt yelli-s. A teɛqel-itt imir, teɛlem a ziɣ d yelli-s ay tečča. Tameṭṭut Rebbi imir iffeɣ-itt leɛqel, teṭṭerḍeq s imeṭṭawen, s leɛyaḍ, s ujdab, d lǧiran akk ḥeḍren-d. Deg wass-nni imir iffeɣ-itt leɛqel, tedderwec, tuɣal d tamehbult tetteddu deg iberdan lammi d asmi temmut. Ma d Ɛica, yuɣal-d Ɛli gma-s, terna tejmeɛ-d baba-s. Ikemmel Rebbi fell-asen lfuruḥ deg wass, isdukkel-iten-d Rebbi deg leɛnaya-s. D aya kan i tekfa tmacahut yeččuren d lmeɛna. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, nniɣ-tt-id i uqeṣṣer, A wi yufan asaku n ttmer, ad t-nečč akka nhedder. Tamacahut n Baba Inuba. Ad nesmekti kan belli tamacahut-agi d tin i d-yerra Yidir, ad s-yeɛfu Rebbi, d tazlit. Icna-tt-id iseggasen n 70, s-yes i yuɣal mechuṛ, tekka-d akk ddunit, tettwaṭerǧem ɣer wacḥal n tutlayin. Amacahu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif amzun d asaru. Zik mi tessawal ddunit, illa yiwen wergaz qqaren-as Baba Inuba. Baba Inuba ittemlal akked tejmaɛt deg yiwet n tberrakt di tmazirt neɣ deg teẓgi, ttmeslayen f iɣeblan n taddart akked tmurt. Yiwen wass, mi yebda umeslay gar-asen, yiwen deg tejmaɛt-nni iceṭ-as-d nnefs ḥaca wi sellen. Xerṣum isfuḥ akk amkan-nni, yan iḥeḍren akk dinna ssusmen, ur ẓrin anwa d wa i tt-id-isfuḥen. Iɛedda yekker yiwen deg-sen, irfed ifassen-is ɣer Rebbi, yedɛa: "Win i ɣ-isfuḥen akka tajmaɛt, a Rebbi senṭeḍ-it deg umkan-is s umesmar neɣ s usennan, ur ittekkar ssinna." Neṭqen-d akk din deg tejmaɛt, nnan-as: "Amin." Ula d Baba Inuba yenna-d amin i wakken ara iseṭṭer iman-is ur s-ttfiqen ara. D acu kan, mi yekfa umeslay, tefra tejmaɛt, zdin-d lqedd-nsen merra ad uɣalen s axxam-nsen, anagar yiwen dinna yeqqim ur d-ikkir ara. Wa yeqqimen akka d Baba Inuba. Yenṭeḍ, ittwasemmer s imesmaren deg umkan anda yeqqim, ur yezmir ad d-ikker, aziɣ tsudd-d zzi-s ddeɛwa win idɛan akken. Baba Inuba meskin inneḥcam, ffɣen-tt idammen, ṭṭren fell-as leḥwayeǧ. Irfed imir awal s lemɛahda, inna-yas: "Ggulleɣ ur ffiɣeɣ ssayi alma d asmi ara icudden taɣesmart. Amek ara d-ssekneɣ udem-iw ɣer medden tura? S wani wudem ara hen-d-qableɣ?" Iṭṭef deg lɛahd-is, iṭṭef deg wawal-is, ur d-iffiɣ ara ssin almi d asmi immut. Tajmaɛt-nni bɣan ad s-kksen leḥya, akken ur ḥwiten zzi-s ad yuɣal deg wawal-is, igguma. Ladɣa ǧǧan-d zik awal, qqaren-as: "Lmal ittuqqan deg uṭar, argaz ittuqqan deg yiles." Ma yenna-d urgaz awal, ulac tuɣalin ɣer deffir, mačči am tura. Ihi, Baba Inuba isɛa yiwet yelli-s, isem-is Ɣriba. D nettat i s-d-ittawin yal ass aɛwin n wučči d tissit i wakken ara iqewwet tarwiḥt-is, ur ittmettat ara. Ladɣa taberrakt-nni neɣ taxxamt-nni deg wacu i yeḥṣel Baba Inuba, tezzi-yas-d teẓgi neɣ lɣaba, ittidir zzi-s waɣzen neɣ lweḥc n lɣaba neɣ aɣuliw itetten imdanen. Baba Inuba iɛlem s-yes, yugad-it ad d-yas wass ad yaweḍ ɣur-s ad t-ičč. Ilmend wakk i d-ittsekkar tawwurt, ittzemmim-itt, ur tt-id-ileddi ḥedd. Alamma yeɛqel ṣṣut yelli-s Ɣriba, neɣ isla-d i usčenčen imeqyasen-is s wamek ara s-tt-id-ildi. Asmi ara d-tas yelli-s Ɣriba ad s-tawi učči d tissit, ad s-tini: "Ldi-yi-d tawwurt a Baba Inuba, ldi-yi-d tawwurt a Baba Inuba." Netta ad s-d-irr: "Huzz ibezgan-im a yelli Ɣriba, a yelli Ɣriba." Imi ara d-isel imir ad yamen d yelli-s, ad s-tt-id-ildi. Ihi akken i tḍerru kul ass, Ɣriba ad s-tettawi učči d tissit, ad ternu ad s-tettawi lexbur n taddart akked yan ittidiren deg-s. Mi ara d-taweḍ ɣer tewwurt, ad s-tini: "Ldi-yi tawwurt a Baba Inuba, a Baba Inuba." Netta ad s-d-irr, ad s-yini: "Huzz neɣ sčenčen deg tzebgatin-im a yelli Ɣriba, a yelli Ɣriba." Akken akken, lemmi s-ittwalleh waɣzen neɣ uɣuliw amek i d-ileddi Baba Inuba tawwurt i yelli-s, ibges-d ɣur-s imir ad t-ičč. Iruḥ ijmeɛ-d ibeqrajen, isčenčun-as ɣer tewwurt, iqqar-as akken i s-teqqar yelli-s: "Ldi-yi tawwurt a Baba Inuba, ldi-yi tawwurt a Baba Inuba." D acu kan, Baba Inuba ifaq-as, imi taɣect n waɣzen-nni d tazurant, mačči am taɣect n yelli-s d tarqaqant. Iɛeggeḍ-d imir fell-as, yenna-yas: "A ddheb ad k-idheb Rebbi, ddheb akin ad k-idheb Rebbi." Aɣuliw-nni imir ad izɛef, ad d-ɣlin icenfiren-is am iḍellaɛen, ad yuɣal ansa d-ikka. Ihi yal tameddit, Baba Inuba iɛennu-t-id uɣuliw-nni ad t-ičč, uqbel ad tas yelli-s Ɣriba. D acu kan, taɣect-is tettkellix-it, imi d tazurant, ittfiq-as Baba Inuba. Iɛewweq amek ara ixdem. Ixemmem, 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 yufa-tt-id. Iruḥ ɣer umɣar azemni, illan d amɣar d aderɣal d ameqqran, ijerreb ddunit, tesseqra-t-id teɣzi n leɛmer. Mi yewweḍ ɣur-s, iskaddeb-as-d: "A baba azemni, ɣur-i yiwen n jeddi, tawwurt-is ur tleddi. Ur ittaǧǧa yiwen ad d-ikcem ɣer ɣur-s anagar yelli-s i s-d-ittawin aɛwin. Yettidir iman-is kan deg yiwet n texxamt. Ma d nekk a baba azemni, bɣiɣ ad d-agmeɣ sɣur-s lefhama d tmussni. Lameɛna ifka-yi-d yiwen n ccerṭ iwɛer fell-i. D ayen i d-issawḍen ar ɣur-k ad yi-d-tefkeḍ tifrat. Yenna-d ur k-ttaǧǧaɣ ara ad tawmeḍ ɣur-i tamussni, alma tufiḍ-d ddwa ittarran taɣect tazehrant d tarqaqt." Amɣar azemni issusem akka kra n cwiṭ ittxemmim, umbeɛd irra-yas-d. Nni-as: "Ruḥ dhen taɣect-ik d yimi-k s tamemt taḥrurt, tweḍfeḍ aqemmuc-ik ɣer ugemmun uyeṭṭuf n tweṭṭfin i wakken ara summent tamemt-nni. Trajuḍ kra n sebɛa wussan ad tuɣal taɣect-ik imir d tarqaqt." Aɣuliw-nni imir yefreḥ. Ixdem ayen i s-d-inna umɣar azemni. idhen taɣect-is d yimi-s s tament taḥrurt, iweddef-it imir ɣer ugemmun n tweṭṭfin, summent-as akk tamemt-nni. Ɛeddan kra n wussan kan, tenbeddal taɣect-is, tuɣal d tarqaqant, d tarqaqant, lammi tecba tin n Ɣriba. Netta s yiman-is yewhem. Iɛelleq-d imir ibeqrajen-is, iqsed taxxamt-nni deg wacu iḥṣel Baba Inuba. Lammi yewweḍ ɣer zdat tewwurt-is, iɣɣar-as: "Ldi-yi tawwurt a Baba Inuba! Ldi-yi tawwurt a Baba Inuba!" Mi s-isla Baba Inuba, tikkelt-agi yumen d yelli-s Ɣriba. Ittɣil d tidet d yelli-s, irra-yas-d. Nni-as: "Ččenčen deg Ibezgan-im a yelli Ɣriba, a yelli Ɣriba." Waɣzen-nni neɣ aɣiliw-nni isqerbub deg ibeqrajen-is d ssnasel i d-iɛelleq, icuba swaswa ɣer ṣṣut Ibezgan n Ɣriba. Ikkes-as asekṛun i tewwurt, ildi-yas-tt-id imir. Din din ikcem-d lweḥc n lɣaba, waɣzel, indel tawwurt, ineggez imir f Baba Inuba ad t-ičč. Akken i yelha did-s kan, atta telḥeq-d yelli-s Ɣriba, tewwi-yas-d aɛwin n wučči. Tenna-yas: "Ldi-yi tawwurt a Baba Inuba! Ldi-yi tawwurt a Baba Inuba!" Baba Inuba isla-d i yelli-s, yugad ad tt-ičč uɣuliw-nni. Irra-yas-d. Inna-yas: "Rwel a yelli Ɣriba! Rwel a yelli Ɣriba! Baba-m itett-it uɣuliw!" Ɣriba meskint tebda-tt-id tergagit n lxuf. Teqqar-as-d i baba-s: "Anda k-d-iwweḍ a Baba Inuba?" Baba-s as-d-irr: "Iwweḍ-iyi-d ɣer iḍarren a yelli Ɣriba." As-tɛiwed: "Anda k-d-iwweḍ a Baba Inuba?" As-d-irr: "Iwweḍ-iyi-d ɣer tgecrar a yelli Ɣriba." "Anda k-d-iwweḍ a Baba Inuba?" "Iwweḍ-iyi-d ɣer uɛebbuḍ a yelli Ɣriba." "Anda k-d-iwweḍ a Baba Inuba?" "Iwweḍ-iyi-d ɣer yedmaren a yelli Ɣriba." "Anda k-d-iwweḍ a Baba Inuba?" Yerra-yas-d awal aneggaru, inna-yas: "Rwel a yelli Ɣriba, rwel a yelli Ɣriba. Baba-m yečča-t lweḥc n lɣaba." Xersum Ɣriba terwel ur teɛqil abrid, imeṭṭi f lḥenk-is, iẓri-s yeɣleb leḥmali. Ma d aɣuliw-nni, mi yečča Baba Inuba ifuk-it, iḍfer-d Ɣriba daɣen ad tt-ikemmel. Tin tettazzal, win yettazzal, lemmi tt-iɣleb ɛeyyu, qrib yeṭṭef-itt-id, lemmi tt-id-ɛteq-itt yiwet n tṣefṣaft. Tuli fell-as d asawen almi d tacekkuḥt, mi temmekta belli aɣuliw ur izmir ara ad yali ttejra. Imuqel d acu i d-yezzin i umkan-nni, yufa-d ikfil deg lqaɛa. D yiwen n yimɣi s wacu i d-ttmagan iseqqan neɣ imurar n zik-nni. Iqleɛ-d deg-sen imir ittellem-iten. Akken ara d-ifak ad d-illem yiwen useqqun kan, ad t-id-yerr ɣer ttejra-nni bac ad icebbeb ɣur-s ad yali, ad d-inneqraṭ useqqu-nni, ad d-iɣli ɣer lqaɛa. Ad iɛawed ad d-illem iseqqan nnaṭnin daɣen, ad ten-id-yerr ɣer ccejra bac ad icebbeb ad yali kan, ad inneqraṭ useqqu-nni u ad d-iɣli ɣer lqaɛa. Ihi akken i d lḥal-is uɣuliw-nni, lemmi iguyes zzi-s. Ladɣa iqqes-it-id llaẓ, terra-t tmara ad iruḥ ad issuter d acu ara yečč. S wamek i iruḥ iṭṭaxer-as i Ɣriba, lameɛna saɛa saɛa kan ad s-d-isfiqed. Ma d Ɣriba meskint suf n ttejra, iṭṭef-itt llaẓ, ɛeyyu, ddhican. Lemmi teqqen iman-is s ubagus ɣer ttejra-nni, tuggad ad tt-yawi yiḍes ad teɣli. Akken lemmi yewɛed Rebbi ad ifak fell-as uɣbel. Iɛedda-d yiwen s uɛudiw d amsebrid, iḥbes-d aɛudiw-is ɣer tala i d-izgan seddaw tṣefṣaft-nni anda tuli Ɣriba. Din i yuɣ tanumi itess-d uɛudiw-is. Inebbeh umsebrid-nni f uɛudiw-is ad isu, aɛudiw-is igguma, ittarra-d aṭar ɣer deffir. Amsebrid-nni yewhem d acu d akka. Lemmi yessejba ɣer tala-nni, tban-as-d lexyal n teqcict deg waman. Imuqel d asawen ɣer ixef n tṣefṣaft-nni, tban-as-d Ɣriba. Iqqim yewhem, ladɣa d lxelq ur issin ara. Inna-yas: "Qesmeɣ-kem-d ɣef Rebbi, ma ur yi-d-tenniḍ d acu-kem. D amdan am nekni neɣ d aɛefrit times ad kem-tawi?" Nni-as: "Aḥeqq win irefden igenwan mebla ijegwa, issa leqwiɛan, iɣza tiregwa, ar d amdan. Iṭṭafar-iyi-d uɣuliw ad yi-yečč, d taṣefṣaft ay iyi-d-iɛetqen." Awah, baqi ur yumin ara. Nni-as: "Ihi susef-d f uɛudiw-ayi. Ma rsent-d tsusafin fell-as ad amneɣ d amdan. Ma ur d-rsint ara ur kem-ttamneɣ ara, ad dɛuɣ fell-am iḍ d wass." Lemmi tessusef Ɣriba, rsent-d f uɛudiw-nni, yumen imir umsebrid-nni. Iɛuhed-itt imir almi isellek-itt-id deg uɣuliw. Iddem tackart n lxica deg ccwari-ines, iččur-itt d alim. Inna-yas: "Ma telsiḍ-d zzyada n tqendyar, ṭeyyer-iyi-d tinna sufell." Tɛedda tṭeyyer-as-tt-id. Issels-as-tt imir i teckart-nni walim, tettbin-d amzun d Ɣriba. Iruḥ issuli imir tackart-nni ɣer ixef n ttejra, isudd-as ixef-is i teckart-nni s umrar, ixef nnaṭnin ittaweḍ-d ɣer lqaɛa. Mi d-iseṭṭer Ɣriba, meskint temmug amzun d aceṭṭiḍ. Imdi-yas taxfet neɣ ccerka i uɣuliw-nni asmi ara d-yuɣal. Akken kan i d-yuɣal uɣuliw-nni, amsebrid-a yejbed deg ixef umrar-nni, teɣli-d teckart-nni ɣer yiwen wemdun. Dɣa iqas-as deg tazwara. Aɣuliw-nni ittɣil d Ɣriba i d-iɣlin. Inna-yas: "Ah, ya kem dah, txedɛeḍ-iyi uqbel ad kem-xedɛeɣ, ah, wellah ar d akem-ččeɣ ad rnuɣ tamurt f wacu i tettedduḍ." Ineggez fell-as, iṣbeḥ-d zdaxel wemdun-nni, yeḥṣel dinna. Amsebrid-nni imir issender-as times, tellef deg uɛrur-is, yemmut. Akka i tetthenna deg-s Ɣriba akked imezdaɣ n taddart. Mi ɛeddan kra n wussan, teqqel-itt-id terwiḥt, teqqel-itt-id tezmert, tesfeḍ imeṭṭi n leḥzen, iqsed-itt-id umsebrid-nni i tt-id-isellken akken, issuter-itt-id i zzwaǧ. Ihi ẓḍan lxir, bnan axxam, sɛeddan ussan d iẓidan deg tudert-nsen, ǧǧan-d tarwa s tiget. Tamacahut-agi deg-s xilla lefhama, nenna-d yiwet deg-sent kan icaṭ. Ɣas akken aɣuliw iqewwa yeǧhed, lameɛna yugar-it umsebrid-nni s tḥerci. Lefhama d tḥerci tif lǧehd iɣallen. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, nniɣ-tt-id i uqeṣṣer, a win yufan asaku n ttmer, ad t-nečč am akka nhedder. Tamacahut n tikkelt-agi, d tin imi qqaren ḥesses ḥesses a nnda. Uqbel kan ad bduɣ, ad wen-d-iniɣ belli leqdic-agi yettaṭṭaf lǧehd d lweqt. Ssarameɣ a lukan ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement i widak i d-inernan d ijdiden. Leqdic yuɛren s wafud kan i yettifsus. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad teṭṭfer am usaru. Ttɛawaden-d zik zik yiwet n tmurt yella iḥkem-itt ugellid. Agellid-agi iḥkem-itt s leɛdel d tiẓuḍga, ula d yan ittidiren akk ddaw ufus-is, ḥemmlen-tt, tthabin-tt, ttqadaren-tt. Isɛa yelli-s, d tin kan i ɣur-s d tarwa, ladɣa ifka-yas Ṛebbi zzin ṣṣifa, ṣebḥan-ik ay axellaq, win i tt-iẓran ad yewhem. Ihi baba-s isseḥbibir fell-as, ittḥadar-itt am tiṭ-is. Iɛell-as taklit f ddemma, tletha-d did-s, tqeddec fell-as, txeddem-as-d ayen tebɣa. Dɣa segmi ara tekker deg yiḍes, nettat ad tlethu d ucekkuɛ-is kan. Atan as-tettmecṭ-it, atan as-tessirid-it, tetteddu did-s ɣer yiwet n teɛwint anda i tetteccef teqcict-nni yal ass deg unebdu. Yelli-s ugellid-agi neɣ sselṭan-agi ɣɣaren-as Tafat. Ttuɣ yakan d tafat s tidet, s wayen ittfeǧǧiǧen deg wudem-is deg ṣṣifa d ccbaḥa. Ruḥ ya zzman, Tafat atta tewweḍ-d i zzwaǧ. Baba-s yettnadi, issutur f urgaz yuklalen, win izemren, win iwulmen ad immag d agellid f tmurt did-s. Xerṣum irgazen n tmurt ur nezwiǧ ara, ttrajun ɣad ila d-iɣli ṛṛay n sselṭan ɣer yiwen deg-sen. Ama ɣas imerkantiyen d yan isɛan tekker deg-sen. Dɣa deg ubrid, mi ara truḥ Tafat akked taklit-is ɣer teɛwint ad tessired, tettemlal d ilemẓiyen n tmurt-nni i tt-id-iqesden i zzwaǧ. Wa ad tt-id-imager s iǧeǧǧigen, wa ad tt-id-imager s lwiz, wa s lǧuher, wa s ddheb, wa s umeslay ara tt-id-iseṭṭen, yal yiwen zi-sen yessaram ad tili d lmektub-is. Ma d yelli-s n sselṭan ad tettaḍsa kan deg-sen, ula d yiwen zi-sen ur tt-tebɣi. Deg teẓgiwin neɣ deg leɣwabi n tmurt-nni, yella yiwen uɣuliw neɣ waɣzen izdeɣ din iman-is, itett luḥuc, ur s-tewqiɛ lmeɛna deg yemdanen. Lammi d yiwen wass, itezzi issutur d acu ara yečč, ters-d tiṭ-is ɣef Tafat, yelli-s n sselṭan. Yeẓra-tt kan yecwel lxaṭer-is, iggul ar tt-yaɣ ad tuɣal d tameṭṭut-is. Ihi iǧǧa-tt almi teqqim iman-is kan nettat akked taklit-is, ibedd-asent-id f yiɣil izehher. Nuntit mi t-id-ẓrant ugadent nezzeh, uzzlent rewlent, igenni iṭṭerṭeq s lberq, iṭṭfer-it-id rreɛḍ, aɣuliw-nni yuɣal d ijider israfeg igenni. Nuntit smuqulent deg-s wehment. Kra kan akka ijider-nni imerreḥ-d fell-asent, yeddem Tafat s iɛejjaren-is yufeg s-yes ɣer igenni. Ma d taklit-nni teqqim bedden-as waman, ur tumin ara ayen ẓrant wallen-is. Ger tugda, lxuf d ddhican, tuzzel-d ad tuɣal ɣer ssraya. Truḥ-d ur teɛqil abrid, tettazzal kan tettɛeyyiḍ. Tafat yelli-s ugellid yewwi-tt waɣzen! Tafat yelli-s ugellid yewwi-tt waɣzen! Kra wi s-d-islan, yuzzel-d iṭṭfer-d deffir-s, lmi d-wwḍen ɣer ssraya, ssawḍen-as-d lexber i sselṭan. Win imir mi yesla yir lexber icban wagi, yeffeɣ-it leɛqel. Iddebdeb, yettqelleq, ur iɛlim d acu ara ixdem. Kra kan akka tusa-t-id tikti. Ibedd-d iqubel-d lɣaci, yenna-yasen-d: A lɣaci ad trebḥem, slet-iyi-d. Aql-iken akken ma tellim da ad tcehdem, ad fkeɣ lɛahd i Ṛebbi, argaz ara d-isellken yelli ger tuɣmas n waɣzen alma fkiɣ-as-tt ad ijweǧ did-s. Mi yeffeɣ lexber ɣer tmura s umata, kra urgaz isɛan tizmert, issen ddeq ujenwi, ibges-d i umenɣi akked waɣzen i wakken ara d-irr Tafat yelli-s n sselṭan ɣer ssraya. Yal yiwen iserreǧ acedɛun-is, iffeɣ iteddu yessutur anda ara yaf waɣzen anda yezdeɣ, i wakken ara d-isellek Tafat ad tili deg nnṣib-is. Waɣzen-nni mi iwejjem tafat s iɛejjaren-is, yewwi-tt alma d axxam-is. Iḥbes-itt ger rebɛa n leḥyuḍ, tuɣal d taqeddact-is. Tafat yelli-s n sselṭan iṛwan kul lxir, tečča ayen tebɣa, mi teɣli gar ifassen n waɣzen, ittak-as-d ad tečč izeɣdanen. Ma d nettat ad s-tferren tuɣmas-is akked waccaren-is, tessirid-as iḍarren-is, ur tt-ittaǧǧa ara ad tekmez ula d aqerruy-is. Wa d irna ad tt-issedhac, ma ur s-tuɣ ara awal ad tt-yečč, iskerh-as tudert-is. Yiwen wass n wussan, yečča-d aɣyul i yufa yeksa deg teẓgi. Yečča-yas agerbuz-is neɣ lǧetta-s, iǧǧa-d aqerruy-is, yewwi-t-id alma d axxam, issers-as-t-id i tafat. Inna-yas: "Ha-t-ay uqerruy-im d-wwiɣ ad teččeḍ. Tura ad ffɣeɣ, ar tameddit ad d-uɣaleɣ. Ma ufiɣ-kem-d ur teččiḍ ara, atan ad kem-ččeɣ." Teǧǧa-t lammi yeffeɣ, teffeɣ-d akken daɣen deffir-s s tuffra. Teddem-d aqerruy-nni, tezger seg-s i tlata tasifin, tessers-it dinna, tuɣal-d s lɣeṣban axxam uqbel ad d-yuɣal waɣzen. Mi tewweḍ s axxam, truja-t alammi d-yuɣal, isteqsa-tt-id ma tečča-t, tenna-yas: "Ččiɣ-t." Win ur tt-yumin ara, iɣra tlata iberdan. Qerru! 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 Kul abrid ara iɣer deg tlata-nni, aqerruy-nni ad d-izger yiwet n tasift, lammi d-irsa zdat-s deg tlemmast n wawnes. Tafat teldi aqemmuc-is, tcerreɛ allen-is, tedhec, ur s-iqqim kra. Tenna-yas deg wul-is: "Akka tura yečča-yi, yečča-yi." Lameɛna ur tt-yečči ara. Iṭewwel fell-as amerjuɛ i wazekka-ya, iggul fell-as. Yenna-yas: "A lukan tikkelt-a ur tettetteḍ ara alma ččiɣ-kem." Teǧǧa-t daɣen lammi yeffeɣ, teṭṭfer deffir-s s tuffra, teddem aqerruy-nni n weɣyul, tessezger-it i sebɛa tasifin, tṭegger-it. Terfed imir ifassen-is ɣer Rebbi, tedɛa i wakken ara tt-ister tikkelt-ayi, ad iḥudd fell-as. Lammi d tameddit n wass, ata waɣzen yuɣal-d s axxam, isteqsa-d daɣen tafat ma tečča aqerruy-nni. Tenna-yas: "Ččiɣ-t." Win ur tt-yumin ara. Waɣzen yerfed taɣect-is s tɣuri am tikkelt-nni tamezwarut. Qerru! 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 Tikkelt-ayi yeɣra setta iberdan. Aqerruy-nni izger-d i setta tasifin kan, mazal ur d-yeḥḍir ara ɣer uxxam. A lukan ikemmel waɣzen irna-d yiwet n teɣri kan, tilaq aqerruy-nni ikemmel izger-d i tasift tis sebɛa, yersa-d deg tlemmast n wawnes daɣen. Tafat yelli-s n sselṭan tekkaw, ffɣen-tt idammen, ur s-iqqim ucemma. Yal tikkelt ara iɣer, nettat ad s-idiq nnefs, ad tennezruref. Lammi yeḥbes tis setta ur d-irni ara taɣuri. S wamek i tesgunef, yettarra nnehhit, yuɣal-as-d rruḥ. Tikkelt-ayi teslek, ur tt-ičči ara. Deg yiḍ, uqbel ad yeṭṭes waɣzen, i wakken ur s-treggel ara tafat, ad d-iddem acekkuḥ neɣ acebbub akemlan n tafat, ad t-isemtuttel deg ufus-is, ad iṭṭef ɣer ɣur-s, irna yettcebbik aṭar-is netta ɣer uxelxal i tettɛelliq tafat deg iṭarren-is. Akka tura, tafat ur tezmir ad terwel neɣ ad texdem acemma, la deg yiḍ la deg uzal. Deg uzal ittbeddil lewqat ukeččum d tuffɣa, ad ittezzi ad iddewwir, ur teɛlim aweqt ad d-ittuɣal. Ihi tafat meskint teqqim akken yar tmes n trewla akked tɣimit. Ma d waɣzen-nni neɣ aɣuliw-nni, yal tikkelt ara iffeɣ ɣer lexla neɣ ɣer teẓgi, ittemlal d yergazen-nni d-ittasen ssuturen f tafat. Win i yufa zi-sen ad t-yečč, wa s-iserreḥ i ucedɛun-is neɣ i uɛudiw-is ad yuɣal s axxam-is, bac ad ɛelmen imawlan-nsen belli mmi-tsen atan yettwačč, tfukk tudert-is. Daɣen, i wakken ara issekcem ɣer wulawen n medden rrebrab, ad nnecɛafen ur ssuturen ara f tafat yelli-s n sselṭan. Xersum waɣzen yexdem afernas. Deg wass ɣer wayeḍ, beddun ttenqasen irgazen i d-issuturen, i d-isseqsayen f tafat kra kra, alammi d ayen ḥebsen. Sselṭan imir ikcem-it layas, yeqqim yeḥzen. Imi netta d amɣar dayen teṭṭef-it tezmert, ur yezmir ad d-ixdem acemma. Ɛeddan akken kra n wayyuren, ulac axxam deg tmurt-nni ur ikcim leḥzen. Maca anagar sselṭan i yettwajerḥen deg tasa-s. Meḥsub yal tawacult tefka-d yiwen n warraw-is d asfel, akken akken lammi d yiwen wass. Taklit n tafat, tin illan akken tmecṭaṣ, tqeddec fell-as, tesla i warraw-is ttmeslayen, ladɣa tesɛa sebɛa dderya, merra-nsen d lwacul d ilemẓiyen, s lekmala-nsen, s tezmert-nsen. Ihi tesla-yasen-d akka ttawin timseɛraq wagar-asen, yal yiwen ad s-iqqar i gma-s: "D nekk i k-yifen, nekk i izemren fell-ak." Ikker umenzu yessawel-d, inna-yas: "Nekk zemreɣ ad kkseɣ iwlan n wegdi neɣ weqjun n yimi-s akken yesseglaf." Issawel-d wis sin, Nniɣ-as nekk zemreɣ ad ldiɣ tawwurt akken tebɣu tili tsekrunt-is, ad tt-id-ldiɣ s tleṭṭaṭ-iw, ttarraɣ taleṭṭaṭ-iw amzun d tasarut. Ma d wis tlata, inna-yas nekk zemreɣ ad wteɣ lqaɛa s igerz-iw ad teldi. Ikker yessawel-d wis rebɛa, inna-yas ma d nekki selleɣ i kra yellan. Nekki d ḥessas n nnda, kra yellan f umeẓẓuɣ-iw. Selleɣ-as umi nnda mi ara d-ittrus f yifer n yimɣan. Issawel-d wis xemsa yenna-d, nniɣ-as nekki kkateɣ ajenwi iberren. Ɣas mi ara tekkat lehwa neɣ ageffur nekk ur bezgeɣ ara. Ur d-ttrusen ara waman-nni fell-i. Ttarraɣ-ten s ujenwi-inu mi ara t-berneɣ nnig uqerruy-iw. Issawel-d wis setta yenna-d, ma la d kunwi tzemrem i waya, nekk zemreɣ ad d-ramiɣ s nnecayeb tayerfa deg yigenni deg tlemmast n yiḍ deg ṭṭlam, ad tt-id-nɣeɣ akken tebɣu tafeg. Inṭeq uneggaru wis sebɛa, inna-yas-d i gma-s wis setta i d-issawlen d aneggar, inna-yas ma la kečč i tzemreḍ ad tenɣeḍ tayerfa deg talast akken tebɣu tafeg deg yigenni, imi ara teɣli, akken tebɣu tili nekk i zemreɣ ad tt-id-ṭṭfeɣ ad tt-id-laqiɣ. D lmuḥal ad telles neɣ ad teṭṭasi lqaɛa, anda tebɣu teɣli-d ad ters deg yirebbi-w. Yemma-tsen, taklit-nni n tafat, ziɣ kra yettmeslayen, nettat tefka-d tameẓẓuɣt tesla-yasen-d. D acu kan ur tumin ara akk ayen i d-qqaren akken d tidet, tettɣil d tameslayt kan n zzux akked lemɛanda. Tɛedda ɣur-sen testeqsa-ten ma d tidet akk ayen i d-qqaren, nuhni gullen-asen-d ar d tidet. Terra-yasen-d, is akka ɛad yella akk wannect-a deg-wen ternum teqqimem tettferrijem testaḥlam. Ad ken-d-wajhent. D acu i tettrajum ihi ad tselkem weltma-twen tafat yelli-s n sselṭan gar tuɣmas n waɣzen? Ruḥet a tarwa ad tt-id-tselkem, ad aɣ-tekksem aɣbel d ddel i yeṭṭlan fell-aɣ. Acḥal aya ur ncerreh n wudmawen. Kkren rran-as-d. Nnan-as a yemma ur neḥṣi ad s-nezmer, akken nebɣu nili ur tt-nettiweḍ ara, netta d waɣzen nekni d imdanen. Terra-yasen-d, tenna-yasen-d ad ken-d-ɛezzint, ma la tarwa n taklit n tafat zemren i waya, ad ǧǧen yelli-s ugellid deg yihwah. A wen-iniɣ a tarwa, atan ur yi-tqemmec ara tiṭ ɣas ad ken-fkeɣ d asfel fell-as. D acu ara d-inin medden mi ara ken-ẓren tzemrem akk i wakka teqqimem tessusmem ur texdimem kra? Tekker imir tewwi-ten-d ɣer ssray ugellid, tesqubel-iten-d did-s, tenna-yas hahna ya warraw-iw a sidi sselṭan, atan beggsen-d ad ruḥen ad d-sellken yelli-k tafat gar ifassen n waɣzen. Tuɣ sselṭan yufa-t-id lḥal issers tablaḍt tasemmaḍt f wul-is, iqṭeɛ layas imi taggara-nni d ayen ur d-sseqsayen ara irgazen ara d-isellken yelli-s. D acu kan mi d-kecmen sebɛa yergazen-ayi tarwa n taklit, ikcem-it-id acemma usirem, yumen-iten, isserḥeb s yes-sen, indeh f iqeddacen-is i wakken ara sen-d-swejden ayen i ḥwaǧen. Fkan-asen-d ijenwiyen d iɛudiwen akked uɛwin ara ččen deg ubrid. Akka ihi sebɛa waytmaten d ilemẓiyen ffɣen-d s iɛudiwen-nsen deg ssraya n sselṭan, ṭṭfen abrid ɣer teẓgi anda yettili waɣzen. Lḥaṣun teddun, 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 lemmi kecmen ɣer yiwet n teẓgi, tcebbek merra s ttjur d ixelxulen, tkemmel-as talast, itteɣlay-d yiḍ. Ikker issawel-d yiwen deg-sen, inna-yas: "Amendra d acu ixeddem tura waɣzen aḥessas n nnda?" Yerra-yas-d, inna-yas: "Atan tura i yekker ad iṭṭes, ad igen, isemttutel acekkuḥ n tafat deg ifassen-is." Kemmlen abrid-nsen, ddan, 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 steqsan daɣen. Nnan-as: "D acu i ixeddem tura waɣzen aḥessas, ḥessas n nnda?" Irra-yasen-d, inna-yasen: "Atan yeṭṭes, isɛedda-d tanafa, yebda tura yesxerxur." Ɛeddan rsen-d ɣer lqaɛa, qqnen iɛudiwen-nsen ɣer leǧdari n ttjur-nni, kemmlen imir tikli f uṭar. Ddan, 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 lemmi qrib ad d-yali lefjer. S yiɣil n bu yiɣil i sen-d-iban uxxam n waɣzen. Mella d ḥessas, ḥessas n nnda, mazal yettxebbir-iten-d f nuddam n waɣzen. Atan irna-d tanafa, tikkelt atan yesxerxur, atan inneqlab, atan yettargu. Akken, akken, lemmi wwḍen ɣer uxxam-is, ufan tawwurt-is imexdumen s ddkir tendel, isekkeṛ-itt-id waɣzen s tsarut. Ṭṭallen imir ɣer gma-tsen-nni ldin akken tiwwura s tleṭṭaṭ-is. Nnan-as: "Wayi tura d ccɣel-ik, ɛeddi kečč ldi-tt-id." Win imir iɛeddi yerr taleṭṭaṭ-is seg tberjuct-nni n tewwurt, idewwer, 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 idemmer-itt acemma kan akka teldi-d. Kecmen imir ruḥen s lemḥadra kra kra kan ɣer tafat yelli-s n sselṭan. Qeddmen ɣur-s deg sin, yiwen issers afus-is f yimi n tafat i wakken ur tessawal ara, ur tettɛeyyiḍ ara, wayeḍnin d win akken izemren ad d-ikkes iwlan n uqjun akken netta yesseglaf. Netta i yerran afus-is, ittekkes-d anẓad n ucekkuḥ n tafat yemtuttlen yar iṭuḍan n waɣzen. Xersum ittekkes-d acekkuḥ-is anẓad anẓad, netta mazal-it iɣreq deg nuddam, ur d-idkul, ur iḥuss i ucemma. Mi ifuk, issenser-d akk acekkuɛ n tafat gar ifassen n waɣzen, yuɣal ɣer uṭar-is, issenser-as-t-id deg uxelxal-nni iwacu icebbek akken waɣzen aṭar-is. Iǧǧa-yas imir axelxal-nni akken iɛelleq ɣer uṭar-is i waɣzen, win iqqim akken ur iḥuss i ucemma. Ffɣen-d imir tarwa n taklit i sebɛa did-sen, wwin-d did-sen tafat yelli-s n sselṭan, ruḥen s lemḥadra yiwet yiwet, lammi d-ffɣen ndlen tawwurt, isekker-itt s tleṭṭaṭ-is win akken i tt-id-ildin deg tazwara. Ṭṭfen imir abrid s tazzla, tarewla temneɛ bab-is, uqbel ad d-idkul waɣzen. Mi ttazzalen deg ubrid, deg teswiɛt ɣer tayeḍ ad steqsayen ḥessas ḥessas anda d acu i ixeddem waɣzen. Netta s-d-yerr, mazal atan igen. Ad kemmlen tikli, ad ddun, ad ddun, ad ddun, ad steqsin. Aḥessas, aḥessas anda d acu i ixeddem waɣzen? Win asen-d-yerr, atan yettneqlab. Akken akken lammi tefrari tafat yuli-d yiṭij, steqsan-tt daɣen. Aḥessas, ḥessas anda d acu i ixeddem waɣzen? Irra-yasen-d, inna-yasen atan yuki-d neɣ idkul-d, ildi-d allen-is. Ɛawden steqsan-tt, aḥessas, aḥessas anda d acu i ixeddem waɣzen? Inna-yasen atan tura yettmiẓẓiḍ, ismuqul ɣer zdat-is ur d-yufi tafat. Nuni ttkemmilen kan deg tazzla steqsayen-tt-id win asen-d-ittarra. Asen-iqqar atan tura yessutur fell-as zdaxel n uxxam. Atan tura yeffeɣ-d ɣer berra, yessutur f lǧerra-s. Ad rnun ad t-id-steqsin, aḥessas, aḥessas anda, anda d-yewweḍ tura waɣzen? Win asen-d-yerr, atan yufa-d tura lǧerra-nneɣ, yettazzal-d deffir-nneɣ, iṭṭafar-aɣ-d. Ihi akken akken, abrid mazal-it ɣezzif, iṭul, nuni ttazzalen waɣzen yeṭṭafar-d deffir-sen. Iɛedda gma-tsen-nni kkaten akken ajenwi ibren-it ur ttmassen ara waman n lehwa mi ara d-ɣlin, irfed ajenwi-ines ibren-it ikkat ttjur tama tama igezzem-ihen-tt-id itteɣlayen-tt-id ɣer tlemmast n ubrid iwakken ara ɛeṭṭlen waɣzen deg tikli-ines ur hen-d-ittlaḥaq ara. Ladɣa waɣzen yif-iten deg lǧehd deg tezmert. Ttjur-nni ur sen-tt-iḥsib Rebbi d kra. Yal ttejra s-ifk yiwet n tyiti kan s ufus-is ad tt-id-iṭeyyer ddaw ubrid. Ihi sebɛa waytmaten-agi d tafat yelli-s n sselṭan ad ttazzalen kan ad steqsayen, aḥessas, aḥessas anda, anda d-yewweḍ waɣzen? Netta asen-d-ittarra anda d-yewweḍ, lammi d tikkelt taneggarut i t-id-steqsan, irra-yasen-d, inna-yasen tura, ata da kan ɣer deffir-neɣ. Iɛedda-d imir gma-tsen-nni izemren akken ad iwet lqaɛa s ugerz-is ad teldi. Iḥbes-d, ḥebsen-d akk daɣen nuhni. Irfed imir aṭar-is, ittekka kan f lqaɛa s ugerz-is teldi. Iṣbeḥ-d imir waɣzen-nni deg tama, nuhni deg tama, gar-asen amdun d umceqqiq annect-ilat. Iwet awaɣzen-nni amek ara d-ineggez ɣer tama-nsen ur yezmir. Yufa beɛden fell-as mačči d kra. Deg teswiɛt-nni kan, iṭṭerḍeq igenni, terɛed tebreq. Waɣzen-nni yuɣal d ijider, ifferfer-d ɣer tama-nsen, iddem-asen-d tafat yelli-s n sselṭan gar-asen, yufeg imir ɣer igenni. Nuhni imir bedden smuqulen amek akka. Iɛedda-d imir win akken ikkaten n ccayeb, tura teṭṭer-it-id ddala-s d wagi d ccɣel-is. Issenser-d imir n ccayeb-is, irra-t ɣer tama ijider-nni deg igenni. Iǧbed fell-as yiwet n tyita, iruma-t swaswa deg uqerruy-is. Din din i d-ččelbṭen idammen-is, yedda ṛṛuḥ-is akken deg igenni. Iserreḥ-as-d imir, ibra-yas-d i yelli-s n sselṭan teɣli-d. Akken kan i tt-teɣlay, yuzzel daɣen win ittlaqin akken leḥwayeǧ deg igenni. Argaz Ṛebbi iṭelq ifassen-is, yettazzal anda ara tt-id-ilaqi. Tin ad tetteɣlay deg igenni, win ad ittazzal deg lqaɛa ansa ara tt-id-iṭṭef. Tetteɣlay-d kan deg igenni, theggwa-d, theggwa-d, lammi iqqim wazal n yiɣil neɣ sin kan ad tfelleq deg lqaɛa, winna acṭer ay yessezwer ifassen-is teṣbeḥ-d deg rebbi-s. Wi s-innan ɣer taggara ad temneɛ, ad teslek tafat. Tin imir terra-d anhit annect-ilat, ur tumin ara ayen i ẓrant wallen-is. Tettɣil d lmuḥal ad yili wi izemren ad tt-id-isellken gar ifassen n waɣzen. Refden imir iṭarren-nsen, kemmlen abrid-nsen, ddan kra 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 lammi d-uɣalen, wwḍen-d ɣer ssraya n sselṭan. Ahnay tarwa n taklit, wwin-as-d yelli-s i sselṭan, tin akken fell-as i yeḥzen yenneɣna wul-is. Akken kan i teẓra baba-s, tuzzel ɣer baba-s tger-as iɣallen, win daɣen iger-as-d iɣallen i yelli-s yeṭṭerḍeq s imeṭṭawen. Imeṭṭawen i yexleḍ lxiq akked lefṛaḥ. Mi ɛeddan kra n wussan, agellid imeslay-as-d i yelli-s, yenna-yas: "Xtir a yelli yiwen gar sebɛa waytmaten i kem-d-isellken akken ad kem-yaɣ." Lxaṭer izwar yefka lɛahd i urgaz i d-isellken yelli-s almi yefka-yas-tt. Tin imir truḥ txemmem, textar win i tt-id-iluqan akken deg yigenni mi teɣli teṣbeḥ-d deg rebbi-s. Txebber-d imir baba-s aniwa textar, baba-s iburek-as zzwaǧ-is, ifreḥ s yes mačči drus. Tameɣra tendeh, mmi-s n taklit yuɣal d agellid. Imi teddukel tayemmat, kulci fell-as yefsus, tayet yezwi fell-as wammus. Tay d tamɛayt neɣ tamacahut imi qqaren ḥsas ḥsas a nnda. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamacahut n Selyuna. Surfet-iyi, uqbel kan ad bduɣ tamacahut-ayini, ad d-smektiɣ ayetma d isetma i yeṭṭafaren la chaîne-nneɣ belli tamacahut-ayini n Selyuna mxalafen akken i tt-id-qqaren deg temnaḍt ɣer tayeḍ deg tmurt n Leqbayel, yal yiwen amek i tt-id-iḥekku. Nekk ddmeɣ-tt-id deg udlis i d-yura Duktur Buɛlam Ǧuhri, imi isemma Timucuha n Leqbayel, yura-tt-id akken i s-tt-id-ḥkan imeqqranen d tmeqqranin n temnaḍt-ayi-nneɣ n Bgayet. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf llhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d at zik, qqaren-d asmi tella tettmeslay ddunit, asmi ssawalen iɣersiwen, lmal, leṭyur, ttjur, lqaɛa akked lebḥur. Qqaren-d tella yiwet n twacult yellan d igelliden deg yiwet n tmurt. Agellid-nni d tmeṭṭut-is d sin n tarwa-s, aqcic akked teqcict. Aqcic-nni ɣɣaren-as Yidir, ma d taqcict-nni ɣɣaren-as Selyuna. Xersum mɣuren-d warrac-nni armi d-uɣalen d ilemẓiyen, yewweḍ-d lawan ad izweǧ Yidir. Dɣa yebda yessutur ɣef tmeṭṭut i t-iwulmen, d tin d wacu ara icerrek tudert-is. Imi d mmi-s ugellid meqqer ccerṭ-is, tin i s-d-sseknen mačči d tin. Dɣa iɛewweq iḥar, yegguma ad igzem awal-is. Ula ad as-yini d ta, ul nniḍen ad as-yini d tihin. Ihi iqqim akken azal useggas netta yessutur ur s-d-iban kra. Armi d yiwen wass, yemlal d umɣar azemni, imla-yas-d taluft. Amɣar-nni yenna-yas: "A mmi, ma teqqimeḍ kan akka teggareḍ tettqileḍ, ur tegzimeḍ ara awal, d lmuḥal ad tzewǧeḍ. Ad ak-iniɣ, ruḥ muqel deg tala. Yal ass, dinna i d-ttemlalent ttagment-d tullas. Dinna ara k-d-yini wul-ik d anita. Tamenzut ɣef tineffac i yedduqqes wul-ik, d tin i k-yuran deg twenza-k." Dɣa akken i d-nenna deg tazwara, Selyuna daɣen d yelli-s n sselṭan, d weltma-s n Yidir. Ula d nettat tella tettruḥu daɣen akken ɣer tala-nni. Ɣas akken ur tettagem ara, llant tnagwamin i s-d-ittawmen i uxxam n sselṭan, deg teswiɛt ɣer tayeḍ, tḥemmel ad teddu d tullas akked teqcicin n temdint-nni. Dɣa tudert-is merra tella tesɛedday-itt-id deg taḍsa d wurar, acmumex d tnecreḥt ur ittfaraq udem-is. Tullas-nni, imi ara d-asent ɣer tala, ttɣimant ɣef yiri-s, ttmeslayent, ttagment, ssirident. D acu kan, ass-nni deg wacu Yidir yezzi-d ɣer tala-nni i wakken ara ixtir tin d wacu ara yezweǧ, tuɣ weltma-s Selyuna tezwar-d ɣer tala-nni, tusa-d yakan nettat akked teqcicin n temdukal-is. Xersum mi d-iwweḍ ɣer tala-nni, netta akked iqeddacen-is, di lawan-nni ur d-yufi ula d yiwet. Tin igugmen tugem, tin issarden tessared, dayen ruḥent uqbel ad d-awḍen yergazen-nni. Ihi yufa-d tagnit d tilemt. Imi d-iẓra dɣa yecqa-d ɣer tala, iɛedda yersa-d f uɛudiw-is i wakken ara isew. Dɣa yella deg wawal, qqaren-as iwweḍ ɣer tala ur d-iswi. Akken kan i yessemdi uran-is ɣer ucercur, yedda-d deg ufus-is unẓaḍ ucekkuɛ d akemlan, d aɣezzfan. Din din yeɣwaws wul-is yedduqqes, anẓaḍ-nni yewwi-yas allaɣ-is, yurar s yis s ifassen-is akked iṭuḍan-is. Yeẓra amek i yesleb yeṭleq, amek daɣen i izemmet yecneq. Iɛedda yeggul gar-as akked yiman-is, tin umi d-yenṣel unẓaḍ-agi deg ucekkuɛ-is, deg uqerruy-is, alma yuɣ-itt d tameṭṭut-is. Ihi, bac ad yaf d anita i d lall-is n wenẓaḍ-agi, iceyyeɛ iqeddacen-is ad berrḥen deg izebqan akked tmura d tudrin, i wakken ara d-ḥeḍrent merra tullas ur nezwiǧ ara ɣer ssraya n sselṭan, bac ad ixtir zzi-sent mmi-s n sselṭan d anita ara yaɣ. Dɣa akken i yella lḥal deg ttiɛad-nni, usant-d xilla aṭas n tullas d tilemẓiyin seg yal tamnaḍt, yal yiwet ansa d-tusa, mlalent-d merra ɣer ssraya n sselṭan. Ihi ikcem-d ɣur-sent yiwen uqeddac, inna-yasent: "Yak teẓrimt d acu i kent-id-iwwin ɣer dayi?" Nnant-as: "Neɛlem." Inna-yasent: "Ihi, kksemt ccedd-nwent yellant ɣef yimzuren-nwent akken ma tellint, i wakken ara kent-iwali merra Yidir mmi-s n sselṭan." Kksent akk imir ccedd-nsent, ata ikcem-d Yidir mmi-s n sselṭan. Iwwi-d deg ufus-is anẓaḍ ucekkuɛ-nni i yufa akken deg tala, ibda yettektil-it, yettqis-it ɣer imzuren n tullas-nni i d-ittɛeddayen yiwet yiwet ta deffir ta, ibɣa ad iẓer deg waniwa aqerruy gar iqerruyen n tullas-nni deg wansa d-yenṣel. Iktal-it merra i yimzuren n tlemẓiyin-nni, ula d yiwet ur yufi amzur-is icubeh ɣer unẓaḍ-nni. Yidir yewhem, iɛewweq amek ara ixdem, yuɣal ami d lḥir-nni d uɛewwiq-nni i t-ikecmen akken deg tazwara. D acu kan tura, ul-is yeɣwiwes ɣef wanẓaden-nni, yeqqel izdeɣ-it. Xerṣum ttɛeddayen wussan, yuɣal Yidir yettirqiq iḍɛef amzun izdeɣ-it waṭṭan, ittxemmim kan aniti d lall-is n wanẓaden-nni. Taḍsa d ucmumex rewlen ɣef wudem-is. Ur d-ufin abrid imawlan-is amek ara s-d-frun taluft-is. Ihi acḥal i yeqqim kan akken, armi d yiwen wass asmi d-iɛedda ɣef yiri n texxamt n weltma-s Selyuna, iwala-tt tmecceḍ tettseggim acekkuɛ-is. Am win i t-id-iwten s uṣelliɛ neɣ s uṣerfiq neɣ s uceqqir, mi yerra lbal-is ɣer ucekkuɛ n weltma-s Selyuna, yufa-t icubeh nezzeh ɣer zziga n wanẓaden-nni i yufa akken di tala. Iɛedda ibren-d, yuɣal-d ɣer texxamt-is, iddem-d anẓaden-nni i yufa akken di tala, ikcem ɣer texxamt n weltma-s. Yunez neɣ iqerreb ɣer uqerruy-is, iktal-as, iqas-as anẓaden-nni, yufa yezga-yas-d swaswa. Imir kan i yeɛlem imir belli anẓaden-nni d agla-s, n weltma-s Selyuna. Ɣef wayen i yesɛedda akk deg wussan, yedderɣel wallaɣ-is ɣef ṣṣwab. Ikker igull limin ameqqran ar d ad tt-yaɣ, ar d izweǧ did-s akken yebɣu yili, ayen yebɣun yeḍru. Selyuna meskint, mi ẓrant wallen-is, slan imeẓẓuɣen-is ayen ur iqbil leɛqel, tettekka ɣef iḍarren-is terwel. Ma d Yidir imir-nni iɛna imawlan-is, yemla-yasen taluft. Nni-as: "Nekk gezmeɣ awal-iw, gulleɣ ar d ad tt-aɣeɣ, neɣ ad nɣeɣ iman-iw." Imawlan-is mi slan akkenni ugaden fell-as, dɣa d netta kan ay sɛan d awtem ad d-immag d agellid deffir baba-s. Ɛeddan wwin tama wadda, uɣen-as awal. Selyuna iɣab lxeber-is ur d-iban ara. Ceyyɛen wara tt-id-iqellben ad inadi fell-as anda tella. Dɣa iqeddacen n ssraya-nni ssutren, ssutren lammi tt-id-ufan. Ssawḍen-as lexber, mlan-as-d awal ay ddmen imawlan-is. Selyuna imir meskint teɣli f lweɛd imeṭṭawen, ifadden-is dayen kkawen. Ma d at ssraya-nni bdan leqdic, tulawin-nsen bdant ttnawalent-d seksu, ssewjadent-t-id i tmeɣra. Drus n wussan kan akka i iɛeddan, yendeh uberraḥ ɣer tudrin n tmura. Seg yal tama ḥeḍren-d imeɛraḍen merra. Selyuna mazal-itt kan akken meskint tettettru. Taswiɛt kan tezzi-d ɣur-s yiwet n tyaẓiḍt, tenna-yas: "D acu i kem-yuɣen akka ya Selyuna?" Selyuna terra-yas-d, nni-as: "Ah, awah, ad am-ḥkuɣ a tayaẓiḍt. Bɣan ad yi-fken i gma ad izweǧ yid-i." Tenna-yas-d tyaẓiḍt-nni: "Awah, a m-iniɣ a Selyuna, efk-iyi-d kra yewzan ad ččeɣ alma ṛwiɣ, deg at wass-nni n tmeɣra imir, nekk ad d-ferfreɣ deg uɛessas, ad d-aseɣ ɣer ssraya ɣer uxxam-nni ad sseqsiɣ tafat. Kemm imir-nni neggez trewleḍ. D acu i tenniḍ?" Selyuna iɛjeb-as ṛṛay-ayini, tenna-yas: "Ih, ayen a tayaẓiḍt." Tɛedda tefka-as-d kra yewzan d kra n temẓin, tečča alammi teṛwa. Armi d tameddit n wass-nni n tmeɣra, mi d-teɣli talast n yiḍ, ɛeddant tlawin sberberent-as-d i Selyuna s lqecc-nni n teslit. Ikker imir zberḍix n tmeɣra, lɣiṭa tettɛeyyiḍ, ṭṭbel ireddex, tulawin slewliwent, ikker ccḍiḥ d rrdiḥ. Selyuna sɣament-tt-id lxalat-nni deg tlemmast n wawnas, sberberent-as-d f uqerruy-is abernus neɣ abidi, tuyes tettraǧu kan ansi ara tekk tyaẓiḍt-nni. Cwiṭ kan akka atta tferfer-d ɣef uɛessas, tkecm-d deg ṭṭaq, tessexsi tafat n uxxam-nni. Selyuna imir tufa abrid, akken deg talast-nni tekker teffafi terwel, akken s lqecc-nni n teslit teffeɣ berra, teṭṭef abrid n teẓgi, tennejla, ur teẓri anda i tessufuɣ taggara ubrid-nni tewwi. Iqeddacen n ssraya-nni mi d-rran tafat, ufan Selyuna ulac-itt, ɛelmen belli d tarewla i terwel, laxaṭer ẓran belli tadyant i s-xedmen ur s-teɛjib ara. Ffɣen-d imir iɛessasen d iqeddacen n ssraya deg tlemmast n yiḍ ttnadin fell-as. Tin tettazzal kan abrid abrid, widak ṭṭafaren-d deffir-s, armi drus kan akka i yeggran ad tt-awḍen, Selyuna yeffeɣ-itt leɛqel deg tugdi. Tmuqel kan ɣer zdat, twala ala yiwen weẓru neɣ aṭruc tezmer ad teffer deg-s. Tɛedda tettazzal ɣur-s, teqqar-as: "Ldi, ldi, ay aẓru, ay aẓru, ad teffer zik Selyuna tettru, tettru. Ldi, ldi, ay aẓru, ay aẓru, ad teffer zik Selyuna tettru, tettru." Anagar i tfuk awal-is kan, aẓru-nni ibṭa, ildi-d iman-is ɣef sin. Tneggez ɣur-s Selyuna tekcem, yuɣal imir izemmed iman-is, isekker-d fell-as nettat akken zdaxel. Widak i tt-id-iṭṭfren akken, imawlan-is akked iqeddacen n ssraya-nni mi d-wwḍen ɣer uẓru-nni, qqimen wehmen, nɛaǧaben amek i tt-iffer uẓru-nni. Dɣa ḥebsen-d ɣur-s ɣɣaren-as, ulac war asen-d-irren awal. Rujan, rujan ad teffeɣ, ur teffiɣ ara. Ikker baba-s imir ittmeslay-as i uẓru-nni, iqqar-as: "Selyuna yelli-inu, yelli-inu, tuɣal d tislit-inu, d tislit-inu, err-iyi-tt-id ay aẓru. Selyuna yelli-inu, yelli-inu, Tuɣal d tislit-inu, d tislit-inu, err-iyi-tt-id ay aẓru. Tekker imir-nni Selyuna, terra-yas-d deg uɛebbuḍ n weẓru-nni, tenna-yas: Asmi telliḍ d baba-inu, d baba-inu, ɛzizeḍ meɛzuzeḍ, meɛzuzeḍ, mi teqqleḍ tura d amɣar-iw, wellah ar ẓẓayeḍ. Ikker baba-s irra-yas-d, inna-yas: Uh, a Selyuna yelli, ma la k-id-qqaren tarwa. Tɛedda-d yemma-s n Selyuna daɣen ula d nettat ad s-tɣer i yelli-s, tenna-yas: Selyuna yelli-inu, yelli-inu, tuɣal d tislit-inu, d tislit-inu, err-iyi-tt-id ay aẓru. Selyuna yelli-inu, yelli-inu, tuɣal d tislit-inu, d tislit-inu, err-iyi-tt-id ay aẓru. Tekker daɣen Selyuna terra-yas-d. Tenna-yas: Asmi telliḍ d yemma, d yemma, ɛzizeḍ meɛzuzeḍ, meɛzuzeḍ, mi tuɣaleḍ tura d tamɣart, wellah ar rẓayeḍ. Terna tenna-yas daɣen Selyuna i weẓru-nni: Yemma tuɣal d tamɣart-iw, d tamɣart-iw, ay aẓru ɣumm f ixef-iw. Ihi mi s-yeɣra baba-s akked yemma-s ur teffiɣ ara, d nnuba Yidir gma-s, iɛedda-d issawel-as. Inna-yas: A Selyuna weltma-inu, weltma-inu, a tameṭṭut-inu, tameṭṭut-inu, err-iyi-tt-id ay aẓru. Tekker daɣen Selyuna terra-yas-d: Gma yuɣal d argaz-iw, d argaz-iw, ay aẓru ɣumm f ixef-iw. Ikker imir inna-yas: Ffeɣ-d kan a Selyuna, ad kem-ɛahdeɣ ur temmug tmeɣra. Selyuna mi tesla akkenni ur tefhim ara swaswa, dɣa iɛuhed-itt ur tettmagar ara tmeɣra, ur tt-iɛuhed ara belli ur tt-ittaɣ ara. Tekker tenna-yas imir i weẓru-nni: Ldi-d ay aẓru, ay aẓru, Selyuna tura ur tettettru, ur tettettru. Ihi aẓru-nni ibda ileddi-d kra kra. Selyuna mi twala tafat tbeddu tkeččem deg yiwet n lferzaza, mi d-ileddi tessezwar-it, tessufeɣ-d yiwen ufus-is. Gma-s Yidir, akken kan i d-iẓra afus-is, ineggez fell-as s ujenwi, igzem-as-t-id. Selyuna imir meskint tenzef ṣaḥ. Nettat tuɣ mazal ur teffiɣ ara akk deg uẓru-nni. Tenna-yas imir imir i uẓru-nni ad izemm ad isekkeṛ, izemm imir iffer-itt. Tekker imir tessawel-d ɣer berra, tedɛa-yas i gma-s. Tenna-yas: Txedɛeḍ-iyi, ad k-ixdeɛ Rebbi. Ruḥ a Yidir a gma. Ad k-d-iceyyeɛ Rebbi asennan ubuneqqar ara k-intun deg uṭar. Ur k-t-id-ttekksen imcelṭen neɣ imrabṭen, alma tekkes-ak-t-id tfust-ayi taɛibant n weltma-k Selyuna. Imawlan-is d kra wi ḥeḍren dinna, ẓran imir belli Selyuna tura d ayen ur d-tetteffeɣ ara. Ǧǧan-tt imir dinna zdaxel weẓru, tekker yemma-s teddem-d afus-nni s-d-iqerṭ akken Yidir, ṭṭfen-d abrid-nsen s tuɣalin merra s axxam. Nni-as mbeɛd akka i s-yehwa, ṭixer-as fakken idammen ad temmet din zdaxel weẓru, ur tt-id-ittsellik yiwen. Mi d ayen ruḥen nnebrazen ɣef tama-nni, aẓru-nni ildi-d iman-is, issufeɣ-d Selyuna ɣer berra. Selyuna meskint teffeɣ-d akken tettemlellay, ur tewwi s lexber anda tersa. Tenzef tesseqfafay zzi-s tawla. Iɛedda uẓru-nni iluɛa-yas i lqaɛa ad tessufeɣ, ad tesserg aḥaǧiǧ n tmes, imi ulawen n yemdanen d ayen qessiḥit qquren, d aẓru i tt-iḥudden, luḥuc uḥnanen-d fell-as. Ladɣa lqaɛa tuɣ-as awal teldi-d, luḥuc n teẓgi-nni, tiget deg-sen d iḥullam fell-as zzin-d. Qerrben-d ɣer Selyuna, qqden-as lǧerḥ-nni s tmes. Ruḥen imir ǧǧan-tt iman-is, i wakken ur tdehhec ara deg-sen imi ara d-tuki neɣ mi ara d-tedkwel. Dɣa nenna-d imir-nni ur tewwi ara s lexber i yiman-is. Tɛedda kra n teswiɛt kan akka tedkwel-d, tewweḍ meskint i lmut tuɣal-d. Xersum deg wass, tetteddu tessutur din deg teẓgi, tettett ayen i tessemɣi lqaɛa, ternu tettess aman izedyanen deg tliwa, tettsumur i yiṭij lammi teḥla. Dɣa mi ara d-yaweḍ yiḍ ad teɣli talast, tettuɣal alma d aẓru-nni, teqqar-as: "Ldi-d iman-ik ay aẓru, ay aẓru, ad tessenseḍ Selyuna m ufus amerẓu." Win imir ad d-ildi ad tekcem deg-s, ad teṭṭes dinna alma tefrari tafat n wazekkuyen ad teffeɣ. Dɣa deg wussan-nni akken deg wacu i tettili dinna Selyuna deg teẓgi, i tezzi-d yiwen umeksa n tɣeṭṭen ɣer tama-nni anda yella uẓru-nni. Selyuna tettɛedday ɣef tɣeṭṭen-nni s tuffra f umeksa-nni ur tt-id-iẓẓar ara, tetteṭṭeḍ ayefki deg tmaẓẓayin-nsent. Akken, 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 armi d yiwen wass yeẓra-tt-id umeksa-nni. Yuzzel-d imir ɣer ɣur-s ad tt-id-iṭṭef. Selyuna tugad nezzeh, tessuter zzi-s ad s-isuref, ad s-isamaḥ. Tenna-yas: "Suref-iyi a yemma ttxil-k, d tamara i yi-rran, d laẓ i yi-ssawḍen ɣer wakka. Da i ttidireɣ deg teẓgi iman-iw, ur sɛiɣ la ḥnin la wali, ulac anda ara d-ččeɣ." Argaz-nni imir tejreḥ-as ul-is, tɣaḍ-it. Ama ɣas mi yeẓra akken afus-is yenneqraṭ d tameɛdurt. Iɛedda isumeḥ-as, yernu issuter deg-s ma la teqbel-it ad tt-yaɣ, ad yuɣal d argaz-is, nettat d tameṭṭut-is. Selyuna teqbel-it, lameɛna s ccerṭ. Tenna-yas: "Aql-i qebleɣ-k, lameɛna k-cerṭeɣ ad ay-tɛahdeḍ ur yi-tesseqsayeḍ deg wansi d-kkiɣ neɣ wa yi-ilan." Win imir iɛuhed-itt. Yenna-yas: "Ɛuhdeɣ-kem ur d-ikki wawal deg imi-w fell-am." Tedda imir Selyuna d umeksa-nni, yewwi-tt ɣer taddart-is anda yezdeɣ. Mmizwajen, sbedden axxam n ddunit. Dɣa mezgen-d akken iwata, ɛacen deg lxir d lehna, lammi usment deg-sen tullas n taddart-nni. Anda i tt-id-mmugrent, ama deg ubrid neɣ deg tala, ttɛayarent-tt-id a taɛudart neɣ a taɛibant, imi yiwen ufus kan ay tesɛa. Ma yella deg tama imawlan n Selyuna, dɣa mi d-qqlen s axxam, tuɣ Yidir mi s-d-yegzem afus-is i weltma-s Selyuna, tedɛa-yas-d s ccer. Drus wussan kan akka i iɛeddan, suddent-d ddeɛwat-is. Iffeɣ-d iteddu deg ubrid kan, yenta-yas usennan ubuneqqar deg tlemmast uṭar. Ittwaqreḥ nezzeh nezzeh, lammi yeṭṭreḥ yeṭṭef-it wusu, ur izmir ad iddu fell-as. Imawlan-is terɣa tasa-nsen fell-as. Ur s-ǧǧin imcelṭen neɣ imrabṭen ur s-ten-d-wwin ara, lameɛna ur zmiren ara s-t-id-kksen. Iqqim akken imir d aɛuḍar, yeṭṭef-it wusu deg terkent n wexxam, ǧǧenǧunen fell-as yizan. Ma d yemma-s Selyuna, mi tewwi afus-nni n yelli-s i s-d-izem akken gma-s Yidir, s ufqiɛ-nni tt-izedɣen akken fell-as, imi tegguma ad taɣ awal imawlan-is, terna tegguma ad teffeɣ deg uẓru-nni, tɛedda teddem-d afus-nni n yelli-s, teqqen-it imir ɣer Buqeccac. Buqeccac, i win ur t-nessin ara, d ttawil deg yexxamen n zik-nni n Leqbayel ɣer wacu i ttɛelliqen medden iqbac, d iɣerbalen, d iṭellaɛen, am akken i tettwalim deg tewlaft-agi. Ittwaṭṭaf ɣer yiwen wejgu deg ssqef, imi qqaren ajgu asalas, mačči d alemmas, am akken i ttɛelliqen tura iceṭṭiḍen ɣer lportmanteau, d acu lportmanteau yettrusu deg lqaɛa, Buqeccac yettwaṭṭef ɣer ujgu deg ssqef. Ruḥ ya zzman, uɣal-d ya zzman, ɛeddan iseggasen d wussan, Selyuna tesɛa-d aqcic d wergaz-is. Yiwen useggas, tezzi-d tegrest neɣ ccetwa yeqwan, yewta-d wedfel s tiget, issaɣ-itt deg idurar akked sswaḥel, imdanen yenɣa-ten usemmiḍ. Ihi kkrent merra tulawin n taddart-nni anda tella Selyuna, ẓeṭṭent ibidiyen s wacu ara d-sɛeddin imdanen ccetwa, kul ta yewwi-yas-d wergaz-is taḍuṭ yerran-tt iẓeṭwan. Ula d argaz n Selyuna yuɣ-as-d taḍuṭ daɣen i tmeṭṭut-is i wakken ara s-tẓeṭ abidi neɣ abernus. Lameɛna nettat meskint teɛweq amek ara texdem, yiwen ufus kan i tesɛa, aẓeṭṭa yeḥwaǧ sin ifassen, alidis ad tt-yerr ustu, neɣ ad tessal ad tesṭer ifeggagen, neɣ ad tewwet s tyaẓilt, ur teẓri amek ara texdem. Ihi tessers-d kan akka taḍuṭ-nni zdat-s, tesmuqul ɣur-s, tessers afus-is f lḥenk-is, ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen, tettru. Dɣa yewweḍ lɣiṭ-is ɣer bab igenwan, iceyyeɛ-as-d yiwen n lmelk ɣef wudem n tetbirt, tbedd-as-d ɣef uɣalad n wexxam, tenna-yas: "Selyuna, d acu i kem-yuɣen akka tettruḍ?" Tekker terra-yas-d Selyuna, nni-as: "Aql-ikem tettwaliḍ a titbirt, taḍuṭ attan zdat-i, nekk ur zmireɣ ad tt-llmeɣ neɣ ad tt-qerdceɣ, ur zmireɣ ad s-d-ẓḍeɣ abidi neɣ abernus i wergaz-iw. Amek ara d-issken udem-is gar irgazen deg tejmaɛt, nwen akk lsan d ibidiyen, ibernyas netta ur ilsi ara? Muqel-d ɣur-i, anagar yiwen ufus ay sɛiɣ." Tekker tetbirt-nni terra-yas-d, tenna-yas: "Ur tettru a Selyuna, tafust-nni akken i m-igzem gma-m, nekk ẓriɣ anda tella. Ur tt-ičči lweḥc, ur tjaḥ di lexla. D yemma-m a Selyuna i tt-yewwin, tɛelleq-itt ɣer Buqeccac deg uxxam-nwen. Tura mazal-itt akken i tella." Selyuna tefka-yas-d tameẓẓuɣt: "I tura ɣas akka i tenniḍ mazal-itt tfust-iw, ini-yi-d d acu ara s-xedmeɣ imi tenneqraṭ neɣ tennegzam f iɣil-iw." Titbirt-nni terra-yas-d, tenna-yas: "Winna d leqdic i kem-ixeṭṭan. Tura Selyuna nekk aql-in s tadist, d lawan ad ssefrurxeɣ ad sɛuɣ tarwa. Lameɛna ur sɛiɣ ara s wacu ara sen-d-heyyiɣ ad sen-d-bnuɣ lɛecc. Ma tefkiḍ-iyi-d tineggeḍt deg taḍuṭ-nni-inem ad asen-bnuɣ zzis n lɛecc, ad ruḥeɣ ad m-d-awiɣ tafust-im, d nekk ara m-tt-id-irren ɣer iɣil-im akken tella. Ad tzemreḍ imir ad tekkseḍ akk i m-yehwa." Mi tesla akka Selyuna, yecmumex-d imir wudem-is s lferḥ. Nni-as: "Uh, a titbirt, ma yehwa-yam mačči yiwet n tneggeḍt kan ara m-d-fkeɣ. Atay ukemmic n sin ifassen, ssu teddleḍ, awi-yi-d kan tafust-iw ma tzemreḍ." Tɛedda tefka-yas taḍuṭ-nni, titbirt-nni tefferfer akken seg-s ur teẓri anda tewwi-tt. Ssin akkin, s lqudra bab igenwan, tersa-d f ssraya-nni n sselṭan imawlan n Selyuna. Tira tuker tafust-nni i iɛellqen ɣer Buqeccac ɣef yixef n wawnes n wexxam, tewwi-tt-id yid-s, tefferfer-d s tuɣalin almi d Selyuna tebra-yas-d ɣer irebbi-s. Selyuna tedduqqes tedhec, ur teḥṣa ara akk ad teḍru akken. Tenna-yas-d tetbirt-nni: "Ṭṭelq a Selyuna iɣil-im, s bab igenwan am d-iqqel ufus-im." Ihi Selyuna teṭṭelq-d iɣil-is, titbirt-nni terra-yas tafust-nni tuɣal ɣer umkan-is. Nni-as: "Tura ihi a Selyuna, aweqt i m-yehwa kkes-itt neɣ err-itt. Ɣur-k kan akken d-ẓren medden, mulac ad terku ad tefruri d tiɣsatin." Tfuk-d kan awal-ayini, titbirt-nni tufeg ɣer igenni, d ayen tuɣal ur tt-id-teẓẓar ara Selyuna. Tebɣa lukan ad tt-id-tesseqsi ɣef imawlan-is, lameɛna d ayen ur tufi ara. Tekker imir Selyuna ɣer taḍuṭ-is, tessared-itt, tessefsi-tt, tqerdec-itt, tellem-itt, tger imir aẓeṭṭa tessuli-d abidi neɣ abernus i wergaz-is. Dɣa mi tt-id-tfukk tekkes-it-id, kra wi t-iẓran ur itthewwin ara ad ikkes fell-as allen-is. Mi t-ẓrant tullas n taddart-nni, cerrɛent allen-nsent usment. Wehment amek i tt-id-teẓṭa akkenni yerna s yiwen ufus kan. Dɣa deg imir uɣalent ddukkulent fell-as, ttezzint f uqerruy-is. Mkul mi ara d-yezzi wagur, ad d-ɛellent kra n leqdic. Tikkelt ad kkrent ad bennunt ikufiyen, tikkelt ad neǧǧrent tiɣenǧawin, akken kan kul tikkelt d acu. Ihi Selyuna dima tessewham-ihent, tif-ihent deg kra yellan. Leqdic-is icbeḥ iwenneɛ d aya kan, yerna tettfaka zik tezwara-ihent. Nutenti ladɣa wehment, ttɣilent s yiwen ufus kan i txeddem akk annect-nni. Ur ẓrint ara belli tafust-nni s-d-ineqraṭen akken tettarra-tt ɣer iɣil-is. Xersum deg wayen ẓẓarent zi seg wass ɣer wayeḍ deg leqdic iwennɛen d lemɣawla i tettɣawal, tettnernu lewhama-nsent akked tismin-nsent. Armi d ayen akken ẓrant ur s-zmirent ara, uɣalent ssendahent arraw-nsent, sseḥracent-tent amek ara ttɛayaren mmi-s n Selyuna deg berra belli ur yesɛi ara xwali-s. Dɣa nuhenti d Selyuna meskint i d-qesdent, bɣant ad tt-qerḥent, ad tt-qebrent s lehdur. Am akken belli ur tesɛi imawlan, ur tesɛi iẓuran, mačči d yelli-s n laṣel. Ihi merra arrac n taddart-nni, tizziwin n mmi-s n Selyuna, yuɣal uɛayer-nni ɣef yimawen-nsen kan. Anda t-mmugren, anda t-ẓran, ad t-id-ttɛayaren, ad s-qqaren a win ur nesɛi xwali-s, lammi ɣer taggara dayen ttun isem-is s temɛayrit-nni kan i s-ttlaɛin. Anda t-mmugren, anda t-ẓran, ad t-id-ttɛayaren, ad s-qqaren a win ur nesɛi xwali-s, lammi ɣer taggara dayen ttun maḍi isem-is s temɛayrit-nni kan i s-ttlaɛin. Aqcic-nni deg tazwara mi mazal-it meẓẓiy ur ifhim ara d acu i s-d-qqaren. Skud mi yettimɣur yettissin ddunit, ibedd ifehhem tilufa, armi d-yusa wass-nni anda yefhem i wacu i s-d-qqaren akken. Ihi yuɣal-d ɣer wexxam yettru, iɣli ɣer iḍarren n yemma-s, isteqsay-itt ma la d tidet ayen i d-qqaren akken medden. Tekker yemma-s Selyuna, tenna-yas: "Ala a mmi, mačči d tidet. Yemma-k ɣur-s imawlan, kečč daɣen ɣur-k imawlan-ik, ulac icig ur nesɛi aẓar. Imawlan-iw d igelliden, d nekk kan i yeffren ɣef medden." Tɛedda imir teḥka-yas-d, temla-yas-d tamacahut-is, seg wasmi tlul almi d ass n wacu i tuɣ argaz-is, baba-s n weqcic-nni. Armi tfuk tessusem, aqcic-nni imir texsi tmes-nni n ddar deg wul-is. Issuter imir deg-s i wakken ara ruḥen ɣer xwali-s, i wakken ara ires lbal-is, ad tfak tmeslayt imezdaɣ n taddart-nni fell-asen, ad yernu ad irfed aqerruy-is ger tizziwin-is. Tekker imir Selyuna, tenna-yas: "Tura akken yebɣa baba-k a mmi. Ur zmireɣ ad ǧǧeɣ axxam neɣ ad ɛeddiɣ nnig wawal-is. D acu ad ak-iniɣ? Imi ara d-yaweḍ lawan imensi ur tett ara, err iman-ik teččḥeḍ, qqel f rrif. Imi ara d-yas baba-k imir ɣur-k ad k-iḥellel, in-as nekk a baba bɣiɣ ad issineɣ xwali." Ihi akken i yella lḥal, tameddit n wass mi d-yuɣal baba-s deg tṭuya, isekcem-d tiɣeṭṭen-is ɣer waddaynin, tessers-as-d Selyuna imensi ɣer wawnes f rrif n lkanun, ma d aqcic-nni ikumm kan akka iman-is deg yiwet n tɣemmert n wexxam igguma ad yečč. Baba-s akken ur iḥwi tezzi-s, iṛwa aḥellel ad yečč igguma. Yuɣ-t yegguma ad s-irr awal. Iɛedda igull imir zzi-s, ini-as: "Gulleɣ fell-ak ma ur yi-d-tiniḍ d acu i k-iceɣben akka a mmi." Irra-yas-d uqcic-nni. Ini-as: "A baba, ttɛayaren-iyi-d medden, qqaren-iyi-d merra a win ur nesɛi xwali-s. Ini-yi-d a baba ma yella d tidet." Baba-s irra-yas-d. Ini-as: "D tidet a mmi ɛzizen, yemma-k ufiɣ-tt tettidir deg yiwen weẓru deg teẓgi ur tesɛi imawlan." Din imir i tessawel Selyuna, terra-yas-d mi s-tesla. Tenna-yas: "D tidet ay argaz, tufiḍ-iyi-d ttidireɣ deg uẓru. D acu ɣur-i imawlan, ur bɣiɣ ara kan ad d-iniɣ imir-nni mi yi-tufiḍ, laxaṭer drus kan tilaq nɣan-iyi. Ihi tura d lawan ad wen-d-iniɣ tidet, a nekk d yelli-s n sselṭan." Ikker urgaz-nni imir iqqers deg taḍsa. Ini-as: "Ba, ba, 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 d yelli-s n sselṭan akk ya? Kemm i ṭṭfeɣ-kem deg teẓgi tettakreḍ ayefki n tɣeṭṭen-iw?" Igguma ad yamen, yewhem deg wayen i d-tenna. Xerṣum Selyuna imir tfuṛes tagnit, temla-yasen din netta akked mmi-s tamacahut-is seg tazwara alma d taggara. Nettat tḥekku-d kan, nuhni fkan-d tameẓẓuɣt ssalen-as, cerɛen allen-nsen, ggugmen imawen-nsen. Lemmi tfuk, tessuter imir deg urgaz-is ma la tt-iǧǧ ad s-tessken i mmi-s aniwi d xwali-s. Issawel-d imir urgaz-is, ini-as: "Akka ɛad ihi kemm i d yelli-s n sselṭan, xdem ayen i m-yehwan. D acu kan, nekk ur tedduɣ ara did-wen, mulac ad iyi-nɣen. Ay d-inin d kečč i ɣ-tt-isferɣen, tesrewleḍ-aɣ-tt f uxxam." Ihi ass azekkuyen, tekker-d nettat akked mmi-s ṣṣbeḥ zik zik qbel ad tefrari tafat. Thegga-d iman-is, telsa-d kra yeclaḥ kan akka iceṭṭiḍen i yekkes Rebbi deg ddunit, terna tesbur-d f uqerruy-is timeḥremt, tessehwa-tt-id f ugendur-is neɣ f twenza-s i wakken ara teffer udem-is ur tt-iɛeqqel yiwen wa tt-ilan. Tebda imir tikli, nettat akked mmi-s, ɣer tama-nni anda zedɣen imawlan-is. Terra iman-is am akken d tamattart, nettat akked mmi-s d imsebriden. Xerṣum taddart tettak-ihen i tayeḍ, armi tewweḍ ɣer ssraya-nni n baba-s agellid n tmurt. Ihi tessuter deg iɛessasen-nni ttbaddiden akken ɣer tewwurt, i wakken ara tt-ǧǧen ad tekcem ad tens din deg ssraya. Di tazwara ugin, gguman ad tt-ǧǧen, d acu kan mi muqlen ɣer mmi-s akken d aqcic d amecṭuḥ iɣaḍ-ihen. Ɛnan imir sselṭan ad cawren, netta yenna-yasen skecmem-tt-id. Selyuna d mmi-s ldin tawwurt, kecmen teddun deg usqif n ssraya-nni. Lmi d-ɛeddan kan zdat yiwen uxxam inebgiwen, slan-d i yiwen ittɛeyyiḍ f iqeddacen. Mi n-testeqsa Selyuna, nnan-as wayi d Yidir, d mmi-s n sselṭan, yeṭṭef-it wusu. Ɣur-s acḥal iseggasen aya netta akka. Inta-yas usennan ubuneqqar deg uṭar, yuɣal d aɛuḍar, ur ittbaddid, ur iteddu, ur ittali, ur iṭṭar. Berriket tudert-is d tudert kra willan iqeddec ddaw-as. Deg mi ara d-ifk Rebbi ass netta akka yettɛeyyiḍ yeskinfir. Tekker tenna-yas Selyuna. Tenna-yas amek akka i as-nnan yesɛuḍer-it? Rran-as-d iqeddacen-nni. Nnan-as ih a yemma tamɣart. Ur ǧǧin amrabeḍ neɣ imcelṭ ur t-ɛnan i wakken ara t-ssujin ur zmiren. Selyuna terra iman-is am akken ur teɛlim s kra. Ǧǧet-iyi daɣ ad jerrbeɣ zzher-iw, ɣad ila ad mmageɣ d nekk i d ssebba ḥellu-ines. Nnan-as iqeddacen-nni ihi rǧi ad ncawer sselṭan. Kra ur iṭerru nnig ufus-is. Ruḥen imir ɣer sselṭan ad t-cawren, Selyuna tuker-d iman-is tekcem ɣer uxxam-nni anda i yettili gma-s. Tufa-t akken yeṭleq deg wawnes. Yidir yeẓra-tt-id kan akken s iceṭṭiḍen-nni icelqiqen iluɛa-tt-id. Tenna-yas d anta d kemmi? Menhu-kem? D acu i kem-d-iwin ɣer da? Tekker terra-yas. Tenna-yas d nekk ara k-d-isellken deg usennan-nni i izedɣen aṭar-ik. Isla-d i wawal-is d tmeslayt-is kan yettxemmim, taɣect-agi amzun yessen-itt yakan. Tenna-yas gulleɣ, yerɣ-d fell-am Rebbi ma ur yettṣennit wa kem-ilan d anta d kemmi. Tɛedda imir tunez neɣ tqerreb ɣur-s, tekkes timeḥremt-nni d ccedd-nni f uqerruy-is. Winna yefsex wudem-is yedhec mi yufa d ṣṣifa weltma-s Selyuna. Netta ladɣa yettɣil dayen temmut din deg uẓru, yettɣil d Rebbi i s-tt-id-iweḥḥan tusa deg laxert ad tawi tarwiḥt-is ad ternu teɣyan immuten. Ihi teldi tɛebbuḍt-is tersa-d tsusmi, yeggugem ur yezmir ad d-irnu awal. Tqerreb imir ɣer uṭar-is, tekkes-d tafust-nni-ines terra-tt ɣer iɣil-is, winna yeqqim isbejjiw kan s wallen-is. Tɛedda tenna-yas nekk d Selyuna a Yidir a gma. D tafust-a ara k-d-ikksen tiɛudert uṭar-ik. Tecfiḍ asmi i tt-gezmeḍ akken, yak dɛiɣ-ak. Aql-ik tura teẓriḍ twalaḍ. Rebbi ur iḥemmel ara leɣlaḍ. Tesɛuḍreḍ-iyi atan ula d kečč tɛudreḍ. Tɛedda imir tekna ɣer uṭar-is, tḥemẓ-it acemma kan deg umkan usennan-nni inetteg-d. Yidir imir illeɛleɛ-d, izdi-d lqedd-is, ibedd f iṭarren-is. Tiɛudert-nni dayen teǧǧa-t. Swaswa imir i d-ikcem sselṭan akked at wexxam-is, yufa-d mmi-s Yidir yeḥla. Ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is, lemmer ur izmir ad d-imeslay deg tiget n lferḥ. Ma d Selyuna, teqleb-asen-d s uɛrur. Sselṭan ur d-iẓer ara udem-is, ur tt-iɛqil ara. Inna-yas ɛuhdeɣ-kem ata yessujin akka mmi. Ar teqqimeḍ deg ssraya kemm d mmi-m, ar tiliḍ amzun d yelli Selyuna i yeqqden Yidir gma-s. Selyuna imir yezwar-as-d imeṭṭi, tberren-d ɣer baba-s tenna-yas: "Anaɣ a baba agellid, d nekk i d Selyuna." Akken kan i tt-id-iẓra baba-s, crurqen-d imeṭṭawen deg wallen-is. Yuzzel ɣur-s, yegra-yas iɣallen, yettru am lṭufan. Ittru, ittru, ittru deg nndama alammi yeɛya. Yessuter-d imir di ssmaḥ. Tin tenna-yas: "Ssmaḥ n ddunit d laxert a baba, ssmaḥ n ddunit d laxert." Ihi, mi yekfa dayen dduklen-d, yendeh ugellid s tmeɣra mi d-tuɣal yelli-s Selyuna, tuɣal-d tasa, yerna yesdukkel-d ula d tawacult n Selyuna, argaz-is akked mmi-s. Deg wass-nni, Selyuna yennerfad wazal-is, yuli ccan-is, tedder deg wayen i s-d-yeggran deg wussan-is gar imawlan-is, yuɣal-d ufus-is. Ma d Yidir, yeqqel-d d agellid deffir baba-s. Selyuna tefti twacult-is deffir Yidir mi yemmug d agellid netta akked mmi-s. Ihi akka i d-newweḍ ɣer taggara n tmacahut n Selyuna. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamacahut n Mḥend Lebɣel. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d at zik, qqaren-d tella yiwet n twacult, argaz akked tmeṭṭut d sebɛa lwacul d teqcicin. Ttidiren deg yiwet n taddart gar yemdanen, deg tumert d talwit, acemma ur hen-ixuṣṣ. Armi d asmi d-izzi fell-asen yiwen useggas, tenhewwal tmurt-nni-nsen, ssebba d yiwen uɣuliw neɣ d waɣzen i d-ibanen deg teẓgi d-yezzin i taddart-nsen. Yessuli-d axxam dinna, deg yiwen wemkan yestullsen, tsemma yesɛa telli, yiwen ur izmir ad d-izzi ɣer din, anagar igarfiwen i s-d-ittezzin deg yigenni, tetten deg wayen i d-iceyyeḍ neɣ ayen i d-issager, ma ara yečč iterrasen neɣ luḥuc nniḍen. Dɣa awaɣezniw-ayi yesɛa lberhan d ameqqran, itteqqal-d d ayen yebɣa. Ihi yiwen wass, iɛedda-d d ubrid i ttawint tulawin mi ara ruḥent ɣer tala ad d-agment, irra iman-is dinna d taɛekkazt d tameqqrant, tecbeḥ, tessedhaw allen. Kra n teswiɛt kan akka-yi, attaya teqcict-nni yesɛan sebɛa wayetma-s, Ɛica, tetteddu-d ɣer tala. Akken i tewweḍ kan ɣer wemkan-nni, twala taɛekkazt-nni teɛjeb-as. Tɛedda teddem-itt, tewwi-tt ɣer wexxam. Tenna-yas meqqar ufiɣ-as-d i dadda-s wacu ara yesɛukkez. Netta ladɣa awaɣzen-nni d nettat i d-iqsed i zzwaǧ. Ihi iruja armi d-yeɣli yiḍ, irra-d iman-is akken yella ɣef ṣṣifa n waɣzen, iẓdem-asen ɣer tlemmast n wawnes, izehher-asen, ibɣa ad ten-ičč merra. Iqqar-asen: "Fket-iyi-d taqcict-ayi-nwen ad tt-aɣeɣ, ma ulac ad ken-ččeɣ yiwen yiwen, ad rnuɣ ad ččeɣ lqaɛa fac i tetteddum." Akken ma llan at wexxam-nni ugaden-tt, tebda-ten tergagit, tasusmi tesgugem-iten, anagar baba-tsen i d-yessawlen yerra-yas-d. Nni-as: "D aya kan, attan ihin d agla-k." Netta dɣa tasa-s tegzem ɣef wiyiḍ. Nni-as menyaf ad yawi taqcict-a iman-is, axir ma yegla s iqerray wiya merra. Iɛedda yefka-yas-tt. Waɣzen-nni imir, yeddem-itt sufell n tayet-is, iffeɣ seg-s tawwurt. Taqcict-nni meskint teɣɣar tettɛeyyiḍ, imawlan-is d wayetma-s furqen s imeṭṭawen, iẓri-nsen iɛudd d ifiṭ. Ihi mi yewweḍ waɣzen-nni seg-s ɣer wexxam-is, ixdem deg-s lmenker. Akken i d-ifka Rebbi ussan nettat d asewwi neɣ d aferraḥ, ur t-id-ikeffu kra, tesrus-as sin iberdan neɣ tlata teccuyin i wass. Dɣa deffir kul mi ara yečč ad iṭelq iman-is, ad ildi aqemmuc-is, Ɛica meskint ad s-tferren ulan-is. Tettekkes-as-d iɣsan n yiɣyal d yemdanen, d kra yellan d lweḥc ma yejba fell-as yečča-t. Ruḥ, ruḥ ya zzman, yemmut baba-s Ɛica. Ihi ayetma-s ḥemqen ɣef weltma-tsen, bɣan ad d-rren ttaṛ, ad ruḥen ad tt-id-rren. Ɛeddan serrǧen iɛudiwen-nsen, refden tinekḥal, ruḥen qesden axxam n waɣzen-nni anda tella weltma-tsen. Teddun, teddun, teddun armi wwḍen, ufan dinna Ɛica, nnan-as: "Iyya ad tedduḍ yid-neɣ, ad tuɣaleḍ axxam-nneɣ", tugi, tegguma. Iwacu? Acimi? Axaṭer teẓra belli mi ara d-yuɣal ur tt-id-ittaf ara dinna, ad iɛlem terwel ad tt-id-iṭfer, issen abrid, issen axxam. Ma yeṭṭef-ihen-d imir, ad nečč merra, ad yili uzegza s uquran. D annect-a i tugad, ur tebɣi ara ad yeḍru. Tɛedda tenna-yasen: "Qqimet kan ay ayetma axir, ur s-tezmirem, i yelhan d ṣṣber kan ɣef wayen yeḍran." Akken dɣa tella tettmeslay yid-sen kan, ataya waɣzen-nni yuɣal-d, ikcem-d, ikka-d tawwurt, yufa-d ayetma-s dinna, iɛedda yenna-yasen-d. Yenna-yas: "A lɛeslama s iṭulan-iw, tagi d tikkelt tamezwarut i trezfem ɣer weltma-twen. Ɛica, kker ɛell-asen-d imensi ad ččen." Widak dɣa ugaden kan, tewwet-iten ɣef yimi, ssusmen. Ikker iddem-asen ibeckiaṭen-nsen, yerra-ten deg yiwet n texxamt, isekkeṛ fell-asen tawwurt, yuɣal-d imir ɣur-sen, nni-as: "Iyyawt ad neffɣet cwi ɣer leǧnan ad nbuḥra, skud Ɛica tuɣ teswed imensi." Ihi yeffeɣ yid-sen, nuhnin adɣa deg sebɛa, ifassen-nsen d ilmawen, ur sɛin s wacu ara ḥadden f leɛmer-nsen. D ibeckiaṭen-nni kan tuɣ iddem-ihen iffer-ihen. Ihi netta yeẓra belli ɣur-s ay d-usan. Uma d acu ara hen-d-yawin f tikkelt ɣer wexxam-is imiren, netta ladɣa ɛeddan acḥal iseggasen deg mi furqen weltma-tsen ur tt-id-mmektan. Ihi issufeɣ-ihen, yedda yid-sen lemmi yewweḍ ɣer tebḥirt kan iɛedda yečča-hen, iffeẓ-ihen merra i sebɛa yid-sen, yuɣal-d daɣen ɣer iɛudiwen-nsen, yella yessen merra yečča-hen i sebɛa yiwen ur t-izgil. Yuɣal-d imir s axxam ɣer Ɛica, yenna-yas: "Ayetma-m atan uɣalen, ugaden ad hen-iṭṭef yiḍ ad ǧǧen yemma-tsen iman-is ad testewḥec." Ɛeddan rekben iɛudiwen-nsen ruḥen. Tɛedda terra-yas-d, tenna-yas: "Amek ara ruḥen nuni ǧǧan-d ibeckiaṭen-nsen dagi?" Yerra-yas-d waɣzen-nni, nni-as: "Ah, tura, nnan-d ar kra wass ad d-nuɣal ɣur-sen." Ɛica tefhem belli yečča-ten. Waɣzen-nni yeṭleq iman-is, ildi-d aqemmuc-is i wakken ara s-tteffren iwlan-is. Ihi Ɛica meskint tnebbec kan deg teɣmas-is, ɣlin-as-d imeṭṭawen, rsan-d ɣef ucamar n waɣzen-nni. Mi iḥuss kan i yimeṭṭi i d-yersan akken fell-as, yenna-yas: "D acu d wagi? Waqila d imeṭṭawen." Tinna meskint teṭṭef deg iman-is, tugad ad s-ifiq. Tenna-yas: "Ala, mačči d imeṭṭawen. Suref-iyi kan, d aldi i d-yeɣlin." Ur tufi ara ulamma amek ara tettru. Nettat ladɣa meskint mi s-tteffren akken, tettekkes-d iɣsan iṭuḍan n wayetma-s gar yiwlan-is. Teẓra belli d ayen yečča-ten. Tɛedda tejmeɛ-d merra iṭuḍan-nni deg yiwet n tmeḥremt, tejmeɛ-iten i wakken ara hen-temṭel. Teffeɣ imir berra tferren irden d temẓin, allen-is ttcercurent kan d imeṭṭawen, tettru ɣef wayen yeḍran d wayetma-s. Dɣa akken i d-nenna, axxam n waɣzen-nni dima ttferfirent tyarfiwin-nni yis, din kan ay ttezzint. Ihi yiwet n tyarfa, mi twala Ɛica akken tettettru, tɣaḍ-itt, tuḥnan-d fell-as, tɛedda tṣubb-d, tbedd-d zdat-s, tenna-yas: "Iwumi tettruḍ a Ɛica?" Ɛica temla-yas-d imir taluft, terna tweṣṣa-tt, tefka-yas takemmust-nni iṭuḍan n wayetma-s, ad s-tawi-tt i yemma-s, ad s-tini arraw-im yečča-hen waɣzen, fell-as ad tɛawed zzwaǧ. Nni-as in-as ad tbexxer s iɣsan n warrac-nni, atan ad terfed s tadist ad tesɛu lṭufan, ittlaẓa ur ireggu. Ass amenzu mi ara d-issuter f uɛebbuṭ-is, ad as-tefk tazgent n weḥbul n weɣrum. Ass azekkuyen mi ara d-issuter yelluẓ, ad as-tefk aḥbul n weɣrum d uzgen. Ass wis tlata, ad as-tefk sin yeḥbal n weɣrum. Akken akken skul yettimɣur nettat ad as-ternu deg wučči, tinit-as ad as-tsemmi Mḥend Lebɣel ilmend n tezmert ara yesɛu. Dɣa ad yesɛu tizmert ifazen, ad yas imdanen ad wehmen, ad ttɣilen d yiwen deg waɣeznen, anagar netta ara yerẓen lḥif d uɣilif deg wacu i ttilin at taddart-nsen. Asmi ara d-yimɣur imir, ceyyeɛ-it-id ɣer da waɣzen ad d-irr ttaṛ-iw d ttaṛ n wayetma-s. Ihi tagerfa-nni teffeɣ, takemmust-nni deg iṭarren-is tewwi-as-tt i yemma-s Ɛica, tessaweḍ-as merra ayen i s-tenna yelli-s. Yemma-s-nni imir mi tesla ayen i s-tenna tyerfa, tettru, tettru, tettru lammi yekkaw yiẓri-s, teskef imir imeṭṭi-s, tekker ad texdem ayen i s-temla Ɛica. Dɣa imi teqqim d tadgalt d taǧǧalt, irfed-itt yiwen wergaz lɛali, iseṭṭer-itt, yuɣ-itt, tɛawed-d axxam s wadda. Xerṣum terfed imir s tadist, tezga tettraǧu lṭufan-agi ara irefden taɛkumt ɣef imezdaɣ n taddart-is. Deg lawan-nni, waɣzen-nni yexdem deg taddart-nni axeṣṣar. Ixdem deg imezdaɣen ayen ur ixdim umgergayer. Isseɣli-d fell-asen lhemm d lḥif d uɣilif. Imezdaɣ-is irra-hen merra d aklan. Irra-yasen ussan-nsen am wuṭan-nsen kifkif. Yal ass mi ara d-ikker deg nuddam, itteffeɣ izger akin i yiɣẓer i d-izgan f rrif n taddart. Bac ad izger waɣzen-agi i yiɣẓer-nni, iṭelq-as-d ajgu deg ummaṭ ɣer wayeḍ, ajgu-nni ittaṭṭaf-it-id yiwen wergaz ddaw-as ittrus-d f uqerruy-is. Lukan ad iḥerrek iman-is neɣ ad iwexxer ssinna ad t-ičč waɣzen-nni. Ihi imi ara izger waɣzen-nni f yiɣẓer-agi, ittarra sin sin ɣer lexla anda i yettaf tlata imeksawen. Yal yiwen deg-sen d acu i yeṭṭeggi neɣ i ikess. Wa d izgaren, wa d axerfi neɣ d akraren, wa d iqelwacen. Ad irr ɣur-sen ad ičč deg-sen ixef ixef. Ad irni ad iɛeddi ɣer yiwen leǧnan yeččur d lfakya, qeddcen deg-s imezdaɣ n taddart-nni merra s nnuba. Irni yettɛeddil-as aɛessas deg-sen. Ma yella yufa-d kra ixuṣṣ dinna, ad iglu s uɛessas-nni ad t-ičč, ad d-ibeddel aɛessas nniḍen deg umkan-is. Ɣer taggara, ad d-iɛeddi f tala ad tt-isekkef merra f nnuba. Dɣa i wakken ara teččar teɛwint-is d aman, ittweddif-as dinna yiwen umɣar isɛa acamar annect-ilat, ittarra-yas acamar-is d asafes i iqefflen targa-nni n waman itteffɣen deg tala, s-yes i d-isseḥbas aman n teɛwint-nni teččaray-d. Dɣa ma ur d-yusi ara umɣar-nni neɣ ur ixdim ara akken i s-d-yenna, iǧǧa tala ffɣen-tt waman ur yufi ara d acu ara isew, ad ičč amɣar-nni akken s lekmal-is. Ihi akka d-issers waɣzen-nni rrebrab f taddart-nni, ttidiren s tugdi d lḥif am ass am yiḍ, ṣṣbeḥ tameddit, mačči d kra iṣebber-as yiwen, mačči d aggur neɣ d sin neɣ d aseggas, akken ay tḍerru yid-sen kul ass. Ihi deg lbaṭel-ay aberkan, deg yir tagnit-agi deg wacu i ttidiren imezdaɣ n taddart-agi, imir i d-ilul Mḥend Lebɣel. Dɣa texdem-as yemma-s akken i s-temla Ɛica. Ilul-d kan iwwi-d akken d yid-s llaẓ. Netta akken d lṭufan yettlaẓa d lmuḥal, ur t-id-ikeffu kra, ur iṛeggu ara akk. Ass amenzu kan deg tlalit-is yečča azgen n weḥbul n weɣrum. Ass wis sin yečča aḥbul d uzgen. Wis tlata yečča sin yeḥbal, iḍfer-itt akken akken lammi yessaweḍ aseggas itett akufi wass. Dɣa baba-s ur yessekf ara, lammi s-d-fkan afus n lemɛawna i taddart-nni, jemɛen-as-d ttɛawanen-t deg lɛic. Xersum ffren lexber-is f uɣuliw-nni ur iɛlim ara s wayen i itett Mḥend Lebɣel yettimɣur-d hala hala. Asmi d-iwweḍ Mḥend Lebɣel d ilemẓi, wehmen deg-s medden deg tezmert-is, ittaddam lmaɛun iman-is, mi ara iteddu ṭṭerṭiqen yeɣsan-is, deg taddart yennerfad ccan-is. Ansa yekka ṭṭeggiren-d lemleḥ ddaw iṭarren-is, akken yiwen ur t-yettaɣ s tiṭ-is. Dɣa Mḥend Lebɣel yetturar ger tuzziwin-is, tikwal akka yettiɣzif fell-asen ufus-is, ittzid ufus-is s teɣrit, lemmi d yiwen wass yezɛef fell-as yiwen n warrac-nni iɛuyer-it-id. Yenna-yas: "Yah, i nekkni mi tzemreḍ yak? Ma tzemreḍ ad ɣ-ttruḥ ɣer waɣzen i yewwin akken weltma-k. Ma telliḍ d argaz ad ɣ-ttruḥ kkes-as-tt-id terreḍ-d ttar i yimawlan-ik." Imir imir ibren-d Mḥend Lebɣel ɣer wexxam, isteqsa yemma-s ɣef wayen i d-isla sɣur tizzya-s. Yemma-s imir tekker temla-yas-d ayen yeḍran, amek dɣa waɣzen-nni i yewwi weltma-s mi d-yuɣal d taɛekkazt. Temla-yas-d merra tadyant-is yiwet yiwet, ur s-teǧǧi taqeffalt. Terna tɛawed-as-d daɣen amek i tt-yeqqed deg sebɛa warraw-is. Ihi Mḥend yuli-t-id ufeqqiɛ annect-ilat. Yebges irezzem, yeddem awal-is gar-as akked yemma-s ar d-irr ttar. Xersum yečča rraj. Yeffeɣ-d sin sin, irra ɣer umezzal neɣ uḥeddad, yenna-yas. Yenna-yas: "Uḥdajeɣ ad yi-tɛeḍ taɛekkazt n wuzzal neɣ n nneḥḥas, ur tettruẓ ur tettenḍfas. Atan ad d-uɣaleɣ ad d-sseqsiɣ ɣur-s ɣer yixef n wayyur i d-iteddun." Xersum amezzal-nni imger-as-d ccɣel n tɛekkazt-agi, iserḥel-d akal akken d aserḥel, mi d-ijmeɛ ageddu deg wuzzal, ixdem-d seg-s taɛekkazt-nni, Dɣa teffeɣ-d d taẓayant alma ddmen-tt xemsa yergazen. Izzi-d wayyur, yuɣal-d Mḥend Lbeɣel isteqsa-d ɣer ɣur-s. Iwweḍ-d, iddem taɛekkazt-nni, yurar akka s-yes s yiwen ufus, iwet-att akka abrid terreẓ. Iɛeyyeḍ-d f umezzal-nni, inna-yas: "Awah, yak mačči akka i nemmeslay." Amezzal-nni yenneḥcam, inna-yas: "Suref-iyi kan abrid-a. Uɣal-d tikkelt nniḍen ɣef ixef n wayyur ad tafeḍ ayen tebɣiḍ." Iruḥ iṭaxer-as Mḥend, amezzal-nni iṭṭef-d iwaziwen ara s-d-ittawin akal deg udrar, netta yessafay kan almi d-iɛell taɛekkazt n ddkir, tugar taɛekkazt-nni tamenzut deg taẓeyt, taya alma ddment 40 terras. Ihi mi tt-ifuk, iceyyeɛ ɣer Mḥend Lebɣel yusa-d. Dɣa yufa-d taɛekkazt i d-yessuter temmug, irfed-itt yetturar yes-s, ibren-itt ɛawad, yewwet amek ara tt-ireẓ tegguma ad terreẓ. Ihi dinna yefreḥ s umezzal-nni, iddem taɛekkazt-is ixelleṣ-it, ssin ssin d tikli ɣer wexxam n waɣzen-nni. Deg ubrid-is, iɛedda-d ɣef tejnant-nni anda deg tettwaɣzen-nni. Yufa-d din aɛessas-nni, inna-yas: "Mḥend, ruḥ ad truḥeḍ." Winna yuggad, ikukra ad iruḥ. Iɛedda imir Mḥend Lebɣel, irfed taɛekkazt-is ittekka ɣef ttjur-nni. Icelxi-tent-id merra ɣef leǧdari ur iǧǧi yiwet, tin ɣef wacu ara iḥerrek kan ad tt-id-yawi deg lqaɛa. Ihudd merra leǧnan-nni, ɣlint-d merra tɛeqqayin-is. Iɣer imir i yat taddart akken ma llan, usan-d jemɛen tiɛeqqayin-nni, ččuren akk icekkaṛen wwin-tent s ixxamen-nsen. Idda, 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 alammi d-iɛedda daɣen ɣef tlata imeksawen-nni, widak ikessen akken izgaren d wakraren d iqelwacen. Inna-yas: "Ruḥ ad truḥem, terrem lmal-nni ɣer yexxamen-nwen." Nnan-as: "Nkukra waɣzen ad ɣ-ičč." Inna-yas: "Nniɣ-awen ruḥem, wa d ccɣel-iw." Uɣen-as awal imir, yal yiwen yenher lmal-is ɣer wexxam-is. Ɣer taggara, izzi-d ɣer tala-nni i yettɛassa akken umɣar-nni bu ucamar, isekkef-itt ɣef tikkelt ur d-iǧǧi tiqqit, teqqur din din. Iweṣṣi imir amɣar-nni, inna-yas: "Kečč qqim dayi. Asmi ara d-yaweḍ waɣzen-nni, ad k-d-isteqsi umi teqqur tala-yi, ini-as d aḍeggal-ik Mḥend amaynut i tt-iswan. Ini-as iffud nezzeh mi yečča taqeṭɛit-nni n yezgaren d wakraren d iḥuliyen, yerna yečča akk ayen i teǧǧa tejnant n taddart. Akka ara s-tiniḍ i waɣzen bac ad tekcem-it tergagit d tuggdi." Ɣer taggara, yufa deg ubrid-is win iṭṭfen akken ajgu s uqerruy-is d tiqenṭert. Inna-yas: "Ruḥ ad tuɣaleḍ axxam-ik, ur ttaggad." Irfed taɛekkazt-is, iḥerrek f ujgu-nni, irẓa-t d tiqeclalin. Ikemmel imir abrid-is, lammi yewweḍ ɣer wexxam n waɣzen-nni, f wacu i ttezzint akken tgarfiwin. Dɣa yewweḍ kan yewwet-as deg tewwurt. Yufa waɣzen-nni ulac-it deg uxxam, iffeɣ ɣer lexla. Ihi d tameṭṭut-is i s-d-ildin tawwurt, weltma-s n Mḥend deg yemma-s. Anayer i tt-id-teẓra kan teṭṭerḍeq s imeṭṭawen, ɣas akken ur tt-tessinit ara. Teẓra belli amdan ara immagen akken s lewṣayef-nni, anayer yemma-s-nni i tettraǧa akken deg wacḥal ay iseggasen. Win iɛedda yesteqsa-tt, inna-yas: "Anda tettili?" Tenna-yas-d: "Kcem-d ar wexxam ad k-d-iniɣ." Iɛedda yeǧǧa taɛekkazt-is deg berra ɣer yiri n tewwurt, ikcem. Temla-yas-d imir weltma-s tadyant-is seg tazwara alma d taggara. Mḥend izad inerna ufqiɛ-is amzun yečča rraj. Ittraǧu tuɣalin n waɣzen-nni s uqelleq i wakken ara d-irr ttaṛ. Ma d waɣzen-nni, mi yeɛya deg teẓgi, izzi-d ɣer tejnant-nni anda yennum itett. Iwweḍ-d kan yufa-tt-id tezwi icerɛan-is, iqqim iwhem. Yufa-d icigwan-is merra celxen ɣlin-d ɣer lqaɛa. Imxell, yuli-t-id zzɛaf annect-ilat. Iɛedda iɣṣeb tikli ɣer tama-nni anda llan akken imeksawen-nni, bac ad sen-ičč kra n yixfawen n lmal ara s-ikksen llaẓ akken yuɣ tanumi. Armi d-iwweḍ kan daɣen ɣer dinna, yufa-tt-id d tilemt, uma d yiwen n yixef ur t-id-yufi din. Mi d-iɛedda ɣer tala-nni, yufa-d amɣar-nni bu ucamar i yettɛeddin akken acamar-is d asafes, isseḥbas-d aman deg tala. Yufa-t-id ittergigi deg tugdi ɣef wayen i t-id-ittrajun. Mi yessejba ɣer waman-nni ad isu, yufa-tt teqqur, uma d tiqqit ur d-teggri. Akken kan i yezher fell-as waɣzen-nni bac ad t-ičč, amɣar-nni iqsem fell-as Ṛebbi ur t-ičči alma yemla-yas-d menhu d wa i s-iswaɣen akka tagnit. Ikker inna-yas: "D anwa d wagi? D ḥedd waɣezniwen am nekk i yi-yecban?" Irra-yas-d umɣar-nni. Inna-yas: "Ala, mačči d waɣzen am kečči. D amdan, qqaren-d d aṭeggal-ik. Atan irezzef-d ɣer ɣur-k, ibɣa ad iẓer weltma-s, izwar-ik tura ɣer wexxam. D netta i k-izwin tajnant-ik, i k-iččan lmal-ik." Awaɣzen-nni yewhem deg wayen i s-d-yenna umɣar-nni, drus tilaq ur yumin ara. Dɣa yeqqim yenḥeyyeṛ, yencewwal akk uqerruy-is, yettu akk amɣar-nni ur s-ixdim acemma, yeṭṭef-d abrid-is s tuɣalin ɣer wexxam. Xerṣum iɣṣeb-d tiqudimin-is, lemmi d-iwweḍ ɣer yeɣẓer-nni, anda i yuɣ akken tanumi, izger-d f yiwen wejgu i yerfed yiwen wergaz s uqerruy-is, yufa-d ajgu-nni yettwafelleq d tiqeclalin, la aqerruy i t-ireffden am kul ass la sin. Iɛedda izger-d imir i yeɣẓer-nni yeččummex akk s waman, ur s-iqqim ucemma. Dɣa ulac akk ara iẓer yiwen deg ccbiha-s, inhewwal akk lḥal-is, aɣbel deg uqerruy-is, llaẓ deg uɛebbuḍ-is, agerbuz-is akked iceṭṭiḍen-is ttengayen akk d aman. Xersum iteddu ur iɛlim anda yeggar iṭarren-is, yesseḥsab d acu ara yemmager ɣer zdat. Tugdi dayen tezdeɣ ul-is. Armi d-iwweḍ ɣer tewwurt n uxxam-is, isṭebṭeb, afus-is ittergigi, ul-is yeddebdeb. Teldi-yas-d Ɛica imir tawwurt, ikcem-d, isteqsa-tt ɣef inebgi ajdid amaynut. Akken kan i d-ifuk asteqsi-ines, iqubel-it-id Mḥend Lebɣel. Dɣa msalamen s ufus, iḥmeẓ-it nezzeh. Ɛeddan imir ad qqimen, awaɣezniw-nni issuter deg Ɛica ad sen-tessers imensi. Tɛedda tessa-yasen-d ihi iḍuren f wacu ara qqimen, truḥ tewwi-d ticcuyin n imensi tessewjad, terna-d icmax n waman ara swen. Mḥend Lebɣel isɣam-as-d imir, yuder-as-d tadyant-nni i yexdem tazwara i wayetma-s. Inna-yas: "Ay aṭeggal, tura ad k-ssextireɣ. Swa ad d-zziɣ nekk i uxxam ad k-d-afeɣ teččiḍ merra ticcuyin ay d-iwejden akka, neɣ ad tezziḍ keččini ay tafeḍ nekk ččiɣ-tent. Ayen i d-iwwan akka ur ɣ-d-ikeffi ara nekni deg sin." Waɣzen-nni inna-yas deg wul-is, inna-yas: "Tura kan ara ẓreɣ ma yella d tidet ayen i d-yenna akken umɣar-nni deg tala. Tura ad d-ibin ma yella d tidet izmer ad ičč akk annect-nni." Iɛedda inna-yas imir waɣzen-nni i Mḥend Lebɣel. Inna-yas: "Atan ad k-d-ǧǧeɣ keččini da, nekk ad ruḥeɣ ad d-zziɣ i uxxam. D acu ɣur-k ad k-d-afeɣ urɛad ur tfukeḍ ara. Mulac atan ad k-ččeɣ, ad rnuɣ ad ččeɣ imensi-nni." Mḥend Lebɣel irra-yas-d, inna-yas: "Ruḥ a ɣ-ttan, atan aql-i qebleɣ." Iffeɣ imir waɣzen-nni, iruḥ ad d-izzi i uxxam. Mḥend iɣli ɣef teccuyin-nni ta deffir ta, isekkef-itent d askaf. Igla daɣen s icmax-nni n waman, ijɣer-iten d ajɣar, uqbel ad d-izzi waɣzen-nni i uxxam. Iqqim ɛad iruja ar d-yaweḍ. I dɣa mi d-ikcem waɣzen-nni, ikka-d tawwurt, yufa-d kullec ifuk. Ibejqan-nni-s kan iqqim yewhem. Iqqim-d i Mḥend akka s ukukra, yugad ad iglu s yes-s ad t-ičč, netta ur d-issewjed ara amek ara iḥadef iman-is. Iɛedda Mḥend iɣra-yas i weltma-s Ɛica, inna-yas: "Ruḥ ɣer berra, ddem-iyi-d taɛekkazt-nni-inu i ttuɣ ɣer tewwurt." Waɣzen-nni yugad ad d-yeggru iman-is kan netta d Mḥend Lebɣel. Inna-yas: "Qqim kan a Ɛica, d nekk ara s-tt-id-yawin." Ihi yeffeɣ-d ɣer tewwurt, yufa taɛekkazt-nni n ddkir. Mi ira ɣur-s ad tt-id-iddem, yufa ẓẓayet mačči drus. Irwa axelxel deg-s ur s-izmir ara. Iɛedda ibren-d imir s tuɣalin ɣer wexxam. Inna-yas: "Seg wanda tt-teǧǧiḍ? Rwiɣ aqelleb fell-as ur tt-ufiɣ ara." Ur yebɣi ara ad s-d-issken belli ur izmir ara. Irra-yas-d Mḥend Lebɣel. Inna-yas: "Attan dinna, qelleb kan nezzeh ad tafeḍ dinna ɣef yimi n tewwurt." Awaɣzen-nni yuɣal daɣen ɣer tewwurt, netta ladɣa yeẓra anda tella. Iɛawed daɣen ittxelxil deg-s, yufa mačči d kra, yettaddam-it-id. Iqqel-d daɣen ɣer wexxam. Inna-yas: "Nniɣ-ak ulac-itt, neɣ d nekk imi iruḥ usekkud?" Ffɣen imir i sin-nsen, Mḥend mi yewweḍ ɣer tɛekkazt-nni, inna-yas: "Ha-tt-ayen." Ira ɣur-s s yiwen ufus, iddem-itt-id, izrel-itt, issers-itt ɣef tayet-is. Waɣzen-nni imir teldi tɛebbuḍt-is tfeqqes. Iẓra belli drus i s-d-iqqimen deg tudert-is, ittwali nnger-is iteddu-d. Kecmen ɣer wexxam, ɛawden qqimen f ihiduren-nni f acu i llan akken qqimen uqbel. Iɛawed-as-d Mḥend, isteqsa-t-id ɣef wayetma-s asmi d-rezfen akken ɣer weltma-tsen. Inna-yas: "Seg wasmi d-usan ɣer wexxam-ik ur d-uɣalen, ur d-iban lexber-nsen." Irra-yas-d waɣzen-nni. Inna-yas: "D tidet usan-d rezfen-d, d acu kan ur ɛeṭṭlen ara, ulin f iɛudiwen-nsen, uɣalen ansa d-usan. Ur ẓriɣ ara amek akka i d-uɣalen ara ɣer wexxam-nwen. Ula d ibeckiḍt-nsen ǧǧan-ten-id da ɣur-i, medleɣ fell-asen s tawwurt n texxamt. Ur ẓriɣ ara amek akka i d-uɣalen ara ɣer wexxam-nwen. Dɣa ula d ibeckiḍt-nsen ǧǧan-ten-id da ɣur-i, medleɣ fell-asen s tawwurt n texxamt. Nniɣ-as imiren ahat deg lbal-nsen ad d-uɣalen ɣer ɣur-sen. Ma ur tumineḍ ara, iyya ɛad ad teẓreḍ s wallen-ik." Ɛeddan ɣer texxamt-nni, yeldi-as-d tawwurt. D tidet, iwala ibeckiḍen-nni s wallen-is rsan. Iɛedda Mḥend yeddem-iten-d, iqqen-iten d taqettunt, irfed-iten ɣef tayet-is. Inna-yas: "Ad s-ten-awiɣ i yemma ad ten-teḥrez akken d ismektiyen ɣef warraw-is i iraɛen ur d-uɣalen." Sin akkin, inna-yas i waɣzen-nni: "Yya neffeɣ akka kra n cwiṭ ad d-nezzi." Win ladɣa awal ur t-isɛi, ittxemmim kan amek ara d-isellek aqerruy-is deg umdan-aya yecban waɣzen. Inna-yas: "Ayya ma yehwa-yak, d acu kan nekk i bɣiɣ ad nḥewwes ɣer tejnant-iw i d-yezgan akkin i tasift." Ffɣen imir deg sin, d abrid ɣer tejnant-nni. Mi teddun, waɣzen-nni yettmeslay akked yiman-is, inna-yas: "Wayi anagar s lǧedra n ttejra kan ara s-zemreɣ." Ihi iḥerrek ɣef yiwet n ttejra, iqleɛ-itt-id ɣef iẓuran, s temɣiwla yezzi-yas-d, ikka-yas-d ɣer deffir i Mḥend Lebɣel, iwakken ara t-iwet s-yes s yiwet n tyita ad t-ismurṭes. Mḥend ladɣa ur s-iruḥ kra, iɛuss-it-id. Imdi-yas-d taɛekkazt-is kan, teṭṭerḍeq-d deg-s lǧedra-nni, din din tettwafelleq, tebṭa d iqeclalen. Iɛedda imir Mḥend Lebɣel, irfed taɛekkazt-nni-ines n ddkir, iwesseɛ, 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 iḥerrek fell-as s yiwet n tyita lmut ɣer tmelɣiɣt. Din din i d-ẓenngen idammen-is akkin awemmaṭ, uzzlen d iḥemmalen. Ijexxer imir, issalqaf, ixebbeṭ deg lqaɛa alammi yessufeɣ tarwiḥt. D win i d asnuffes-is aneggaru, deg tazwara yexdeɛ s tɛekkazt, ɣer taggara s tin i yemmut. Iqqel-d imir Mḥend Lebɣel ɣer weltma-s, yewwi-tt-id ad tt-irr axxam-nsen, yewwi-d yid-s taqettunt ibeckiḍen i wayetma-s ɣef tayet-is, awaɣzen-nni yezzuɣur-it-id deg lqaɛa s ufus-is. Armi d-iwweḍ ɣer taddart-is, mmugren-tt-id imezdaɣ-nni s lferḥ d ameqqran, ɛeddan ɣer waɣzen-nni, sendren-as, afen-d addur n tmes annect-ila-t sserɣen-tt. Deg lferḥ-nni i ferḥen akkenni, ɛellen tameɣra annect-ila-tt teṭṭef ussan, imi d ayen ifuk fell-asen lḥif d uɣilif. D tagi i d tamacahut n Mḥend Lebɣel, dɣa yal tamnaḍt deg tmurt n Leqbayel amek i tt-id-qqaren, nekkni akka i tt-id-neqqar deg temnaḍt n Bgayet, akka i tt-ufiɣ deg udlis Timucuha n Leqbayel n Duktur Buɛlan Ǧuhri. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ad d-smektiɣ kan belli timucuha i d-qqareɣ akka, ttaddameɣ-tent-id deg idlisen n tmucuha n Leqbayel. Amedya, deg udlis i d-yura Duktur Buɛlam Ǧuhri, imi isemma Timucuha n Leqbayel, d yiwen n leqdic illan ifaz, igerrez, meḥsub fell-as i bbaẓiɣ, akken daɣen i d-ttaddameɣ deg idlisen nnaṭnin, d udlis i yura s tefransist Mass Mehdi, Recueil de contes kabyles, terǧimeɣ-tent-id nekk ɣer teqbaylit, akken i d-ttḥawaceɣ daɣen deg idlisen nnaṭen f tmucuha n Leqbayel akked les sites internet. Tamacahut n Ḥmed bu tkercett. Amacahu! Wi d-yennan ahu, tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden f zik-nni, asmi ttidiren medden s nniya, ulawen ččuren d lḥenna, ɣas akken llan yir widak deg-sen. Llan sin waytmaten mɣuren, zewjen, yiwen deg-sen yesɛa-d aqcic isemma-yas Ḥmed. Zzin-d iseggasen, yemɣur-d Ḥmed. Lammi d kra useggas yemmut baba-s, ihi yeggra-d i ɛemmi-s i wakken ara t-yerfed. D acu kan, ɛemmi-s-nni ixdeɛ gma-s, ur s-yefki ara azal n tegmat d idammen. Iddem-d aqcic-nni, yewwi-t ɣer teẓgi, iǧǧa-t i luḥuc i wakken ara t-ččen, bac asmi ara d-yimɣur ur d-issutur ara lwert ad yawi amur n baba-s. Dɣa luḥuc-nni n lɣaba neɣ n teẓgi uḥnanen-d fell-as. Tiwetmin deg-sent ttakent-as ad iṭṭeṭṭeḍ ayefki. Allah ya Rebbi Allah! Luḥuc ifka-yasen Rebbi ṛṛeḥma deg wulawen-nsen axir n xilla yemdanen. Ihi nenna-d aqcic-ayi Ḥmed iteṭṭeḍ ayefki ɣer twetmin n luḥuc-ayi, akken daɣen i itett tament n tzizwa din deg teẓgi. Akken akken lammi d-yelha akka cwi, ibeddu ittissin, iṭṭef-d abrid-is qbala ɣer yiwet n taddart. Mi t-ẓran medden akken tikkelt tamezwarut, qqimen wehmen zzi-s. Ẓran-t-id ilsa-d igelman ḥfan, msan, ččuren d inǧan. Ɛeddan kra zzi-sen, qerrben ɣur-s, seqsan-t d acu d tadyant-is, amek i yettidir ussan-is, d aniti d tamurt-is. Iɛedda imla-yasen-d imir taḥkayt-is, iɛawed-asen-d d acu i yeḍran did-s, d acu i s-ixdem ɛemmi-s. Mi d-slan i tedyant-is, tergagi tasiwin-nsen fell-as. Yiwen deg terrasen-nni iɣaḍ-it nezzeh, iɛedda iṭebber fell-as, issken-as amek ara d-yawi aɣrum-is. Ladɣa terras-ayi, leqdic-is deg lebḥer, ittawi-t did-s, isselmad-as ṣṣyada. Ihi, deg mi ara ffɣen taṣebḥit, alma nnejmaɛen-d tameddit, ad s-ifk aḥitaw, ad s-irnu asurdi. Akken akken iseggasen ttɛeddayen, almi d-yimɣur, yuɣ-d taflukt, yuɣal ittṣeyyid iman-is, ayen i d-iṣewwer d adrim ad t-ijmeɛ deg lǧib-is. Mi iwala ittsellik-itt, izmer i yiman-is, ixemmem ad izweǧ, ad iɛell axxam-is, am netta am tmizziwin-is. Dɣa isla belli sselṭan isɛa sebɛa yessi-s, setta deg-sent zewǧent, ifka-hent merra i flan d flan, anagar i s-teqqim yiwet mazal ur tezwiǧ ara. Mi tt-id-issuter ɣer sselṭan ur t-id-iḥeccem ara, ifka-yas-tt, imi t-iẓra d argaz d wawal, isɛa ssumɛa lɛali, aɣrum-is ittawi-t-id s ufus-is. Ihi akka i tenbeddal teswiɛt f Ḥmed, yuɣal d aṭuggal n sselṭan. Ɛeddan wussan, yiwen wass Ḥmed iṭṭes yurga targit. Iẓra-d yiwen umdan ibedd-as-d zdat uqerruy-is, iqqar-as-d: "Atan ad tidireḍ 7 iseggasen n ddel, ihi xtir ad k-d-asen ɣef temẓi neɣ ɣef temɣer, ara k-d-isellken anagar taxatemt-ik. Uran fell-ak, neɣ ttwaketben fell-ak, ihi xtir." Lammi d-idkul deg nuddam, yewhem d acu d targit-ayini. Ixẓa cciṭan, issufeɣ lfal, inna-yas: "Tayi balak d targit n yihwah kan." Lammi d-izzi yiḍ nnaṭnin, Ḥmed issers aqerruy-is s yiṭes, tɛawed targit tusa-yas-d am tmezwarut-nni swaswa. Ibedd-as-d uterras zdat uqerruy-is, iqqar-as-d: "Ad tesɛeddiḍ 7 iseggasen n ddel, xtir ma la deg temẓi neɣ deg temɣer, ara k-d-isellken anagar taxatemt-ik. Uran fell-ak, neɣ ttwaketben fell-ak, ihi xtir." Iɛedda irra-yas-d deg targit, inna-yas: "Ihi atan xtareɣ-ten f temẓi, ttuɣ imir zemreɣ, walaɣ taggara-inu ttuɣ imir ad aẓayen fell-i." Mi yuli wass, ikker-d Ḥmed deg yiṭes, issawel-as i tmeṭṭut-is, ixebber-itt-id d acu i iwala deg targit, i wakken ara s-d-iɛell afud, ad s-iger ṣṣber ɣer wul-is. Ma d netta ad yidir 7 iseggasen deg lḥif, ladɣa iheyya iman-is, imi ijerreb yakan lḥif deg temẓi-ines seg wayen i s-ixdem ɛemmi-s. Ḥmed iruḥ ɣer ugezzar, issuter-it-id ad s-d-ifk takercett. Mi s-tt-id-yefka, icudd-itt f uqerruy-is am tcacit. Ɛeddan kra wussan kan, Ḥmed iẓleḍ, yuɣal d aẓawali, ittban-d fell-as lḥif. Ma d islifen-is merra rebḥen, ufan iman-nsen. Dɣa mi ara yerzef ɣur-sen, ttɛuffun-tt ad qqimen did-s, ula d tislifin-is ttɛayarent-d tameṭṭut-is imi tettidir deg lḥif. Qqarent-as: "Uletma-tneɣ tuɣ abuheyyuf ur nezmir i yiman-is. Ur neẓri ara amek i t-isṭullet baba-tneɣ." Xersum mi s-teccetka tmeṭṭut-is d acu i teẓra deg yessetma-s, iɣaḍ-it lḥal, yeḥzen nezzeh. Iruja alammi d yiwen wass, iceyyeɛ Ḥmed tameṭṭut-is ad terzef ɣer baba-s. Iweṣṣa-tt ad s-tini i baba-s ad iṭreḥ, ad irr iman-is amzun yuḍen, ad irnu ad issiwel i yiṭulan-is ad d-asen akk ad ḥeḍren, i wakken ara hen-d-issuter ad s-d-awin ddwa-ines. D tteffaḥ lmedkur izgaren i sebɛa lebḥur i d-imɣin deg lejnan iɣiliwen. Ihi tameṭṭut-is truḥ terzef ɣer baba-s Sselṭan, teḥka-yas i baba-s ayen i s-d-inna urgaz-is. Sselṭan imir ifhem tadyant d wayen iḍran. Isteɛmel iɣli amzun d yiwen deg imuṭan. Iffeɣ imir uberraḥ, iṭulan-is merra usan-d. Lmi d-bedden merra-nsen zdat Sselṭan, issuter-asen-d ad s-d-awin ddwa-ines, d tteffaḥ lmedkur, izgaren i sebɛa lebḥur, imɣi-d deg lejnan iɣiliwen. Ihi kkren merra ijedɛunen-nsen neɣ iɛudiwen-nsen ad hen-serrǧen, gguman ad iddu did-sen Ḥmed. Nnan-as: "Beɛɛed fell-aneɣ akin a bu tkercett, a yiwen umeɛfun." Nebbhen imir f iɛudiwen-nsen, ufyen am terṣaṣt. Ma d Ḥmed meskin, taserdunt-is tesɛuḍur, tetteddu tesḥizgil, ibda tikli yiwet yiwet kan. Ḥmed iǧǧa-ten lammi d ayen kan ruḥen ur d-ttbanen ara, ibren deg txatemt-is kan, yuɣal s ucedɛun n lberq, s lqecc d azegzaw icrureq, ifferfer irsa-d akin i sebɛa lebḥur deg tejnant iɣuliwen. Iḥun Rebbi isɛa zzher mi d-yufa aɣuliw-nni mazal-it yeṭṭes. Iddem-d lmus s lemḥadra, iseṭṭel-as tamart-is, iseggem-as acekkuḥ-is, isbedd-as-d lemri ɣer wudem-is. Ma d netta imir iwexxer, iffer deffir yiwet n tmadaɣt. Mi yeẓra Ḥmed aɣuliw-nni ẓẓay yiṭes, ur d-idkul ara, iɛedda isxerwec-as. Ildi-d allen-is imir ikker-d, iwala-d iman-is deg lemri, iqqim yewhem isbajjew. Mi yeẓra udem-is imir icmumex s taḍsa, iɛjeb-as lḥal. Inna-yas: "Ɛuhdeɣ-k rniɣ Rebbi a win i d-icebbḥen akka, issken-d i wudem-iw zzin-is. Ar ayen i yi-d-tcerṭeḍ alma fkiɣ-ak-t-id." Ḥmed imir incerreh, ikkes lxuf, iffeɣ-d issken-d iman-is. Inna-yas: "D nekk aya, ladɣa atan ad k-d-cerṭeɣ deg tteffaḥ n leǧnan-ik." Ittaḍsa-d uɣuliw-nni. Inna-yas: "D aya kan?" Inna-yas: "Ruḥ ihi ɣer leǧnan, telwiḍ ayen i k-yehwan." Iɛedda yelwi-d Ḥmed tteffaḥ iččur-d icwiren. Lemmi ifuk ibren deg txatemt-is, idewwer-d yezga-yasen-d ɣef ubrid i yislifen-is. Yufa-ten-d ur ɛad ur zgiren umi yiwen lebḥer. Iɛedda Ḥmed issuli-d aqiṭun, irra iman-is amzun d ttajer iznuza tteffaḥ. "Ayaw tteffaḥ lmedkur, izgaren i sebɛa lebḥur, i d-imɣin deg lejnan iɣuliwen. War yaɣen, war yaɣen." Lammi s-d-slan f lebɛid uzzlen-d ɣer ɣur-s. Nnan-as: "Ihi wellah ar ffay swaswa f wacu i nettnadi. Meqqar ad ɣ-tezzenzeḍ." Inna-yas: "Ad wen-zzenzeɣ, d acu kan mačči s yedrimen." Widak sbajjwen wehmen. Nnan-as: "I daɣ s wacu?" Inna-yas: "Nekk i znuzuɣ s tbelṭuṭin umeẓẓuɣ." Ɛellen imir taqerruyt ɣef tqerruyt ttmeslayen wagar-asen. Nnan-as: "Terra-yaɣ tmara. Mulac, ad ncudd ticucay ad neffer imeẓẓuɣen-nneɣ." Ihi isɛedda ṛṛay-is. Nuhni uɣen fell-as, netta igzem-asen tibelṭuṭin imeẓẓuɣen-nsen, ijmeɛ-itent deg tceṭṭiḍt. Nuhni ṭṭfen-d abrid-nsen, uɣalen-d ɣer ssraya n sselṭan, netta daɣen ibren taxatemt-is, yuɣal-d akken i yella tazwara. Izga-yasen-d f ubrid. Akken kan i t-id-ẓran ɣlin fell-as s taḍsa. Mi wwḍen ɣer uṭeggal-nsen agellid, fkan-as ayen i d-wwin. Ičča tteffaḥ-nni kan, ildi-d allen-is, idkul-d, ikker deg wusu, amzun d ayen iḥla, ijji. Lameɛna Ḥmed, mazal ul-is yucṭaṭ f yislifen-is mi t-ḥeqren. Iɛedda iruja alammi ɛeddan kra n wussan daɣen, iceyyeɛ tameṭṭut-is ad terzef ɣer baba-s. Iweṣṣa-tt ad s-tini i baba-s i wakken ara iṭreḥ, ad irr iman-is amzun d amuṭin am tikkelt-nni tamezwart. D acu kan tikkelt-ayi, in-as i baba-m ad d-issuter deg iṭulan-is ad s-d-awin aman f wacu i ttmecqaren idurar. Ihi yeɣra-yasen-d sselṭan i iṭulan-is, issuter-iten-d ad s-d-awin ddwa d aman f wacu i ttmecqaren idurar. Mi sen-d-inna, nnan-as: "Thenni ay aṭeggal, wayi d ayen isehlen fell-aɣ." Ɛeddan imir serrǧen-d iɛudiwen-nsen neɣ icedɛunen-nsen, ufyen am lberq. Ma d Ḥmed bu tkercett iṭfer-iten-d s tserdunt-is taɛibant. Iǧǧa-ten lammi ɛeddan d ayen ur d-ttbinen ara kan, ibren deg txatemt-is. Izga-d f ujedɛun n lberq, lqecc d azegzaw icrureq, ifferfer lammi d idurar-nni. Iɛawed ibren tikkelt nniḍen deg txatemt-is, ḥebsen idurar-nni ur ttmecqaren ara. Ikcem gar-asen, iččur-d igelwan d aman. Aglu neɣ ageddid d way tettwalim deg teglaft. Zik qbel ad ilin ibidunen n plastik, s-yes i d-ssawaḍen aman. Ihi nenna-d Ḥmed iččur-d igelwan-nni d aman, ibren daɣen deg txatemt-is, yuɣal-d ansi d-yekka, izwar-d i yislifen-is, izga-yasen-d f ubrid. Irra iman-is daɣen d ttajer, iznuza aman f wacu i ttmecqaren idurar. Mi t-id-ssutren daɣen ad aɣen fell-as aman-ayi, igguma, icerṭ-asen ad d-gezmen tileṭṭaṭin ifassen-nsen. Mxeẓẓaren daɣen wayar-asen, ufan terra-hen tmara. Nnan-as: "Aɣ-tt ad nels tiqucac i iṭuḍan-nneɣ." Mi mseqbalen, ifka-yasen igliwen n waman, netta igzem-asen-d tileṭṭaṭin ifassen-nsen, ijmeɛ-itent deg tceṭṭiḍt. Uɣalen-d ferḥen, zuxxen-as-d i sselṭan s wayen i s-d-wwin, rnan ṭṭsan-tt-id f Ḥmed afuḥan iččuren d inǧan. Mi hen-d-iẓra Ḥmed ttaḍsan fell-as, ijmeɛ-itt deg wul-is. Lammi ɛeddan kra n wussan, Ḥmed daɣen iceyyeɛ tameṭṭut-is ad terzef ɣer baba-s Sselṭan. Iweṣṣa-tt ad s-tini baba-s daɣen ad iṭreḥ, ad irr iman-is amzun d amuṭin, ad d-issiwel i yiṭewlan-is ad d-asen ad sen-d-issuter ddwa. Ddwa-ines tikkelt-a d ayefki n tɣilast, ad d-imagg deg tewlimt n mmi-s, ad ikmes neɣ ad icudd s ucelɣum n baba-s. Mi d-slan yeslifen-is i wawal ugellid aṭeggwal-nsen, ruḥen daɣen serǧen-d icedɛunen-nsen akken yuɣen tanumi, ṭṭfen abrid-nsen ɣer teẓgi anda ttidiren iɣilasen. Ma d Ḥmed bu tkercett ixdem akken ixdem tazwara. Iǧǧa-hen lammi d ayen ɛeddan ffren ur d-ttbinen ara, ibren deg txatemt-is, izga-d f ucedɛun-is lberq, ilsa-d lqecc d azegzaw icrureq, irsa-d deg teẓgi, deg tama-nni anda gganen iɣilasen. Yufa-d taɣilast-nni ulac-itt, teǧǧa-d arraw-is tteglilizen tturaren, ma d nettat tessutur deg teẓgi d acu ara ččen. Ma d baba-tsen, yewwi-t yiṭes neɣ nuddam akken zdat-sen. Ḥmed imir ibren deg txatemt-is, iwwi-d tafunast, izla-tt, issers-itt-id i warraw n tɣilast-nni, ččan lammi ṛwan rnan ssagren-d. Mi d-teqqel tɣilast-nni imir ur tewwi kra did-s. Tuɣal-d d talwayant am uceṭṭiṭ, irḥa wul-is d acu ara issensen llaẓ n warraw-is. Mi d-tewweḍ ɣur-sen tufa-hen-d ṛwan aksum, lemmi t-id-ǧǧan, bdan imir turart kkaten tiferkyas. Tefreḥ imir mačči drus. Teqleb-d akka tenna-yas: "Ɛuhdeɣ-k a wa i yesseṛwan arraw-iw. A lukan ay d-tcerṭeḍ yiwen deg-sen alma fkiɣ-ak-t-id." Iffeɣ-d imir Ḥmed anda yeffer, inna-yas, dɣa d ayen i d-icqan a taɣilast. Ma la yi-tefkeḍ yiwen deg-sen, ay ttɛelṭeɣ tewlimt-is ayefki-inem, ad icudd ad ikmes s ucelɣum n baba-s. Taɣilast terra-d anehhit tenna-yas: "Ih, yura lmektub. D ayen yezwar lɛahed seg yimi-w. Ddem yiwen deg-sen. D acu kan, mi ara teẓluḍ ɣur-k ad d-sleɣ i leɛyaṭ-is, mulac ad k-ččeɣ." Ikker Ḥmed iruḥ iddem-d yiwen n warraw-is, isebɛed-it f yemma-s i wakken ur s-tsell ara mi ara yemzel. Xerṣum izla-t, yuza-t, ikkes-d tawlimt-nni n mmi-s, irra-tt d aglu, yuɣal-d ɣer tɣilast-nni, igra ɣer tmaẓẓayt-is, iẓẓeg-d ayefki ɣer teglut-nni n tewlimt n mmi-s. Mi d-iṭṭal ɣer baba-s, yufa-t-id yeṭṭes, igen. Tɛedda tessawel-d tɣilast-nni, tenna-yas, sel-iyi-d ad k-d-iniɣ, faṛes taswiɛt tura mi yeṭṭes. Ruḥ kkes-as-d anẓad deg ucelɣum-is, nekk ad d-zgeɣ gar-awen am akken d nekk i t-id-ixebcen. Meɛna ɣer-k ad d-ildi allen-is. Ma yeẓra-k-id dayen iffeẓ-ik, isbelɛ-ik, nekk imir ur k-ttḥaddaɣ ara. Ḥmed imir iɛedda-d kra kra ɣer uɣilas-nni, tigecrar-is ttergigint deg lxuf. Iɛedda-d ɣur-s kra kra, isenṣel-d anẓad deg ucelɣum-is ur d-ildi allen-is, ikmes-d imir taylut-nni yeččuren d ayefki n tɣilest, iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin. Dɣa am tazwara, izwar-d izga-d i yeslifen-is ɣef ubrid, irra iman-is d ttaǧer iznuzan ayefki n tɣilast i d-immugen deg uglim n mmi-s, icudd s ucelɣum n baba-s. Islifen imi s-d-slan i Ḥmed ittɛeyyiḍ f lebɛid war yaɣen ayefki n tɣilast, uzzlen-d ɣur-s. Nnan-as: "Swaswa d ayefki ay faci nessutur, ma la ɣ-tezzenzeḍ?" Inna-yas: "Ad wen-d-zzenzeɣ, meɛna s ccerṭ." Nnan-as: "D acu-t?" Inna-yasen: "Ay txellṣem s tleṭṭaṭin iṭarren-nwen, mulac ur znuzaɣ ara." Mxeẓẓaren daɣen wayar-asen, msefhamen. Nnan-as: "Iṭarren d ayen isehlen, yak nettlus arkasen, ḥedd ur ɣ-d-iẓẓar." Ihi izzenz-asen-d, ṭṭfen-d abrid-nsen, uɣalen-d. Mi d-wwḍen ɣer uṭeggwal-nsen agellid, zuxxen-as-d s wayen i s-d-wwin, rnan ṭṭsen f Ḥmed ameɛfun bu yinǧan. Lammi wwḍen 7 iseggasen-nni n lḥif dayen fukken, ikker Ḥmed iẓewwef takercett-nni yellan f uqerruy-is, iruḥ issucef, ilsa-d kra n lqecc d aɣlayan, d acebḥan, d acebḥan, irni ibuxx-d iman-is s lmesk lɛember. Mi d-iffeɣ tameṭṭut-is qrib ur teɛqil-it ara. Lḥaṣun yuɣal ittirriq amzun d itri n ṣṣbeḥ. Iṭṭef-d imir abrid-is netta akked tmeṭṭut-is ɣer uxxam n sselṭan aṭeggwal-is. Dɣa mi d-iwweḍ, issuter deg sselṭan ad d-iɣer i yeslifen-is merra ad d-ḥeḍren ɣer imensi. Mi d-wwḍen, muqlen-d ɣer Ḥmed, cerrɛen-d allen-nsen, wehmen. Ur uminen ara ayen ẓran s wallen-nsen. Ladɣa ffren imeẓẓuɣen ittwagezmen akken s tcucay, tileṭṭaṭin-nsen ffren-tent s tqucac, ma d iṭarren-nsen ffren-ten s warkasen. Ihi akken i yemsefham Ḥmed akked uṭeggwal-is agellid. Qqimen-d ččan imensi, lammi fukken imensi qqimen qeṣṣren akka mmeslayen kra, d lawan imir n tẓallit n lɛica. Ilzem ad ẓallen akk lwaḥi nuni d ugellid. Tawaɣit mi ɛeddan ad ssirden ad aɣen luṭu. Ilaq ad kksen ticucay-nni d tqucac akked warkasen. Mxeẓẓaren wayar-asen, ufan ulac tarewla. Kksen imir tiqucac-nsen, ticucay-nsen d warkasen-nsen, iban-d imir lɛib-nsen. Mi imuqel ɣur-sen sselṭan, iqqim yewhem. Deg setta did-sen, yiwen ur isɛi tabelṭuṭ deg umeẓẓuɣ-is, neɣ taleṭṭaṭ deg ufus-is, neɣ tifdent tameẓyant deg uṭar-is. Inna-yas: "Sfehmet-iyi-d tura d acu d akka." Qqimen imir smeqmiqen, sqewqiwen, iɛreq-asen wawal. Mlan-as-d imir tidyanin-nsen, ḥkan-asen-d tidet merra. Mi hen-d-isteqsi ugellid menhu-t ttajer-nni, nnan-as ur t-nessin ara. Imuqel-iten-d imir Ḥmed, igra ɣer uqelmun ubernuṣ-is, ikkes-d takemmust-nni n tceṭṭiṭ deg wacu i yejmeɛ ayen i sen-d-igzem. Mi d-yeldi Ḥmed takemmust-nni, walan yeslifen-is d acu yellan deg-s, ɛelmen imir aziɣ d Ḥmed i d ttajer-nni. Din din yefhem ugellid sselṭan belli Ḥmed ḥedd ur yeḥric deg yeslifen-is am netta. Ihi iwwi-t-id ɣer ssraya ad izdeɣ did-s, irra-t d lwazir-is d amcawer-is, Irna-d immag d agellid n tmurt deffir lmut-is. Ihi ayetma diri-t leḥqur, diri-t umesxer. Qqaren-as yakan aqeccaṭ ara tḥeqreḍ d win ara k-isdreɣlen. Tamɛayt-iw d lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ahen ixzu Rebbi, ma d nekkni aɣ yeɛfu Rebbi. Tamacahut Mecṭaḥ Ɣerbal. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Zik-nni, imawlan, i wakken ara ssedhun arraw-nsen ad ṭṭsen, neɣ i wakken ara sen-ẓẓun deg wallaɣ-nsen tterbeyya yelhan ad ǧǧuǧǧgen, ḥekkun-asen-d yiwet n tmacahut ɣef lḥif amek i yettuɣal ɣer taggara imawlan-is wid i t-ixeddmen, d wamek ara s-teḍru i win yeɣzan tasraft i gma-s, ad d-izzi wass-is, ad yuɣal ad tt-ikcem s uṭar-is, d netta ara idermen deg-s. Ɣef win daɣen yesmuqulen ɣer umur wiyiḍ, ad d-yas wass ula d netta s iruḥ umur-is, d ddunit ara t-iqecmen. Ihi ḥekkun-d akk ɣef wiya, qqaren-d nniya teɣleb tiḥila, akken daɣen tirrugza teɣleb lefhama. Ihi ttɛawaden-d, yella yiwen wergaz, tameṭṭut-is tewweḍ leɛfu Rebbi, yeǧǧa-d yid-s taqcict d tameẓyant ɣɣaren-as Ferruǧa. Mi yeẓra yeḥwaǧ wara t-irefden, wara iqamen s-yes netta akked yelli-s, iɛawed zzwaǧ, yerna-d tameṭṭut nniḍen. Dɣa tameṭṭut-agi mi d-izzi useggas, turew-d, teǧǧa-d ula d nettat taqcict. Ih, taqcict ay teǧǧa akka-yi, tessaɛezz-itt mačči drus. Tesker-itt-id s lefcic, tefka-yas deg lɛezz ayen tufa, terna tḥewwez-itt ɣef weltma-s ula deg mečči. Ruḥ, ruḥ ya zzman, mi d-mɣurent teqcicin-nni, uɣalent zemrent ad ffɣent iman-nsent ɣer tala. Ar yiwen wass, tekker tmeṭṭut-nni tceyyeɛ-itent ad d-agment aman. D acu kan, i wakken ara tbin dima d yelli-s i iḥercen i yessnen, tella dima tettak-as ayen fessusen d wayen isehlen, i wakken ara s-tesker tismin i Ferruǧa. Dɣa ma la teyra ɣur-s tewwet-itt. Ass-nni d lmut-is ara d-iḥeḍren, neɣ ad s-zzin deg uxxam ad tt-ḍeggren, ad tt-qecɛen, neɣ ad s-d-afen ssebba i wakken ara tt-ikkes baba-s deg yiri-s, ad tt-ifk i zzwaǧ i wabɛaḍ n dderya yemyagren. Ih, akka dima i sen-teḍru i igujilen, dima msakit ttwaḥeqren. Ihi tɛedda tmeṭṭut-nni, tefka-yasent-id leḥwali ara d-ččarent d aman. Yelli-s nettat, tefka-yas acmux, ma la d tarbibt-is Ferruǧa meskint, tefka-yas aɣerbal. Ferruǧa teqqim tewhem, tenna-as: "Amek a yemma ara d-ssiwḍeɣ aman deg uɣerbal? Atan yefla." Tameṭṭut n baba-s tekkenker-d fell-as. Tenna-as: "D ayen yiwen wecmux i nesɛa d leḥwali, ṭebber aqerruy-im, i ḥwaǧeɣ ad tuɣaleḍ ad tt-id-teččareḍ d aman." Ffɣent-d imir, ṭṭfent abrid-nsent ɣer tala. Ma d Ferruǧa meskint, immug-as-d uɣbel annect-ilat deg uɣerbal-nni, tɛella-s anezgum amek ara tt-id-teččaret. Mi wwḍent ɣer tala, yelli-s n tmeṭṭut-nni tɛedda tessemd acmux-is ɣer ucercur n waman, ur iɛeṭṭel ara yeččur-d. Tessers-it ɣef tayet-is, teṭṭef-d abrid-is s tuɣalin s axxam. Mi tɛedda Ferruǧa tessemd aɣerbal-nni ɣer ucercur n waman, tufa keččmen waman s ufella-s, tteffaɣen seddaw-as, yegguma akk ad d-iččar. Ad traǧu, ad traǧu, ad traǧu, alma twexxer-it-id f ucercur-nni n waman kan, ad taf-it d ilem ur d-iṭṭif tiqqit. Ad teqqel daɣen ad terr-it alma d acercur-nni. Ad ttcercuren waman s ufella-s, ad tteffaɣen ddaw-as, ad traǧu, ad traǧu, ad traǧu, alma tekkes-it-id kan, ad taf-it daɣen d ilem ur d-iṭṭif tiqqit. Akken, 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 taswiɛt yuli-tt-id meskint ufeqqiɛ. Tɛedda teddem-d aɣerbal-nni kan, tfeqqes-it, tewwet-it ɣer lqaɛa, i netta yeɣ yiwet n tama ddaw tala, igrureb deg yiwet n teksart. Deg lefqaɛat-nni teǧǧa-t din, teṭṭef-d abrid-is s tuɣalin ɣer wexxam. Lemmi tewweḍ, tufa-d weltma-s deg uxxam tezwar-itt-id. Anagar i tt-yerra aṭar-is kan deg umnar, tameṭṭut n baba-s telleɛleɛ-d, tekkenker-d fell-as, tɛudd ad tečč-itt. Tenna-as: "Anda la-ten waman-nni ɣer wacu i kem-ceyyɛeɣ?" Tin meskint tettergigi, tuggad-itt. Tenna-as: "Amek a nanna ara d-awmeɣ deg uɣerbal? Yak aɣerbal mexdum i usiffi, mačči i teččarit n waman. Rwiɣ asemdiɣ ucercur, yegguma ad d-iččar, ur ittaṭṭaf ara." Tameṭṭut-nni imir teṭṭef-itt s teɣrit, ur tt-terḥim-itt ara. Tekkat, tekkat, tekkat kan, teqqar mazal. Ur s-tettaxer ara meskint, lemmi d ayen tberred-itt i wul-is, texxaxet, teɛya, teccef-itt-id tidi. Ma d Ferruǧa meskint terwa leɛyaḍ, terwa imeṭṭawen, wara tt-iḥadden ulac. Ihi ccmata-nni n tmeṭṭut n baba-s, mi d ayen teɛya deg tiyita i zzis tettaxer-as, testeqsa-tt imir: "I uɣerbal-nni tura, anida-t?" Ferruǧa terra-yas-d, tenna-as: "Mi yi-sseɛya ur d-ččureɣ ara zzis aman, zeɛfeɣ, ɛeddaɣ wteɣ-t ɣer lqaɛa, ur ẓriɣ anda yenteg." Lɛella-nni n baba-s terra-yas-d, tenna-yas: "Ad kem-d-iqqed Rebbi deg tqerruyt-im, mebla yemma-m ass-a ar d-awiɣ tarwiḥt-im. Ruḥ err-iyi-d mecṭeḥ ɣerbal-iw, ma ur teqqileḍ ara seg-s, wellah ar teqqimeḍ ad kem-neǧǧ ad tenseḍ deg lexla. Ma ur tt-id-tewwiḍ ara kan ur d-tettuɣal ara, ma ulac ass-a am neɣz azekka." Teffeɣ-d imir meskint Ferruǧa, tesḥunduq, tessekkef deg imeṭṭawen-is. Tetteddu ttenderkalen iḍarren-is, tessutur anda ara taf mecṭeḥ ɣerbal-nni. Netta ladɣa mi ttwet-it akken s zzɛaf deg tala, inti ɣer yiger i d-izgan ddaw tala-nni, idda acḥal deg yiwet n teksart lqayen. Ittegrurub, ittneqlab, lemmi tt-id-ḥebset yiwet n luṭa uksar maṭi deg lqaɛ zdat yiwen wexxam. Teɛlem belli inṭeyyer-d ɣer tama wadda, lameɛna ur teẓri ara swaswa anda i d-yersa. Mi tewweḍ ɣer tala-nni, terwa asuter, terwa aqelleb, ur tt-id-ufit ara. Tettwaleh imir ɣer teksart-nni ddaw tala, teṭṭers sinna, truḥ yiwet yiwet, tedda, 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 lemmi temlal d yiwet n terbaɛt imeksawen, ṭwin neɣ ksan taqeṭɛit n wulli. Teḥbes-d ɣur-sen, testeqsa-hen. Tenna-yasen: "Ay imeksawen-agi n wulli, wissen ma teẓrim mecṭeḥ ɣerbal i igrureb-d ssa-yi zdat-wen?" Widak kkren rran-as-d, nnan-as-d: "Err-aɣ-d taqeṭɛit-nneɣ n wulli deg tiɣilt-ihinna, am d-nini." Tekker truḥ terra-yasen-d taqeṭɛit-nsen deg tiɣilt-nni, lemmi teqqel, nnan-as: "D tidet, neẓra mecṭeḥ ɣerbal igrureb-d, iɛedda-d ssa-yi zdat-neɣ, lameɛna ikemmel agrureb d uqlulli d akessar, ur neẓra anda i yeḥbes." Ferruǧa teṭṭfer taksart-nni daɣen s tikli, tedda, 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 lemmi tufa taqeṭɛit imeksawen n tɣeṭṭen. Teḥbes-d ɣur-sen, testeqsa-hen. Tenna-yasen: "Ay imeksawen-ihin n tɣeṭṭen, wissen ma teẓrim mecṭeḥ ɣerbal yegrureb-d, iɛedda-d ssa zdat-wen?" Kkren imeksawen-nni rran-as-d, nnan-as: "Ruḥ qbel err-aɣ-d tiɣeṭṭen-nneɣ, a-tt-an dihin deg yiger-ihin n medden. Ma terriḍ-aɣ-tent-id imir, am d-nini." Ferruǧa tekkes lɛezzan, truḥ terra-yasen-tent-id. Lemmi teqqel, nnan-as: "D tidet a taqcict, neẓra-d mecṭeḥ ɣerbal iɛedda-d ssa-yi. Igrureb-d s temɣawla, ittineggiz ɣer igenni. Lameɛna ur d-iḥbis ara, ikemmel iṣubb ɣer tama wadda." Tim tcekkeṛ-ihen, tkemmel abrid-is daɣen ɣer tama wadda. Tedda, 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 lemmi temlal d kra imeksawen yezgaren. Teḥbes-d ɣur-sen daɣen, testeqsa-hen. Tenna-yasen: "Ay imeksawen-ihin yezgaren, ttxil-wen ma teẓrim mecṭeḥ ɣerbal igrureb-d, iɛedda-d ssa zdat-wen?" Widak rran-as-d, nnan-as: "Ruḥ err-aɣ-d izgaren-nneɣ syihinna ɣer dayi, am d-nini." Tɛedda truḥ terra-ten, teqqel-d, nnan-as: "D tidet neẓra-t iɛedda, d akessar i yejba, kemmel kan akken abrid-im d takessart ad t-tafeḍ dinna." Ferruǧa tkemmel abrid-is, tessutur, tettqillib, tettḥuffu f uɣerbal n lalla-s. Tedda, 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 lemmi temlal d yiwen umɣar d akeckac. Teḥbes-d ɣur-s, testeqsa-t. Tenna-yas: "Ttxil-k a baba amɣar, ma teẓriḍ mecṭeḥ ɣerbal ittegrurub-d, iɛedda-d ssa zdat-k." Amɣar-nni yerra-yas-d, tenna-yas: "A yelli, iḥma-d fell-i yiṭij dayi, ttxil-m babb-iyi, rfed-iyi ɣer utelli n ttejra-ihin, am d-iniɣ." Ferruǧa meskint, ɣas akken ur s-tezmir ara, meɛna tqelqel-it-id, tubba-t-id f uɛrur-is kra, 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 lemmi tt-id-tessaweḍ-it ɣer lǧedra n ttejra-nni ddaw utelli, tessers-it dinna. Netta ziɣ amɣar-nni d yiwen n lmelk n lmalayek, iceggeɛ-as-t-id Ṛebbi deg ṣṣifa n umdan, f ddemma i wakken ara s-d-ifk afus, ad tt-iɛawen, ad s-ikkes iɣeblan deg wacu i tella. Ihi mi tt-tessers-it ddaw ttejra-nni, yemla-yas-d. Nni-as: "Ruḥ a yelli, ad tafeḍ dihin ɣer uxxam-ihinna." Igrureb-d almi d ɣur-sen, yeɣli zdat tewwurt-nsen, nuni ddmen-tt imir jemɛen-tt, ttrajun ar d-isteqsi fell-as bab-is, ad s-t-fken, ad s-t-rren. D acu, ɣur-m a yelli, ḥess-iyi-d kan ad kem-weṣṣiɣ ɣef kra n wawalen. Mi ara tawḍeḍ ɣer lalla-s n wexxam-nni, ad m-teldi tawwurt, ad kem-teɛreḍ ad tkecmeḍ ɣer uxxam-is, ad kem-tessextir ma ad tɛeddiḍ deg tewwurt neɣ ad tɛeddiḍ deg tezribt. Win ur nessin ara tazribt deg yexxamen n Leqbayel n zik-nni, tazribt d abrid d aḍeyqan nezzeh nezzeh gar sin yexxamen, ttaǧǧan-tt-id akken f ddemma i wakken ara ɛeddin zzi-s waman n lehwa neɣ ugeffur akked waman iwesxen i d-itteffaɣen deg waddaynin, axxam n lmal. Ini-as umɣar-nni: "Ihi mi ara kem-testeqsi akka f sin-ayini, ini-as nekk ad ɛeddiɣ deg tezribt, nuni imir ad kem-sɛeddin deg tewwurt. Dɣa mi ara tkecmeḍ imir ɣer wexxam, nuni ad wten amek ara kem-ṭṭfen ad tenseḍ ɣur-sen iḍ-nni. Asmi ara d-yaweḍ lawan imensi, ad kem-ssextiren imir d acu ara teččeḍ. Am d-inin ma la teččeḍ seksu uwren n yirden neɣ seksu yiɣed. Iɣed neɣ iɣiɣden, d la poudre-nni tamellalt i d-itteggrayen akken deg userɣi n yesɣaren. Kemmi in-as ad ččeɣ seksu yiɣed, lameɛna nuni am d-fken imir seksu uwren n yirden. Arma d lawan n yiḍes daɣen, ad kem-ssextiren. Am d-inin deg wanda ara tegneḍ neɣ ara teṭṭseḍ, deg uxxam n ddheb d lǧuher d lfeṭṭa neɣ deg uxxam izerman d tɣirḍmiwin. Kemmi in-asen deg uxxam izerman d tɣirḍmiwin, lameɛna nuni ad kem-ssensen imir deg uxxam n ddheb d lǧuher d lfeṭṭa. Ruḥ kan a yelli ur ttaggad ara, Ṛebbi ad yili yid-m." Tɛedda Ferruǧa truḥ, tedda, tedda, alammi tewweḍ ɣer uxxam-nni, tbedd ɣer tewwurt-nsen teɣɣar. Tenna-yas: "A bab n uxxam-ayini, inim-iyi ma teẓrim mecṭeḥ ɣerbal igrureb-d iɛedda-d ssa-yini." Teffeɣ-d imir lalla-s n uxxam-nni, terra-yas-d. Tenna-yas: "Ihi d kemmi d lalla uɣerbal?" Tenna-yas: "Ansa ara tkecmeḍ, deg tewwurt neɣ deg tezribt?" Ferruǧa terra-yas-d, tenna-yas: "Ad kecmeɣ deg tezribt." Tɛedda tessukk-itt-id imir, tessekcem-itt-id deg tewwurt akken i s-d-yenna umɣar-nni. Lmi tekcem ɣer Wawnes, sreḥben seg-s, qudren-tt, gullen zzi-s, nnan-as alma teqqim-d tensiḍ tiṭ-ayi ɣur-neɣ. Ferruǧa tessetḥa, tuɣ-asen awal teqqim. Dɣa qqimen-d did-s ttmeslayen-d, lammi d-yewweḍ lawan imensi, sseqsan-tt daɣen, ssextaren-tt. Nnan-as: "D acu ara teččeḍ? D seksu uwren n yirden neɣ d seksu yiɣed?" Ferruǧa terra-yasen-d, tenna-yas: "Ad ččeɣ seksu yiɣed." Sersen-as-d imir seksu uwren n yirden. Armi d lawan ad ɛeddin ad ṭṭsen, sseqsan-tt daɣen, ssextaren-tt. Nnan-as: "Deg wanda ara teṭṭseḍ? Deg uxxam n ddheb d lǧuher d lfeṭṭa neɣ deg uxxam izerman d tɣirḍmiwin?" Ferruǧa terra-yasen-d, tenna-yas: "Nekk ad ṭṭseɣ deg uxxam izerman d tɣirḍmiwin." Ɛeddan segnen-tt imir deg uxxam-nni n ddheb d lǧuher d lfeṭṭa. Almi d azekka-ya ṣṣbeḥ tefrari tafat, kkren-d fkan-as daɣen tečča, rnan ččuren-as-d yiwen n weylu n ddheb d lǧuher d lfeṭṭa. Nettat ur teɛlim ara d acu i s-d-yerran zdaxel, nnan-as ur tleddi ara alma tewweḍ-d axxam. Rnan fkan-as-d imir mecṭeḥ ɣerbal-ines. Ferruǧa imir tezha tefreḥ, tetteddu abrid abrid tcennu tceṭṭeḥ. Akken kan i tekka tawwurt tekcem ɣer uxxam, temmuger-itt-id lɛella-nni d-iwwi baba-s. Urɛad ur teǧǧi-tt ad tesgunfu ad terr nnefs, tluqa-tt akken s leɛyaḍ. Tenna-yas: "Anda la tmecṭeḥ ɣerbal-iw, mulac ad kem-kkseɣ deg ubrid ass-ayi." Ferruǧa tmudd-as aɣerbal-is, tinna tettwalleh, rsant-d wallen-is ɣef uylu-nni, tger afus-is tejbed-as-t-id tekkes-as-t-id. Lammi t-teldi tufa-t yeččur d ddheb, lǧuher, lfeṭṭa. Tsekkeṛ-it imir imir, tebda tettxemmim d yiman-is amek ara texdem. Tenna-yas: "Teẓriḍ i temcumt, a ziɣ terbeḥ f mecṭeḥ ɣerbal-nni s-fkiɣ akken." Tenna-yas: "Azekka ad as-ceyyɛeɣ yelli s mecṭeḥ ɣerbal-ayi, ad tawi ula d nettat akken tewwi tayi, d yelli i yuklalen ad tawi cciɛa, mačči d tameɛfunt-ayi." Ihi tuzzel teffer aylu-nni d wayen illan deg-s, ur t-tesseknit i yiwen. Armi d azekka-ya, teddem-d acmux-nni, tefka-t i terbibt-is, teddem-d mecṭeḥ ɣerbal-nni, tefka-t i yelli-s, tceyyeɛ-itent imir ad d-agment aman. Ferruǧa imir teččur-d acmux-is, tuɣal-d ɣer wexxam, ma d taqcict-nni, yelli-s n baba-s, tessemd iɣerbalen i wakken ara tt-id-teččar-it, ur ttaṭṭafen ara deg-s waman. Ad tt-id-wexxer-it f ucercur-nni kan ad taf-it d ilem. Tɛawed-as tessemd-it acḥal iberdan igguma ad d-iččar. Yuli-tt-id ufeqqiɛ daɣen ula d nettat teddem-it-id texbeḍ-it ɣer lqaɛa. I netta yeɣ yiwet n tama ddaw tala, igrureb deg yiwet n teksart. Teṭṭef-d imir abrid-is s tuɣalin ɣer wexxam, tufa-d yemma-s tettraǧu-tt-id ɣer tewwurt. Teẓra-tt-id kan tenna-yas: "Anda la tuɣ ɣerbal-nni a yelli?" Tenna-yas: "A yemma lqiɣ zzi-s, ad t-ččareɣ kan ad iwezzeɛ, ad t-ččareɣ kan ad iwezzeɛ. Lammi yi-yessefqeɛ, ɛeddaɣ wteɣ-t ɣer lqaɛa, i netta yakin ɣer ddaw tala, idda deg yiwet n teksart ittegrurub iceṭṭeḥ." Tekker yemma-s tenna-yas: "Buh, ad kem-d-ɛezzint a taɛeggunt. Tebɣiḍ ad ittaḍsa fell-am baba-m? Ruḥ a yelli taɛzizt, err-aɣ-d mecṭeḥ ɣerbal-nneɣ, ruḥ, fell-as ay nerbeḥ." Taqcict-nni yelli-s teffeɣ, tuɣal ad tessuter f mecṭeḥ ɣerbal-nni s-tefka yemma-s, tezwar tqelleb fell-as deg tala ur t-tufi ara. Tenna-yas: "Ihi daɣ d ta mebla ccek iṣubb d akessar." Tṣubb imir teṭṭef abrid n teksart-nni. Tetteddu deg-s imir kra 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 kra, lammi temlal imeksawen n wulli. Teḥbes-d ɣur-sen tesseqsa-hen. Tenna-yas: "Ay imeksawen-ihin n wulli, ttxil-twen inim-iyi-d ma teẓrim mecṭeḥ ɣerbal iɛedda-d ssa-yi qlulli." Nnan-as: "Ruḥ err-aɣ-d ulli-nneɣ deg tamihin akkin ɣer dayini, am d-nini." Tinna tugi, tegguma. Tenna-yasen: "Baba d yemma i yeɛzizen fell-i, ur sen-ṭwiɣ ara, ad ken-ṭwiɣ i kunwi. Ur wen-tt-id-ttarraɣ ara." Ɛeddan ɣur-s imir, ṭṭfen-tt s teɣrit, lewten-tt akkit, tettru lammi teɛya, tkemmel abrid-is imir d takessart. Tedda, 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 lammi tufa imeksawen n tɣeṭṭen, teḥbes-d ɣur-sen tesseqsa-hen. Tenna-yasen: "Ttxil-twen ay imeksawen-ihin n tɣeṭṭen, init-iyi-d ma teẓrim mecṭeḥ ɣerbal igrureb-d ssa-yi iteddu iberren." Nnan-as: "Tiɣeṭṭen-nneɣ ahen-tan dihin rran-tt ɣer wagla n medden. Ttxil-im err-aɣ-tent-id ɣer dayini am d-nessken." Tenna-yasen: "Nekk mačči d tameksawt a yelli, ur wen-tt-id-ttarraɣ ara." Uzzlen-d daɣen ɣur-s, ṭṭfen-tt s teɣrit lammi tetteftuf. Tettru daɣen lammi teɛya, tessusem, teṭṭef abrid-is imir d takessart. Tedda, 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 lammi tewweḍ daɣen ɣer imeksawen n yezgaren, teḥbes-d ɣur-sen tesseqsa-hen. Tenna-yas: "Ttxil-twen ay imeksawen-ihin n yezgaren, inim-iyi-d ma teẓrim mecṭeḥ ɣerbal igrureb-d deg teksart-ayini, itteddu yettneggiz iberren." Ssutren deg-s daɣen ad sen-terr izgaren-nsen i yellan beɛden akkinna, tegguma, tugi. Nuni daɣen deg tama-nsen ur cuḥḥen ara, fkan-as amur-is n teɣrit, lewten-tt akk lammi terwi ujliliḥen. Tettru lammi teɛya tessusem, tkemmel abrid-is daɣen ɣer tama wadda. Tedda, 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 lammi tufa amɣar n Keckac i d-ibedden akken i Ferruǧa deg tazwara. Tbedd-d ɣur-s tesseqsa-t, tenna-yas: "A baba amɣar, ttxil-k ma ur tenniḍ ma teẓriḍ mecṭeḥ ɣerbal igrureb-d iɛedda-d ssa." Ikker umɣar-nni irra-yas-d. Tenna-yas: "A yelli ḥma-d fell-i yiṭij dayini, ttxil-m ddem-iyi, babb-iyi ssa-yi ɣer ur telli n ttejra-inna am d-iniɣ." Taqcict-nni terra-yas-d s ucennef. Tenna-yas: "Ula d kečč daɣen ay amɣar ay akeckac tettedduḍ s usuter, ur tezmireḍ ara ad tiniḍ yeɛni awal kan akka i wudem n Rebbi. Ih, icqa-yi, ini-d neɣ qqim, wellah ar k-ǧǧeɣ dinna ar terɣeḍ i yiṭij." Tɛedda teǧǧa-t akken din, tkemmel abrid-is. Tedda, tedda alammi tewweḍ ɣer yiri n uxxam-nni anda i yeɣli uɣerbal-nni. Tbedd-asen din ɣer tewwurt teɣɣar: "Ay at uxxam a yini, inim-iyi-d ma teẓrim mecṭeḥ ɣerbal yegrureb-d iɛedda-d ssagi." Mi s-tesla lalla-s n uxxam-nni, teffeɣ-d terra-yas-d. Tenna-yas: "Ihi d kemm i d lalla-s? Nufa-t-id da zdat tewwurt, neddem-it-id, nejmeɛ-it, nettraǧu ar d-ibin bab-is ad s-t-nerr. I daɣ d ansa tebɣiḍ ad kem-d-nessekcem? Deg tewwurt neɣ deg tezribt?" Taqcict-nni terra-yas s ustehzi. Tenna-yas: "Buh, d nekk ara d-ikken tezribt? Ad d-kkeɣ deg tewwurt." Ɛeddan ssukken-tt-id imir s iɣil deg tezribt, ur tekcim ara alammi d-iffeɣ wul-is. Lammi d lawan ad d-ssersen imensi, sseqsan-tt daɣen. Nnan-as: "D acu ara teččeḍ? Seksu n wuren neɣ seksu n yiɣed?" Tekker terra-yasen. Tenna-yas: "Xaf ddunit, ma d nekk ara yeččen seksu n yiɣed. Imawlan-iw sseṛwan-iyi kra yellan d leblan, i kunwi ad yi-tefkem iɣed? Nekk ad ččeɣ seksu n wuren, n yirden neɣ n temẓin." Nuni imir sersen-as-d seksu n yiɣed, tečča-t-nni i wul-is. Tɛedda kra n teswiɛt kan akka, yuf uɛebbuḍ-is, yerwa qejquj, yebda-tt-id lujaɛ. Lammi d lawan n nuddam daɣen kkren sseqsan-tt. Nnan-as: "Anda ara teṭṭseḍ? Deg uxxam n ddheb d lǧuher d lfeṭṭa neɣ deg uxxam izerman d tɣirḍmiwin?" Tenna-yasen: "Amek, amek? Awer iqedder ma nekk ara yenen deg uxxam izerman d tɣirḍmiwin, nekk ad ṭṭseɣ deg uxxam n ddheb d lǧuher d lfeṭṭa." Dɣa segnen-tt s iɣil deg texxamt n izerman d tɣirḍmiwin. Iḍ-nni s lekmal-is ur qmicent wallen-is, nettat d awejliliḥ d leɛyaḍ, tettneggiz treggel-asen i yizerman-nni d tɣirḍmiwin-nni. Ɣas akken tḥuder iman-is nezzeh nezzeh, lameɛna tettwaqqes, d acu kan temneɛ ur temmut ara. Lammi tefrari tafat ṣṣbeḥ, ldin-as-d tawwurt, s umek i tt-id-teqqel-itt terwiḥt. Teffeɣ-d akken s uyendur s ucennef, tenna-yas: "Rrem-iyi-d aɣerbal-iw ad uɣaleɣ axxam-nneɣ." Ɛeddan rran-as aɣerbal-is, ddmen-d imir yiwen n weylu, ččuren-as-t d izerman akked tɣirḍmiwin, cudden-as-t. Nnan-as: "Ax-it, awi-t yid-m, lameɛna ur tleddi ara alamma tewwḍeḍ ɣer uxxam." Nettat ladɣa ur teẓri ara d acu yellan zdaxel. Tettɣil d tirzeft yelhan s wacu ara tessefreḥ imawlan-is, am tin akken i tewwi Ferruǧa uqbel-is. Ihi tefreḥ seg-s, tṣebber-d ul-is, tettu akk leɣcawat-nni d zzɛaf-nni i iɛeddan yid-s deg mi d-tusa ɣer wexxam-agi. Teṭṭef-d aɣerbal-nni d uglu-nni s lferḥ, abrid qbala ɣer wexxam baba-s. Dɣa tetteddu kan tettcuffu deg leḥnak-is teccukcut, tenɛettab deg uglu-nni, ẓẓay nezzeh deg wayen i d-yeččur d izerman akked tɣirḍmiwin. Ihi deg ubrid n tuɣalin-is, temlal-d d imeksawen-nni yezgaren. Teḥbes-d ɣur-sen, tessuter deg-sen ad tt-ɛiwnen, lameɛna ula d nutni gguman akken i sen-tegguma tazwara ad sen-terr izgaren-nsen. Ẓran-tt-id kan akken ɣlin s taḍsa deg-s. Mi tewweḍ daɣen ɣer imeksawen-nni n tɣeṭṭen kifkif, awal d win. Tessuter-ihen ad tt-ɛiwnen, gguman, ɣlin zzi-s s taḍsa. Tɛedda-d daɣen f imeksawen-nni n wulli, awal d win daɣen. Xersum ur tewwiḍ ara axxam, lammi drus ad teffeɣ-itt terwiḥt. Anayer i tekka tawwurt tekcem, tluqa-tt-id yemma-s. Tenna-yas: "A lɛeslama-m a yelli taɛzizt, d acu i kem-iṭewwlen akka, tiṭ-iw ur teqmic i tɛeddan?" Tger ɣur-s tessuden-itt, rsant-d wallen-is f uglu-nni, teẓra-t-id d ameqqran kan, tefreḥ. Tettɣil am win i d-tewwi Ferruǧa, iččur d ddheb d lǧuher d lfeṭṭa. Tɛedda tesseṭer-as-t-id f uɛrur-is, tekkes-as akmas kan, ffɣen-d imir izerman-nni, neggzent-d fell-as tɣirḍmiwin-nni, qqsent-tent i snat. Din din ay qlalḥent, ṛwant taskuft deg imawen-nsent, lammi ssufɣent tarwiḥt mmutent. Ɛica tuɣ yufa-tt-id lḥal teffeɣ, lammi d-tuɣal kan tufa-tent-id ṭelqent di snat deg wawnes n wexxam. Tuzzel imir teɣra-yas i baba-s yuɣal deg lexla, iddem-ihent yeɣza-yasent iẓekwan imḍel-ihent. Teqqim imir teqsiḍt-nsent, ttawin-tt-id d tinechhemt d lmeɛna i yan iddren deffir-nsent. Imi yeɛwej ṛṛay-nsent, yuṭen wulawen-nsent, tettwaɣ nniya-nsent, nnulent ayen xedment. D tagi i d tamacahut n Mecṭeḥ Ɣerbal. Tamacahut-iw neɣ tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamacahut n Ceɛcuɛ d Bika. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Leqbayel n zik-nni, imi ara d-qqimen leɛca iɛeggalen n wexxam ɣer lkanun deffir imensi, i wakken ara nnecraḥen ad ttaḍsan, bac ad kksen f ulawen-nsen, ad ttun leɛtab n leqdic n wass-nni. Ttawin-d yiwet n tmacahut ɣef yiwen umdan ittɣilen ixeddem ayen yelhan, netta meskin ixuṣ deg tḥerci, txelṭ-it tɛuggent akked nniya, ur d-iwwi s lexber d acu i ixeddem, lammi yuɣal ittwat d lemtel deg tedyanin ixeddem, deg twuɣa-ines i yuɣalen d taḍsa ɣer medden. Ihi qqaren-d llan sin yemdanen, argaz akked tmeṭṭut izewǧen ttidiren lwaḥi. Argaz-nni ɣɣaren-as Ceɛcuɛ, tameṭṭut-nni ɣɣaren-as Bika. Sɛan axxam d kra n yerwazen d tqeccucin, rnan sɛan aɣyul d taɣaṭ. Deg wasmi zewǧen ǧǧan-d tarwa, tlata teqcicin zewǧent s yexxamen-nsent s yergazen-nsent, d yiwen uqcic mazal-it d ameẓyan. Ihi ttɛeddayen wussan, almi d yiwen wass tekker tenna-yas Bika i urgaz-is. Tenna-yas: "D acu i tenniḍ ay argaz, ad nruḥ ad nerzef ɣef teqcicin-nneɣ ad hent-id-nẓer?" Ikker Ceɛcuɛ yerra-yas-d, yenna-yas: "D tidet a tameṭṭut, ɣur-nneɣ ddeqs aya ur tent-neẓri. Azekka ma nedder ad neṭṭef abrid-nneɣ ɣur-sent." Dɣa Bika deg mi s-d-yenna akkenni, nettat ur yers uberruɛ-is ɣer lqaɛa. Tessewjad-d iman-is, tessewjad-d iḥetwasen d igerwazen ara awin yid-sen asmi ara rezfen ɣer yessi-tsen. Tɛedda tekker tessew-d ileftayen neɣ uftayen. Ileftayen ur nessin ara d yiwen usafar n wučči n Leqbayel n zik-nni, sdakalen irden, ibawen, lḥemmeẓ, leɛdes, ttewwan-d merra lwaḥi deg teccuyt n waman. Ihi teččur-d s-yes-sen yiwet n tḥellabt, theyya-d aɛwin annect-ilat. Terna-d daɣen akemmus annect n leɛǧeb n wusu akked tduli. Iwakken ma yeṭṭef-iten yiḍ deg ubrid deg lexla, ad afen d acu ara ssun ara dlen. Terna-d akk ɣer waya, tabuqalt neɣ tacmuxt neɣ taqellalt n zzit n tzemmurt. Aruḥ, ass azekkuya mi tefrari tafat, ṭṭfen abrid-nsen ɣer ixxamen iṭulan-nsen. Dɣa win mmi-tsen, nehṛen aɣyul-nni, qqnen taɣaṭ-nni ɣer ṭṭfer-is. Bdan imir tikli duga duga, refden-tent iṭarren-nsen, tiɣilt tettak-ihen i tiɣilt. Teddun, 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 armi d-wwḍen ɣer yiwet n tigert. Tekker Bika tenna-yas i urgaz-is. Tenna-yas: "Muqel, muqel kan ay argaz i yecbeḥ lmerj-ihin s leḥcic d azegzaw." Dɣa lawan-nni yella d tafsut, tezzegzew merra ddunit, terqem s iǧeǧǧigen. Tenna-yas: "Yya neǧǧ aɣyul-ayi dayi, ad t-id-naf dayi." Tenna-yas: "Iwacu ara nernu leɛtab ad t-nawi daɣen ɣer uxxam iṭulan-nneɣ?" Yerra-yas-d Ceɛcuɛ. Tenna-yas: "Umbeɛd, menhu ara t-iɛassen dayi a Bika? Ad t-neǧǧ kan akka d iman-is?" Tinna terra-yas-d. Tenna-yas: "A Ceɛcuɛ, ur ttaggad, yiwen ur t-ittawi." Ceɛcuɛ issusem kan. Tekker tenna-yas Bika, tenna-yas: "Mulac taneggarut, rju ad ncawer lmerj-ayi." Tenna-yas: "A lmerj, i ma neǧǧa-yak-d aɣyul dayi, ur ittruḥ ara?" Anayer i tfuk Bika awal-is kan, lmerj-nni thuzz-it-id tecwawaḍt ubeḥri neɣ waḍu, tḥerrek leḥcic-nni, rrbiɛ-nni. Tekker tenna-yas imir i urgaz-is. Tenna-yas: "Twalaḍ a Ceɛcuɛ amek i k-yenna lmerj-ayi i ǧǧit?" Kkren imir, serrḥen-as i uɣyul-nni ad iṭwi neɣ ad ikes deg tigert-nni mebla ma qqnen-t, ma d nutni ṭṭfen abrid-nsen ruḥen ǧǧan-t din iman-is. Ihi ddan, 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 armi d-ufan yiwen umadaɣ d azegzaw d aya kan, yeččur d rrbiɛ neɣ leḥcic yegma-d alma d ammas. Teḥbes-d imir Bika ɣer ɣur-s tesmuqul. Tenna-yas: "Wali, wali ay argaz i tzegzewt d ccbaḥ umadaɣ-ayi. D acu i tenniḍ a Ceɛcuɛ, ad neǧǧ taɣaṭ-nneɣ dagi ad teṭwi, ad teks? Deg-s ad terwu, ad tejji, ad terfed iman-is, deg-s daɣen ad ɣ-thenni deg leɛtab-is alma nuɣal-d." Ikker irra-yas-d Ceɛcuɛ. Tenna-yas: "A Bika, atan ḥedd ad ɣ-tt-yawi." Tenna-yas: "Uh, a Ceɛcuɛ, wi ara ɣ-tt-yawin, atan ddunit Ṛebbi texla, la afellaḥ, la ameksa." Tenna-yas: "Mulac ma ur tumineḍ ara ad nesteqsi amadaɣ-ayi." Tenna-yas: "Ay amadaɣ bu lqiḥ, ma la k-d-neǧǧ taɣaṭ-nneɣ ad tɛasseḍ mliḥ." Anayer i tfuk awal-is daɣen kan ihuzz-d waḍu ubeḥri, ihuzz ticeṭbubin-is iwwi-hent irra-hent-id. Tin imir tenna-yas i urgaz-is: "A twalaḍ a Ceɛcuɛ amek i d-irra? Ata akka i ɣ-d-inna ihayen." Ǧǧan din imir taɣaṭ-nsen iman-is, nutni ruḥen kemmlen abrid-nsen, nnan-as: "Mi ara d-nuɣal ad tt-id-naf da." Ihi teddun, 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 armi d-wwḍen ɣer yiwet n tiɣilt, ufan lqaɛa-ines tceqqeq, iferzuz wakal-is yeldi. Tekker Bika tenna-yas i urgaz-is. Tenna-yas: "Muqel, muqel a Ceɛcuɛ, lqaɛa iqerreḥ-itt uqerruy-is, wala amek ay tesɛa lferzazat. D acu i tenniḍ ma nesmar-as taḥellabt-ayi n zzit ad tt-nessuji?" Ceɛcuɛ yerra-yas-d, yenna-yas: "D kemm kan i yeẓran, illa wi ssnen am kemm?" Dɣa ɣas akken d iɛeggunen i sin, lameɛna Bika tugar-it akka s cwiṭ n tḥerci. Tekker teddem-d taḥellabt-nni n zzit tesmar-itt ɣer lqaɛa, tenna-yas: "A lqaɛa tura tejjiḍ, mi ara d-nuɣal err-aɣ-d zzit-nneɣ, tesliḍ ayen i m-d-nniɣ a lqaɛa?" Kkren daɣen ṭṭfen abrid-nsen ruḥen. Ddan, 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 armi d-ufan yiwet n teslent teɣli, tesseɣli-tt-id tegrest neɣ ccetwa iɛeddan. Ufan-tt akken kan d agerrum tesṭerifer, anayer i d-teggra deg-s lǧedra d kra iceṭban. Tɛedda teḥbes-d daɣen ɣur-s Bika, tenna-yas i urgaz-is. Tenna-yas: "A Ceɛcuɛ, wali, wali taslent-ayi meskint amek i s-ɣlin wafriwen-is. D acu i tenniḍ ad s-ndel taduli ad d-teww akka yid-neɣ? Imi ara d-nuɣal ad ɣ-tt-id-terr, tuɣ imir dayen yeḥma-d lḥal, d anebdu." Argaz-is irra-yas-d, nni-as: "D awal-im a Bika, ula d nekki wellah ar atan tɣaḍ-iyi." Tessers-d imir Bika akemmus-nni deg uɛrur-is ɣer lqaɛa, teldi-t-id, tekkes-d taduli-nni, tedla-yas-tt i teslent-nni. Tenna-yas: "Ih, ddunit-ayi ur tdum ara, ama sseɛd-ik a wi xedmen lxir." Ssin akkin, kemmlen abrid-nsen daɣen. Teddun, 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 armi d-wwḍen ɣer yiwen uxelxul iseṭṭlem icebbek deg ttjari, ddaw-as yella ugelmim yeččur d imqerqar. Xersum yuqeɛ-itt uwejwej d usqerqer. Tekker Bika tenna-yas i urgaz-is. Tenna-yas: "Sel, sel a Ceɛcuɛ, tesleḍ i wayen i d-ssaleɣ?" Tenna-yas: "Waqil wayi d aɣerbaz anda qerran lwacul. Iyya meqqar ad nessekcem mmi-tneɣ ɣur-s ad ilmed kra, imi ara d-nuɣal ad t-id-naf da, tuɣ d ayen ilmed ijemmel tussna." Ceɛcuɛ irra-yas-d, tenna-yas: "Wellah ar d tidet a Bika, meqqar ad yimɣur s tmussni, ad izmer i yiman-is, ad irni ad yi-irfed ula d nekk ɣer taggara." Kkren imir ddmen-d aqcic-nni amecṭuḥ deg sin, yiwen irfed-it-id deg tɣilet, tayeḍ deg tɣilet, ẓewfen-t meskin ɣer lbir akken netta yettɛeyyiḍ. Tekker tenna-yas Bika: "Alih, ttɛeyyiḍ akken tura dinna, a tarwa ur nessin ṣṣlaḥ-is." Ihi aqcic-nni mi d-iɣli iččelbeṭ-d ɣer ugelmim-nni, imqerqaren-nni wejwjen rewlen. Mi tesla Bika i usbujɣeṭ-nni akkit, tenna-yas i urgaz-is. Tenna-yas: "Twalaḍ a Ceɛcuɛ? Atan urɛad ur ikcim mmi-tneɣ deg tewwurt, bdan deg-s aseqra. D wayi kan i d aɣerbaz, ma ulac ɛedda ad teqqimeḍ. Ma ikemmel-itt akkagi, sɣir ad d-nuɣal ad t-id-naf d ayen ijemmel-d akk tussna." Nutni imir ferḥen, mačči drus, nnan-as: "A lxir-nneɣ, mmi-tneɣ ad iffeɣ d amussnaw." Kemmlen imir abrid-nsen s tikli, dɣa ur sen-d-iqqim ucemma deg wayen wwin, kra yellan ǧǧan-tt deg ubrid ula d mmi-tsen, anagar i sen-d-teggra tḥellabt-nni n leftayen. Xersum ddan, ddan, lammi wwḍen ɣer taggara ɣer uxxam n yiwet n yelli-tsen. Kkan-as tawwurt, ufan-tt tger aẓeṭṭa. Tuɣ teẓḍa-d yakan snat n terdasin. Tardast d ayen i ttqisen neɣ i ttektilen medden zik-nni s ufus-nsen, ayen i d-izgan gar udebbuz akked tleṭṭaṭ. Ihi yelli-tsen, akken kan i d-kecmen imawlan-is teẓra-hen-d, tefreḥ nezzeh mačči drus, teffeɣ deg uẓeṭṭa-nni tuzzel-d ɣur-sen tger-asen iɣallen. Ihi tekker tessa-yasen-d ɣef wacu ara qqimen, tuɣ tcedha-ten nezzeh acḥal aya ur ten-teẓri. Tɛella-sen-d d acu ara ččen ad swen, teqqim-d imir ɣur-sen, temmeslay yid-sen, testeqsa-ten akk amek ttilin, lammi tekkes akk lxiq yid-sen, tenna-yas imir i yemma-s. Tenna-yas: "Wellah ar iri-kem-d Rebbi meqqar a yemma ay tefkeḍ afus. Wellah ar aɛerrum iceṭṭiḍen n tarwa-w i d-ittrajun deg-i ad ten-ssirdeɣ di tasift, ur ufiɣ ara wara ad ǧǧeɣ deg uxxam. Meqqar imi d-tusiḍ kemm a yemma d lettkal ameqqran." Tekker Bika tenna-yas. Tenna-yas: "Ruḥ a yelli kan ruḥ, niḥeqqa am-d-ẓḍeɣ, yerna am-d-ẓḍeɣ ayen s wacu ara tzuxxeḍ gar tulawin, kkes aɣbel." Tekker imir yelli-s tesdukkel-d merra iceṭṭiḍen ara tessired tɛelli-hen deg ukemmus, terfed-it f uɛrur-is, terna-d acmux teddem-it f tayet-is, teṭṭef abrid-is imir ɣer tasift i wakken ara hen-tessired. Ma yella d Bika, teǧǧa yelli-s lammi dayen teffeɣ truḥ, tekcem imir ɣer uẓeṭṭa-ines. Tenna-yas: "A Ceɛcuɛ, tura atan ad d-ẓḍeɣ snat n tcucay. Yelli-tneɣ ahat d ayen i ɣ-d-tessewjad i tgerrez i d-iteddun." Teddem timqestin kan tger ɣer uẓeṭṭa-nni tgezzem-it-id, wwet, wwet, ulammi d tt-id-tessers-it akk tesseɣli-t-id ɣer lqaɛa, ɣer wawnes. Ssin akkin, tebṭa-t f sin, ad tfeṣṣel-d zzay-sen kra n sin icaddiwen, ikkes-ihen Rebbi deg ddunit. Teddem-d yiwen tcudd-it nettat, wayeḍ-nni tefka-yas-t i Ceɛcuɛ daɣen icudd-it. Qqimen imir deg sin did-sen ɣer yiri lkanun, ttrajun deg yelli-tsen ar tuɣal deg tasift. Lammi d-tuɣal yelli-s, tekcem-d kan ɣer wawnes, tufa-d aẓeṭṭa-nni d ayen ibellez ifuk innegzam. Lammi d-tberren ɣer imawlan-is, tufa-hen qqimen ɣef yiri lkanun, tewhem d acu d ccedd-nni icudden akken f iqerray-nsen. Ad txeẓẓer nezzeh nezzeh kan, teɛqel-it imir ziɣ d aẓeṭṭa-ines i yennegzamen yuɣal d icaddiwen. Tin imir tewwet agedmar-nni-s tesserreḥ-as s leɛyaḍ. Tenna-yas: "A yemma, teqqeḍ-iyi deg ubidi, deg ubernus i s-d-ttheyyiɣ i urgaz-iw. Amek ara yexdem tura?" Tekker imir yemma-s terra-yas-d. Tenna-yas: "Akka i tḍerru win ara ixedmen lxir deg zzman-ayini. Nekk ttɣileɣ d lxir i xedmeɣ, fkiɣ-am-d afus, kemm a ziɣ ur txemmemeḍ ara fell-aneɣ. Gulleɣ ma tɛawed-as deg uxxam-im. Efk-iyi-d taḥellabt-iw i leftayen ad ruḥeɣ." Tɛedda ɣur-s imir teddem-itt-id, tefka-d tawwurt teffeɣ-d, ma d Ceɛcuɛ yeṭṭafar kan deffir-s. Tin imir teqqar-as: "Ad wajhent tarwa lweqt-agi, ulac lxir deg-sen." Klan daɣen teddun, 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 lammi s-kkan tawwurt i yelli-tsen tis snat. Lammi kecmen kan ẓran-d yelli-tsen, nnan-as: "A lxir-nneɣ s yelli-tneɣ, a lxir-nneɣ s yelli-tneɣ." Yelli-tsen daɣen tger-asen iɣallen i yimawlan-is, teqqar-as: "A lxir-iw s imawlan-iw i d-issejban fell-i, a lxir-iw s imawlan-iw i d-issejban fell-i." Lammi steqsan akk fell-as f leḥwal-is, ufan-tt a ziɣ meskint deg uxxam kan ay tettili, ur tettruḥ akka neɣ akka. Ssebba a ziɣ d amɣar-is i yeɣlin, yuṭen, teṭṭef-it terkent, ur izmir ara i yiman-is. Ihi akken i d-ifka Rebbi ussan, nettat tettɛassa-t kan, tettili-d yid-s. Akken i d-usan imawlan-is, tefreḥ yes-sen nezzeh nezzeh, tufa-d taswiɛt ur d-nettuɣal. Meqqar ad tfares-itt, ad s-ɛassen amɣar-is, nettat ad teffeɣ akka kra n cwiṭ, ad tẓer ddunit, ad tẓer imdanen, ad tekkes lxiq. Tenna-yasen: "Ihih, meqqar iwi-ken-d Ṛebbi swaswa. Awah ay tɛassem amɣar-ayi kra n teswiɛt, ur ufiɣ uma ad snuffseɣ. Ttxil-wen qqimet ɛasset-iyi-d kra n teswiɛt, nekk ad ffɣeɣ ɣer daɣ teẓgi kan ad d-ẓedmeɣ isɣaren ad d-uɣaleɣ." Tekker yemma Sbika, tenna-yas: "Ruḥ kan a yelli, ad tifsus fell-am tegnit. Ma d amɣar-im ttkel ur ttagad, ad tt-id-tafeḍ deg laman d ṭṭman." Yelli-tsen imi tettkel, teffeɣ imir teǧǧa-yasen-d amɣar-nni. Ma d imawlan-is, ruḥen-d ɣer umɣar-nni amuṭin, qqimen-d zdat-s. Yiwet teqqim-as-d deg tama, wayeḍ yeqqim-as-d deg tama nnaṭnin. Amɣar-nni deg tlemmast i d-iṭleq, ur issawal ur ineṭṭeq, anagar aɛebbuṭ-is, ijeɣdan-is ttqejqujen deg waṭṭan meskin. Tɛedda tenna-yas Bika i urgaz-is Ceɛcuɛ. Tenna-yas: "Sel, sel a Ceɛcuɛ amek i ttqejqujen ijeɣdan n umɣar-ayi meskin, ahat inɣa-t usemmiḍ." Tenna-yas: "Ah, ad kem-d-ɛezzint a yelli taɛeggunt." Teǧǧa amɣar-is akken ittaflaw, teqqar-as yuṭan, netta ziɣ d asemmiḍ i t-ikecmen, kra ur t-yuɣ anagar asemmiḍ. Tenna-yas i Ceɛcuɛ: "Kker, kker ad t-nesseḥmu, kker." Ɛeddan imir ɣer waddaynin, ddmen-d tagersa-nni n lmaɛun s wacu i kerrzen akal. Dɣa temmug s wuzzal, ssersen-tt ɣef tmes, ǧǧan-tt lammi teḥma tuɣal d ayen d tazeggaɣt. Qqlen-d imir ɣer umɣar-nni, refden-tt-id, ssersen-tt-id f iɣallen-nsen, winna yettɛeyyiḍ. Qqaren-as: "Susem, susem ay aɛeggun, ad ifak fell-ak usemmiḍ." Ddmen-tt-id, ssawḍen-tt-id almi d tawersa-nni akken teḥma tesṭefṭuf d tazeggaɣt tesruɣa, sɣamen-tt fell-as. Iṣaḥ yiwen ubrid, yedda ṛṛuḥ-is, immut din din. Ddmen-tt-id imir, ṭelqen-tt-id deg tlemmast n wawnes. Lammi d-tuɣal yelli-tsen deg teẓgi s yesɣaren, tekka-d tawwurt kan, teṭṭal ɣer terkent-nni anda teǧǧa amɣar-is, tufa-t ulac-it din. Tesseqsi imawlan-is, tenna-as: "Anida-t umɣar-nni i ken-d-ǧǧiɣ akken?" Tekker yemma Sbika terra-yas-d, tenna-as: "Ayen ad kem-d-ɛezzin a taɛeggunt, amɣar-im d asemmiḍ i t-izedɣen, wellah ar gma-s teqṭeɛ ɣer kullec yeffeɣ-as. Atan akken i yeṭleq din, iruḥ seg-sen seg yiḍes amzun d lṭufan, ah." Lammi tessejba yelli-s ɣef umɣar-nni-ines kan, tufa-t dayen yeqqur, ddeqs ayagi mi yemmut. Yelli-s-nni imir meskint tesserḥ-as s leɛyaḍ. Tenna-as: "A tuqiṭ-iw deg umɣar, amek ara d-ssekneɣ udem-iw ɣer mmi-s?" Teɣli imir ɣef ifadden-is tettru tettɣewwit, ma d yemma-s tefqeɛ maḍi fell-as. Tenna-as: "Akka? Ihi nekki ɛelleɣ-am anezgum, dawiɣ-am amɣar-im ɛelleɣ-as ttawil, kemmini tettɣewwiteḍ-iyi dayi f uqerruy-iw. Wellah ma tɛawed-as deg uxxam-im, a tanekkart n lxir. Awi-d akka efk-iyi-d taḥellabt-iw i leftayen ad ruḥeɣ, ah." Dɣa taḥellabt-nni i leftayen tersa d ssebba kan, kul ɛeṭṭla tettader-as-tt-id. Yelli-s-nni imir tekker tefka-yas-tt-id, ǧǧan-d yelli-s-nni imir din, tefka-hen tewwurt i berra, teddun kkaten deg ifassen-nsen, qqaren-as: "D tayi d tarwa ur nessin d acu d azal imawlan." Teddun, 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 ṭṭfen abrid-nsen ɣer yelli-tsen tis tlata. Armi wwḍen ɣer wexxam-is, kkan-as tawwurt, widak ferḥen s yelli-tsen, yelli-tsen tefreḥ s imawlan-is, tger-asen iɣallen, teqqar-as: "A lxir-iw s imawlan-iw i d-isteqsan fell-i." Ufan-tt tettṛebbi lṭufan, ladɣa icewwel-itt nezzeh nezzeh, deg yiḍ d leɛyaḍ, deg wass d leɛyaḍ. Tɛedda tenna-yas i yemma-s: "Wellah ar iwwi-kem-d Ṛebbi ɣ-tt-in a yemma taɛzizt. Ttxil-m ɛass-iyi meqqar kra n teswiɛt ad sɛeddiɣ aman f yiri-w. Akken tettwaliḍ ur yettak ara akk talwit, ulamma amek ara kemzeɣ aqerruy-iw. D acu kan, tiqqit ur tt-sɛiɣ deg uxxam, alamma ruḥeɣ ɣer tala ad d-agmeɣ." Teddem acmux f uɛrur-is, teffeɣ ɣer tala ad tagem aman, ma d mmi-s teǧǧa-yas-t-id i yemma-s. Ma d Bika, tekker ɣer uqcic-nni aleqqaq yellan deg dduḥ, tettzuɣɣid-as, teqqar-as: "Ngeɣɣec, ngeɣɣec, ananu a mmi, ananu a mmi i yettfeǧǧiǧen am tziri." Lṭufan-nni mazal yettɛeyyiḍ, yegguma ad yessusem. Terwa did-s turart d uzeɣɣed, baqi yegguma ad yessusem, itettru kan, yettɛeyyiḍ. Oh, tɛewweq amek ara s-texdem. Tɛedda teddem-it-id, tessers-it-id gar iḍarren-is, tebda tlebbu-t s zzit, tettlettif-it, lammi tewweḍ ɣer tqerruyt-is kan, tusa-d tamelɣiɣt-is, tufa terṭeb. Dɣa leṭwafen ileqqaqen akken ay temmug merra tmelɣiɣt-nsen, iɣes-nsen mazal-it irṭeb ur iqqur ara. Tin imir teɣra-yas i urgaz-is. Tenna-yas: "Awi-d, awi-d afus-ik a Ceɛcuɛ, ṭṭas-id ay taqerruyt-is ad teẓreḍ amek i s-teḍra meskin i lṭufan-ayi. Akka wa s-teqqar yelli-tneɣ taɛeggunt, igguma ad issusem ittɛeyyiḍ. A ziɣ meskin d aɛeẓẓul i s-d-iffɣen deffir tqerruyt-is. Awa ddwa-s aseffud a s-t-nekwu, a s-t-id-nekreḍ. Kker, kker a Ceɛcuɛ, ɣiwel seḥmu-d aseffud." Ikker imir Ceɛcuɛ, iddem-d aseffud, issers-it deg lkanun gar yesɣaren, isender-itt imir, immug-d ufend adduren annect-ilat n tmes. Iǧǧa aseffud-nni dinna iḥemmu, iḥemmu, lammi yuɣal d azeggaɣ, iddem-it-id nnican ɣer tmelɣiɣt n lṭufan-nni, irceq-as-t din, iknef, yedda ṛṛuḥ-is din din. Ihi deg imir issusem f tikkelt, dayen ulac lḥess-is, yekfa leɛyaḍ-is. Lammi tɛedda kra n teswiɛt, tuɣal-d yelli-tsen deg tala, tugem-d, teččur-d acmux-nni d aman, tekka-d tawwurt, tekcem-d ɣer uxxam kan, tufa ulac lḥess n mmi-s, tewhem. Tenna-yas: "Mmi atan issusem, waqil ihenna-ken, telbim-t neɣ amek?" Terra-yas-d yemma-s Bika. Tenna-yas: "Mmi-m dayen isax s yiḍes, leɛram lamana ma tewweḍ bab-is. Deg wass-a d tasawent ur ittɛawad ad iɛeyyeḍ neɣ ad d-issiwel. Ala nekk i s-ifaqen. Ufiɣ aziɣ meskin yemmug-as-d uɛeẓẓul annect-ilat deg tqerruyt-is yeččur d aman. Kemm a taɛeggunt a s-teqqareḍ acumi akka yettɛeyyiḍ, d acu i t-yuɣen? Yelli-s terra-yas-d. Tenna-yas a yemma ur yesɛi ara aɛeẓẓul, tilaq ẓriɣ-t. Lammi tɛedda ɣur-s ad tesmuqel, ad twali-t, tufa recqen-as aseffud dinna deg tqerruyt-is yeknef. Tinna tewwet agedmar-nni-s tserreḥ-as s leɛyaḍ d iɣeggwiten. Tenna-yas a yemma deg imexlal i yi-qqden deg mmi, a yemma deg imexlal i yi-qqden deg uqcic. Teɣli ɣer lqaɛa tettnaba tettɣeggwit. Yemma-s Bika imir tluɛa-tt-id. Tenna-yas akka a tanekkart lxir ah, lammi tura dayen ɛelleɣ-as ttawil i ssusem hennaɣ-kem teqqareḍ-as qqden-iyi deg uqcic. Ih, dayen, terriḍ-aɣ tura d imexlal, ṣaḥḥa deg-m, ṣaḥḥa. Ulamma tɛawed-as deg uxxam-im, awi-d akka taḥellabt-iw i leftayen ad ruḥeɣ, awi-d. Dɣa taḥellabt-nni leftayen teqqim akken yiwet ur tečči zzi seg yessi-s. Anda ruḥen ad xedmen tawaɣit kan ad tt-id-rren akken yid-sen teččur. Ɛeddan imir refden taḥellabt-nsen, ffɣen-d akken s ucennef deg tewwurt, ǧǧan yelli-tsen akken mazal-itt tettnaba tettɣeggwit. Xerṣum ṭṭfen-d abrid-nsen s tuɣalin, teddun kra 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 kra, lammi d-wwḍen ɣer ugelmim-nni anda ǧǧan akken mmi-tsen zeɛma zeɛma ad iqra. Ihi bedden-d zdat ugelmim-nni, fkan tameẓẓuɣt, ttḥessisen i yimqerqaren-nni mi sqerquren. Tɛedda tenna-yas Bika i urgaz-is, tesliḍ-asen-d a Ceɛcuɛ amek ay qerran? Gedha yes-sen, atan ur sen-iruḥ ucemma. Iyya, iyya ad nruḥ, mmi-tneɣ atan iqerra, iwacu ara nreyyeɛ ad sen-tt-nesseɛreq? Ad t-neǧǧ alma ijemmel-d akk leqraya-ines ad d-nas ɣur-s imir ad t-nawi, ad s-nɛel tameɣra annect-ilat, ad nzux ad nefreḥ yes-s gar medden. Ruḥen imir kemmlen abrid-nsen, s kra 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 kra, lammi wwḍen anda i ufan akken taslent dlan-as taduli-nsen. Dɣa acḥal n wussan aya i iɛeddan deg imir, acḥal iberdan i tenbeddal tegnewt, iwta-d wedfel, iwta-d ugeffur, lehwa, ihuzz-d daɣen waḍu yewwi taduli-nni. Dɣa Bika mi teɛqel taslent-nni tufa taduli-ines ulac-itt. Tɛedda tenna-yas a taslent, err-iyi-d taduli-inu. Taslent-nni teggugem, tegguma ad s-terr awal, teqqim kan akken d agerrum. Bika truja, truja ad s-terr awal, ulac. Tɛedda tenna-yas awah, tenna-yas aha d mi dayen teḥma kan tefka-yas-tt i ḥedd nnaṭnin i yenɣa usemmiḍ. Yeɛni wayi d ayen lɛali, nekkni nxeddem lxir ula d nettat txeddem lxir, d acu kan d lxir-nneɣ i yezwaren. Ihi Bika s waya tṣebber ul-is, ma d Ceɛcuɛ awal ur t-yesɛi, iṭṭafar-d kan meskin ɣer deffir. Teddun, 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 armi wwḍen ɣer temnaḍt-nni anda tceqqeq i tfezzer lqaɛa. Ufan-tt-id akken i tt-ǧǧan, mazal lferzazat deg-s. Ihi Bika tegguma ad tessuter deg lqaɛa-nni ad s-terr taqellalt-nni-nsen n zzit, imi mazal lqaɛa-nni ur tejji ara. Kemmlen abrid-nsen daɣen s tuɣalin ɣer wexxam-nsen, teddun, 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 armi d-wwḍen ɣer umadaɣ-nni anda ǧǧan akken taɣaḍt-nsen, ufan-tt-id ulac-itt daɣen. Tekker Bika testeqsa amadaɣ-nni, tenna-yas ay amadaɣ, anida-tt taɣaḍt-nneɣ? Dɣa aḍu neɣ abeḥri yella yetthuzzu deg teswiɛt-nni, ittawi ticeṭbubin-nni ttmilent tteqqalent. Tɛedda Bika tenna-yas imir ah tura fehmeɣ. Tenna-yas a Ceɛcuɛ, atan iqqar-ak taɣaḍt-nneɣ tuɣal, ruḥ kan ad tafemt deg uxxam. Ɛeddan refden iḍarren-nsen, ttkemmilen abrid-nsen. Ddan, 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 armi wwḍen ɣer yiger-nni anda serrḥen akken i uɣyul-nsen ad ikes. Ṭṭallen akka ula akka ur t-id-ufin ara dinna. Ikker imir Ceɛcuɛ yesteqsa. Yenna-yas a tigert, anda yerra uɣyul-nneɣ? Dɣa abeḥri neɣ aḍu mazal ikkat israkkat, ittḥerrik rrbiɛ-nni neɣ leḥcic-nni yettawi-t ittarra-t. Tenṭeq Bika i yerran iman-is am akken d tufhimt, terra-yas-d. Tenna-yas a yeqqar-ak aɣyul-nwen yuɣal, iruḥ kan ad tafemt deg uxxam. Kemmlen imir abrid-nsen, yiwet, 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 armi d-wwḍen ɣer uxxam-nsen. Lammi kkan deg tewwurt kecmen, ufan axxam d ilem, la taɣaṭ, la aɣyul, ma la d iqeccucen akked lɛula n temɛict tuɣ wwin-tt yid-sen ǧǧan-tt. Lameɛna Bika mazal-itt tesɛuggun. Tenna-yas a ruḥ ma la taɣaṭ-nneɣ d weɣyul-nneɣ ḍefren mmi-tneɣ uɣerbaz. Tenna-yas ihi ad nerju mmi-tneɣ kan uqet ara d-ifak leqraya, ad d-yuɣal ad d-ddun yid-s. Asmi ara d-neddakel akkit imir-nni, tuɣ mmi-tneɣ dayen ijemmel-d leqraya, yuli ccan-nneɣ, ad nɛel tameɣra annect-ilat ad nzux ad nernu. Ihi ay argaz menhu ara yesɛun deg-neɣ azal? Mebla ccekk d nekki. Medden a s-qqaren imir ay gedha deg yemma-s i t-id-yurwen. Wali tamussnaw i teǧǧa Bika ma la d-iɛawed ad d-ilal. Ihi ay argaz, deg wass-a d tasawent ad uɣaleɣ amzun d taselṭant. Nekk ad sberbreɣ aceṭṭiḍ f uqerruy-iw, kečč ad tberrzeḍ fell-i izan ur d-ttrusen ara f uqerruy-iw. Deg wass-a d asawen sɛiɣ azal, d aqerruy yemma-s umussnaw. Ihi Bika teddem-d aceṭṭiḍ tesberber-it ɣef yiman-is, teqqim deg terkent deg uxxam tettraǧu lweqt ara d-yuɣal mmi-s. Ma yella d Ceɛcuɛ, iqqim-d kan zdat-s, izerreb-d fell-as izan. Lammi d-irsa fell-as yiwen n yizi, yegguma akk ad s-iṭṭixxer. Iwehha-yas, iwehha-yas, izerreb-it, yegguma ad iruḥ. Iɛedda iruḥ ɣer waddaynin, iddem-d ssinna acaqur annect-ilat. yuɣal-d ɣer tmeṭṭut-is, nettat ur tt-id-teẓrit ara, tuɣ tesberber s uceṭṭiḍ-nni. Iwesseɛ, iwesseɛ, iqas-as i yizi-nni kan, ifka-yas yiwet n tyita, ifelleq-as i tmeṭṭut-is aqerruy-is f sin. Din din i d-ččelbṭen idammen-is f leḥyuḍ, tessufeɣ tarwiḥt temmut. Iggra-d imir Ceɛcuɛ iman-is d awḥid, ɛerqent-as ur iẓri d acu ara ixdem, iffeɣ imir iteddu deg lexlawi itthum. Lexla tettak-it i tayeḍ, lemmi s-zzin luḥuc n teẓgi ččan-tt. Win ixuṣṣen meskin deg lefhama d ameɣbun. D tayi i d tamacahut n Ɛicuc d Bika. Ssarameɣ tessedha-ken, teɛjeb-awen. Tamacahut n Buberḍi. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, yella urgaz akked tmeṭṭut-is, ttidiren deg yiwet n taddart di laman. Mi iɛedda useggas deffir zzwaǧ-nsen, ǧǧan-d aqcic izad-as uberḍi. Dɣa anagar win imi tzad tezmert imi yettzid akka uberḍi. Imɣur-d uqcic-nni, yeqqel itturar deg berra netta akked tizziwin-is. D acu kan, akken i d-ifka Rebbi ussan, medden ttcetkin-d i yimawlan-is. Wa yerẓa-t, wa yesluɣẓem-it, wa yesfunzer-it, wa ifeddex-it. Imawlan-is ɣerqen deg-s. Ɛewqen amek ara s-xedmen, d tizmert-is izaden. Xerṣum baba-s n uqcic-nni yeɛya deg-s, iɛya deg ccikayat n medden. Issaweḍ lemmi yendem mi t-id-iǧǧan, yebɣa ad t-ineɣ ad ithenna deg-s. Amek i s-ixdem? Iɛedda yefka-yas aɣyul, iɛebba-yas ticekkarin n yirden, nni-as: "Ruḥ a mmi ẓḍi-tent-id deg tessirt i d-izgan deg umkan flan." Netta ladɣa iceyyeɛ-it ɣer tteryel i wakken ara tečč-it ad tenɣ-it, win ur iɛlim ara. Aqcic-nni Buberḍi iddem yid-s ajenwi, iẓuɣer aɣyul s ttɛebya n yirden ɣer tessirt n tteryel ad t-yawi. Armi yewweḍ, temmuger-it-id lɣula neɣ tteryel ɣer tewwurt. Tenna-yas: "Lɛeslama-k a mmi-s n tmurt. Meqqar yewwi-k-id ubrid i wakken ara yi-tefkeḍ afus deg yiẓiḍ." Ikker inna-yas: "Ula d nekk a nanna usiɣ-d ad ẓḍeɣ irden deg tessirt-im. D ayen i yi-d-iwwin." Terra-yas-d tteryel, tenna-yas: "D acu i d-tewwiḍ akk a mmi ad k-t-id-ẓḍeɣ?" Aqcic-nni Buberḍi iɛedda ɣer tcekkarin-nni n yirden i llan ɣef uɣyul, iddem-itent-id ɣef tikkelt, issers-itent ɣer lqaɛa. Tteryel-nni tettmuqul kan, teqqim tewhem. Ssin akkin, izzuɣer aɣyul-nni, iqqen-it ɣer yiwet n lǧedra n ttejra i d-izgan zdat tessirt-nni. Mi d-yuɣal, yufa-d tteryel-nni tebda teẓẓad irden-is, iɛedda yefka-yas-d afus n lemɛawna. Kra kan akka iɛedda isteqsa-tt-id. Nni-as: "A nanna, suref-iyi kan, ad ruḥeɣ ad sfiqdeɣ i weɣyul-iw." Tinna tugi, tenna-yas: "Ala, qqim kan, d nekk ara iruḥen ad sfiqdeɣ." Tɛedda truḥ ɣer weɣyul-nni, tebra-yas-d ansa yeqqen, tekkes-as tabarda-ines d leḥlas-is, tečča-t tesxemxem-it, ur teǧǧi zzi-s anagar snat n tmeẓẓuɣin-is d uzeḥḥaf-is. Teddem-ihen-d imir ɣer yiwen wemdun n lxerrara d lmerrara, tebbeɣ-ihen, tebbeẓ-ihen dinna, ttbinen-d ɣer berra. Tuzzel-d imir s tuɣalin ɣer tessirt-is, tettɛeyyiḍ am akken tewhem deg wayen teẓra. Tenna-yas i uqcic-nni Buberḍi: "Anaɣ a mma jḥiḥ-ik i ɣli ɣer lxerrara! Ay iḥṣel dinna yemmut!" Aqcic-nni Buberḍi yedhec, yuzzel-d, yufa-d anagar i d-ggrant tmeẓẓuɣin-is d uzeḥḥaf-is. Iqqim kan imir din yesmuqul, ittxemmim, iɛella anezgum amek ara s-d-yini baba-s. Ihi deg teswiɛt-nni, tteryel tekka-yas-d zdeffir, tebɣa ad tɣeṭṭel-it ɣer lqaɛa ad tečč-it. Winna ziɣ ifaq-as. Ijbed fell-as s yiwet n tiyita, yewwi-tt-id deg lqaɛa. Iger imir ɣer ujenwi-ines, isenser-it-id, itteddu ad tt-izlu kan, inna-yas: "Ah, yak kem d aziɣ kemm d tteryel. Tiyid n nekk udi-m. Aɣyul-iw ur ikcim deg umdun, ur iḥṣel deg lxerrara. D kemm kan i t-iččan, tebɣiḍ ad tegluḍ yes-i, yak? Ihi tura i d aɣ-ttan ad kem-rreɣ d aɣyul, ad ɛebbiɣ fell-am awren-iw, ad rnuɣ ad rekbeɣ. Imi ara tawḍeḍ ɣer tlemmast n taddart, ilaq ad tettemɛuqquḍ, ad tzehreḍ, mulac ad am-kkseɣ aqerruy. Tesliḍ neɣ ur tesliḍ ara?" Tin imir mi teẓra ur s-tezmir ara, teqqel d ulac, terra iman-is d tameɣbunt. Tenna-yas: "Ala mmi, xaṭi, anagar tawekkes uqerruy, atan ad ak-xedmeɣ ayen i k-yehwan, eǧǧ-iyi kan ur yettnuɣ ara ttxil-k." Ihi aqcic-nni Buberḍi ikker iɛebba-yas irden-nni, yerna yerkeb fell-as. Armi d-wwḍen ɣer tlemmast n taddart, netta mazal deg-s inehheṛ. Iḥmeẓ-itt-id s iḍarren-is, inǧeɛ-itt-id s usɣar. Tinna tebda tettnazaɛ, tzehher, armi s-d-slan merra i taddart-nni, meẓẓi meqqer. Xersum akken i d-ɛeqlen taɣect-is kan, ẓran belli n tteryel ttmirwalen. Wa yerra akka, wayeḍ akka, wa yerreẓ, wa yelluɣẓem, ur ɛqilen abrid deg tugda. Ihi armi d tameddit n wass, mi dayen tteryel tuɣal ɣer tessirt-ines, zzin-d i taddart-nni daɣen ad s-d-ccetkin i baba-s. Nnan-as: "Tura ad teṭṭfeḍ mmi-k neɣ ad ɣ-thenniḍ deg-s? Ass-a ihewwel-aɣ taddart, iwwi-yaɣ-d tteryel ɣer wawnes." Baba-s-nni yenneḥcam, dayen yeɛya deg-s. Iɛewweq amek ara s-ixdem. Armi d azekka-ya, argaz-nni iruḥ isker-d mmi-s Buberḍi-nni deg wusu, inna-yas: "Ad ak-ceyyɛeɣ a mmi ɣer teẓgi ay teẓḍemt isɣaren." Netta ladɣa tiẓgi-nni teččur d luḥuc i tetten imdanen. Iɛemmed-as i wakken ara t-ččen. Dayen teqqur tasa-s fell-as, iɛya deg lehmum-is. Ifka-yas-d yiwen n wejḥiḥ, winna yerna yeddem ajenwi, iṭṭef abrid-is iruḥ. Armi yewweḍ ɣer teẓgi, iqqen ajḥiḥ-nni yewwi. Kra kan akka iɛedda-d fell-as uɣilas yečča-yas-t. Inna-yas i uqcic-nni, inna-yas: "Ad ak-ččeɣ, ad rnuɣ lqaɛa fac i tettedduḍ." Aqcic-nni imir ineggez ɣur-s, ikerf-as iḍarren-is, iqqen-as-ten s umrar, ikkes-d ɣur-s ajenwi, inna-yas, ihi tebɣiḍ ad yi-teččeḍ, ah? Ula d nekk tura ad ak-rreɣ d aɣyul, ad ɛebbiɣ fell-ak isɣaren, ad rnuɣ ad rekbeɣ, u rnu mi ara nɛeddi ɣef tlemmast n taddart ad tẓehreḍ ad k-d-slen medden. Mulac, ha-t-ay ujenwi s wacu ara k-kkseɣ aqerruy. Aɣilas-nni imir yuɣal d lqaɛa, iɛedda imir ittḥellil deg-s i wakken ur t-ineqq ara. Nni-as: "Ttxil-k ur yi-ttnuɣ ara, aql-i ddaw uḍar-ik, xdem yes-i ayen i k-yehwan." Aqcic-nni Buberḍi imir ifsi-d tikerrusin n wemrar-nni s wacu i t-iqqen, iɛebba-yas-d sin iqettulen annect-ilahen n yesɣaren, irna yerkeb-d fell-as inehheṛ. Xerṣum teddun-d imir lammi d-wwḍen ɣer tlemmast n taddart, ittekka f uɣilas-nni ḥemẓit yebda izehher. At taddart-nni daɣen mi d-ẓran aɣilas-nni, slan di ṣṣut-is yeffeɣ-ihen leɛqel, bdan ttmirwalen, ttmiɛfasen, yal yiwen anda ihemmel, wa yettwaɛfes, wa yerreẓ, wa yettwarbeẓ, yal yiwen amek i tt-yečča. Lḥaṣun tenhewwal taddart-nni, armi d tameddit s wamek i d-tersa cwiṭ n talwit. Imezdaɣ n taddart-nni akken ma llan quffin-as-d i baba-s n Buberḍi ɣer tewwurt ad s-d-ccetkin. Nnan-as: "A gma-tneɣ, atan newwi-yak lammi kan dayen. Win i d-isɛan aqjun yesseḍ-as iɛell snesla. Mmi-k ay ihewwel-aɣ taddart, igguma ad ɣ-ifk lehna." Baba-s n Buberḍi-nni imir meskin yenneḥcam ur s-iqqim ucemma. Ixemmem, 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 yufa ttawil ur t-yesɛi siwa ma la iqceɛ-it deg uxxam. Iɛedda yemmeslay-as-d i mmi-s. Nni-as: "Aql-ik teẓriḍ, twalaḍ s wallen-ik, tcewwleḍ taddart akken ma tella. Ceyyɛeɣ-k ɣer tteryel ad k-tečč, tuɣaleḍ-d. Ceyyɛeɣ-k ɣer teẓgi ɣer luḥuc ad k-ččen, tuɣaleḍ-d. Tura dayen ɛyiɣ, tixer-iyi, ddem iceṭṭiḍen-ik ffeɣ deg uxxam-iw. Dayen icaṭ, efk-iyi talwit." Aqcic-nni Buberḍi imir iddem-d takemmust iceṭṭiḍen-is, iɛelleq-itt f yiri-s, inna-yas i baba-s: "Cfu a baba tqecɛeḍ-iyi, ah! Ma ur d-yusi ara wass anda ara s-tiniḍ a wi t-id-irran, mačči d Buberḍi ay lliɣ." Iffeɣ imir imdel-d tawwurt, iruḥ ad ibeddel tamurt. Ibda imir tikli, iteddu, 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 armi yewweḍ ɣer yiwen wemkan, yufa deg-s yiwen wemdan, ifka-yas Rebbi tizmert d aya kan, isqaṭeɛ-d abrid i medden. Dɣa yesɛa yiwen ucamar annect-ilat. Iɛedda inna-yas: "Tixer ay argaz, eǧǧ-iyi abrid ad ɛeddiɣ." Win ikker irra-yas-d, nni-as: "Hih, acḥal i d-iɛeddan syagi d lmital-ik rriɣ-ten. Ɣas qqel kan axir-ik, mulac ass-ik ur ittfak ara s wayen yelhan." Aqcic-nni yuli-t-id ufqiɛ annect-ilat. Iɛedda yerra ɣur-s kan, iṭṭef-it deg umgerḍ-is, ixneq-it lammi d-ffɣent wallen-is. Ini-as: "Yak nniɣ-ak tixer-iyi, eǧǧ-iyi abrid ad ɛeddiɣ, teggumaḍ. Tura dayen ad k-kkseɣ aqerruy a winat." Win imir yeqqel-as d lqaɛa, ittḥellil deg-s. Ini-as: "Ala, ala, ttxil-k tixer-iyi, tura ad uɣaleɣ d aqeddac-ik ma yehwa-yak. Di leɛnaya-k ur yi-ttnuɣ ara kan." Aqcic-nni imir iɛedda iserreḥ-as. Ini-as: "Tura ad k-rreɣ d ameddakel-iw, mačči d akli-inu." Ihi akka uɣalen d imdukal, teddun lwaḥi. Argaz-nni ula d netta yebɣa ad ibeddel tamurt. Lḥaṣun ṭṭfen abrid-nsen, ddan, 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 armi wwḍen ɣer yiwen wemkan, ufan deg-s daɣen yiwen wemdan yesseḥbas-d abrid s ufud-is. Kkren nnan-as: "A wagi, eǧǧ-aɣ-d abrid ad nɛeddi." Win ibda yettaḍsa deg-sen, ini-as: "Awah, ad akent-iniɣ, ɣas uɣalet ansa d-tusim. Acḥal i ken-icban wwḍen-d ɣer da qqlen ur ɛeddan. Ma tuɣem awal-iw ɣas qqlet axir-nwen, mulac taggara-nwen ad wen-teqqel d nndama." Aqcic-nni Buberḍi daɣen yuli-t-id ufeqqiɛ. Ineggez ɣer ɣur-s, ifka-yas yiwet n tyita, yeɣli ɣer lqaɛa. Ikref-as iḍarren-is ɣer yiri-s, ur izmir ad iḥerrek, inna-yas imir: "I tura, amek ara ifak wass-ik kečči?" Din din yuɣal amzun d aqcic d ameẓyan, itettru-yas, ittḥellil-it. Inna-yas: "Ttxil-k serreḥ-iyi kan, ad ak-mmageɣ d akli, ad dduɣ yid-k anda k-yehwa." Aqcic-nni Buberḍi daɣen iserreḥ-as. Qqlen imir d imdukal deg tlata, Buberḍi d Bucamar d Bufud, lwaḥi kan ay teddun, anda ufan leḥqer ad t-kksen, ttarran-d i wudmawen taḍsa, srusan-d talwit di lqaɛa. Akken akken, armi d yiwen useggas, wwḍen ɣer yiwet n teẓgi, ufan deg tlemmast-is yiwen wexxam yexla. Netta ziɣen ddaw-as, ddaw tmurt, izdeɣ dinna yiwen uɣuliw neɣ waɣzen, iḥbes dinna ɣur-s tlata lxalat qeddcent fell-as. Dɣa tlata imeddukal n imir, nnan-as: "Tura dayen tefra fell-aneɣ, atan nufa-d axxam anda ara nezdeɣ." Ɛeddan imir ɣer wexxam-nni, berzen-t-id, ferrḥen-t-id, seggmen-t, ssin akkin ffɣen ɣer teẓgi, ṣeggden-d kra n tsekrin, gran imir tasɣart wagar-asen aniwa ara d-isewwen ass-nni imensi, ma d ussan nniḍen ad ssewwayen s ddala, s nnuba. Ihi ass-nni deg tesɣart teṭṭer-as-d nnuba i Bucamar. D netta ara d-isewwen imensi. Ma d widak nniḍen, ffɣen daɣen ɣer teẓgi, ruḥen ad d-ṣeggden. Win yeqqimen akken deg uxxam, d Bucamar, issender times, issers taccuyt n waman ad d-ḥmun, i wakken ara issenčew neɣ ad ireyyec tisekrin-nni. Ssin akkin, issers taccuyt i yimensi, igra deg-s tisekrin-nni, yebda imensi tewwa-d. Akken kan i trekkem teccuyt-nni, itteffeɣ-d deg-s lefwar n weksum-nni iteddu f lebɛid, armi tt-id-israḥ waɣzen-nni yellan ddaw tmurt. Yuki-d, yekker-d, ildi-d tadimt n tesraft-nni deg tlemmast n wawnes, ibda imir izehher, inna-yas i Bucamar-nni: "Dayen, iwi imensi neɣ mazal?" Win imir idhec ur s-iqqim ucemma, tebda-t-id tergagit n tugdi. Inna-yas: "Ayyah, dayen yewwa." Yerra-yas-d waɣzen-nni, inna-yas: "I daɣ d taseɛdit i d ɣer da." Bucamar-nni ismar-as-d imensi-nni ɣer terbuyt annect-ilatt, isɛedda-yas-tt. Winna yeddem-itt kan, isekkef-itt f tikkelt, isers-d tarbuyt-nni, yerra-d tadimt n tesraft-nni f iman-is, yuɣal ɣer ddaw tmurt. Ma d Bucamar-nni, ikker ad iɛawed ad isers imensi s wadda. Ihi akken kan i yebda iqeddec, ittheyyi-d imensi, ahnaya imeddukal-is uɣalen-d, ufan-t-id akken kan i yessers taccuyt. Nnan-as: "D acu i k-iǧǧan ar tura?" Winna yeffer fell-asen, ur sen-d-inni ara tidet. Nnan-as: "A wi wen-iḥkan, d aɣesmar-iw i yi-iqerḥen. Deg mi teffɣem ur yefki talwit, lammi d tura kan i yekkes cwi leqriḥ-nni." Widak imir ɛeddan fkan-as afus, mɛawanen, ssewwen-d imensi akk lwaḥi, armi d-iwwa ččan-t, ɣlin-as imir s yiḍes. Armi d azekka-ya, teɣli-d ddala n bufud-nni, d netta ara issewwen ass-nni imensi. Wiyaḍ daɣen ffɣen ɣer teẓgi ad d-ṣeggden. Iɛedda issers imensi ɣef tmes ittewwa-d, ur iɛeṭṭel ara daɣen waɣzen-nni yesraḥ-d rriḥa uksum tewweḍ-as ɣer ddaw tmurt. Yekker-d imir illeɛleɛ-d, yeldi-d tadimt n tesraft, ibda izehher iɣɣar: "Dayen, iwi imensi neɣ mazal?" Win imir idhec ur s-iqqim ucemma, tebda-t-id tergagit n tugdi. Inna-yas: "Dayen yewwa." Yerra-yas-d waɣzen-nni: "I daɣ d taseɛdit i d ɣer da." Ikker imir bufud-nni akken s tugdi, ismar-d taccuyt-nni ɣer terbuyt s lekmal-is, issers-as-tt-id zdat-s. Waɣzen-nni igra-d imir ɣer terbuyt-nni, iddem-itt isekkef-itt f tikkelt, iǧǧa-d imir tarbuyt-nni deg wawnes, irra-d tadimt n tesraft-nni, yuɣal anda yella ɣer ddaw tmurt. Kra kan akka daɣen, ahna yuɣalen-d yimdukal-is deg teẓgi, ufan-d imensi urɛad ur yewwi, imir kan i yessers taccuyt. Nnan-as i bufud-nni: "D acu d akka, d acu i k-yeǧǧan ar tura?" Isɛerq-asen-tt daɣen, irra-yasen-d, nni-as: "Awah, ad teẓrem, deg mi teffɣem iqerḥ-iyi ufud-iw mačči drus. S yiɣil i yi-yeffeɣ leqriḥ-nni, lammi d tura i yi-yefka talwit." Ihi ɛeddan daɣen, fkan-as-d afus, kemmlen-as i yimensi-nni, ččan, ruḥen imir gnen, ṭṭsen. Armi d azekka-yen, d nnuba uqcic-nni Buberḍi. D netta ara iqqimen ad issewwen imensi ass-agi. Ihi irra taccuyt, ibda imensi ittewwa-d. Cwiṭ kan akka daɣenni, ata waɣzen-nni yesraḥ-d rriḥa uksum. Yewwet-d tawwurt n tesraft-nni, yuli-d illeɛleɛ-d iɣɣar-d: "Dayen, iwi imensi neɣ mazal?" Irra-yas-d uqcic-nni Buberḍi, inna-yas: "Dayen yewwa." Irra-yas-d uɣiliw-nni, nni-as: "Awi-t-id i daɣ d ta teččeɣ." Irra-yas-d uqcic-nni, nni-as: "Yah, akka i tuɣeḍ tanumi, yak? Rju-d ihi dinna." Iɛedda imir uqcic-nni Buberḍi, yuzzel iddem-d ajenwi-ines, ittekka fell-as, irwa f yildi-s, lammi drus ad t-ineɣ. Nni-as: "Tura yettiniḍ anda i tberrkeḍ, anda tetteffareḍ." Iǧǧa-t lammi s-d-inna kan, iḥerrek fell-as imir, yekkes-as aqerruy, iddem-d aqerruy-nni, yessers-it-id zdat n wecmux n waman. Ma d agerbuz-is neɣ lǧetta-ines, iffeɣ seg-s ɣer teẓgi, iṭeyyer-it akkin f lebɛid, anda ur d-tettaweḍ ara lfuḥa-ines ɣer ɣur-sen. Ssin akkin yuɣal-d imir ɣer wexxam, iruja lammi d-uɣalen yimdukal-is, issers-asen-d imensi. Widak-nni mi d-ufan imensi yersa deg lweqt, qqimen wehmen, mxeẓẓaren wagar-asen. Lammi d-ɛeddan ad ččen, aqcic-nni Buberḍi issuter deg Bucamar-nni, inna-yas: "Kker, ččar-aɣ-d abuqal n waman." Bucamar-nni iddem abuqal, ikker ad d-iff aman deg ucmux-nni. Lammi yewweḍ ɣer din kan i tedda d-iffi, rsant-d wallen-is f uqerruy uɣiliw-nni illan deffir wecmux. Iẓra-d kan allen-is ceɛlent, winna yeffeɣ-it leɛqel, ibren-d s tuɣalin akken s ubuqal d ilem, ittazzal ittɛeyyiḍ. Iqqar-as: "Acamar-iw, acamar-iw iqerḥ-iyi, acamar-iw!" Iɛedda ikker bufud-nni yenna-yas, ah, yak-id a bu nnkud, d abuqal n waman kan ur tebɣiḍ ara ad t-id-teččareḍ, awi-d akka ɣer da. Bucamar ifka-yas-d abuqal i bufud-nni, iruḥ ad t-id-iččar netta. Mi yewweḍ ɣer ucmux-nni, rsent-d kan daɣen wallen-is f uqerruy n waɣzen-nni, inneḥwaṣ wudem-is, teldi tɛebbuḍt-is deg dhican. Irra-d abuqal-nni daɣen akken d ilem, ibren-d s tuɣalin, ittazzal isɛuḍur, iqqar-as: "Afud-iw, afud-iw, afud-iw iqerḥ-iyi, d aman-ayi kan ur ten-iḥwaǧ ara." Iɛedda uqcic-nni bu uberḍi, inna-yas: "Awi-d akka ɣer da abuqal, awi-d." Ikker imir ɣer ucmux-nni, yeffi-d, iččur-it-id d aman, yuɣal-d. Widak-nni qqimen ttemxeẓẓaren. Qqlen uzzlen metwal acmux-nni ad walin, iṭṭfer-iten-d uqcic-nni bu uberḍi. Mi d-iwweḍ ɣer dinna kan, iḥerrek f uqerruy-nni n waɣzen, iɣli-d ɣer lqaɛa. Lammi ẓran imir belli ziɣ d aqerruy kan iman-is, ulac agerbuz, nnan-as: "Ah, yakun ay imergagaten! D wayi tura i tettaggadem, kul ass tettakem-as imensi, atan tura dayen hennaɣ-ken deg-s." Widak imir serrḥen-as s taḍsa, bdan ceṭṭḥen, cennun, ferḥen nezzeh mi yekfa fell-asen waɣbel. Ad nesmekti kan belli tamacahut-agi wwiɣ-tt-id deg udlis n Duktur Buɛlam Ǧuhri, imi isemma Timucuha n Leqbayel. Tanemmirt-nwen. Ihi akken ay d-sɛeddan iḍ-nni, lammi dayen tefrari tafat n ṣṣbeḥ. Kkren imir ad walin, ad ẓren ansi akka d-itteffeɣ waɣzen-nni. Iɛedda uqcic-nni bu uberḍi, ikkes-as tadimt i tesraft-nni deg tlemmast n wawnes, issejba ɣer daxel, yufa-tt ziɣ tessufuɣ s yiwen umǧux d ameqqran ɣer ddaw tmurt. Imuqel kan, yufa ziɣ iffer dinna lxir d ameqqran, ttbinen-as-d ifenqan n lwiz akked ddheb, ula d nneɛma akked lmal. Ikker imir iddem-d amrar, yiwen yixef deg-s, iqqen iman-is s-yes deg wammas, ixef nnaṭnin iqqen-it ɣer tgejdit n uxxam, imsefham imir d imdukal-is. Inna-yasen: "D nekk ara iṭerren d akessar ɣer lqaɛ, imi ara wen-d-wwteɣ deg umrar-ayini, tḥussem-as mi yezlez iḥerrek kan, salim-iyi-d." Nnan-as: "Ihi ay nettkel, kečč din nekni da." Ikker imir uqcic-nni bu uberḍi, iṭer s umrar-nni ɣer lqaɛ n tesraft-nni ddaw tmurt, lammi yewweḍ ɣer din yufa teɛmer. Aziɣ waɣzen-nni iɛella axxam dinna s lekmal-is s wayen i t-ilezmen. Yufa din ddheb, lfeṭṭa, lwiz, irden, akraren, tiɣeṭṭen, iwẓaṭ. Irna yufa dinna tlata tulawin ttwaḥebsent, imdel fell-asent waɣzen-nni tamurt, isekkeṛ-itt s usekṛun. Ihi yekkes-as asekṛun i tewwurt-nni, iserreḥ-asent-id ffɣent-d. Lxalat-nni ferḥent nezzeh nezzeh, cekkṛent aqcic-nni mačči drus. Indeh-asen imir i yimdukal-is ad d-ssalayen lxalat-nni yiwet yiwet. Mi d-ssergan neɣ i d-ssufɣen tamezwarut-nni, issawel-d Bucamar, inna-yas: "Tayin d aglaw, d nekk ara tt-yaɣen d tameṭṭut-iw." Fsin-as-d amrar-nni, ɛawden bran-as i umrar-nni ɣer lqaɛ n tesraft ad d-ssalin tameṭṭut tis snat. Almi tt-id-ssufɣen kan, yessawel-d daɣen Bufud-nni, inna-yas: "Tayi d aglaw, d nekk ara tt-yaɣen d tameṭṭut-iw." Armi d-ssulin tameṭṭut tis tlata, issawel-d uqcic-nni bu uberḍi ddaw tmurt, inna-yasen: "Tinna d tameṭṭut-iw, d nekk ara tt-yaɣen." Iqqel imir ɣer ifenqan-nni n ddheb d lwiz d lyaman d lfeṭṭa, issalay-d kan iqqar mazal, issalay, issalay, lammi dayen fukken akk ifenqan-nni, irwa-d asali n tcekkarin n yirden d temẓin d tazart d zzit. Issin akken yuɣal ɣer lmal-nni daɣen, issalay-asent tiɣeṭṭen, akraren, iwẓaṭ, iwtal. Akken, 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 lammi drus ad yeɣli yiḍ, tuɣ dayen yeɛya, ixax ur s-iqqim ucemma. Inna-yas: "Tura ay imdukal, salit-iyi-d nekkini. Ar azekka daɣen ma nedder ad nessali ayen i d-yeggran." Lameɛna mi iɛedda ad d-yali, ǧǧan-t lammi d-iwweḍ ɣer tlemmast kan, gezmen-as amrar-nni, iɣli-d ɣer lqaɛ n tesraft-nni, irreẓ deg uṭar akked deg ufus. Xedɛen-t iɛdawen n Ṛebbi. Ǧǧan-t akken ittɛeyyiḍ zdaxel, nuni rwan taḍsa zzi-s. Ma yella d tameṭṭut-nni i s-d-iṣaḥen akkenni, teɣli s imeṭṭawen ɣef lbext i s-d-iṭṭren. Teǧǧa-ten lammi ruḥen ssin, tuɣ dayen teɣli-d talast, iɣli-d ṭṭlam, truḥ ɣer yimi n tesraft-nni, teɣɣar-as i urgaz-is lammi s-d-irra awal. Tɛedda imir tṭegger-as taxatemt n Buna Yerfaɛ i teddem deg lemxazen n waɣzen-nni qbel ad tali. Tuɣ teẓra waɣzen amek i s-ixeddem, deg wanda i tt-itteffer. Tenna-yas: "Ha-tt-ayen txatemt-agi, ɛelleq-itt deg uṭaḍ ufus-nni deg wacu i terreẓ akkenni, ad k-tɛin i wakken ara teḥluḍ ad tejjiḍ. Yal ass ttruḥ ɣer tcekkart n yirden i d-izgan deg teɣmert n wawnes, wwet amek ara tt-id-teddmeḍ s ufus-nni amerẓu. Ma yella tzemreḍ-as ad tt-id-teddmeḍ, atan teḥliḍ tejjiḍ. Ma yella ur s-tezmireḍ ara, ihi urɛad ur tejjiḍ ara, rnu kra n wussan alma d asmi ara s-tzemreḍ. Asmi ara s-tzemreḍ ad tt-id-trefdeḍ imir, bren imir taxatemt-nni n Buna Yerfaɛ, ad k-d-ffɣen sin wakraren. Yiwen d acamlal d acuraq, wayeḍ-nni d ukḥil d aberkan. Ma teɣliḍ deg ucuraq-nni, ad k-d-irfed alma yessaweḍ-ik-id nnig tmurt. Ma teɣliḍ deg ikerri-nni aberkan, ad k-d-issali sin ddaw tmurt almi yessaweḍ-ik-id i sebɛa lqamat deg yigenwan, wissen imir anda ara k-d-issers. Ma d nekki, aql-in mazal ad yi-tafeḍ dayi ttrajuɣ-k ɣas ad ɛeddin iseggasen. Tṭegger-as imir taxatemt-nni, twexxer-d ɣef imi n tesraft. Ihi winna iɛelleq taxatemt-nni, yettraǧu lweqt ara yeḥlu. Kul ass ittɛedday ɣer tcekkart-nni n yirden i d-izgan deg teɣmert n Wawnes, ittxelxil deg-s ad tt-iddem. Dɣa ussan imezwura akken ur iḥwit ad tt-iddem ur s-izmir ara. Lammi ɛeddan kra n wussan, iɛawed igra ɣer tcekkart-nni s ufus-nni amerẓu, acemma kan akka yerfed-itt-id, iẓra imir belli d ayen yejji iḥla. Iɛedda imir ɣer txatemt-nni n Buna Yerfaɛ, ibren-itt kan akka yini, isla-d deffir-s i taɣect n sin wakraren sbeɛbuɛen. Ibren-itt kan akka acemma, isla-d deffir-s i taɣect n sin wakraren sbeɛbuɛen. Mi ineggez ɣur-sen, iwwi-t zzher-is ɣer ikerri-nni aberkan. Iddem-it imir ikerri-nni, issuli-t i sebɛa igenwan, iɛawed irra-t-id ɣer lqaɛa alammi t-id-issers deg yiwet n tejnant teččur d ulli. Dɣa ixfawen-nni yufa-hen-d merra d iberkanen, yufa-d zdat-s yiwet n temɣart tettɛassa-ten. Ikker imir isteqsa-tt. Inna-s: "Acu ma yemma tamɣart, ulli-yi merra d iberkanen?" Tin terra-yas-d, tenna-s: "Labudda ma ulac d acu ara ččen, anagar i tetten bufessus. Bufessus i win ur t-nessin ara, d ddexxan aberkan i yettenṭaṭen deg teccuyin neɣ deg iṭajinen, imi ara isewwa yiwen s tmes n yesɣaren." Ihi tenna-yas: "A mmi, ulac d acu ara ččent. Iyran merra ttwaṭṭfen sɛan imawlan-nsen. Tihin d tilist n yiziɣwiɣ, tihin d tilist n iẓiwej, tihin d tilist n uɣilas, tihin d tilist n wuccen, tayeḍ d tilist n lbaz, tilisa merra ttwaṭṭfent." Ikker inna-yas: "A yemma tamɣart, ma la d ayi-teǧǧeḍ ad qqimeɣ ɣur-m deg uxxam-im, d nekk ara m-iksen lmal-im." Tenna-yas: "Ulac fell-as a mmi ɛzizen, ur uksaneɣ ara. Iwwi-k-id Rebbi meqqar ad k-sɛuɣ d mmi, win akken ur sɛiɣ ara deg tudert-iw." Ihi yesdukkel-ihen-d Rebbi netta d temɣart-nni, netta yeɣɣar-as i mma, tin teɣɣar-as mmi. Win yuḥwaǧ-itt, tin tuḥwaǧ-it. Ass azekkuyen, yeffeɣ s wulli-nni ɣer lexla ad hen-iṭwi neɣ ad hen-ikes. Dɣa deg ubrid-is, ittɛedday yes-sent ɣef tlisa. Ansi iɛedda, ad s-d-iɛeyyeḍ bab-is. Wa d uccen, wa d aɣilas, wa d inisi. Win imir, win as-d-ilaɛin kan ad iruḥ ɣur-s ad s-ibren iri-s ad t-ineɣ. Deg yimir uɣalen ttuggaden-t merra, anida i yerra ad ikes ulli-ines. Xersum iɛac dinna lwaḥid d temɣart-nni acḥal iseggasen. Ma yella d bucamar-nni akked bufud-nni, nnernan-d ftin-d s twaculin-nsen, ɛemren taddart. Rwan asberṭeɛ deg lɛezz d lxir-nni i sen-d-iǧǧa akken Buberḍi. Ma yella d tameṭṭut-nni tis tlata i s-d-iṭerren akken i Buberḍi d tameṭṭut-is, lewɛen seg-s, rran-tt d taklit d taqeddact fell-asen. Tettagem-asen-d aman, tẓeddem-d isɣaren, tettferriḥ-asen-d iwensan, yerna meskint učči-ines d nuddam-is gar yiqjan. Tettidir meskint deg yiwen lḥif d aberkan, d ayen umi ur izmir ad iṣber wemdan. Ruḥ ya zzman, uɣal-d ya zzman, luḥuc n teẓgi uɣalen ččuren deg-s. Ttrajun kan lweqt ara teɣli tegnit ad thennan deg-s. Armi d yiwen wass, aqcic-nni Buberḍi yella yeṭṭes ddaw ttejra ɣef ixef-is lɛecc lbaz. Dɣa d tilist-is, iṭṭes, igen dinna xilla ur d-ikkir ara. Ami yerra lwelha ɣur-s yiwen deg tarwa lbaz-nni, inna-yas i baba-s, inna-yas: "A baba, waqila amdan-ihinna yemmut, iyya meqqar ad t-nečč." Dɣa lbizan tetten lǧifa, ayen immuten. Ikker baba-s lbaz irra-yas-d. Inna-yas: "I daɣ ttammiɣ-as ṭer ɣur-s ad twaliḍ. Neqbit deg tfednin, ma yella iḥerrek-d, ḥerrek ula d kečč iferfer, srifeg, ma ulac atan ad ak-iṭṭef. Ma yella ur iḥerrek ara, neqbit deg wafud. Imi ara t-tneqbeḍ daɣen deg wafud, ma iḥerrek, ḥerrek did-s rwel. Ma yella ur iḥerrek ara, neqbit deg tmiṭ. Mi ara t-tneqbeḍ deg tmiṭ, wali daɣen ma iḥerrek, ḥerrek did-s rwel. Ma ur iḥerrek ara, neqbit deg idmaren. Ma ur iḥerrek ara daɣen, neqbet deg yiri-s, alma tewweḍ-as-d ɣer umeẓẓuɣ-is. Asmi ara s-tneqbeḍ deg umeẓẓuɣ-is ur d-iḥerrek ara, dinna ara d-ibin s tidet belli yemmut. Ini-yi-d imiren ad nṭer merra ɣer ɣur-s, ad t-nbeččeč d ifettaten, ad t-nečč." Aziɣ aqcic-nni Buberḍi yellan yeṭṭes ddaw ttejra-nni, kra wayen mmeslayen f umeẓẓuɣ-is, isla-d i kra yellan. Iɛedda imir igzem taneffust-is, iḥbes nnefs-is, yeqqim din, irra iman-is amzun yemmut. Mi d-iṭer ɣur-s mmi-s lbaz, ineqb-it deg tfednin, winna yegguma ad d-iḥerrek. Iqqel ineqb-it-id deg wafud, winna yegguma ad d-iḥerrek. Iṭɣar-as-d ɣer tmiṭ, ineqb-it-id, winna yegguma ad d-iḥerrek. Iṭɣar-as-d ɣer idmaren, yegguma ad d-iḥerrek. Akken kan i d-iteddu ad d-iṭɣar ɣer yiri-s, aqcic-nni yerra afus-is iwejjem-it-id, iṭṭef-it-id. Akken kan i iteddu ad iḥerrek fell-as ad t-ineɣ, ad s-iqerṭ aqerruy, issawel-d baba-s sufell n ttejra. Inna-yas: "Ttxil-k ay amdan-ihin, serreḥ-as i mmi, ayen tebɣiḍ ad k-t-id-xedmeɣ, ɣas ad afgeɣ yes-k ɣer yigenni wis sebɛa, serreḥ-as kan ttxil-k." Iɛedda yerra-yas-d uqcic-nni Buberḍi. Inna-yas: "Ihi daɣ d ta d ayen fac i ttnadiɣ. Zeɛma tzemreḍ d tidet ad tafeḍ yessi-ɣ wis sebɛa igenwan?" Yerra-yas-d lbaz-nni. Inna-yas: "Miḥeq zemreɣ, ad ak-ɛahdeɣ ad afgeɣ yes-k anda k-yehwa. D acu kan, yal ayenna anda ara naweḍ, ilaq ad ččeɣ afettat n weksum, ad rnuɣ ad ččeɣ awriq n ufṭir i wakken ara zemreɣ ad afgeɣ ayenni nniḍen. Serreḥ-as-d kan i mmi ad k-ssiwḍeɣ anda tebɣiḍ." Ikker imir uqcic-nni bu uberḍi, iserreḥ-as-d i mmi-s lbaz, netta yuɣal-d ɣer wexxam. Inna-yas i temɣart-nni, inna-yas: "A yemma, ttxil-m sewwi-yi-d sebɛa iftaten n weksum, rnu sewwi-yi-d sebɛa yewriqen n ufṭir." Tinna tewhem, teẓra mačči annect-a akk i itett uqcic-nni. Tenna-yas: "Ayɣer a mmi, i wacu?" Ikker irra-yas-d, inna-yas: "Dayen a yemma tamɣart, yewweḍ-d lawan ad kem-ǧǧeɣ ad uɣaleɣ ansa d-usiɣ, ula d nekki ɣur-i wid i ḥemmleɣ." Tekker temɣart-nni imir tettru, winna yettḥellil deg-s lammi tessusem. Ih, yewɛer lfiraq, akka i d ddunit, acemma ur idum deg-s. Tekker imir temɣart-nni, tessew-as-d ayen i s-d-issuter, iddem aɛwin-is, ibeqqa sslam yid-s, iffeɣ seg uxxam d abrid ɣer lbaz-nni. Lammi yewweḍ ɣur-s, yufa-t yewjed, ittraǧu deg-s. Yuli f tuyat-is, ikbubec zzi-s i wakken ur d-itteɣlay ara, ifka-yas-d aftat n weksum d wudem n ufṭir, yufeg imir seg-s lammi yezger yiyen amenzu. Iger imir uqcic-nni ɣer uɛwin-is, iddem-as-d daɣen aftat n weksum, iger-as-t-id deg wudem n ufṭir, ifka-yas-t-id ad t-ičč, lbaz-nni yufeg seg-s daɣen, izger igenni wis sin. Xersum ṭṭfren-tt akken kan, mkul mi ara izger lbaz-nni i yiwen igenni, aqcic-nni bu uberḍi ad s-d-iddem aftat n weksum d wudem n ufṭir, ad s-t-ifk ad t-ičč. Akken akken, lammi s-d-yeggri uqcic-nni yiwen uftat n weksum d yiwen ufṭir s wacu ara ikemmel igenni wis sebɛa. Iteddu ad s-d-ifk aftat-nni weksum kan, yeɣli-yas-d. Lbaz-nni ur s-d-iwwiḍ kra ɣer yimi-s, ur d-iwwi s lexber. Aqcic-nni iɛewweq amek ara ixdem, iɛedda isenser-d ajenwi-ines, igzem taqeddiḍt n weksum deg uṭar-is, isemtuttel-as-tt deg wudem n ufṭir, ifka-yas-t i lbaz-nni yečča-t, bac ad yizmir ad s-ikemmel ad izger igenni aneggaru. Armi d-zegren i sebɛa igenwan, wwḍen-d ɣer lqaɛa anda yella zzman. Yersa-d lbaz-nni, yenna-yas: "Aql-aɣ newweḍ-d, tzemreḍ ad teṭṭreḍ tura ay amdan." Yerra-yas-d imir uqcic-nni, yenna-yas: "Ur zmireɣ s uṭar-iw. Tikkelt taneggarut mi ttedduɣ ad k-d-fkeɣ aftat n weksum imtuttel deg wudem n ufṭir, yeɣli-yi uftat-nni. Ɛewqeɣ amek ara xedmeɣ, mi ẓriɣ ur tzemmreḍ ara i tessezgreḍ igenni aneggaru, ɛeddaɣ gezmeɣ-d taqeddiḍt n weksum deg teblult-iw, semtuttleɣ-ak-tt-id deg ufṭir, fkiɣ-ak-tt-id teččiḍ." Lbaz-nni ixeẓẓer-d ɣur-s, iɣaḍ-it. Amek i yexdem? Iɛedda imɛuqq-d, yerra-d taqeddiḍt-nni weksum i yečča akken d taneggarut, ibra-yas-d ɣer lqaɛa. Inna-yas: "Atta-y tqeddiḍt-ik weksum, err-itt ɣer uṭar-ik, ad s-d-ɛelleɣ kra n tsusaf kan ad tenṭeḍ, ad tuɣal ar amkan-is." Ihi aqcic-nni bu uberḍi, iddem-d taqeddiḍt-nni weksum i d-irra akken lbaz-nni, yerra-tt alma d aṭar-is, mi s-d-iɛell lbaz-nni kra n tsusaf, tenṭeḍ din, tuɣal ar amkan-is. Ikker imir uqcic-nni, ibedd f iṭarren-is, izdi lqedd-is, ibeqqa sslam d lbaz-nni, winna dɣa yufeg yuɣal ɣer warraw-is. Ma d aqcic-nni bu uberḍi daɣen, yeṭṭef abrid-is, yessutur f uxxam-nni ansa d-yekka akkenni ddaw tmurt. Ihi iteddu, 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 armi d-yufa kra n warrac ksan tiɣeṭṭen deg yiwet n tiɣilt ɛlayen, ɛlayet nezzeh nezzeh, win i d-iṭṭallen ssinna ad s-d-iɣli cced f uqerruy-is. Iɛedda isteqsa-hen, inna-yasen: "Wa ken-ilan? I tqeṭɛit-ayi n tɣeṭṭen daɣen wa hen-ilan?" Rran-as-d, nnan-as: "Nekni d tarwa n Bucamar, akka s-ɣɣaren medden, ma d cca-yi n wacu i teṭṭallayeḍ akka ines?" Iɛawed isteqsa-hen-d daɣen, inna-yas: "Ansi wen-d-ikka akk cca-yi merra?" Rran-as-d, nnan-as: "Inna-yaɣ-d baba-tneɣ belli cca-yi n yiwen wemdan n yihwah qqaren-as Buberḍi. Nnan-d icewwel akk medden, tečča-t lqaɛa. D baba i iqerṭen fell-as amrar, awer d-yuɣal ncallah." Ikker inna-yasen: "Uh, ay ahwah n lebɛid." Ikemmel imir abrid-is. Iteddu, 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 lammi yemlal daɣen kra imeksawen, dɣa yesteqsa-hen daɣen, inna-yas: "Wa ken-ilan?" Nnan-as: "D tarwa n yiwen wergaz qqaren-as Buffud." "I cca-yi merra, ansi wen-d-ikka?" i sen-yenna. Rran-asen-d s wayen i s-d-nnan tarwa-nni n Bucamar, d yiwet n tmeslayt. Ikker inna-yasen ula d netta: "Uh, ay ahwah n lebɛid." Iɛedda imir ikemmel abrid-is, iteddu, iteddu, lammi yewweḍ ɣer uxxam-nni-nsen. Ibren deg txatemt-nni n Buna Yerfeɛ i s-tefka akken tmeṭṭut-nni-ines, taswiɛt kan ibeddel ṣṣifa, yuɣal d wayeḍ. Iqerreb ɣer tewwurt n uxxam-nni, yeɣɣar-asen i yimezdaɣ-nni, iqqar-asen: "Ttxil-wen, ma la tessensem amsebrid yiwen yiḍ." Iqerreb ɣer tewwurt n uxxam-nni, iɣɣar-as i yimezdaɣ-is, inna-yasen: "Ttxil-wen ay at uxxam-ayi, nekk d amsebrid, ma la tessensem yiwen yiḍ, ur sɛiɣ anda ara nseɣ." Ɛeddan ldin-as tawwurt, skecmen-tt-id irgazen-nni, dinna i llan merra, dɣa yeɛqel-iten-d, yecfa fell-asen, ma d nutni ur t-id-ɛqilen. Iruḥ ixezzer ɣer lḥala-nsen, iṭṭall akka ula akka, yeẓra lɛezz deg wacu i ttidiren. Akken daɣen i d-iẓra tameṭṭut-is, iban-d lḥif f wudem-is. Ittwali s wallen-is amek i tt-sseqdacen, rnan deg wudem-is skinfiren. Armi d lawan imensi, rsan-d merra ad ččen, anagar tin akken iqeddcen fell-asen. Iɛedda isteqsa-hen. Inna-yas: "I wacu tihin ur tettett ara yid-neɣ?" Kkren nnan-as: "Uh, tameɛfunt-ihin daɣen kečči. Učči-ines d yiḍes-is d yiqjan, ur temmug ara akk d amdan." Buberḍi-nni iɣaḍ-it lḥal nezzeh. Iggull, inna-yas: "Ur t-ččiɣ d imensi alamma teqqim-d wagar-aneɣ tečča yid-neɣ." Ɛeddan imir at wexxam-nni sɣamen-tt-id wagar-asen, tettett deg yiwet n teṛbut yid-sen. Ad tekker tmeṭṭut n Bucamar-nni ad s-tini: "Ax tamemt n lalla-m." Tekker tmeṭṭut n Bufud-nni daɣen teqqar-as: "Ax ad teččeḍ tawarract n lalla-m." Imeslayen-agi qqaren-ten-id medden i waklan, rran-tt d taklit meskint. Lammi dayen fukken ččan imensi, ikker Buberḍi-nni, inna-yasen: "Fket-iyi-d tasarut n tewwurt n wexxam. Ɣur-i kra n ccɣel deg berra, illa d acu ara d-qḍuɣ, ḥwaǧeɣ taklit ad yi-tt-id-fkent, ad yi-tent-id-teddem, ad d-uɣaleɣ imir." Ihi ɛeddan fkan-as tasarut n wexxam-nni, iffeɣ-d netta d taklit-nni, yiwen ur d-iṭfir deffir-s. Ihi yewwi tameṭṭut-nni, lammi yettkel anda tt-yeǧǧa, yuɣal-d alma d ɣur-sen. Uqbel ad d-ikcem, iberren kan deg txatemt-nni n Bunayerfaɛ, tuɣal-d ṣṣifa-s n tidet. Ikcem-d kan, rsant-d wallen n Bufud-nni akked Bucamar-nni fell-as, ɛeqlen-tt-id. Teldi tɛebbuḍt-nsen, dehcen, ur sen-iqqim ucemma. Tebda-hen-d imir tergagit. Buberḍi-nni yerra ujenwi-ines, isenser-it-id, inna-yas: "Ah, yak-ken-d ay ixeddaɛen! Akka i s-txedmem i willan d amdakel-nnun a ccmayt, a wid ur nettneḥcam, ah?" Ijbed fell-asen abrid, ikkes-asen iqerray-nsen i snin. Tarwa-nsen imir rran d imeksawen, imla-yasen-d merra d acu i s-xedmen imawlan-nsen. Fehmen imir, ẓran belli d imawlan-nsen i ixedɛen, d nutni i iṭelmen. Ma d lxalat-nni, tin n Bufud d tin n Bucamar, irra-yasent aɣenǧu ureṭṭal, irra-hent daɣen ula d nutenti d tiklatin ɣef tmeṭṭut-is. Yiwet tettagem-d aman, terna tzeddem-d isɣaren, tayeḍ tessewway-asen-d imensi, terna tberrez-d, tettferriḥ-d axxam. Deg sin d asawen, iɛac netta d tmeṭṭut-is deg talwit d lxir d lehna, iǧǧa-d tarwa, irna-hen-d ɣer tarwa n Bufud-nni d Bucamar-nni, irebba-ten-d merra deg lɛezz, issken-asen-d iberdan yelhan, ixdem leqwam, izreɛ lxir deg yal amkan. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-ixzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamacahut n Čiwčiw. Amacahu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d at zik-nni ɣef umdan i yuɣalen d agṭiṭ. Tebda mi yiwet n tmeṭṭut yesɛan sin yerbiben, dɣa qqaren-as yemma, aqcic d teqcict umi qqaren Akli d Ɛica. Baba-sen ixeddem ittɣurba, d aṣeyyad deg lebḥur. Itteffeɣ s lbabur akked kra medden, ittuɣal-d s axxam abrid deg wayyur. Akken mi ara d-yuɣal, tameṭṭut-is ad s-tɛell tameɣra d tameẓyant akka neɣ zzerda, tzellu-yas yiwen n yixef deg tɣeṭṭen-is. Tameṭṭut-a iɣef acu i d-nettmeslay texdem lǧur d ameqqran f yerbiben-is. Tḥeyyef-iten, teḥqer-iten. I mi ara ffɣen s lmal-nsen ṣṣbeḥ tafejrit qbel ad d-icreq yiṭij, ur d-ttnejmaɛen ara s axxam alma d leɛca maḍi yeɣli-d ṭṭlam. Ma d lɛica, anagar msakit i ttqewwiten tarwiḥt-nsen s ucedduq n weɣrum d aquran, ma la sɛan zzher maḍi ad sen-ternu kra ufessas. Ma d nettat, mi ara yuɣal urgaz-is ɣer lxedma, tiget n weksum i d-iqqimen deg ixef-nni tezla akken ittusemmi wergaz-is, ad tt-id-tessersit deg lǧefna gar iṭarren-is, ad tewt anzaren-is, ad tečč alma beddent tyeẓẓal-is. Akken, akken, akken ur teɛlim ara almi d yiwen wass, tettwelleh ɣer tɣeṭṭen-nni, tufa-hent tfukant s tezli. Tewt imir deg idmaren-is, tenna-as: "Ah, a ṛṛay-iw, amek ara s-d-iniɣ i wergaz mi ara yi-d-isteqsi?" Txemmem, txemmem, almi tt-id-ikcem cciṭan, izeyyen-as-d yir abrid. Tluɛa-yas-d i sin yerbiben-is, Akli d Ɛica, tenna-yasen: "A tarwa, akken tettwalim, tiɣeṭṭen-nni fukkent, ičča-yawen-tent wuccen. Ttceyyiɛeɣ-ken ad teksem, kunwi tettɣlayem s yiṭes. Ur teɛlimem ara almi wen-ifukk wuccen taqeṭɛit. Baba-twen d lawan ad d-yuɣal ussan-agi. Yerna tɛelmem belli baba-twen yuɣ tanumi d aksum i s-d-srusaɣ mi ara d-yuɣal. A lukan ur d-ittaf ara aksum, ad ičč aqerruy-iw, ad iglu yes-wen. Tura ulac d acu ara zluɣ i baba-twen, i daɣ-tt ad zluɣ yiwen zzey-wen. Wellah anagar i yi-d-ittbin ad wen-greɣ tisɣar. Win imi d-teɣli d netta ara zluɣ." Akli d Ɛica msakit imir ɣlin s imeṭṭawen, ṛwan aḥellel zzi-s, tegguma ad terr aṭar. Mi tt-ufan dayen teɛzem, deg tesɣarin tegzem tseggem, yal yiwen deg-sen yessaram ideɛɛu ad s-teṭṭer tesɣart-nni n tezli fell-as, ad imzel deg umkan n gma-s, kul wa tasa-s tegzem imi mmiḥmalen aṭas. Taɛdawt n Ṛebbi tegra tasɣart, teɣli-d f yixef n Wakli. Ihi Ɛica tebda tettɣewwit s imeṭṭawen, d ayen kan imi tezmer, imi mazal-itt meskint meẓẓiyet. Ma d Akli meskin, teddem-it-id tmeṭṭut n baba-s tezla-t, tqedded-it d ifettaten tebṭa-t ɣer teccuyt irekmen tegra-t. Ma d Ɛica teggugem deg yixef n uxxam. Ula d imeṭṭawen kkiwen deg yiẓri-s, teqqim tewhem. Almi d-iwweḍ baba-tsen, yessuter-d imensi ɣer Wawnes. Din din yersa-d, Ibda itett ur isteqsa uma ɣef tarwast. Mi ifuk učči, inebbec tuɣmas-is, iferren iwlan-is, isukk ɣef ucelɣum-is, imec akk iɣsan n mmi-s. Lammi yekker ad iruḥ ad iṭṭes s wamek i d-immekta ad isteqsi ɣef mmi-s Akli. Ihi isteqsa tameṭṭut fell-as. Tenna-yas irzef ɣer xwali-s. Ɣur-s sin wussan aya mi iruḥ. Imi ul-is qessiḥ ur isɛi tasa ɣ tarwa-s, irra-yas-d. Tenna-yas a lukan meqqar ad s-ɛejben, ad iqqim dinna ad t-ɛicen ad thenniɣ deg-s. Ma d Ɛica, teddem-d timeḥremt i tɣennes, tesdukkel-d iɣsan n gma-s tɛelli-ten d takemmust. Tira-ten deg tmeḥremt-nni, terna teddem-d taqabact, teffeɣ-d ssinna seg uxxam. Lammi tewweḍ ɣer yiwet n tiɣilt, teɣza dinna amdun, temṭel din iɣsan n gma-s, terra fell-asen akal, tessuhen s imeṭṭi-ines. Akken i d-ifka Rebbi ussan, tjebbu-d tesfiqqid-asen. Tezzi-d tagrist neɣ ccetwa, yewta fell-asen wedfel, yessa-ten almi d tafsut. Mi yefsi udfel seg temṭelt anda yemṭlen iɣsan n Wakli, iffeɣ-d zzig-sen ukbis neɣ axalaf n ṛṛemman. Ihi mi tnewwer tessufeɣ-d taɛeqqayt n ṛṛemman, meɛna i yessewhamen, taṛemmant-nni mi tencer teldi, aɛeqqa ur yelli zzig-s, i d-iffɣen zzig-s d agṭiṭ. D acu kan asmi d-yeffeɣ, Ɛica ur teḥḍir ara din, baqi mazal tjebbu ɣef tṛemmant-nni akken tennum. Ihi yeffeɣ-d wegṭiṭ-nni yettferfir, icennu s taɣect am umdan, ittbaddil ɣer mkul tiɣilt icennu. A s-iqqar: "Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw." Xersum anida iteddu, ɣ ixef n tiɣilt anda ijebbu, icennu yiwet n ccna. Issenṭaq-it Rebbi ɣef wawal n Wakli, iḥekku-d amek i teḍra did-s. "Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw." Xersum medden mi ara ẓren, mi ara slen akken, ur ttamnen ara allen-nsen. A s-qqaren agṭiṭ ittmeslay. Sebḥan Allah ay axellaq, ula d agṭiṭ ma yebɣa ad t-id-yessenṭaq. Yebda umeslay itteffeɣ seg imawen deg umeẓẓuɣ ɣer umeẓẓuɣ, lammi slan yes merra medden. Yuɣal uyṭiṭ-a yettmeslayen akka d aɣbel, medden akk ɛellen-t d ccɣel, fell-as i d-ttawin taswiɛt. Ittferfir deg tṣefṣaft ɣer tayeḍ, deg taddart ɣer tayeḍ, seg udrar ɣer wayeḍ, lammi yemlal d yiwet n temɣart yufa-tt tessendaw iɣi. Ihi ibedd-as ɣef ixef n tiɣilt n uxxam icennu: "Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw." Tamɣart-nni tedhec. Tenna-yas: "Ɛiwed-as-d kan a wayi, ɛiwed-as-d kan." Tenna-yas: "Meɛna mi ara m-d-ɛiwdeɣ, ayen i m-nniɣ ad yi-t-id-tefkeḍ." Tenna-yas: "Ih ayen, ad k-d-galleɣ s yiwen win ur nesɛi inagan." Iɛawed-as-d lammi ifuk, tenna-yas: "Imir d acu i tebɣiḍ?" Yenna-yas: "Bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ tawaract-nni n wudi neɣ n ddhan." Ladɣa akken i s-teggul, tefka-yas-tt-id. Ikemmel abrid-is ittferfir, iteddu seg tiɣilt ɣer tayeḍ, almi iwala yiwen wergaz ittneḥḥil tamemt. Ibedd-as-d ɣef lɛunced icennu: "Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw." Argaz-nni daɣen iqqim isbajjew. "Ɛawed kan d acu i d-tenniḍ akken, ɛawed kan." Irra-yas-d uyṭiṭ-nni. Yenna-yas: "Ad k-d-ɛiwdeɣ, meɛna mi ara fakeɣ, ma la yi-d-tefkeḍ ayen i k-d-nniɣ." Irra-yas-d urgaz-nni. Yenna-yas: "Ɛuhdeɣ-k a lukan ad yi-d-tɛiwdeḍ alma fkiɣ-ak-d ayen i yi-d-tenniḍ." Dɣa iɛawed-as-d imir uyṭiṭ-nni: "Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw." Lammi ifuk, yenna-yas: "Ad k-d-ssutreɣ deg kra n cwiṭ n tamemt." Argaz-nni imir ifka-yas-d, agṭiṭ ikemmel abrid-is. Ittferfir, ittferfir, lammi yewweḍ ɣer yiwet n taddart anida yufa yiwen iznuza tissegnatin. Ijba-yas deffir yiri-s icennu: "Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw." Argaz-nni icerreɛ allen-is yexleɛ, ma d agṭiṭ i s-d-ittmeslayen neɣ d ḥedd iɛefriten. Yenna-yas: "Ɛawed kan, ɛawed kan ad d-sleɣ." Yenna-yas uyṭiṭ-nni: "Ad k-d-ɛiwdeɣ, meɛna ma la yi-d-tefkeḍ ayen i k-d-nniɣ." Iggul almi ifka-yas-d. Iɛawed-as-d imir lammi ifuk, yenna-yas: "Bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ taqettunt n tsegnatin." Ifka-yas-d. Agṭiṭ iferfer ikemmel abrid-is, israfeg israfeg lammi yufa wayeḍ iznuzay issegnan s wacu i ttxerrizen tibardiwin. Ilmend-is daɣen icna-d taɣect i d-icna i widak uqbel: "Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw." Yenna-yas wergaz-nni: "Ay telha taɣect-ik ay agṭiṭ, ɛawed-iyi-tt-id kan." Yenna-yas daɣen: "Ad k-tt-id-ɛiwdeɣ, meɛna ma la yi-d-tefkeḍ ayen i k-d-ssutreɣ." Win iɛawed-it almi ifka-yas-tt-id, agṭiṭ-nni iɛawed-as-tt-id. Issuter-as-d imir tabeqqunt neɣ tameqqunt s issegnan. Ifka-yas-tt-id, agṭiṭ-nni imir iwet deg iferran-is, israfeg yuɣal-d almi d taddart imawlan-is. Ibedd-asen-d f ixef n ttejra i d-izgan zdat wexxam, icennu-yasen-d: "Imma tezla-yi, baba yečča-yi, Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Imma tezla-yi, baba yečča-yi. Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Ffɣen-d imir at wexxam ad walin, ad ẓren anwa d wayi. Taɣect d tin n wakli, akli ulac-it yemmut. Dɣa mi ṭṭalayen iɛawed-asen-d. Imma tezla-yi, baba yečča-yi. Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Mi muqlen ɣur-s, xeẓẓren akken iqum, ufan aziɣ d ayt-it i d-ittmeslayen, qqimen wehmen. Qqaren-as: "Ɛiwed-d kan, ɛiwed-d kan", ur uminen ara. Inna-yasen: "A wen-d-ɛiwdeɣ, meɛna ma la yettgallem alma txedmem-d ayen i wen-d-nniɣ." Ɛeddan gullen-as-d, nnan-as: "Wellah alma nexdem-ak lebɣi." Ihi iɛawed-asen-d ula d netta. Imma tezla-yi, baba yečča-yi. Ɛica weltma tejmeɛ-d iɣsan-iw, ačiw, čiw, ačiw, čiw. Lemmi ifuk, inna-yasen: "Tura qemcet allen-nwen, teldim-d imawen-nwen, tweddfem-tent d asawen ɣer igenni." Ihi Ɛica akked imawlan-is qemcen allen-nsen, ldin imawen-nsen, weddfen-tent d asawen ɣer igenni. Iruḥ-d s uferfer kra kra deffir-nsen, lemmi d-yuli iɛedda-d nnig uqemmuc n baba-s swaswa, ibra-d i yisegnan-nni. Syin akin ikemmel daɣen lemmi d-iɛedda nnig uqemmuc n tmeṭṭut n baba-s swaswa, ibra-d i tsegnatin-nni. Yuɣal-d imir iɛedda-d nnig uqemmuc n weltma-s Ɛica, ibra-yas-d i twaract-nni n wudi akked tamemt-nni d-yewwi. Mi teldi Ɛica imir allen-is, tufa-d baba-s d tmeṭṭut n baba-s ṭelqen mmuten, tisegnatin deg imawen-nsen. Ma d aytiṭ-nni yefferfer-d alma d ɣur-s, irsa-d deg rebbi-s. Din din i tefhem anwa d aytiṭ ay d-issawalen. Iluɛa-tt-id. Inna-yas: "D nekk i d gma-m Akli. Irra-yi-d Rebbi i wakken ara seggmeɣ tilufa. Qesmeɣ fell-am ur yi-tenɣiḍ ur yi-teččiḍ." Tefreḥ imir Ɛica mačči drus s gma-s. Kra n wussan kan i iɛeddan yuɣal-d d aterras. Yedder netta d uletma-s. Kemmlen ussan-nsen deg lxir d lehna d lferḥ kul ass. Ihi akka i d ddunit ay aytma. Win iɣzan amdun i gma-s, d netta ara ikecmen zzi-s. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi, ma d ccwaṭen ad hen-ixzu Rebbi. Tin n tedbirt. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad teṭṭef am usaru. Ḥekkun-d at zik ɣef yiwet n tmeṭṭut d tamengurt, tettidiren ayar nettat d urgaz-is iman-nsen kan deg yiwet n taddart, anida ixxamen akk n medden ɛemren s warrac d dderya. Yiwen wass seg wussan n Rebbi, tekker tmeṭṭut-nni tberrez, tettferriḥ-d addaynin akked ufray. S tiget uxemmem ɣef dderya ur tesɛi ara, allaɣ-is yettwazdeɣ s uɣbel-ayi kan. Dɣa kra n teswiɛt kan akka, teẓra-d titbirt tersa-d ɣer luṭa ufray. Tameṭṭut-nni imir tettmuqul tettweḥḥid zzi-s, lemmi s-d-iffeɣ wawal deg yimi-s tenna-yas: "Ah, a wi kem-yufan a tatbirt d yelli-s." Tmenna-d meskint ad tesɛu yelli-s ɣas alukan d lmal agugam. Deg teswiɛt-nni kan, tneṭq-d tetbirt-nni, tluɛa-tt-id, tenna-yas-d. Tenna-yas: "Yah, tebɣiḍ-iyi d yelli-m?" Tekker tmeṭṭut-nni terra-yas-d awal, yar ddhican mi tessawel tetbirt-ayi akked leḥzen f zzher-is ur s-d-nefki tarwa. Tenna-yas: "Icedha wul tarwa, zzher ur yi-d-yefki ara. Lammi uɣaleɣ ẓẓareɣ arrac d teqcicin deg yal tama n wexxam." Terra-yas-d imir tetbirt-nni. Tenna-yas: "Ihi atan aql-in d yelli-m seg wass-a." Tameṭṭut-nni imir tefreḥ mačči drus. Teddem-itt-id s useḥbiber d lemḥadra, tekcem-d seg-s s axxam, tessutur f umkan anda ara s-tessu neɣ ad s-tɛell taɛeccet. Akken kan i tt-tessers-itt deg tlemmast n wawnes, titbirt-nni tuɣal-d d amdan s lekmal-is. D taqcict d tameẓyant d tacebḥant, sser fell-as yettcercur. Tameṭṭut-nni ur tedhic ara tazwara mi tessawel akken d titbirt, akken i tedhec tura mi tuɣal d taqcict maḍi. Lmi tɛedda teswiɛt, ifuk ddhica-nni, tekkes lewhama-nni, yuɣal-as-d usirem ɣer ddunit. Tezha, tefreḥ s yes-s mačči d kra. Tbedd ɣur-s, tḥuder-itt am tiṭ-is. Trebba-tt-id s lɛezza, tefka-yas leḥnana amzun d yelli-s idammen-is. Dɣa tefka awal lemɛahda alma tella-d did-s, alma tḥuder-itt, alma d asmi ara timɣur ad tefk-itt ad tezweǧ ad tɛell axxam. Ihi temla-yas merra ɣef wacu i ibedd uxxam n tlawin, tesselmed-as kra yellan n temsal i yeɛnan leqdic n uxxam, lemmi teffeɣ d tuḥrict d tuḥdiqt, cedhan-tt akk at taddart ad sen-teččar axxam. Xersum iseggem zzher n teqcict-nni, imi baba-s yella acḥal iseggasen aya netta d aqeddac deg ssraya n sselṭan n tmurt-nni. Isrebḥ-itt s wayen i d-ittawi d lxir mi ara d-yuɣal tameddit s axxam. Akka i tt-id-rebban s lɛezza d lxir lemmi d-temɣur. Akken akken, lemmi d yiwen wass, tessendeh-itt yemma-s ad tessendeh i baba-s deg ssraya n sselṭan. Mi tewweḍ ɣer imi n tewwurt n ssṛaya n sselṭan tetteddu ad tekcem kan, temlal-d d mmi-s n sselṭan itteddu ad yeffeɣ. Anayer i tt-id-iẓra tezga deg tiṭ-is tekcem ul-is, isteqsa fell-as lammi d-ikreṭ aẓar-is, yufa-d aniwi d imawlan-is. Iɛedda yessuter deg baba-s ad s-tt-id-yawi d tameṭṭut-is. Lameɛna baba-s yugi, yegguma. Iwumi? Laxaṭer yerra deg wallaɣ-is ad s-d-ixṭeb yelli-s uneɣlaf-is ameqqran i yettcawar. Mmi-s n Imir iqers-d deg limin ur s-texṭa tin yebɣa netta, mulac ur tt-izwiǧ s ṭṭul n tudert-is. Akka ihi mxalafen sselṭan akked mmi-s, tɛewweq gar-asen taluft. Sselṭan iyyak iyyak amek ara d-isserṭeb mmi-s, awah, mmi-s iṭṭef deg ṛṛay-is, yegguma ad ibru i wawal-is. Iɛedda sselṭan iɣra-d i kra yellan d amussnaw deg tmurt-nni, i wakken ara hen-icawer ad s-d-fken tifrat d ṛṛay iṣelḥen, ad d-ssersen talwit gar-asen. Mi mlalen imusnawen-nni akked lɛeqqal-nni, ffɣen-d s yiwen n wawal belli ad ssemseḥizwiren snat n teqcicin-agi deg tlata temsal. Ad jerrben tin iḥercen deg-sent d tin ara yaɣ mmi-s n sselṭan. Xersum ihi ceyyɛen ɣur-sent i snat ad d-asent d tinebgiwin ɣer ssṛaya n sselṭan, d acu kan ur tent-sɛelmen ara belli teddunt-d ɣer temsizzelt. Tin tetteddu deg tama, tayeḍ tetteddu deg tama, lammi d-myagarent ɣer ssṛaya. Dɣa titbirt-nni tewhem i wacu i tt-id-ɛerḍen. Kra wussan kan deg mi d-wwḍent, tusa-d ɣur-sent terbaɛt n lxalat n ssṛaya n sselṭan, wwint-d did-sent ikemsen n taḍuṭ. Bḍan-asent deg wagar-asent f sin imuren, nnant-asent: "A yessi, atan tiqeddacin n ssṛaya merra-nsent qeddcent, ceɣlent, ur stafent ara. Ha-tt-ay taḍuṭ zdat-went, aql-aɣ nessutur zzay-went, ad ɣ-tefkemt afus n twizi, i wakken ara nemɛawan ad s-d-nẓeṭ sin ibidgen neɣ sin ibernyas i baba-tneɣ sselṭan." Titbirt-nni tcukk yella kra. Amek akka ssṛaya annect n ddunit? Acḥal n tqeddacin i yellan din, ulac merra gar-asent tin istafen izemren ad teẓḍ abidi sselṭan? Ladɣa tarbaɛt n lxalat-nni d-yusan akken ɣur-sent, wwin-asent-id taḍuṭ akken tebzeg ur tefrin ara. Nnan-asent: "Ruḥemt fernemt ɣ inijel akked tzeggart i wakken ara tekkaw. Syin akin fernemt, sefsumt, tgremt aẓeṭṭa." Ladɣa titbirt-nni tessen leqdic n taḍuṭ. Ur teǧǧi kra yemma-s ur s-tesselmed-it ara. Tɛedda tessared-itt, tqerdec-itt, tellem-itt, tegra-d aẓeṭṭa, tessuli-d seg-s abidi, yegzem, yekfa. Ma d tayeḍ ur tettwil ara, ur tessin kra. Tennum d rraḥa, terwa učči d nuddam. D tabejbajt, ayen ɣ wacu i tegra s leɛwej. Tɛedda ɣ taḍuṭ-nni, tefser-itt f inijlawen d tzeggart d uzezzu. Lammi tessejba fell-as imir ma tekkiw, tufa tiget deg-s d ayen yewwi-t waḍu. Mala d ayen i d-iggran yeḥṣel deg usennan, yegguma ad d-ikkes. Xersum d tayi d tamsalt tamezwarut deg wacu i ten-jerrben. Iruḥ, lammi ɛeddan kra wussan kan daɣen, tarbaɛt n lxalat-nni n ssṛaya n sselṭan wwin-asent-id sin yiqzaḥ. Aqziḥ d aqjun ameẓyan, d mmi-s. Nnan-asent: "Ha-n-a sin yiqzaḥ-ayi d imeẓyanen, temmut yemma-tsen. Nekkenti da deg ssṛaya n sselṭan icaṭ fell-anteɣ leqdic, ur nessekf ara mačči d yiwet. Meqqar ad wen-tt-id-nefk, beddem ɣur-sent ad tawimt ttwab." Ma d titbirt-nni, tekker deg uxxam n lmal, tessen amek ara tḥader-it, ara tṛebbi-t. Tbedd ɣ uqziḥ-is akken iwata lḥal, ur t-ixuṣṣ ucemma. Tettak-as učči t-iwulmen, tetturar-d did-s, terna tɛell-as-d taɛeccet anda i yetteṭṭes. Ma d tayeḍ ur teẓri ansi ara s-tekk, deg mi tecfa ur tṛebba lmal, yexṭa-tt waluf. Teǧǧa-t i laẓ d fad lammi tufa yeqnujjer meskin yemmut. Aruḥ, ɛeddan akka kra n wussan, tarbaɛt-nni lxalat n ssṛaya n sselṭan uɣalent-d s uyefki ɣer ɣur-sent, nnan-asent: "A yessi, muqlemt tra, dadda-tneɣ sselṭan yeccedha-d tawarract n wudi neɣ n ddhan. Nekkenti ticaṭ-d fell-anteɣ leqdic ur nestaf ara, fkemt-aɣ-d afus n lemɛawna." Ɛeddant msebṭant ayefki-nni wagar-asent f sin imuren. Titbirt-nni truḥ tessuter s wacu ara tessendu, lammi tufa tafeqluct, tessenda-t lammi yuɣal d iɣi, terna tekkes-d zzay-s tawarract n wudi, ddhan. Ma d tayeḍ daɣen ur tessin ansi ara s-tekk. Teddem-d amur-is uyefki, tesmar-it ɣ ucmux, teggar ifassen-is, tettḥerrik-it zdaxel lammi tesseɛfuffen-it akkit yettwaɣ. Akka ihi ɛeddant tlata temsal, s wakka i tent-jerrben, uɣalen-d imir imusnawen-nni d lɛeqqal-nni n sselṭan, gezmen awal belli d titbirt-nni d yelli-s uqeddac-nni i s-iwulmen i mmi-s n sselṭan ad tt-yaɣ. Ihi mi uɣalent teqcicin-nni ɣer yexxamen-nsent, iceyyeɛ-d sselṭan ɣer imawlan n tetbirt-nni xeṭben-tt, ssin akin ur tɛeṭṭel ara tedda d tislit ɣer uxxam n sselṭan. Xerṣum iɛella-s i mmi-s tameɣra d tameqqrant, sebɛ eyyam u sebɛ lyali ṭṭbel ireddex, yan i d-irebban tatbirt-nni ferḥen s yes, mačči drus, imi wwḍen ɣer wayen i ssaramen. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tawenza n wayyur d tengeḍt n ddheb. Amacahu! Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Deg zik a zzman, deg yiwen umkan, tella tmurt iḥkem-itt yiwen n sselṭan. Deffir mi yemmut baba-s, yeggra-d netta d agellid ɣef tmurt-is. Ladɣa caren fell-as imusnawen illan ttidiren deg ssraya-ines, nnan-as: "Tura ilaq-ak ad tɛelleḍ leqrar i yiman-ik ad tzewǧeḍ, i wakken ara teǧǧeḍ war ibedden deffir-k, akken i k-d-iǧǧa baba-k deffir-s." Ihi agellid-agi yebda yessutur ɣef tin i t-iwulmen. Ladɣa isla-s yiwen wergaz yesɛa tlata yessi-s, ṣebḥan-ik ay axellaq i hent-ixelqen, yal yiwet deg-sent amzun d ayyur n yiḍ 14. Iruḥ imir iwweḍ-it alma d axxam-is i wakken ara ixtir yiwet deg-sent. Akken i yewweḍ ugellid-agi ɣer tewwurt n uxxam n urgaz-nni, argaz-nni qrib ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is. Gar lferḥ akked ddhican, yeldi-as-d tawwurt i snat ledfuf, yuksan ad immag d aṭeggal n sselṭan. Issawel-asent i yessi-s, ḥeḍrent-d i tlata zdat-s, yenna-as: "Ha-nt tidak yessi a sidi sselṭan, tin i k-iwulmen d agla-k." Tiqcicin-nni ttfeǧǧiǧent merra-nsent s ccbaḥa. Ɣer tin imi ara ixezzer kan, tiṭ ad tefk-it i tayeḍ, iɛewweq anita ara ixtir deg-sent. Iɛedda yenna-yas: "Ad ẓreɣ kan tin ara yifen yessetma-s, ɣas ula deg umeslay." Ibda yesteqsay-asent yiwet yiwet anita taɣawsa tameqqrant imi zemrent. Tekker tmenzut tenna, nni-as: "Nekki zemreɣ ad nawleɣ ad sewweɣ lqut, lɛic, ɣas ad sseččeɣ taddart." Tekker tis snat tenna, nni-as: "Nekki zemreɣ ad ẓḍeɣ, ɣas s irebbi n taḍuṭ ad sselseɣ taddart." Agellid yeqqim yewhem i wayen mi d-isla. Yuɣal ɣer tmeẓyant-nni yesteqsa-tt. Inna-yas: "I kemmi, d acu mi tzemreḍ?" Dɣa tinna tefhem d acu i yebɣa, imi yessutur ɣef tmeṭṭut yessaram tarwa. Tenna-yas: "Nekki ma tuɣeḍ-iyi refdeɣ s tadist, ad k-d-arweɣ aqcic d teqcict. Aqcic d win ara yesɛun deg uqerruy-is tingeḍt n ddheb, taqcict d tin ara yesɛun tawenza n wayyur." Agellid yencerreh wul-is ɣer tis tlata i yufa lebɣi-s. Iɛedda yenna-yas, nni-as: "Aql-in ihi d kemm ara aɣeɣ, d acu kan ṭṭef deg wawal-im." Akken i dayen tefra, iban-d ugellid anita yextar, snat yessetma-s-nni nniḍen usment deg weltma-tsent ixtar ugellid, banent-d tismin-nni ɣef wudmawen-nsent. Imi hent-iẓra akken ugellid, ur yebɣi ara hent-ijreḥ, inna-yas: "Ma tesseknemt-iyi amek ara tceččemt taddart, ara tesselsemt taddart akken i tt-tennimt, d kunemti ara awiɣ ad tilimt deg ssraya. Mkul tijji ɣur-went tella." Kkrent imir teqcicin-nni, yiwet terra ɣer terbuyt ad tesseww, tayeḍ-nni terra ɣer uẓeṭṭa. Tamenzut-nni tesseww-d imensi, d acu kan tegra-yas lemleḥ mebla cceḥḥa, almi yuɣal d tajaraḥt. Mala d taqcict tis snat teẓḍa-d yiwet n tferṣadit d tameqqrant annect-ilatt. Ad nesmekti kan belli taferṣadit s teqbaylit lmeɛna-s ccɣel n tḥayekt, d ayen i tteddlen medden mi ara gnen, mi ara ṭṭsen. Lemmi fukent, nnant-as i sselṭan: "Ɣer-d i kra yellan d argaz deg taddart." Ihi iqeddacen n sselṭan nebbhen, ɛerḍen-d medden, almi dduklen merra ɣer uxxam uṭeggal n sselṭan. Tamenzut-nni tessers-d iṭebsiyen, sin neɣ tlata, i wakken ara ččen s nnuba, s ddula. Xerṣum win ara iddmen taɣenǧayt ad tt-issiweḍ ɣer yimi-s. Ad iɛreḍ lɛic-nni kan ad yaf izellu deg lemleḥ, ad issers taɣenǧayt ad yuɣal f rrif. Akken akken lemmi fukken merra uɣalen ɣer rrif. Ufan d ayen ur nettwaččay. Tin imir tenṭeq: "Muqel a sidi sselṭan, akken ay ččan merra-nsen ṛwan yerna atan ǧǧan-d. Wali kan ɣer iṭebsiyen amek i d-yuggar lxir." Agellid-nni imir iṭṭerḍeq s taḍsa, teɛjeb-as lɛefsa i tessexdem akka. Mala d tayeḍ-nni, tekker ɣer tferṣadit-nni teẓḍa akkenni, tebḍa-tent f acḥal, txaṭ-itent d ticucay. Tessufeɣ-d zzit acḥal n tcucay. Mi tent-tfuk teffeɣ-d ɣer irgazen-nni. Yal yiwen ad s-tessels tacacit, lemmi tessekfa tessels-asen merra. Teqleb-d imir ɣer sselṭan-nni, tenna-yas: "Wali tura a sidi sselṭan, ha-t-an lemmi ssekfaɣ sselseɣ-ten merra, yerna ggrant-d. D acu kan ur d-nniɣ ara d ibidiyen neɣ d ibernyas." Iqqim sselṭan daɣen iḍsa, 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 yenna-yas: "Ihi atan ruḥemt, fkiɣ-awent ixxamen i tebɣimt deg ssraya." Azekka imir yekker uberraḥ, tendeh tmeɣra, agellid yuɣ tameẓyant gar tlata teqcicin-nni. Xerṣum ass-nni imezdaɣ n tmurt-nni merra ferḥen, iɛebbuṭen ṛwan, udmawen zhan, ttun akk ayen sɛan d iɣeblan deg lxir i d-iwezzɛen deg uxxam n sselṭan. Ɛeddan kra wayyuren kan ɣef tmeɣra-nni, tameṭṭut n sselṭan terfed s tadist. Xerṣum imdanen merra ttɛassan, akken i yettɛassa daɣen ugellid-nni did-sen. Mala d snat n yessetma-s mmutent zzi seg tismin, ladɣa ẓemmint kan fessrent. Ɛellent taqerruyt ɣer tqerruyt, skukutent f ultma-tsent, msefhament, dduklent, ruḥent ɣer yiwet n settut illan tettidir deg ssraya-nni, mlant-as taluft amek tella, fkant-as takemmust n yedrimen, nnant-as: "Ilaq d kemm ara iqablen tameṭṭut ugellid mi ara tarew." Nnant-as: "Waqila d wayi d ayyur-is, Yettbin-d belli d akniwen ara d-tarew. Teẓriḍ ma la turew d tidet d akniwen akken i s-tenna, ad tuɣal d yemma-s n warraw-is, agellid ur s-iberru ara. Nekkenti tettɛalmeḍ d taytmatin i tlata. Amek tudert-nteɣ akk newwi-tt-id kifkif, ass-a i tura ad yaɛlay ccan-is fell-anteɣ. Ur nqebbel ara, anagar annect-a ur nṭerra ara. Nnant-as ha-tt-a tkemmust n yedrimen, am d-nini lɛefsa xdem-itt, ma tečča am d-nernu zzyada. Tenna-yasent settut-nni, yerbeḥ, mlemt-iyi-d kan kunemti d acu i tebɣimt, ayen i d-yeggran imir d ccɣel-iw, ẓriɣ d acu ara xedmeɣ. Nnant-as imi d kemm i d tamɣart iqerben ɣer ssraya n sselṭan, ass n tadist n tmeṭṭut-is d kemm ara tt-iqablen. Awi did-m sin yeqzaḥ, iqzaḥ d tarwa yeqjan d imeẓyanen. Ddem-d sin wakniwen ara d-tarew akkenni, efk-aɣ-ten-d i nekkenti, tesserseḍ-as sin yeqzaḥ-nni deg umkan-nsen. Mi ara teffɣeḍ imir berra isteqsa-kem-d ugellid, ini-as tameṭṭut-ik mačči d imdanen i d-turew, turew-d iqzaḥ. Ma d akniwen-nni ur kem-ikcim ara kemm i waluf, ad nẓer nekkenti amek ara sen-nexdem. Settut-nni n ǧahennama teqbel imir ayen i s-d-nnant. Akken ay teḍra, tessuter ɣef teqjunt i qrib ad tarew ussan-nni, lammi tt-tufa-tt, tewwi-tt-id ɣer wexxam, iqqim-as-d kan imir ttiɛad n wass-nni deg wacu ara tarew tmeṭṭut n sselṭan. Lammi d-iwweḍ lawan, ssawḍent-as lexber i settut-nni, rnant wellhent sselṭan-nni, nnant-as nessen yiwet n lqabla tezdeɣ zdat ssraya-inek yakan. Nesla fell-as, nnan-d ulac lqabla i tt-yifen. Inna-yasent ihi ndehhemt-as ad tas tura yakan ur tettɛeṭṭil ara. Ad truḥ imir settut-nni, tqubel tameṭṭut n sselṭan. Lammi s-turew sin wakniwen d icebḥanen akken i s-tweṣṣef qbel ad tt-yaɣ. Yiwen d aqcic, iwwi-d tingeṭ n ddheb tettecruruq deg tcekkuɛt-is, deg tqerruyt-is, tayeḍ-nni d taqcict, tewwi-d tafat tettfeǧǧiǧ deg uyendur-is, deg twenza-s amzun d agur. Yemma-tsen anagar i ten-teẓra kan ččurent-d wallen-is d imeṭṭi deg lferḥ. Acḥal aya mi tettraǧu taswiɛt-agi. Taswiɛt kan iɣleb-itt ɛeyyu, iɣli-d fell-as nuddam, tewwi-d tanafa n yiḍes. Snat yessetma-s akked settut-nni ufant imir abrid ad xedment ayen bɣant. Tekker settut-nni tendeh-asent i snat yessetma-s, teddem-d akniwen-nni d-turew akken weltma-tsent, yiwet tefka-yas aqcic, tayeḍ-nni tefka-yas taqcict. Teqqel-d imir ɣer sin yeqzaḥ-nni d-tewwi akken s tuffra, tessers-as-ten ddaw tmeṭṭut ugellid. Zwarent ffɣent-d snat yessetma-s-nni, yiwen ur tent-iẓri ansa kkant. Teffeɣ-d imir settut-nni iman-is, temmuger-d agellid ɣer tewwurt yettraǧu s uqelleq ur yesseḥma amkan. Tin imir tut tɛedda, tessekna uqerruy-is, tessers asekkud-is, tebra-d i icuṭaṭ-is. Iḥbes-itt-id ugellid, isteqsa-tt. Nni-as d acu i d-sɛiɣ? Ɣiwel ini-d d acu i d-sɛiɣ. Terra-yas-d settut-nni. Nni-as aql-i ggugmeɣ, teɣleb-iyi leḥya, ur zmireɣ d acu ara k-d-iniɣ. Iɛedda iddem-itt deg iɣallen-is, iɛṣer-itt, ihuzz-itt. Nni-as ini-d neɣ ad ssafgeɣ aqerruy-im. Terra-yas-d awal imir. Nni-as uh, i tettɣiḍeḍ ay agellid-nneɣ amacekk-ik. Tameṭṭut-ik turew-d iqzaḥ, mačči d imdanen. Agellid-nni teḍra-yas am win iččan rraj. Yuzzel-d, idemmer-d tawwurt, ikcem-d axxam ad iẓer ma d tidet. Iwweḍ kan ikkes taduli f wusu-nni, rsant-d wallen-is f sin yeqzaḥ. Taswiɛt kan ulint lefqaɛat, rekmen idammen-is. Iṭṭal ɣer tmeṭṭut-is, inna-yas gulleɣ učči-inem d yiḍes-im alma tkemmleḍ-ten s ṭṭul n tudert-im ɣ iqjan. Tin tettettru tettgalla-yas-d i urgaz-is ar d imdanen i d-turew. Tenna-yas amen-iyi ar d sin wakniwen d ucbiḥen ttfeǧǧiǧen i k-d-urweɣ. Mi s-tt-tenna akken, agellid indeh f iqeddacen-is i wakken ara ssutren fell-asen akk deg ssraya-ines, ma la d tidet ad ten-d-afen. Ma la d snat n teslifin-nni-ines, ḥeṣlent, ɛewqent amek ara xedment i leṭwafen-nni d-wwint akken. Xemmement, xemmement amek ara xedment, ɛeddant ddment-d leṭwafen-nni, sekbublent-tent deg iceṭṭiḍen, grent zdaxel n wefniq. Afniq-nni imir ṭeyyren-t ɣer wasif i d-izgan zdat ssraya n sselṭan. Imir asif anda yebɣa yessusef-iten, win yebɣan yeddem-iten yesɛu-ten. Ihi xedment ayen f wacu i msefhament s tuffra, yiwen ur yeɛlim anagar settut-nni i sent-yefkan afus. Akka ihi, mi ṭeyyrent afniq-nni ɣer wasif akken leṭwafen-nni deg-s, idda ufniq-nni, idda, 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 lexla tettak-it i tayeḍ, lammi yewweḍ ɣer yiwet n taddart kan akka d tamecṭuḥt, drus yemdanen kan akka i tt-izedɣen, yessusef-it-id wasif swaswa zdat yiwen n wexxam n sin yemɣaren, amɣar akked temɣart ur sɛin ara tarwa. Tuɣ yufa-d lḥal amɣar-nni rrif n wasif i d-ittṣeyyid lḥut, d ayen s wacu i ttidiren. Mi d-iẓra afniq-nni, yesmuqul d acu d wagi. D tikkelt tamezwarut i d-iẓra asif-nni yewwi-d afniq. Iddem-it-id ɣer uxxam, ẓran-t netta akk d temɣart-is, lammi s-ldin tadimt i ufniq-nni, ufan zdaxel sin leṭwafen mazal-ihen ddren, udmawen-nsen d icebḥanen ttfeǧǧiǧen. Ferḥen s yes-sen, mačči drus. Tuɣ terɣa tasa-nsen acḥal ay bɣin ad d-sɛun dderya. Ṛebban-ten-id imir s lɛezza akked lḥenna amzun d dderya-nsen idammen-nsen. Ladɣa kra yettimɣuren i tettzid ccbaḥa-nsen i yettfeǧǧiǧen, akken daɣen tiṭ n medden teṭṭafar-iten, lammi ugaden fell-asen yemɣaren-a yuɣalen tteffren-tent. Ma la d yemma-tsen i d-yurwen, tasa-s fell-asen tennegzam. Lxaṭer argaz-is agellid-nni mi iceyyeɛ iqeddacen ad ssutren fell-as ur ten-ufin ara, yeṭṭef deg wawal-is deg limin-is, alma tettett terna tetteṭṭes lwaḥid yeqjan deg wayen i s-d-iqqimen d ussan n tudert-is. Akken ay tetraḍi s tmeɣbunt, tettett, teggan, tettidir gar yeqjan. Ma d agellid-nni iɛawed zzwaǧ. D acu kan, iweɛɛed weḥnin ur d-isɛi ara dderya nnaṭnin. Ad nuɣal alma d arrac-nni-ines. A kra yettimɣuren zzin fell-asen yettzuzzur, sser fell-asen yettcercur. Aqcic-nni yetteffeɣ d baba-s, yetteddu did-s deg teflukt ttṣeyyiḍen-d lḥut. Ma d taqcict-nni tettɣama deg uxxam, tettwanas yemma-s, terna tettak-as afus deg leqdic n uxxam. Akken akken lammi d yiwen wass, aqcic-nni yewwi-d lḥal itturar akked tterbis deg berra, taswiɛt kan ɛuyren-t-id kra deg-sen a win ur nesɛi imawlan. Inna-yasen: "Amek akka?" Nnan-as imɣaren: "Iɣ wacu tettiliḍ akken, mačči d nuhni i k-d-yurwen." Aqcic-nni imir iruḥ-d s tazzla ɣer weltma-s, iḥka-yas-d d acu i d-isla deg berra. Tin teqqim tewhem, nḥeyyaren ur ẓrin amek ara xedmen i wakken ara iwṭen ɣer tidet. Ikker uqcic-nni inna-yas i yemma-s, ladɣa qqaren-asen i yimɣaren-nni baba, imma, ttɣilen d imawlan-nsen n tidet. Inna-yas: "A yemma, i d-cedhaɣ i d-tṣewweḍ taḥrirt ad tt-ččeɣ." Terra-yas-d temɣart. Inna-yas: "D aya kan a mmi, a kra ur ɣlay fell-ak a mmi tasa, ayen i tcedhaḍ ad k-t-id-ɛelleɣ." Tɛedda tessers tarbuyt ad s-tessew taḥrirt. Lammi tewwa, times-nni tensa, lammi d-qqiment akka kra n tergin kan, teddem-d tarbuyt-nni akken teḥma terǧef, tessers-itt ɣer lqaɛa ar tismiḍ, lxaṭer yiwen ur izmir ad ičč akken deg tarbuyt mi ara teḥmu, tesruɣa. Iɛedda imir uqcic-nni s tuffra, iddem-d yiwet n tergit, igra-tt-id ɣer zdaxel n tarbuyt. Issawel-as i temɣart. Inna-yas: "A yemma, kkes-iyi-d kan tirgit-ayi, atan tent-id ɣer tlemmast n tarbuyt." Tamɣart imir teddem-d taɣenǧawt ad s-tt-id-ddem-itt. Akken i t-yerra afus-is kan ɣer tarbuyt-nni, aqcic iṭṭef-as afus-is dinna. Inna-yas: "Tura yettini-d menhu i d imawlan-iw s wacu i ttɛayaren medden, neɣ mulac am sserɣ afus-im deg leḥmu n tarbuyt-ayi irekkmen akka." Tɛedda tenna-yas temɣart-nni: "Akka ya mma Ɛziz, rebbaɣ-k-id s lḥenna d lɛezz alammi temɣureḍ, tǧehdeḍ, tura tebɣiḍ ay tesserɣeḍ, d wagi d lxir ara yi-terreḍ yak." Aqcic-nni imir indem, inneḥcam, ibra-yas i ufus-is, iṭleb zzi-s ssmaḥ. Tekker imir tenna-yasen-d. Tenna-yas: "D tidet a tarwa, mačči d nekkni d imawlan-nwen. D asif i ken-d-yessusfen, ur neẓri ansa ken-d-yewwi. D acu kan, nekkni nsellek-iken-d, neddem-iken-d seg yimi n lmut, nefka-yawen-d tudert amzun d tarwa-nneɣ deg wacu i nenḥaf." Mi d-slan akka warrac-nni, ifaḍ-d wulawen-nsen s lemɣiṭa, yerna s iɣallen i temɣart-nni ṭṭerḍqen s imeṭṭawen. Nnan-as: "Ɣas mačči d imawlan-nneɣ i ɣ-d-yurwen i tellim, deg wulawen-nneɣ aql-iken d imawlan-nneɣ n tidet." Azekka-ya, qqimen waytmaten-a akniwen, msefhamen i wakken ara ssutren f imawlan-nsen n tidet. Gran deg wallaɣ-nsen ad ḍefren abrid n wasif ansa hen-d-yewwi alma ufan-tent. Mi d-heggan aɛwin, d lawan ad beqqin sslam d imawlan-nsen i hen-d-irebban. Ih, lfiraq d ayen iweɛren. Iẓri-nsen yeɣleb leḥmali. Amɣar-nni yerra ɣer tcacit-is, ikkes-itt-id, issers-as-tt f uqerruy n uqcic-nni, yenna-yas: "Ur tt-id-tekkes ara alma tufiḍ imawlan-ik." Tamɣart-nni daɣen tekkes-d timeḥremt ay tcudd f uqerruy-is, tcudd-as-tt i teqcict-nni, tesseṭer-as-tt-id ɣer uyendur-is, i wakken ara s-teffer tafat-nni yettfeǧǧiǧen akken deg-s. Tenna-yas: "A yelli, ur tt-id-tekkes ara tmeḥremt-ayi alma tufiḍ imawlan-im." Ladɣa ssebba mi sen-xedmen akka-yi, ugaden tiṭ d yemcumen n yemdanen mi ara ẓren tingeṭ-nni n ddheb deg uqerruy uqcic-nni, neɣ tafat-nni yettfeǧǧiǧen akken deg twenza n teqcict-nni. Arrac n imir ṭṭfen abrid-nsen rrif rrif n wasif, tama tettak-iten i tayeḍ, lammi d-wwḍen ɣer yiwet n taddart i d-izgan rrif n wasif. Asif-nni tebna fell-as yiwet n ṣṣraya d tacebḥant d tameqqrant tettirriq, ttazzalen-d waman ddaw-as amzun zzi-s i d-ṭṭerḍqen. Mi ṭṭallen akka ula akka, meyyzen tilufa, ufan d tayi d taddart ansa d-usan. D acu kan, ugaden ur ẓrin anwa ara sseqsin, ugaden ad d-ṣebḥen gar ifassen n yexṣimen-nsen imezwura i hen-d-iḍeggren asmi d-lulen, wissen ahat mazal-ihen ddren. Amek ara xedmen? Ɛeddan ɣer yidis n ṣṣraya-nni, bnan-d dinna yiwen wexxam kan akka d ameẓyan s wakal d ublaṭ. Rran deg lbal-nsen ad ruḥen kra kra kan i temsalt-nsen, ad bdun tazwara ad issinen imdanen d lɛeqliya-nsen, alamma ufan-d amdan iwulmen ad t-sseqsin ad sen-d-ifk ixef n lxiṭ f imawlan-nsen. Xerṣum taqcict-nni dima tettɣamay deg uxxam ur tetteffeɣ ara berra, msefhamen tawwurt ur tt-teldi alma teldi-tt-id i gma-s. Ma d netta yetteffeɣ, yessutur, yettawi-d d acu ara ččen. Akken akken, alammi d tameddit maḍi teɣli-d talast n yiḍ, i wakken ur s-ttwellihen ara medden, ur isluɣay ara tagnit, yettruḥu ɣer yiwen n ṭṭaq i d-izgan deg lqaɛ n ṣṣraya-nni. Mi yessejba yufa d ṭṭaq n waddaynin, anda ttilin iɣersiwen, lmal n sselṭan. Ladɣa ɣer dinna i ṭṭeyyiren kra yellan d iqebcan, d iɣsan, ttaken-ten i yeqjan yeṭṭelqen dinna. Taswiɛt kan isla-d i kra unazeɛ amzun d amdan. D acu kan ur ifhim acemma, anagar i yefhem sin n wawalen. Ṣṣut-nni a s-iqqar: "Nniɣ-ak d imdanen, mačči d iqzaḥ! Nniɣ-ak d imdanen, mačči d iqzaḥ!" Ihi ad d-yuɣal ɣer uxxam, ad ittxemmim ɣef wayen yeẓra d wayen yesla. Kul yiḍ akken, d tamacahut-nni d-yettuɣalen. Amek akka? Tameṭṭut tettwaqqen ɣer yiqjan, as-teqqar d imdanen mačči d iqzaḥ. Ad ixemmem, ad ixemmem, ur s-d-ittaf ara tifrat. Ad isteqsi, yuggad. Akken akken dɣa ɛeddan wussan. Almi d yiwen wass, agellid yeldi-d ṭṭaq n yiwet n tama deg ssraya-ines, iwala deg tama-nni t-id-iqublen akken yiwen uxxam d ameẓyan, ibna s wakal d ublaṭ, tetteffeɣ-d tafat deg teṭwiqt-is amzun d lefnar. Iqqim yewhem, inna-yas: "Ansi d-ikka uxxam-ayi? Deg ussan iɛeddan ulac-it." Iceyyeɛ imir iqeddacen-is ad s-d-awin lexber menhu d wiyi. Mi ruḥen iqeddacen-nni, wten, wten deg tewwurt, ulac wara d-irren. Si iɣil n bu yiɣil, bacu terra-yasen-d teqcict-nni. Tenna-yas: "Nekkni d imsebriden, d sin waytmaten d akniwen, ur nesɛi imawlan, ur nufi anda ara nerr. Mi d-newweḍ ɣer da zdat ssraya ugellid, nufa zzey-wen laman, neṭmeɛ ad tilim fell-aɣ d imḥaddan, ma yella kra wi yellan." Iqeddacen-nni imir uɣalen-d ɣer sselṭan, ssawḍen-as-d ayen i sen-d-tenna. Sselṭan daɣen deg tama-ines, iceyyeɛ ɣur-sen iɛerṭiten ad d-asen tameddit n wass. Mi d-yuɣal weqcic-nni, temla-yas uletma-s d acu i yeḍran, terna tenna-yas: "Atan iɛreḍ-aɣ sselṭan." Tameddit n wass, s usirem d lferḥ d ameqqran i ččuren ulawen-nsen, ffɣen deg sin, ṭṭfen abrid-nsen ɣer ssraya. Akken kan i teddun deg ubrid, settut-nni iqublen akken yemma-tsen asmi d-lulen teɛqel-iten-d. Teɛlem dayen tbeddu tettbin-d tafat n tidet. Teɛlem belli usan-d ad ssutren f imawlan-nsen. Anda i teddun akken, din ara afen tidet. Teẓra dayen deg teswiɛt-ayi tfuk-as-d, ur s-d-iqqim kra n yir tarewla. Tuzzel axxam-is, tḥewwec-d iceṭṭiḍen-is d-yerran deg ukemmus, tettekki uṭar-is s trewla. Arrac-nni mi wwḍen ɣer ssraya n sselṭan, ufan akken yettraǧu-ten. Sellmen fell-as, netta yesserḥeb yes-sen, indeh i iqeddacen-is ad sen-d-sseknen axxam i sen-d-ihegga ad ttidiren deg-s. Inna-yasen i warrac-nni, inna-yas: "Teslim ay arrac, nekk ur ittenḥaf ɣur-i yiwen deg tmurt-iw." Inna-yas ugellid-nni: "Mel-iyi-ten-d." Irra-yas-d uqcic-nni, inna-yas: "Deg waddaynin anda ttwaqqanen yiqjan, ɛelmeɣ yettwaqqen dinna umdan. Bɣiɣ ad yi-temleḍ a sidi sselṭan d acu i yexdem yeɛni mi yeḍra did-s wakka." Agellid-nni yebda yettizwiɣ wudem-is yettiwriɣ, irra-yas-d. Inna-yas: "Annect-a yexḍa-ken, yeɛna-yi ala nekkini." Irra-d anehhit, inna-yas: "Ih, d acu ara wen-d-iniɣ tura mi yi-testeqsam?" Inna-yas: "Tinna yiwen lweqt tella d tameṭṭut-iw. Uɣeɣ-tt, ssarameɣ i wakken ara d-sɛuɣ did-s tarwa. Lameɛna ɣer taggara teǧǧa-d iqzaḥ." Aqcic-nni yettaḍsa-d. Inna-yas: "A sidi sselṭan, aniwa ara yamnen s wannect-a, anagar win ixedɛen medden? Iẓra s wallen-is ayen ur iqebbel wallaɣ-is." Ixemmem akk ugellid-nni, yufa ayen i d-inna akka uqcic-ayi d tidet. Indeh i iqeddacen-is, inna-yas: "Tura yakan ad yi-d-tawim lqabla-nni i iqublen tameṭṭut-iw asmi turew." Bdan ssuturen fell-as, ur ǧǧin amkan. Lammi sen-d-iwweḍ lexber, llan yemdanen i tt-iẓran terwel. Ɛeddan imir iqeddacen-nni, serrǧen iserdyan-nsen ad tt-ḍefren. Imi nettat f uṭar kan ay terwel, tazzli iserdyan teɣleb tikli uṭar. Urɛad ur iɣli yiṭij, ufan-tt-id. Qqnen-as ifassen-is, wwin-tt-id ɣer sselṭan. Deg teswiɛt-nni mi tbedd akken gar ifassen ugellid, tettɣil dayen tban-d tidet. Teqqar-asen: "Tixret-iyi! Mačči d nekk i tt-ixedmen, d isetma-s." Ladɣa ixdeɛ-itt, ikellex-itt yimi-s. Issawel-d ugellid, inna-yas: "Amek akka? Mel-iyi-d." Tɛedda temla-yas-d imir taluft amek tella, deg tazwara alma d taggara, teṭmeɛ s wakken ara tsellek aqerruy-is, ur tettett ara tiyita lmut. Tesqerr-d imir, tenna-yas-d kra yellan, ur teǧǧi ula d ṣṣifa n wakniwen-nni amek yyan. Tuder-as-d, tenna-yas aqcic-nni yewwi-d tingeṭ n ddheb deg ucekkuɛ-is, ma d taqcict-nni tewwi-d tafat deg twenza-s tettfeǧǧiǧ amzun d aggur. Arrac-nni imir ferḥen, fukken fell-asen iɣeblan, tban-d tidet mi ẓran lewṣayef-nni ttennaken zzi-sen ay llan. Kksen imir ccedd f iqerray-nsen. Agellid-nni akken i hen-iwala kan, tebda-t-id tergagit, yebda-t-id feccal. Mi yeẓra tingeṭ n ddheb deg ucekkuɛ n uqcic-nni, tafat tettfeǧǧiǧ deg twenza n teqcict-nni amzun d aggur. Yuzzel gar-asen iɣallen, iḥmeẓ-iten ɣ idmaren-is. Ččelbṭent-d wallen-nsen s imeṭṭawen, xerṣum kra wi yellan dinna yettru did-sen yesḥunduq. Ass-agi deg weɛd weḥnin temlal tasa d wayen turew. Mi d ayen yerwa-ten, indeh f iqeddacen-is d waklan-is i wakken ara ssutren f xwalti-tsen anda llant ad tent-id-awin. Ur ɛeṭṭlen ara wwin-tent-id akken ttwaqqnent deg ifassen deg iḍarren. Ma d yemma-tsen, indeh sselṭan ssufɣen-tt-id deg waddaynin. Iḥun Rebbi ufan-tt mazal-itt deg leɛqel-is. Mi tt-id-wwin zdat ugellid yeẓra-tt, inyezam wul-is. Indem, yendem nezzeh, iṭleb-as ssmaḥ, tsumeḥ-as. Indeh imir sselṭan i yiɛessasen-is, wwin-d isetma-s-nni qqnen-tent deg umkan-is deg waddaynin gar yiqjan, dinna ara d-kemmlent tudert-nsent. Ma d settut-nni ifka-tt i yiwen deg iqeddacen-is, iqqen-itt s umrar ɣ userdun, izzuɣur-itt deg lqaɛa, isezzi-tt-id i teẓgi n taddart, iseḥnunef-itt-id akk i ddunit, kul ablaṭ, kul tazzut yekkes-d zzi-s amur-is, ur temmut ara almi yettwamecc akk weksum-is. Ma d arrac-nni deg sin, issuli-hen baba-s ɣer ɣur-s, Yerna-d ɣur-sen, iwwi-yasen-d imɣaren-nni akken i hen-d-iṛebban, i hen-d-ijemɛen asmi hen-yewwi wasif. Dɣa akken ay d-ssutren warrac-nni nuni s yiman-nsen. Akka i kemmlen tudert-nsen, gar baba-tsen akked yemma-tsen, taḍsa d ucmumex ur tettfaraq udmawen-nsen, dduklen wulawen akk akken i d-mmezgen. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, nekkni a ɣ-yeɛfu Rebbi, ma d imcumen a hen-yexzu Rebbi. Iqebcan neɣ iqecran n ddellaɛ. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu, tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Teḍra tura di zzman, refden-tt yemdanen, d tadyant n weɣyul yettwaččen ɣef ulac. Ihi yiwet n tikkelt, mlalen wuccen d uɣilas akked weɣyul. Akken di tlata, teddun deg lexla, llaẓ ikkes-d aɛebbuḍ-nsen. Aɣilas-nni akked wuccen mxeẓẓaren wayar-asen, mɣemmazen, msefhamen belli ad s-ddaklen i weɣyul-nni ad t-ččen. Ikker inṭeq uɣilas. Inna-yasen: "Ay imeddukal, tura ɣur-neɣ acḥal aya mi nedder, acḥal n tedyanin i mi neḥḍer, acḥal n tlufa n diri nesɛedda. Ayyaw, yal yiwen deg-neɣ ad d-iḥku tadyant n diri akk i yexdem deg tudert-is. Win ara d-iḥkun akken mi ara ifak tameslayt, ad issusem, wiyiḍ-nni ad d-inin imir ṛṛay-nsen deg-s, ad ḥekmen ma yessettwaɣ neɣ ur yessettwaɣ ara. Win i nufa deg-neɣ yestahel, yuklal i lmut, ad yettwačč i wakken ara yaweḍ ɣer Ṛebbi d azedyan ur yesɛi ara ddnub." Dɣa nuhni llan deg yiwet n teẓgi, ɣur-sen acḥal aya yenɣa-hen llaẓ, ur ufin d acu ara ččen. Terra-hen tmara ad msefhamen ad ččen yiwen wagar-asen, bac ad d-ggren sin deg-sen ur ttmettaten ara merra i tlata. Dɣa deg tegnit icban tayi, tilaq xedmen tisɣart i win imi teṭṭer d win ara yettwaččen, lameɛna uccen d uɣilas bɣan ad sxedmen tiḥila akked tkerkas. Inṭeq wuccen, ibda s leqzaba. Inna-yas: "D awal-ik ay agellid n teẓgi. Imi tebɣiḍ akken, d ayen sɣur-k kan i tegzem. Bdu ḥku-yaɣ-d." Ikker uɣilas-nni yesneḥneḥ, yebda tameslayt. Inna-yas: "Nekk ay imeddukal ulac ayen i xedmeɣ n diri deg ddunit-iw. Ur ḥqireɣ yiwen, ur ssaẓiɣ awal f yiwen. Ur ttgallaɣ ara kan anagar f yiwet n tikkelt. Lliɣ tedduɣ deg ubrid, mlaleɣ-d yiwet n temɣart d takeckact, ikkes-itt Rebbi deg ddunit. Tettbin-d anagar awlim f yiɣes. Teɛkukef, teqqur am usɣar, ɛeddaɣ yriɣ ččiɣ-tt. D aya kan ay xedmeɣ." Din din inti-d Mḥend uccen, issawel-d. Inna-yas: "D aya kan ay agellid-nneɣ aɛziz? Annect-a i tura tqerḥeḍ akk iman-ik? Ur tettwaɣeḍ acemma deg wayen i d-tenniḍ. Tamɣart-nni ar lxir-is txedmeḍ mi tt-teččiḍ. Amer ur tt-teččiḍ ara ilaq tenṭeɛ. Aw, nettat ur tezmir ara iman-is ad tidir ad ternu leɛtab d ccwal n ddunit akked ddnub i yiri-s." Aɣilas-nni imir incerreḥ, izmumeg s taḍsa, inna-yas i wuccen: "Ad k-yeɛfu Rebbi a Mḥend uccen, d wayi d awal lɛali. Ha tura d nnuba-k ad ɣ-d-teḥkuḍ kečč d acu i txedmeḍ." Inṭeq Mḥend uccen, inna-d: "Ula d nekk ay imeddukal, deg mi d-cfiɣ nekk tedduɣ anagar d ṣṣwab. Mačči xedɛeɣ neɣ ukreɣ neɣ yella wi regmeɣ. Anagar i d-cfiɣ f yiwen wass, lliɣ tedduɣ kan deg ubrid, lethaɣ anagar d ccɣel-iw. Taswiɛt kan mlaleɣ d yiwen n yiɣid d amecṭuḥ. Dɣa iteddu yesbeɛbuɛ, iraɛ-as ubrid, teǧǧa-t teqṭeɛ-it. Iɣaḍ-iyi meskin, igzem tasa-w, ɛeddaɣ ččiɣ-t. Tura atan wawal ɣer ɣur-wen, kunwi ḥekmet ma sqummeɣ neɣ swaɣeɣ, akken i tt-tennim qebleɣ." Issawel-d uɣilas, irra-yas-d: "D aya kan tura f wacu i tɛelleḍ anezgum a Mḥend? Ur yelli wayen teswaɣeḍ deg wannect-a. Iɣid-ayi tuggadeḍ fell-as d lemɣiṭ i k-iɣaḍ. Dɣa netta yemmut, yemmut, akka ɛad yexṭaf yemma-s, ur ileḥḥeq ara ayefki-ines. Ihi mi t-teččiḍ kečč axir s tezmert-ik wala ma yenɣa-t llaẓ ad immurṭes. Ur ttaggad a Mḥend uccen, d ayen yelhan i txedmeḍ." Ɛemmi Mḥend uccen imir izmumeg daɣen ula d netta s taḍsa. Ɛeddan neṭqen imir netta akked uɣilas, nnan-as i weɣyul. Nnan-as: "Aha tura ay aɣyul, d nnuba-k tura ad ɣ-d-temleḍ tadyant-ik." Ikker uɣyul-nni, ibri wallen-is, isseɣli-d imeẓẓuɣen-is s leḥcimat, inna-yas: "Ula d nekk ay imeddukal, segmi d-cfiɣ deg ddunit anagar i xeddmeɣ ayen ilhan. Yak tessnem-iyi d aṣebbar, qeddceɣ s nniya yeṣfan. Ur kerrceɣ yiwen, ur d-ṣukkeɣ amdan, yeɛni ur t-wwiteɣ ara s ṣṣek, ur d-sseɣliɣ yiwen ɣef uɛrur-iw, ama meẓẓi ama meqqer. Ayen ufiɣ ad t-ččeɣ, deg leɛmert ur d-criṭeɣ. Anagar yiwen ubrid ay imeddukal, ad d-iniɣ tidet ur d-skiddibeɣ ara fell-awen. Yiwet n tikkelt ɛeddaɣ-d ɣef ssuq, deffir mi dayen mfaraqen ruḥen imsewwqen, ufiɣ din kra iqebcan neɣ iqecran n ddellaɛ, ḍeggren-ten deg rreḥba n ssuq. Ttuɣ yufa-yi-d lḥal imir-nni lluẓeɣ, ɛeddaɣ yriɣ ččiɣ-ten, d ayen i yi-d-iṭṭren, d ayen i rebḥeɣ deg imsewwqen-nni. D aya kan i xedmeɣ ay imeddukal." Akken kan i ifuk wawal-is weɣyul-nni, iɛedda Mḥend uccen isker-d akk ddunit s leɛyaḍ d uẓellaḍ. Inna-yas: "Abab, abab, abab, d aya kan?" Irna yenna-d: "D aya kan? Tettɣileḍ drus i txedmeḍ? Tadyant i txedmeḍ ur tessexlaf ara ccɛer deg ddunit. Ad txedmeḍ tawaɣit annect-ilatt ay aɣyul! Amek lammi tt-id-tɛawdeḍ ur tenneḥcameḍ ara, ur tugadeḍ ara? Iṭṭfer-d uɣilas daɣen deg wawal-is. Inna-yas: Ay, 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 a baba yenwan a Rebbi ur ɣ-d-ttqasas ara. A wi xedmen tadyant icban tayi yuklalen ay ar lmut. Aɣilas d wuccen mxeẓẓaren mɣemmazen, inna-yas Mḥend Uccen: Ula d nekk aql-in rniɣ-d ɣer tama-k. Yuklal, yestahel lmut, wa ilaq ad ittwačč. Ihi mǧazan wagar-asen, zzin-as di sin, ččan-tt, yemmut weɣyul-nni. Netta ladɣa meskin acemma ur t-yexdim, siwa i yečča iqecran n ddellaɛ i ṭeyyren imsewwqen. Lumeɛna mi t-id-yerren deg leqbal, ssumeɣren-as taluft, sṭuqqten-as, am akken ixdem ayen ur ixdim yiwen deg ddunit. Tamacahut-agi-ni newwi-tt-id f iɣersiwen, f lḥiwan, lmeɛna-ines ɣur-k ay amdan, ɣef widak iruḥen ur uklalen s ssebba yecban ssebba s wacu yettwačč weɣyul am iqecran n ddellaɛ. Tamacahut, ddunit tedda d wi bedden ɣas baba-s d aɣyul. Ddunit tedda d wi bedden. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Tagini d tamacahut i d-ttawin at zik-nni ɣef laṣel akked iẓuran akken bɣun ilin, d win ara iṭṭfen deg-sen akken tebɣu tewɛer tegnit. D tamacahut userdun ɣef wacu msefhamen uɣilas akked wuccen, ad s-zzin, ad s-dduklen s tḥila ad t-ččen. Ttɛawaden-d at zik, nnan-d yiwet n tikkelt daɣen, yemlal wuccen d uɣilas akked userdun deg yiwet n teẓgi anda ttidiren. Dɣa ttmeslayen, awal yettawi-d wayeḍ, aɣilas akked wuccen bdan ttzuxxun s yiman-nsen d laṣel-nsen neɣ d uẓar-nsen. Inṭeq uɣilas, inna-yas: Nekk d agellid n teẓgi neɣ n lɣaba. Imma qqaren-as tasedda, abidi-inu d lhiba, ɣɣaren-iyi aɣilas, neɣ Belḥaret, neɣ izem n lɣaba, yiwen ur yelli nnig-i ala Rebbi. Izher yiwen n zzhir, rran-t-id idurar. Kra yellan d luḥuc mi s-d-slan berken deg umkan, teṭṭef-ihen tawla. Ihi tura d nnuba wuccen, ikker-d irfed aqerruy-is, issufeɣ-d idmaren-is, iteddu s zzux iqqar. Inna-yas: Nekk d uccen bu tḥila, uḥric n luḥuc n lexla. Agla-w leḥqeɣ-t d amiddur neɣ d lǧifa. Qqaren-iyi Mḥend Uccen bu tlufa, ibda imir iskiɛiw. Imeksawen n lexla mi s-d-slan terfed-iten tawla, nehṛen lmal-nsen merra, qbel Mḥend Uccen ad d-ikcem gar-asen deg uẓeṭṭa. Neṭqen-d imir deg sin did-sen, aɣilas akked wuccen, nnan-d: I kečč ay aserdun, d anwa-k kečči, d wa k-ilan? Mmeslay-aɣ-d ɣef yiman-ik akked uẓar-ik. Ikker userdun ula d netta yenna-d, yenna-yas: Nekki d aserdun, yessi i izezzmen timura. Ɣɣaren-iyi daɣen amehri, yessi i ikerrzen anda ur yezmir uzger ad ikrez tirni. Ma d yemma qqaren-as tagmart. Ifuk awal-is s userɛreɛ imir, dɣa aserɛreɛ-is icuba aserɛreɛ n baba-s aɣyul. Steqsan-t-id imir wuccen-nni akked uɣilas, nnan-as: I baba-k d aniwa? Aserdun din din ifhem taluft, iẓra belli deg uẓar-is ara s-tekk tiyita. Imi ara sen-d-yini baba-s d aɣyul, ad t-ḥeqren imi ur yettili ara yid-s, ur yesɛi win ad d-ibedden ɣer tama-s. Nnan-as: Ma ur ɣ-tt-id-tewwiḍ ara, ur ɣ-tt-tenniḍ ara, atan ad ak-nezzi ad k-nečč, nekk d uɣilas agellid n teẓgi. Aserdun-nni iẓra ama yenna-yasen-d ama ur sen-d-yenni ara ad ittwačč, ad ittwačč. Ihi yessuter deg-sen ad s-fken kra n wussan d talwit, i wakken ara yessuter deg yemɣaren izemniyen ad s-d-inin d anwa d baba-s, dɣa nutni uran kra yellan deg zzmam. Yenna-yasen: Ihi ay imdukal, atan ad ruḥeɣ ad ssutreɣ f uẓar-iw, i wakken ara zuxxeɣ ula d nekk i wagar-awen. Imi ara d-qqleɣ, ma ur t-id-ufiɣ ara imir, ččet-iyi akken i wen-yehwa. Dɣa netta yebɣa kan ad d-isellek aqerruy-is wagar-asen deg teswiɛt-nni. Iẓra belli fell-as ay ttezzin. Aɣilas-nni akked wuccen-nni nnan-as: Ruḥ di laman. Ass n flan, d aya kan ara d-nemlal. D ttiɛad-nneɣ ad k-d-nraǧu ɣ tlemmast uzal. Xerṣum aserdun-nni yeṭṭef abrid-is, qbala ɣer yiwet n taddart izzuɣer iḍarren-is. Dɣa mačči d imdanen i yesteqsa, d iḍarren-is i d-isemmer s tesmirin n wuzzal. Ssin akkin, ibren-d s tuɣalin ɣer ɣur-sen, i wakken ara ifru taluft-is netta akked wuccen d uɣilas. Ihi yemyagar-d did-sen, yemlal ɣer wemkan anda i fkan awal. Akken kan i t-id-ẓran, steqsan-t-id, nnan-as: Dayen ay aserdun, tufiḍ-d ayen yuran deg uzmam, tufiḍ-d laṣel-ik, anwa i d baba-k, ansi d-yekka uẓar-ik? Ikker imir userdun, irra-yasen-d, inna-yasen: Kra yellan ata yura-d deg uṭar-iw aneggar. Uran-iyi-t-id yemɣaren imeqqranen i sseqsaɣ akken, i wakken ara cfuɣ fell-as ur imess ara. Iyyaw qerbet-d ad teẓrem s wallen-nwen." Iɛedda inna-yas uɣilas-nni i wuccen: "Aha tura Mḥend Uccen, qra-d ayen yuran deg uṭar-is." Mḥend Uccen iṭṭall akka wala akka, ikcem-it ccekk. Inna-yas: "Awah, ur umineɣ ara. Kra n leɛfayes kan i swejdeɣ-tent-id di sin nekk d uɣilas." Isneḥneḥ, irra-yas-d i uɣilas. Inna-yas: "Ass-a ur ẓriɣ ara d acu i yuɣen asekkud-iw. Ḍefreɣ taqeṭɛit lmal ṣṣbeḥ-ayini, sekren-d aɣebbar akk s iṭarren-nsen, ikcem-iyi-d ɣer wallen-iw. Yerna dɣa tamussni-ayini, ala kečč i s-izemren ay agellid n teẓgi, ulac i wi k-yifen deg-s." Aɣilas-nni, mi t-id-icekker wuccen, isuff-as aqendur-is, iɛjeb-as lḥal, incerreḥ. Yumen-it. Iɛedda imir yunez-d neɣ iqerreb-d ɣer iṭarren n userdun-nni, i wakken ara d-iqra ayen yuran deg tesmirt-is. Din din aserdun-nni ijbed fell-as, isers-as-d tiyita annect-ila-tt teskeṛ twenza gar wallen-is. Ičča ddeqqa annect-ila-tt lammi s-isferkej akk udem-is, ur d-iwwi s lexber iman-is, yettnazaɛ gar lmut d tudert. Atay Mḥend Uccen imir ittezzi-yas-d ansi ara t-ibdu ad t-ičč. Aɣilas-nni akken yettnazaɛ, inna-yas-d i wuccen, inna-yas: "Akka txedɛeḍ-iyi ay uccen bu tḥila. I nekk iwumi tesseqṭaɛeḍ tuɣmas-ik tura? Yak nemsefham di sin, imensi-nneɣ d aserdun ass-a. Ah, yak-id ay axeddaɛ ur nesɛi lhedra." Iɛedda imir Mḥend Uccen yerra-yas-d, netta ladɣa yebda učči zzi-s deg iṭarren. Inna-yas: "Ruḥ kan ay amexlul, ruḥ. Yak deg tazwara nniɣ-ak-t-id seg wul, nekk i d bu tḥila. Nekk akk d tḥila di sin neddukel. Bac ad tɛelmeḍ belli ddunit tedda d win ibedden, ɣas ad yili baba-s d aɣyul." Akka ay aytma yessetma, wwḍeɣ-d ɣer taggara n tmacahut-ayini, ssarameɣ tugmem-d zzi-s lefhama d lemɛani, tewwim-d aɛwin irebḥen. Tamɛayt neɣ tamacahut, taxatemt n Nnwar Ibawen. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d wat zik ɣef yiwen urgaz yesɛa d yelli-s d tacebḥant amzun d talelluct. Dɣa imi d tin kan i d-yesɛa, yessaɛezz-itt mačči drus. Irebba-tt-id s tebninanin d tẓidanin, ma tcerṭ-as-d mummu n tiṭ-is ad s-t-id-ifk. D lammi temɣur tewweḍ-d i zzwaǧ, acḥal d anexṭab i tt-id-issutren i zzwaǧ ur sen-tt-ifki ara. Igzem awal d yiman-is ur s-tt-ifk i yiwen, ansi wama yefka-yas-tt i mmi-s ugellid, iqqar-as deg wul-is: "Anagar mmi-s ugellid i yuklalen ad yaɣ yelli." Xersum taqcict-a yelli-s tesɛa zzher ittruẓ idɣaɣen. Ɣer taggara, d tidet, yeffeɣ wawal-is, d mmi-s ugellid i tt-id-issutren i zzwaǧ. Dɣa argaz-agi ɣef wacu i d-nettmeslay akka, baba-s n teqcict-ayini, isɛa taxatemt n nnwar ibawen, tessewham allaɣen, tesduqqus ulawen. Mi ara ibren deg-s, ittuɣal-d d azrem. Tikkelt ad yili d argaz, tikkelt ad yili d azrem. Ad ibren kan deg txatemt-nni, ad yuɣal akken i s-yehwa. D acu kan, annect-agi yeffer-it, yeǧǧa-t d sserriya deg wul-is. Yiwen ur t-isseɛlem, ula d yelli-s. Xersum inexṭaben i iceyyeɛ akken mmi-s n sselṭan ɣer teqcict-a akk d baba-s, rran-as-d s lexber belli atan qeblen. Imir imir yakan i yeffeɣ uberraḥ deg temdint i tmeɣra n mmi-s ugellid, d tin ara iṭṭfen sebɛa wussan d sebɛa wuḍan, imezdaɣ n temdint-nni merra s texxamt ttwaɛerḍen. Ass amenzu-nni n tmeɣra, attay terbaɛt iqeffafen bedden-d ɣer uxxam n teqcict ad tt-awin. Refden-tt, srekben-tt f uɛudiw yedlan leḥrir, s ibenduyar d lɣayṭa iṭebbalen ṭṭafaren-d ɣer deffir, lbaṛud yettiffif ur iḥbis ur iṭṭixxir. Tebda terkubt d taɣezzfant d takemlant almi d ssraya n sselṭan. Deg mi tewweḍ teslit-agi ɣer ssraya, aṭar-is ur yersi anagar f leḥrir. Ma d medden i d-iḥeḍren irkelli zhan, wa itett, wa iceṭṭeḥ, wa yettṣerfiq, wiyiḍ deg uḥiḥa ttferrijen dhan. Ḍefren-tt akken ilammi ɛeddan sebɛa wussan. Ma d baba-s n teslit-nni, yuli ccan-is gar yemdanen. Yal yiwen ansa s-d-yeɣɣar, rwaḥ ɣer da, qqim da. Uqbel ad isṭulet mmi-s n sselṭan ur ittwassen ara akk akka-yi. Ssnen-t medden d aṣeyyaḍ kan akka Rebbi, itteffeɣ s teflukt ittṣeyyiḍ-d iselman neɣ lḥut deg wasif. Ihi ttɛeddayen wussan, ruḥ a zzman, uɣal-d ya zzman, ɛeddan akka kra iseggasen deffir tmeɣra-nni, taqcict-nni i yuɣen ageldun-agi, mmi-s n sselṭan, terfed s tadist, teǧǧa-d aqcic amzun d izem yecban baba-s, yewwi-d tingeḍt d tawraɣt amzun d ddheb deg ucekkuɛ-is, i kra wi t-yeẓran yewwa allaɣ-is. Dɣa baba-s akked jeddi-s agellid n tmurt ferḥen, mačči drus, ass n ssbuɛ i sɛellen-as tameɣra annect-ilatt amzun d tin n zzwaǧ, acemma ur ixuṣṣ. Lameɛna deg tiget n lferḥ-nni, tceɣɣeb-ihen tmeɣra-nni, ttun iman-nsen, mi s-ččan ur ɛriḍen ara baba-s n teqcict-nni. Ɣas akken d tidet ay ttun ur s-ttɛemmden ara, lameɛna tayi d tuccḍa d tameqqrant, ur ilaq ara ad yili wakka. Baba-s n teqcict-nni imir meskin iɣaḍ-it lḥal nezzeh, yenneɣna wul-is, wernu lɣiḍ-is ameqqran irsa-d f yelli-s i d-irebbu ufus-is. Amek d lammi tettu baba-s deg teswiɛt am tayi ur tt-id-mmektat ara? Dɣa deg wasmi tezweǧ i tersa deg uxxam n sselṭan ur d-temmekta baba-s, yewwi-tt zzhu n ddunit. Ula d yiwen wass ur tt-id-temmekta akka ad truḥ ad terzef ɣur-s neɣ ad tt-id-tɛreḍ i as-tɛell imensi. D ayen i yerḥan baba-s-nni meskin. Ihi akken i d-nenna, agellid n tmurt-nni iɛell tameɣra d tameqqrant i ssbuɛ n mmi-s n mmi-s. Ladɣa deg teswiɛt-nni, yemma-s n lṭufan-agi mazal-itt d nnafsa, teṭreḥ deg terkent n uxxam, tesyanay-d mmi-s zdat-s. Mi yesla baba-s s wayen i d-yellan, yeẓra belli ttun-tt, yiwen ur s-yerfid ccan. Iɛedda iruḥ-d ɣer uxxam n yelli-s, mi d-iwweḍ ɣer tewwurt kan ibren deg txatemt-nni n nnwar ibawen deg ufus-is. Din din i d-yuɣal d azerman n cctilat yettsuṭu-d s nnefs-is. S temɣawla i iteddu, itteḥnunnuf iḥebbu, lmi yuli ɣuqqent-as wexxam-nni anda tella akken yelli-s akked lṭufan-nni. Dɣa i ujgu-nni alemmas ɛlayen deg uxxam n Leqbayel n zik imi qqaren aqenṭas. Ihi iqqim dinna yesmuqul akka ula akka, iruja alammi ffɣen akk at wexxam-nni, teggra-d yelli-s kan akked lṭufan-nni. Tuɣ yeɣli-d yiḍ, d lawan n nuddam. Lammi d ayen iẓra yelli-s tsax yewwi-tt yiḍes, ittṣubbu-d kra kra alammi d-yers ɣef ukufi. Deg ukufi ɣer lekder, deg lekder ɣer tekwatin, kra kra alammi d-yersa ɣer lqaɛa. Ssin akkin yebda imir itteḥnunnuf iḥebbu ɣer tama n lṭufan-nni. Kra kra, kra kra alammi yewweḍ ɣur-s, imttuttel-as, izzi-yas-d i yiri-s, izzuɣer-it-id itteḥnunnuf seg-s deg wawen-s kra kra alammi yunfa ansa yeffeɣ deg uxxam-nni, yiwen ur t-id-iẓri, yemma-s n lṭufan-nni mazal-itt tsax s yiḍes ur d-tewwi s lexber i ucemma. Dɣa iɛedda d tezribin, d ssqufat, d ẓẓrubat akked lecqaq, iɛessasen n sselṭan yiwen ur s-ifaq, iruḥ seg-s s tawefra, s kra kra akked lemḥadra alammi yeffeɣ i ssraya. Iṭṭef-d imir abrid i yiwet n terga n waman, isers lṭufan-nni ɣer lqaɛa, ikcem deg terga-nni n waman lammi yebzeg, yeqqel-d d amdan akken i yella. Ssin akkin yuɣal-d imir ɣer lṭufan-nni, iddem-it-id ger ifassen-is, issaweḍ-it-id ɣer wexxam-is. Tuɣ asmi i iḥebber ɣef wannect-ayini, isewjed-d kra yellan d aqeccuc i s-ilezmen, yerna yesɣa-d taɣaṭ iteẓyan deg uyefki-ines i s-ittak tura i lṭufan-nni. Ma yella d tameṭṭut ugeldun-nni, yemma-s n lṭufan-nni, azekka-ya taṣebḥit mi yuli wass, mi tɛedda teswiɛt deg mi yeffeɣ uzrem-nni s mmi-s, tuki deg yiṭes, tekker deg nuddam, tufa-d kan mmi-s ulac-it zdat-s, tserreḥ-as s leɛyaḍ, tesker ddunit ɣer laxert, terɣa tasa-s. Ur iɛeṭṭel ara lḥal, yeččur-d uxxam, teḥḍer-d merra twacult ugellid-nni akked iɛsekriyen d lǧiran, tin imir temla-yasen-d s imeṭṭawen taluft d acu i yeḍran. Tenna-yasen: "Ay aytma, iɣder-iyi nuddam, ur d-wwiɣ s lexber, lammi d-ukiɣ ufiɣ mmi yettwaddem." D acu kan, tigget seg twacult ugellid-nni cukken deg-s, ur tt-uminen ara. Nnan-as: "Amek akka armi yettwaddem lṭufan ger ifassen-im ur teɛlimeḍ? Wayi d lmuḥal, d kra kan ay s-txedmeḍ. Tenɣiḍ-t neɣ tefkiḍ-t neɣ tezzenzeḍ-t." Agellid-nni d mmi-s ndehen i yiɛessasen, ssutren merra deg ssraya, ur ǧǧin tamkant ur t-ufin ara. Yemma-s n lṭufan-nni akken ur teḥwit deg-sen, tettḥellil-ihen ad tt-amnen, ugin. Tenna-yas: "Agadet Rebbi, amnet-iyi, tella tmeṭṭut ara isemḥen deg mmi-s?" Xerṣum ayen i sen-tenna akked wayen i sen-teggul ur tt-uminen ara. Nnan-as: "Ala, d kemm kan i yekkan deg ssuq-is, wellah ayen i txedmeḍ ara txellṣeḍ." Ihi ageldun-nni tt-yuɣen akken, iweddef-as-d sin deg iɛessasen n ssraya, ddmen-tt-id akken d nnafsa deg wusu deg terkent-nni anda teggan, zzuɣren-tt-id sin sin ɣer waddaynin, qqnen-tt akked yeqjan ugellid, wid s wacu i yettṣeyyiḍ. Dɣa tezga tettnus ɣer yeqjan-nni, tettett yid-sen. Ddeqs aya wussan nettat akken, lammi tɣaḍ kra iɛeggalen n wexxam-nni, ḥellen ageldun ad s-isamaḥ, win imir iquder-iten, yuɣ-asen awal, isumeḥ-as, s wamek i tt-id-ssufɣen imir ssinna. Nnan-as: "Abrid-ayi atan nessuref-am ɣef wayen txedmeḍ, lameɛna ɛass iman-im ɣer wakka d tasawent. Ma tɛawdeḍ-as i tedyant-ayini, yiwen ur m-ittsamaḥ, yiwen ur kem-d-issufuɣ deg waddaynin alamma tkemmleḍ akk tudert-im din." Ihi teffeɣ-d ssin deg waddaynin, tuɣal ɣer urgaz-is, tettidir am nettat am tlawin akk yettilin deg ssraya, lammi d-zzin fell-as kra n wayyuren, tuɣal daɣen terfed s tadist nniḍen. Lammi d asmi turew, yusa-d daɣen d aqcic am gma-s amezwaru. Agellid n tmurt akked ugeldun-nni, baba-s n uqcic, yefreḥ s-yes nezzeh nezzeh, ɛellen-as daɣen tameɣra n ssbuɛ d tameqqrant annect-ilatt. Yewweḍ lexber-is ɣer yal tama n tmurt, slan akk s-yes medden, ula d baba-s n teqcict-nni. Lameɛna, ɛawden-as daɣen i lɣelṭa-nni xedmen tikkelt tamezwarut, ur t-ɛriḍen, ur d-steqsan fell-as, ur ɛlimen s-yes ma yella neɣ ulac-it, ula d yelli-s-nni daɣen tettu-t ur tt-id-temmekta ara. Amɣar-nni n baba-s iruja, iruja, wala d-isteqsin fell-as, ad t-iɛreḍ, ad s-d-iɣer ulac. Iɣaḍ-it lḥal imir nezzeh nezzeh, ugar n tikkelt-nni tamezwarut. Iqqim imir ur t-tewwit ara akk ddunit, yerḥa wul-is deg-sen ama ɣas f yelli-s. Ixemmem, ixemmem amek ara ixdem, iqqel iɛzem-d daɣen ad iɛawed i tedyant-nni i yexdem akken tikkelt tamezwarut, ad s-d-yaker mmi-s i yelli-s. Ad d-nesmekti kan belli tamacahut-ayini wwiɣ-tt-id deg udlis n Duktur Buɛlam Ǧuhri imi isemma Timucuha n Leqbayel. Ihi iruḥ alma d tamdint-nni anda yella ugellid, almi yewweḍ zdat n ssraya-nni, iruja almi ɛeddan medden, iṭall akka ula akka ur t-id-iẓri yiwen, ibren imir deg txatemt-nni n Nwar Ibawen, din din i d-yuɣal d azrem annect-ilat. Idda yeḥnunef f uɛebbuḍ-is kra kra almi yekcem ɣer ssraya, iɛna axxam-nni anda teṭreḥ akken yelli-s d nnafsa, yuli-yasen ɣer ssqef almi d aqenṭas, neɣ ajgu alemmas, iqqim imir yettraǧu tagnit. Armi d-issens yiḍ, yeɣli-d ṭṭlam, tameṭṭut tɛedda ɣer mmi-s tettlit, tefka-yas tessuṭṭeḍ-it, ssin akin tessers-it deg dduḥ ad yeṭṭes. Ula d nettat tuɣ dayen daɣen texxax teɛya, anagar i tessers aqerruy-is yewwi-tt yiḍes, ur tewwi s lexber i yiman-is. D lawan tura i uzrem-nni n baba-s ad d-iṣubb ad ixdem ccɣel-is. Iṣubb-d imir deg ujgu alemmas ɣer ujgu usalas. Dɣa ujgu-nni asalas i yettwaɛelleq dduḥ anda yeṭṭes lṭufan-nni. Imtuttel-as-d imir i umrar-nni s wacu iɛelleq dduḥ-nni, ittṣubbu-d kra kra, kra kra, almi d-yers ɣef dduḥ. Yerr imir ɣer lṭufan-nni, imtuttel-as, yezzi-as-d yiri-s, iddem-it imir, yiwen ur yeɛlim ansi yekka akken deg ṭṭlam ṭillis. Idda s-yes daɣen almi d-iɛedda ɣef terga n waman, issers-it f rrif, ikcem imir din ad issebzeg iman-is s waman, din din yuɣal-d akken i yella d amdan. Yuɣal imir ɣer lṭufan-nni yeddem-it-id, iṭṭef-d abrid-is ssin ssin s tuɣalin s axxam, yerna-t-id ɣer yemma-s-nni d-yuker akken aseggas iɛeddan. Ittak-asen ad ssun ayefki n taɣaṭ-is kra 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 alammi d-ssemɣin tiɣennusin, yuɣal imir ittak-asen imečči i itett ula d netta, issirid-asen, isselmad-iten, irebba-hen ttrebya yelhan alammi d-mɣuren akka acemma. Ma d yelli-s-nni n yuɣ ugeldun, teggra-d deg yir ḥala. Dɣa akken kan i d-tuki deg yiḍes, tufa-d mmi-s ulac-it, twejlaleḥ, tesker leɛyaḍ, terɣa tasa-s. Teẓra dayen tfuk-as-d, anagar ussan iberkanen d yir tudert i s-d-yeggran. Dɣa mi slan at wexxam s wayen yeḍran, ɛnan-tt-id s yiwen, yal yiwen yeqqar-as d kemm ay t-inɣan. Nettat tettḥuddu ɣef yiman-is s imeṭṭawen akked tgallit, meɛna nutni ṭṭfen kan deg wawal-nsen. Nnan-as: "Neɛfa-yam, nsuref-am deg tazwara, ma d tura dayen ifuk usuref. Ulawen-nneɣ ur zmiren ad refden nnig wannect-a." Ihi kkren wwin-tt, qqnen-tt deg waddaynin, lwaḥi d yeqjan ugellid. Tewwi-tt-id akken sin iseggasen neɣ tlata, tettɣima yid-sen akk deg lfuḥa-nni, tettett učči-nsen. Armi d-yezzi yiwen wass, anida baba-s, amɣar-nni yettuɣalen d azrem, yegzem awal, iɛezzem-d ad iruḥ ad yerzef ɣer yelli-s. Iddem abidi-ines neɣ abernus-is, isemtuttel iman-is zzi-s, iṭṭef-asen-d afus i sin lwacul-nni neɣ arrac-nni yelli-s i d-yuker akken ddeqs ay iseggasen, isdurq-iten s icuṭaṭ ubernus-is, iṭṭef abrid-is nnican ɣer ssraya ugellid anda tettili yelli-s. Dɣa deg iseggasen-nni iɛeddan, tuɣ udem-is yenbeddal ccwi, tenbeddal ṣṣifa-s, irebba tamart tkemmilt alma d idmaren, yerna yuli-t ccib, iǧǧa acamar-nni f ddemma i wakken ur ittwaɛqal ara. Iruḥ imir, irra iman-is d amsebrid, iteddu deg tmurt ɣer tayeḍ. Lwacul-nni tikkelt ad ddun f iḍarren-nsen, tikkelt ad steɛfun, tikkelt ad hen-ibab neɣ ad hen-iddem s nnuba. Iteddu, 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 alammi t-id-ssawḍen iḍarren-is ɣer ssraya n tmurt n ugellid. Ibedd-asen-d ɣer tewwurt, issuter iɛessasen-nni, ini-asen: "Ay at wexxam, nekk d amsebrid, ma la tesnusam?" Dɣa qeblen, skecmen-tt-id ɣer ssraya, ddan-d yid-s, wwin-tt-id alma d axxam-nni i sɛan akken addaynin anda tettwaqqen yelli-s. Tuɣ lwacul-nni mecṭuḥen, isberber-asen s ubernus-is, isdurq-iten s icuṭaṭ-is ur d-ttbinen ara. Iqeddacen-nni ǧǧan-tt lammi yeqqim, ruḥen wwin-as-d imensi, ssersen-as-t-id zdat-s, winna rrant wallen-is ɣer waddaynin, iẓra-d dinna tameṭṭut tettwaqqen gar yeqjan kan, igguma ad yir ad ičč imensi. Iqeddacen-nni rran-d lwelha ɣur-s, nnan-as: "Aweɣ ad teččeḍ a baba amɣar, ahat yenɣa-k laẓ." Inna-yasen: "Dayen a tarwa, ur zmireɣ, isekkeṛ wul-iw." Nni-as: "Amek i yat wul ara issibennen lqut, allen ṭṭalayent ɣer waddaynin tettwaqqen din tmeṭṭut?" Dɣa yelli-s-nni ur tt-id-ɛqilit ara, tettxeẓẓir-d kan ɣer ɣur-s s lḥala lemɣiṭa. Rran-as-d iqeddacen-nni, nnan-as: "D acu tebɣiḍ a baba amɣar ad k-t-nexdem i wakken ara teččeḍ? D sidi-tneɣ agellid akked mmi-s ageldun i igezmen awal ar ttili din. Taluft teffeɣ ifassen-nneɣ a baba amɣar, ur nezmir d acu ara d-nexdem." Amɣar-nni yerra-yasen-d, ini-asen: "I daɣ d ay ayetma, ggulleɣ ur t-ččiɣ d lqut-ayi, siwa ma la ẓriɣ sidi sselṭan, steqsaɣ-t ɣef tedyant-ayini, amek i s-yefka wul-is ad iqqen amdan d yeqjan." Iqeddacen-nni imir ruḥen ssawḍen-as lexber i ugellid, i sselṭan, nnan-as: "Hat, hat, ata yusa-d inebgi, nessers-as-d ad ičč imensi, inna-yaɣ-d aya d waya." Sselṭan imir mi yesli wayen i s-d-nnan, iwhem deg inebgayen ikecmen timkeččmin, yerra iman-is ɣer wayen i t-ixḍan. Inna-as: "Iyawet ɣer ssekdem-iyi-t-id, bɣiɣ ad ẓreɣ d anwa d wayen i icerrṭen akka, yebɣa ad iṭebber deg uxxam n sselṭan." Ddan-d yid-s imir iqeddacen-nni almi d axxam-nni, nnan-as: "Ha-t-aya d wayi." Armi d-iwweḍ ugellid-nni, irra-d fell-as sslam, irna yesteqsa-t d acu t-iṭṭfen yeggumma ad ičč imensi-nni d-yersan zdat-s. Amɣar-nni yerra-yas-d, inna-yas: "Suref-iyi kan a sidi sselṭan, Mačči d timkeččmin i bɣiɣ ad keččmeɣ neɣ ad ṭebbreɣ deg uxxam-ik. Nekk d inebgi i d-usiɣ d amsebrid. Lameɛna ur yeǧǧi ara wul-iw ad ttetteɣ lqut ad ṭṭalayent wallen-iw deg tmeṭṭut tettwaqqen gar yiqjan deg waddaynin. Ičča-yi-d imir wul-iw, bɣiɣ ad sseqsiɣ d acu d tadyant n tmeṭṭut-ayini, d acu d ssebba teḍra-yas akka-yi. Agellid-nni iṭṭef deg iman-is, iruḥ-as zzɛaf-nni, yesqerr-as-d s wayen yellan. Mi d-isla umɣar-nni i lehdur ugellid-ayi, yenna-yas: "Ttxil-k a sidi sselṭan, ma ur teṭṭaleḍ ɣer udem n Ṛebbi, semmeḥ-as i tmeṭṭut-ayi. Ma yella ur s-tessumḥeḍ ara, nekk ggulleɣ ur ikcim imensi aɛebbuḍ-iw." Dɣa agellid-nni yenneḥcam, yuggad ad iffeɣ fell-as wawal belli sselṭan yusa-yas-d inebgi, iffeɣ akken ur ičči imensi. Ikker imir inna-yas: "Ihi atan dayen sumḥeɣ-as i tmeṭṭut-ayi." Ɛeddan imir iqeddacen-is, fsin-as-d tameqqent-is, ssulin-tt-id ɣer wawnas. Tuɣ amɣar-nni issuter deg ugellid-nni ad s-iserreḥ i tmeṭṭut-nni ad tečč yid-s deg yiwen uṭebsi. Tegra-d imir teddem taɣenǧawt tečča yid-s amzun teffeɣ deg lḥebs deg laẓ. Lammi fukken imensi, iqeddacen usan-d refden aṭebsi. Amɣar-nni isteqsa-d yelli-s ma ur teɛqil yiwen. Terra-yas-d yelli-s, tenna-yas: "Udem-ik amzun ssneɣ-t yakan, meɛna ur cfiɣ anda t-ẓriɣ." Iɛedda imir yemla-yas-d belli d netta i d baba-s, deffir mi tt-id-ismekta ɣef kra n wussan iɛeddan. Irna yerfed icuṭaṭ ubernuṣ-is, banen-d imir lwacul-nni i yeffer ddaw-as. Yelli-s n imir teldi tɛebbuḍt-is, yedduqqes wul-is drus ilaq iḥbes. Tejɛeq tilaq idda-yas nnefs. Dɣa teɛqel yiwen deg warraw-is belli d mmi-s, imi teẓra tingeṭ-nni n ccɛer d tawraɣt am ddheb deg ucekkuɛ-is. Irna yesqerr-as-d umɣar-nni belli wiyi d arraw-is i snin, mačči mmuten, mačči tečča-ten neɣ tezzenz-iten. Ma d agellid-nni iqqim yesmuqul kan yewhem, ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is. Iɛedda yenṭeq imir umɣar-nni yessawel-d, inna-s: "Imi akka ɛad tesɛim d lfuruḥ, tɛellem timeɣriwin annect-ilahent, tɛerḍem akk ɣur-sent medden, nekk i tettum ur yi-tɛellem ara ccan. Yak d kunwi i d-iqerrben ɣur-i deg tazwara, tṭelbem-d afus n yelli. Ihi d ayen i yi-d-mmaren nekk ukreɣ arrac-ayini, ẓriɣ belli d yelli kan ara tesṭelmem. Ɛemmdeɣ i wayen ara yeḍrun yid-s, imi ẓriɣ d nettat i d tamezwarut ilaq ad yi-temmekti ma tettum kunwi, taswiɛt ɣer taggara tettu-yi, tettu baba-s i tt-id-yeǧǧan i tt-id-irebban. Ihi d ayen i yi-yessefqɛen a sidi sselṭan, gezmeɣ awal alma sserẓgeɣ-as tudert-is, rniɣ qerḥeɣ-tt deg tarwa-s i teǧǧa tɛebbuḍt-is, i wakken ara s-slemdeɣ deg wass-a d tasawent, ad tissin d acu d azal imawlan n twacult." Tin imir teɣli-yas i baba-s deg yirebbi, tessudun-as iḍarren-is, tettettru, terwa asḥundeq, tessutur deg-s ssmaḥ, lammi t-id-ɣelben ula d netta imeṭṭawen ččuren-tt-d wallen-is, isumeḥ-as. Dɣa sselṭan-nni daɣen yenneḥcam, iẓra ula d nutni daɣen ɣelṭen deg tama-nsen. Ihi ula d netta yessuter deg-s ssmaḥ, irna irfed awal almi yefka-yas amezduɣ i umɣar-nni ad ittili din deg ssraya-nni ad iẓer yelli-s kul ass. Ibren-d imir ɣer teslit-is yelli-s n umɣar-nni, tenna-yas: "Ma d kemmi, ad tuɣaleḍ ɣer urgaz-im, ad kem-rreɣ d timṭebbert d lalla-s n lxalat n ssraya-inu." Dɣa akken i yella lḥal, uɣalen-d waman ɣer tregwa, yal yiwen yeṭṭef amkan yuklal. Tameṭṭut-nni terna-d tarwa, amɣar-nni yejba-d fell-as wass amellal. Tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamacahut, anefray ur nelli. Amacahu. Wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, qqaren-d illa yiwen wergaz d amerkanti, isɛa cci, izweǧ d tlata lxalat, isɛa-d yid-sent tlata isurta. Isɛedda-d tudert-is yid-sent s leqder d lɛezz d lehna, am netta am at uxxam-is ur hen-ixuṣṣ ucemma. Armi d aseggas i iḥulfa, i iḥuss taggara-s tewweḍ-d tetteddu-d, ikker iɣra-d i tulawin-is di tlata. Armi d-usant beddent-d zdat-s, inna-yasent: "Qesmeɣ-d fell-awent Rebbi, mebla ma tessinfemt-iyi awal neɣ teskaddbemt-iyi, ma ur yi-d-tennimt amek i tettukimt i d-tekkaremt ṣṣbeḥ." Tekker tmenzut-nni deg-sent, yellan d taɛrabt, tenna-yas, nekk a sidi ttekkareɣ-d imi ara sleɣ i wakraren sbeɛbuɛen. Tekker tis snat i yellan d taqbaylit, tenna-yas, nekk a dadda, ttekkareɣ-d imi ara ttwaqerḥeɣ, imi ara ḥulfeɣ i ḥwajeɣ iman-iw ḥaca wi sellen. Teggra-d imir tis tlata i yellan d tamrabeḍt, tenna-yas, nekk a mmi-s xali, ttekkareɣ-d imi ara ḥulfaɣ neɣ ara ḥusseɣ i imeqyasen-iw ttzibbayen ulfeṭṭa d isemmaḍen ɣef uglim-iw. Dɣa tlata tulawin-agi, yal yiwet deg-sent tesɛa-d aqcic. Iɛedda baba-tsen asmi d-lulen, yuɣ-d tlata yefniqen d imeqqranen i lmend-nsen, iččur-iten ɣef leḥsab wayen i s-d-rrant tlata lxalat-nni. Afniq amenzu, iččur-it d iɣsan i mmi-s n taɛrabt-nni. Afniq wis sin, iččur-it d akal i mmi-s n teqbaylit-nni. Ma d afniq wis tlata, iččur-it d adrim i mmi-s n temrabeḍt-nni. Lemmi d ayen ifuk, isekkeṛ merra ifniqen-nni, yal yiwen s tsarut-is, tisura n imir yeǧǧa-tent ɣer ɣur-s. Xerṣum ɛeddan wussan, lemmi d-iweḍ lawan n taggara n tudert n urgaz-nni, iɣra-d i warraw-is i tlata, ifka-yasen-d tisura ifniqen-nni, yal yiwen s tsarut-is d-iṭren. D acu kan, issuter deg-sen ad t-ɛahden. Inna-yasen: "Qesmeɣ fell-awen s Ṛebbi a tarwa, ur teldim ifniqen-ayi alamma d ayen mmuteɣ, tmeṭlem-iyi, terrim-d fell-i akal." Widak imir fkan-as lɛahd i baba-tsen, nnan-as: "Ala a baba, ur d-qqar ara akka-yini, s teɣzi leɛmer-ik." Armi ɛeddan kra wussan, lmut tewwi argaz-nni. Kkren tarwa-s meṭlen-t, ɣzan-as aẓekka deg tjebbant neɣ deg temṭent n taddart. D acu kan, ɣeṣben fell-as. Anagar i rran fell-as akal, uɣalen-d s tazzli, rɣan ad ẓren d acu i yellan deg yefniqen-nni i sen-d-yeǧǧa akken. Mi d-wwḍen ɣer wexxam, yal yiwen ikkes-d tasarut-is, yeɛna afniq-is. Mmi-s n taɛrabt-nni yufa afniq-is yeččur d iɣsan. Mmi-s n teqbaylit-nni yufa-t yeččur d akal. Ma d mmi-s n temrabeḍt-nni yufa-t yeččur d yidrimen yemmugen s lfeṭṭa. Mmi-s n taɛrabt-nni akked mmi-s n teqbaylit-nni mxeẓẓaren wagar-asen, qqimen wehmen. Ufan ur sen-d-iṭṭir kra deg tjadda n baba-tsen. Ɛeddan imir nnan-as i gma-tsen wis tlata, mmi-s n temrabeḍt-nni. Nnan-as: "A gma-tneɣ, ilaq ad nebṭu merra wagar-aneɣ ayen i d-yeǧǧa baba-tneɣ. Ur ilaq ara ad tawiḍ kečč iman-ik." Winna yugi, igguma. Inna-yas: "Ala, ur qebbleɣ ara." Inna-yasen: "Ma ur tebɣim ara beṭṭu-yi, yyaw ad nessiwḍet taluft ɣer unefray ur nelli." Anefray ur nelli, ḥekkun-d fell-as zik-nni, qqaren-d d win akken illan ifaz iferru tilufa. Tikwal ittmaga d amdan, tikwal ittuɣal-d d ayen nniḍen. Imdanen dima wehmen deg-s, ifaz deg tmussni, yif-iten. Ihi, deg tlata yid-sen, ruḥen ssuturen ɣef unefray-ayi ur nelli, win ɣef wacu i ḥekkun medden merra deg yal tamurt. Nutni ladɣa ur t-ssinen ara, slan kan seg-s. Ihi, ddan, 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 ixilla wussan, abrid mazal-it ɣezzif, armi d-wwḍen ɣer yiwen umṭiq, ufan tlata taliwin tteffɣen-d merra deg yiwen n lɛinṣer. D acu kan, d tamenzut-nni akked tis tlata kan i d-ittaken aman. Ma la d tala-nni talemmast teqqur, d ayen i ten-iǧǧan wehmen. Tlata waytmaten-nni imir ɛeddan sseqsan tala-nni. Nnan-as: "A tala, mačči d kemm i d anefray ur nelli ɣef wacu i ttmeslayen akk medden?" Taswiɛt kan tenṭeq-d tala-nni terra-yasen-d. Tenna-yasen: "Ala, mačči d nekki. Anefray ur nelli mazal yebɛed ɣer zdat." Ɛeddan imir kemmlen abrid-nsen, ssuturen ɣef unefray ur nelli. Ddan, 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 armi wwḍen ɣer yiwet n tiɣilt, mlalen dinna d yiwen ikerri, ittemderdar netta akked uẓru. Amderder, qqaren-t-id s teqbaylit i wakraren imi ara ttemwaten s uqerruy. Ihi nenna-d ikerri-nni ittemderder d uẓru-nni lammi t-id-yerẓa, iṭṭes imir zdat-s. Tlata waytmaten-nni mi ẓran akken qqimen wehmen. Nnan-as: "Ahat d wayi d anefray ur nelli, rju ad t-nesseqsi." Unzan neɣ qerrben ɣur-s sseqsan-t. Nnan-as: "Ay ikerri, mačči d kečč i d anefray ur nelli?" Ikerri-nni inṭeq-d, irra-yasen-d. Inna-yasen: "Ala, mačči d nekkini. Anefray ur nelli ɣef wacu i tessuturem, mazal ad ternum tikli bac ad t-tafemt. Mazal ad ternum tikli ɣer zdat bac ad t-tafemt." Widak imir kemmlen tikli. Ddan, ddan, armi d-wwḍen ɣer yiwet n tegnit, walan-d ayen yessewhamen. Ẓran-d yiwet n tagmart teṭwi gar iblaṭen akked yidɣaɣen, d acu kan ur tt-yuɣ ucemma. D tawfayant annect-ilat, s tezmert-is s lekmal-is bedda twaliḍ. Ɛeddan kkren steqsan-tt, nnan-as: "A tagmart-ayi, d kemm i d anefray ur nelli?" Tagmart-nni terra-yasen-d. Tenna-yas: "Ala a tarwa, anefray ur nelli ma tebɣim ad t-tafemt, mazal ad teddum cwi ɣer zdat." Kemmlen daɣen tikli, ddan, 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 armi d-ɛeddan f yiwen n yiger d azegzaw, isemmeɣ-id leḥcic ṛṛbiɛ annect-ilat, win ikecmen deg-s ur d-ittban. Dɣa tban-asen-d yiwet n tagmart teksa dinna, d taḍeɛfant, ur s-d-iqqim ucemma. Meskint anagar aglim f yeɣsan, ḥazen-d akk iberḍiyen-is lammi ttwaḥsaben. Ɛeddan waytmaten-nni sseqsan-tt, nnan-as: "A tagmart, d kemm i d anefray ur nelli?" Tagmart-nni s iɣil i d-tenṭeq terra-yasen-d. Tenna-yas: "Ala a tarwa, mačči d nekk. Mazal ad tkemmlem abrid ɣer zdat kan ad t-tafemt." Kemmlen daɣen tikli. Ddan, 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 armi d-mlalen d yiwen wezrem d aɣezzfan, yeffeɣ-d deg umǧux-is, mi d-iwala tlata waytmaten-ayi, yebɣa ad yuɣal ɣer umǧux-is, ur yezmir ara. Amǧux-nni yuɣal d ameẓyan, d aḥezqan, ur yezmir ad ikcem deg-s. Widak qqimen sbijjiwen, wehmen. Ɛeddan steqsan-t, nnan-as: "Ay azrem, mačči d kečč i d anefray ur nelli?" Inna-yasen: "Ala, mačči d nekkini. Anefray ur nelli ɣef wacu i tessuturem, Ad tafemt seg taddart-ihin i d-ittbinen f lebɛid ɣef yigli neɣ l'horizon. Ihi arrac-nni, tlata watmaten-nni, muqlen ɣer taddart-nni, walan-tt-id, kemmlen imir tikli i lmend-is. Tufiḍ imir d acu i kemmlen tikli kan, ha-t-aya wwḍen ɣer taddart-nni. Dɣa mi wwḍen, nsa keččmen ɣer ɣur-s yemdanen ɣef yimi n taddart, tmendad-iten-d neɣ tmugger-iten-d yiwet n teqjunt, truḥ-d ad tesseglef fell-asen. Acu kan ur d-iffiɣ ara useglef deg yimi-s. Yeldi-d uɛebbuḍ-is, ffɣen-d zzi-s yiqzaḥ d imeẓyanen sseglafen deg umkan-is. Widak imir qqimen wehmen, nɛaǧaben. Ɛeddan sseqsan-tt, nnan-as: "A taqjunt, mačči d kemm i d anefray ur nelli ɣef wacu i nessutur?" Tin terra-yasen-d, tenna-yasen: "Ala, mačči d nekki. Lameɛna deg taddart-agi ɣer zdat i yezdeɣ, kemmlet kan cwiṭ n tikli ad tafem-t din." Ihi ɛeddan kecmen ɣer taddart-nni, teddun kan kkaten deg ifassen-nsen deg lferḥ ay ferḥen, imi ufan ayen ɣef wacu i ssuturen, ur tufiḍ d acu i d-yeggran gar-as d gar-asen. Ihi mi kemmlen kra n tqudimin kan, ufan-d tajmaɛt n medden qqimen, ɛeddan rran-d fell-asen sslam, rnan sseqsan yiwen n urgaz deg-sen. Nnan-as: "A gma-tneɣ, ttxil-k ma ur ɣ-d-tenniḍ anda yella unefray ur nelli?" Winna yerra-yasen-d, nni-as: "Ladɣa aql-iken teẓrim mačči d nekki. Lameɛna hna dihin tlata tarwa-s", iwehha-yasen-d s uṭaḍ-is ɣer ɣur-sen, issken-asen-tent-id. D tlata yemɣaren d iwessaren, caben neṣlen, ɛeddan di 80 iseggasen di leɛmer-nsen, nekbubbalen deg ibernyas-nsen. Ihi ɛeddan warrac-nni, rran-d fell-asen sslam, myussanen yid-sen, ḍefren-d imir deffir-nsen, i wakken ara sen-d-sseknen anda yella baba-tsen anefray ur nelli. Dɣa wwin-tent ɣer yiwen n wexxam, ldin tawwurt kecmen, ma d arrac-nni ṭṭafaren-d kan deffir-sen. Ihi tlata yemɣaren-nni nedhen i tlata n temɣarin-nsen, nnan-asent: "Swem-aɣ-d kra n lɛic ara nečč." D acu kan, tlata n temɣarin-nni dɣa d ticibanin tiwessarin, ugint ad ssewwent, ggumant, ur zmirent. Ɛeddan ssawlen-d tlata warrac-nni, ssutren deg-sent ssmaḥ, nnan-asent: "Nekkni ur ntett ara, i ɣ-d-icqan ɣer dayi, nebɣa ad nẓer anefray ur nelli." Ɛeddant temɣarin-nni, nnant-asen, "Anefray ur nelli, ad tafemt dihin deg lejnan iqqim netta d temɣart-is, yeɛni tamɣart-nteɣ." Xerṣum deg lawan-nni yakan, arrac-nni deg tlata walan sin yemɣaren knan teddun di lmend-nsen ɣer ɣur-sen, amɣar d temɣart. Lameɛna d acu i yessewhamen deg-sen? Simal i tteddun, simal i ttimẓiyen, simal i tcebbeḥ ṣṣifa-nsen, i ttfeǧǧiǧen wudmawen-nsen. Armi d-wwḍen zdat-sen, tuɣ dayen uɣalen-d d ilemẓiyen. Kkren imir tlata yemɣaren-nni, inekbubbalen akken neɣ imtuttlen akken deg ibernyas-nsen, neṭqen-d. Nnan-asen: "Ha-t-aya baba-tneɣ." Wehhan dɣa ilemẓi-nni i yellan akken d amɣar qbel ad d-yaweḍ. Ilemẓi-nni yenna-yas i tmeṭṭut-is i d-iddan akken yid-s. Yenna-yas: "A tameṭṭut, ruḥ ihi kemmi heyyi-yaɣ-d tlata isufar imensi, yal yiwen iman-is yekmel." Ma d tlata warrac-nni qqimen kan sbijjiwen, wehmen deg wayen ẓrant wallen-nsen. Tameṭṭut d tilemẓit d yemma-s n tlata yemɣaren. Sebḥan-ik ay axellaq. Lḥaṣun, ur tɛeṭṭel ara tmeṭṭut ilemẓi-nni, yemma-s n tlata yemɣaren-nni, attaya tewweḍ-d, tuɣal-d, tewwi-d yid-s tlata isufar imensi deg tlata iṭebsiyen. Dɣa deg lbenna yebninit, yesnazway uxxam-nni deg lefwar i d-ittalin deg-sen, mi t-id-sraḥen inebgawen-nni drus tilaq iɣli-yasen-d uledda. Lammi hen-d-ɛerḍen at wexxam, qqimen-d ččan lammi ṛwan. Ssin akkin, ilemẓi-nni, baba-s n tlata yemɣaren-nni, ikker iseqsa-ten. Ini-asen: "Acu mi d-tusim ay arrac? D acu d taluft i ken-d-iwwin ɣer ɣur-i?" Kkren waytmaten-nni rran-as-d. Nnan-as: "Seg wansa tebɣiḍ ad k-d-nebdu a baba-tneɣ amɣar azemni ay anefray ur nelli? Ad nebdu seg taluft n tidet i ɣ-d-yecqan alma d dayi ɣur-k ad ɣ-tefkeḍ ṛṛay-ik, neɣ ad ɣ-tessefhmeḍ deg wayen neẓra yessewham deg ubrid mi d-netteddu ɣur-k, neɣ ɣef wayen ur iqebbel wallaɣ deg wayen neẓra deg uxxam-ik? Tura atan ɛerqent-aɣ merra, ur neẓri deg wanita ara nebdu." Ikker imir unefray ur nelli, irra-yasen-d. Inna-yasen: "D acu i ken-isewhamen deg uxxam-iw?" Ɛeddan rran-as-d warrac-nni, nnan-as: "Atan ayen neẓra deg uxxam-ik ur t-neẓra ara akk ass-a. Tarwa-k d imɣaren d ikeckacen, kečč d ilemẓi yerna d baba-tsen. Tameṭṭut-ik daɣen d tuzyagt, tettbin-d d tilemẓit yerna d yemma-tsen. Amek tebɣiḍ ur nettahem ara ay anefray ur nelli?" Amɣar-nni imir irra-yasen-d awal s wazal. Nni-as: "A tarwa, ur yelli wayen yessewhamen. Win iɛedzen, ḥesben-t d amɣar, ɣas d ilemẓi. Tarwa-w akken dima ttekbubbulen, ttekmummusen deg ibernyas-nsen, ɣlin ula d nutni, uɣalen d imɣaren. Yak teẓrim lxalat-nsen amek i ɛedzent ad d-swejdent imensi. Ihi fiḥel ma nenna-d, s lɛedza-nni teẓrim amek ay uɣalent. Ma d nekk d tmeṭṭut-iw, ur yessin lɛedz abrid ɣer ɣur-neɣ. D ayen i ǧǧan tizmert-nneɣ d ṣṣifa-nneɣ simal trennu tettǧuǧǧuy." Tlata waytmaten-nni, mi dayen fehmen tadyant n uxxam unefray ur nelli, Uɣalen imir ad t-id-steqsin ɣef tedyanin ay ẓran ssewhament deg ubrid. Nnan-as: "Deg ubrid-nneɣ mi d-netteddu ɣer ɣur-k, nufa-d tlata tliwa. Aman tekken-d deg-sent sya u sya, anagar deg tlemmast tiqqit ur telli." Ikker unefray ur nelli ad asen-d-issefru taluft-nni. Dinna-yasen: "Tagi a tarwa, d taluft n tismin i d-yersen ɣef tmacahut n twaculin n Leqbayel. Asmi ara tili tmeɣra, ad ten-tafeḍ ruḥen ad ɛerḍen iberraniyen ibeɛden, ad ǧǧen yan i ten-iqerben deg idammen-nsen akked lǧiran-nsen, ɣef ssebba ahat yella wass deg wacu msefqaɛen, nnuɣen, mɛeyyaṭen, ad teqqim imir akken d ccama ad mmiqraṭen ur ttemlaɛin." Kkren tlata waytmaten-nni daɣen sseqsan-t-id. Nnan-as: "I taluft nniḍen, mi d-nemlal ikerri ittemderdar d weẓru, lammi t-id-irẓa, iqqim-d zdat-s iṭṭes, neɣ igen." Iɛedda unefray ur nelli issefra-yasen-tt-id. Yenna-yas: "A tinna, d taqsiṭ n urgaz d tmeṭṭut seg zik ar ass-a. Seg wasmi d-ixleq Rebbi zzman, deg wass ad ttnaɣen, ad ttemsefqaɛen, arma yewweḍ-d yiḍ, d yiwen wusar ad ten-d-ijemɛen." Ssawlen watmaten-nni sseqsan-tt-id daɣen. Nnan-as: "I taluft n tagmart-nni i yeksan akken neɣ i yeṭwin gar idɣaɣen d yeblaṭen, lameɛna tejji ufayet ur tt-yuɣ ucemma?" Anefray ur nelli yerra-yasen-d. Nna-yas: "Tayi teshel akk ya." Nna-yas: "Tayi d taluft n tmeṭṭut ara d-isɛun aṭas n warrac, alamma d ayen mɣuren-d zemren i yiman-nsen, yid-s imir ad d-lethan, ad s-kksen lḥif d iɣeblan. Ma d nettat ad yekfu fell-as unezgum, ad tejji ad telhu, deg lufa ad ternu ad tzehher." Rnan sseqsan-tt-id warrac-nni. Nnan-as: "I tegmart-nni i yeksan deg leḥcic deg ṛṛbiɛ, d acu kan teḍɛef rqiqet, drus ad temmet?" Irra-yasen-d. Inna-yasen: "Tayi tcubeh taluft i wen-d-ssefraɣ tura yakan. D tameṭṭut i d-yeǧǧan aṭas n teqcicin i d-yemɣin am leḥcic. Asmi ara d-imɣurent ad zewǧent, lxir ur tesɛi ɣur-sent. Asmi ara ffɣent seg uxxam, ad s-d-ssegrint i yemma-tsent s unezgum s iɣeblan, alamma tuɣal teḍɛef, teɛkef deg tigget n lweḥc d ttexmam." Kkren warrac-nni sseqsan-tt-id daɣen. Nnan-as: "I taluft n uzrem-nni i d-yeffɣen annect-ilat deg umǧux-is, mi iɛedda ad yuɣal izem fell-as ur yezmir ad iqqel?" Anefray ur nelli yerra-yasen-d. Inna-yasen: "Wayi a tarwa, d taluft n yir awal imi ara d-iffeɣ seg imi. Rret mliḥ s lewhi. Awal am uzrem-agi twalam akka. Asufeɣ-ines yeshel, meɛna ma la d tuɣalin-ines d ayen ur nettili." Mi d-ifuk awal-is, sseqsan-tt-id imir-nni daɣen ɣef taluft n teqjunt-nni. Nnan-as: "I teqjunt-nni nemlal akken ɣef yimi n taddart, tusa-d ad tesseglef fell-aneɣ, taswiɛt ffɣen-d deg uɛebbuḍ-is iqzaḥ d imeẓyanen, sseglafen-d deg umkan-is." Anefray ur nelli irra-yasen-d. Inna-yasen: "Twalam? Tinna d tamsalt n yemɣaren, widak dɣa tesɣer ddunit deg tmussni ifazen. Imi ara bɣun deg tlemmast n tejmaɛt n taddart ad d-mmeslayen, ṛṛay-nsen ad t-id-fken, ad tafeḍ deg umkan-nsen kkren-d kra ilemẓiyen deg ṣṣif iqebḥen, awal-nsen ad t-gezmen, ad d-mmeslayen nutni deg umkan-nsen, amzun ufraren deg ṛṛay ugaren-ten." Anefray ur nelli, mi iwala arrac-nni dayen ssusmen, fukkent tedyanin-nsen, inna-yasen: "Tura atan dayen ssefraɣ-awen-d merra tidyanin i temlalem deg ubrid. Yeggra-d ad yi-d-tinimt kunwi d acu d tamsalt-nwen i ken-d-yewwin ɣer ɣur-i." Kkren imir tlata waytmaten-nni bdan-as-d tameslayt. Nnan-as: "A baba-tneɣ amɣar azemni, ay anefray ur nelli. Baba-tneɣ, qbel ad immet, yeǧǧa-yaɣ-d tlata yefniqen ur neldi alamma d ayen yemmut nerra-d fell-as timedlin. Dɣa akken i yella lḥal, ur neldi ara ifniqen-nni lammi d asmi yemmut nemḍel-it nerra-d fell-as timedlin. Lameɛna mi ten-neldi, nufa ayen ɣef wacu ur nenwi. Mmi-s n taɛrabt yufa deg ufniq-is iɣsan, mmi-s n teqbaylit yufa deg-s akal, ma d mmi-s n temrabeḍt yufa deg ufniq-is asurdi d lfeṭṭa. Sin deg-neɣ imezwura bɣan ad yebṭu ufniq-nni i wedrim d lfeṭṭa, ma d wis tlata, inna-yas: "Wayini yeṭṭer-iyi-d i nekkini, d agla-w ur t-beṭṭuɣ ara." Ihi ɣef wannect-a i nemxalaf a baba amɣar, ay anefray ur nelli. Ihi anefray ur nelli, deffir n tsusmi d uxemmem i s-yefka Rebbi, inṭeq yenna-yasen: "Taluft-nwen ma tebɣim-as tifrat, ad tt-tafem-tt ɣer ɣur-i tura. Slet-iyi-d kan. Mmi-s-nni mi d-iṭṭer ufniq n wakal, ad yuɣal ad ixdem lqaɛa d wakal-nni n baba-s i s-d-yeǧǧa. D ayen i yebɣa. Mmi-s-nni umi d-iṭṭer ufniq n yiɣsan, ad ten-izzenz, ad d-yaɣ s wazal-nsen sin yixfawen n lmal, ikerri d tixsi. Ad ten-iṛebbi, ad ilthu yid-sen alma ftin-d uɣalen d taqeṭɛit. D annect-a i yebɣa. Ma d mmi-s-nni mi d-ifka afniq n wedrim d lfeṭṭa, ad iruḥ ad ten-yerr deg ttjara, ad ifti, ad igmu cci-ines. Ha-t-aya ssefraɣ-awen-tt-id, d annect-a i yebɣa ad wen-d-yini baba-twen. Yiwen yeǧǧa-yas-d akal d lqaɛa, wayeḍ d iɣsan, lmeɛna-ines d lmal, d ulli. Wis tlata yeǧǧa-yas-d adrim d usurdi. F tlata i tebna ddunit, tudert s yes-sen i tettili. Tlata waytmaten imir ncerrhen wudmawen-nsen, zhan wulawen-nsen, imi menɛen i yimenɣi d leɛdawa, ufan tifrat i taluft-nsen. Nnan-as: "S tezmert-ik, tanemmirt-ik d tameqqrant a baba-tneɣ amɣar azemni, ay anefray ur nelli. Ma d nekkni tura nebdu tikli, ad nuɣal ɣer tmurt-nneɣ anda nettili." Ṭṭfen imir abrid n tuɣalin, lammi d-wwḍen ɣer wexxam, xedmen akk ayen i sen-d-yenna unefray ur nelli, lammi d-uɣalen s umata, yal yiwen deg-sen d amerkanti. Ihi kemmlen deg tudert-nni akken akken armi d yiwen useggas, tuɣ dayen uɣalen zewjen s yexxamen-nsen. Aqcic-nni mi d-ṭṭren yeɣsan ittjir deg lmal, yuɣ-d yiwet n tfunast ittaǧǧa-tt deg uxxam. Yiwen wass deg wussan ur yelli ara deg uxxam, tekker tmeṭṭut-is ad tt-id-teẓẓiḍ, teḥwaǧ ayefki. Akken kan i tger tmeṭṭut-nni afus-is ɣer tfunast-nni, tinna teḥḥerḥez tneggez, twesseɛ fell-as s uṭar-is, tessers-as-tt-id deg wudem-is, tesderɣel-itt deg yiwet n tiṭ. Ihi tameṭṭut-nni bac ad s-tectki i urgaz-is d acu i yeḍran mi ara d-yuɣal, taswiɛt teffer fell-as maḍi. D acu kan deg lɣecawat-nni, akken i d-yefka Rebbi ussan, nettat tdeɛɛu-yas i tfunast-nni akked bab-is s ccer. Netta ladɣa deg leɛwayed n Leqbayel, ur bɣun ara sfilleɣ wayen n diri. Dima tesfilil s tuqqda ara d-yeɣlin ɣef uxxam-nsen, armi d-iweḍ wass yezla-tt urgaz-nni, yuɣal d aẓawali, lammi s-d-qqimen kra n yixfawen kan n wulli. Ihi yeggra-d deg lɣiṭ d unezgum i yettili, d ayen ɣef wacu i yeddem iṭarren-is inejla, yenna-yas: "Ad ruḥeɣ ad ssutreɣ ɣef ẓẓher i wanda i yeɣli." Xerṣum iteddu, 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 armi yufa yiwet n tejnant, iqeddec deg-s yiwen n wakli isway iǧeǧǧigen. Ijbad akken fell-as, mi t-yufa d aberkan, isteqsa-t. Inna-yas: "Ay akli, mačči d kečč i d ẓẓher-iw i yeffafin yerwel fell-i?" Ikker yerra-yas-d wakli-nni. Inna-yas: "Ala, nekk d ẓẓher n mmi-s n teqbaylit, mazal teṭṭay-as-d ddunit." Iɛedda win ikemmel abrid-is, idda, idda daɣen almi d-yufa yiwet n tejnant, iqeddec deg-s yiwen n wakli isway iǧeǧǧigen. Ikker isteqsa-t. Inna-yas: "Ay akli, mačči d kečč i d ẓẓher-iw i yeffafin yerwel fell-i?" Winna yerra-yas-d. Inna-yas: "Ala, mačči d nekki. Nekk d ẓẓher n mmi-s n temrabeḍt i yettidiren deg lɛezz iferreṭ." Iɛedda urgaz-nni ttnadin akken ɣef ẓẓher-is, ikemmel abrid-is. Idda, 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 armi d-iɛedda ɣef yiwet n tejnant d tilemt ur temmug, iferrawen-is sellawit. Yufa-d deg-s yiwen n wakli yeṭṭes ddaw teslent, ikker inna-yas gar-as d iman-is: "D wagi i d ẓẓher-iw, ziɣ dayi i yeṭṭes." Ikker isteqsa-t-id, inna-yas: "Tura ɛeqleɣ-k-id d kečč i d ẓẓher-iw. Ini-yi-d d acu ara xedmeɣ." Ikker wakli-nni yerra-yas-d. Inna-yas: "Ruḥ, qqel teǧǧeḍ tameṭṭut-ik, tegger-itt fell-ak. D tin i d yir lfal i d-iberken fell-ak. Asmi ara txedmeḍ akken, imir ddunit-ik ad tenbeddal, cci-inek ad d-yuɣal." Ihi argaz-nni yettnadin akken ɣef ẓẓher-is, yuɣal-d ɣer taddart-is, ikcem-d ger tejmaɛt ittɛeyyiḍ. Iqqar: "Wa ara yaɣen tameṭṭut-iw s 1000 ṣurdi, wa ara yaɣen tameṭṭut-iw s 1000 ṣurdi." Ittusemma yebɣa ad tt-izzenz am taklit. Ikker-d yiwen deg tejmaɛt-nni d mmi-s umerkanti, issawel-d. Inna-yas: "D nekk ara tt-yaɣen." Dɣa win izzenz-as-tt wayeḍ yuɣ-itt. Imdanen ḥekkun-d ttɛawaden-d, d acu ala Rebbi i yeẓran tidet. Qqaren seg wass-nni yuɣal-it-id cci, yuɣal d amerkanti. Ihi deg yimir ar ass-a deg tmurt n Leqbayel qqaren-d teggra-d akken d lɛada. Mkul mi ara tennaɣ tmeṭṭut d tfunast deg uxxam, yiwet kan deg-sent ilaq ad teǧǧ axxam-nni. Mulac yir lfal ad yili, d zzelṭ ɣef uxxam-nni ad d-yeɣli, ẓẓher d lehna ur tettɣimi. Tamɛayt-iw lwad lwad, tamacahut-iw neɣ tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamɛayt neɣ tamacahut n Mḥend Uccen yettub i Rebbi. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Mḥend Uccen yettwassen s waṭas n twuɣi i yexdem, ulac win ur ikellex ara. Lemmi d yiwen wass, iteddu rrif rrif n lebḥer, yessutur ma yella kra ara yečč ad d-isserked llaẓ i d-yeččan aɛebbuṭ-is. Dɣi leddayen tteɣlayen deg imi-s, incewwal uqerruy-is. Ur iɛlim ara kan lammi tewta yiwet lmuja annect-ila-tt tuli-d alma d rrif-nni, teddem-d Mḥend Uccen tger-it deg tlemmast n waman. Iwet, iwet amek ara d-isellek iman-is ad d-iffeɣ ur izmir. Simmal la yettenhewwal lebḥer, ɣelben-t waman, jebbden-t-id ɣer zdat kan. Dɣa lemwaji annect-ilahent, kkatent zzi-s, qellbent, bellɛen-as imir waman, iswa kan lammi drus i s-igran ad immet. Lammi yufa ulac sslak, d lmut kan i s-d-iqqimen, irfed allen-is ɣer igenni, idɛa ɣer Rebbi i t-id-ixelqen s wul yeṣfan, inna-yas: "A bab igenwan, lukan ay tessergeḍ, ay tessufɣeḍ deg twaɣit-a deg wacu i lliɣ, Ad ttubeɣ, ad xedmeɣ ala ayen yelhan. Ur ttuɣaleɣ ara ɣer texnanasin n wacu ay lliɣ ttɛummuɣ deg-sent. Gulleɣ a bab igenwan d leqwiɛan ay agellid ameqqran. Imiren dɣa Ṛebbi yesla-d i usḥanzu-ines d ddeɛwat-is, iceyyeɛ-as-d yiwet n lmuja annect-ilatt, tubba-t-id, tessusef-it-id ɣer berra i waman. Mḥend uccen imir, inna-yas: "Semmeḥ-iyi a bab igenwan, ɛuhdeɣ-k ur ɛawdeɣ ad akreɣ neɣ ad kellxeɣ yiwen. Deg wass-a d asawen, ad dduɣ kan deg ubrid-ik, ad ǧǧeɣ akk ayen llan diri-t." Iruḥ iṣenneɛ-d tasabiḥt, ijmeɛ-d yiwet n tsacit i iṭeyyer yiwen n wemdan, irna yesɣa-d yiwen ubendayer yeddebduben. Iteddu abrid abrid, ikkat zzi-s, iqqar ittɛawad: "Ta tezzuqeb, ta tennuqeb, Mḥend ittub i Ṛebbi. Ta tezzuqeb, ta tennuqeb, Mḥend ittub i Ṛebbi." Xerṣum iṭṭfer-itt akken kan, iteddu ikkat deg ubendayer, ittɣewwit, ittɛawad di lehdur-nni. Akken, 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 lammi yewweḍ ɣer yiwen wemkan anida tersa tiṭ-is, tberreq ɣef yiwen wegtul, yiwen wul iqqar-as ẓdem, ul nnaṭnin iqqar-as d acu i tenniḍ deg lɛahd-nni tefkiḍ i Ṛebbi. Ihi iɛedda yesmuqul deg uwtul-nni, drus kan akka ttrunt-d wallen-is. Awtul-nni mi t-id-iẓra akken yettru, iqqim yewhem, amek akka lamma ur d-iẓdim ara fell-as? Dɣa yefka tameẓẓuɣt, isla-d i ubendayer irna yeqqar-as: "Ta tezzuqeb, ta tennuqeb, Mḥend ittub i Ṛebbi." Iṭṭfer-itt akkenni kan, kra yellan d lweḥc n lexla ara imlal did-s ad t-iẓer ad d-iɛeddi zdat-s, ur iẓeddem ara fell-as. Armi t-yuli laẓ, drus dayen ad t-isseɣli, imendad-d neɣ imlal deg ubrid-is yiwen n yiɣid teǧǧa-t tqeṭɛit-is, iṭṭalay neɣ ismuqul akka ula akka ansi d abrid ad ten-iṭṭfer. Iɛedda Mḥend uccen, iḥzeq-it-id neɣ ideyyeq-it-id akka ɣer yiwet n tzemmurt, lammi dayen truḥ tqeṭɛit-nni. Izga-yas deg ubrid winna ikukra-t, lammi yeẓra imeksawen n tama-nni beɛden, dayen nehṛen lmal-nsen ɣer yexxamen-nsen, drus ad yeɣli yiṭij, iɛedda irra iman-is am akken iɣaḍ-it yiɣid-nni, ibɣa ad sen-iɣer i yimawlan-is ad d-asen ad t-id-ɛnun. Iɣɣar: "Ya bab yiɣid! Ya bab yiɣid!" Awal-nni yiɣid iqqar-it-id s taɣect d tafsusant i wakken ur s-d-sellen ara. Kra n cwiṭ kan akka daɣen ad iɛawed ad iɣer: "Ya bab yiɣid! Ya bab yiɣid!" Akken akken s kra kra, isteɛmil irra iman-is am akken iɣɣar i yimawlan-is ad d-asen ad t-id-sellken, lammi dayen yeɣli yiṭij. Irra iman-is am akken d lxir i ixeddem, ittraǧu ad d-asen imawlan n yiɣid-nni ad t-id-ɛnun. Irfed asekkud-is ɣer igenni, inna-yas: "Wah a Ṛebbi, iɣid-a meskin atan ad iṭiɛ, yiwen ur d-izziɣel ɣur-s ad t-yawi." Isberquqec s wallen-is akka ula akka kan, iɛedda yeẓdem fell-as, ičča-t. Dɣa drus kan akka mi t-id-isellek Ṛebbi deg lemwaji n lebḥer, lameɛna imir imir yakan yettu lɛahd-is yefka i Ṛebbi. Akka i s-teḍru i win iteddun s tḥila, ittɣil ula d Ṛebbi izmer ad s-ikellex. Tayi d tamacahut newwi-tt-id ɣef wuccen. Lmeɛna-s i kečč ay amdan. Uccen d lmektub. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden d at zik yiwet n tmacahut ɣef wayen yuran i umdan, belli ur izmir ara ad s-yanef neɣ ad iɛeddi tlisa i s-d-iḥudden i tudert-is. Ɣas akken yebɣu yazzel neɣ yeḥmeq iman-is, ur ittlaḥaq ara anagar i lmektub-is. Dɣa yella deg wawal i d-ǧǧan imezwura, qqaren-d: "Nekni nettḥebbir, Ṛebbi yeṭṭebbir." Ihi tamacahut-agi ttawin-tt-id ɣef Mḥend Uccen, dɣa yettwassen s tukerḍa akked tḥila-ines. Imi uccen d aksum i itett, mačči d leḥcic neɣ ṛṛbiɛ, terra-t tmara ad ittnadi yal ass ad ittesṭaḍ iɣersiwen. Ihi itteffeɣ-d deg ufalu anda yettili, issutur d acu ara yečč ad ikkes laẓ. Dɣa yal ass lmektub-is yettili-d, yettawi-yas-t-id Ṛebbi. Lammi d yiwen wass, imlal d inisi deg ubrid-is. Dɣa qqimen ttmeslayen, awal yettawi-d gma-s armi d-wwḍen ɣer taluft n lmektub. Inisi-nni, mi iwala uccen iguber-it-id ad t-ičč, ibɣa ad t-isserwel akken ad t-ikkes f uqerruy-is. Iɛedda yenna-yas: "Nni-as a Mḥend Uccen a gma, ur ileḥḥeq yiwen anagar ayen i s-yuran, i s-iketben." Netta ladɣa iqsed-d iman-is belli ur s-iktib ara i wuccen ad t-ičč. Uccen s tḥila yerra-yas-d. Nni-as: "Yyah, nekk daɣ d ayen i yuran, ad t-awṭeɣ, ad t-awṭeɣ. A tura, ad rnuɣ ad azzleɣ f ayen ur nura ara, ur nektib ara, ad azzleɣ ad t-awṭeɣ, ad t-id-rnuɣ d zzyada." Ikker inisi yenna-yas, nni-as: "Ihi ruḥ, azzel alma d ayen teqqleḍ-d, ad yi-tafeḍ da ttṛajuɣ-k, dɣa d nekk kan i k-yuran ass-a." Iɛedda wuccen-nni iruḥ. Ittazzal, ittazzal, irwa aqlaqal i yiṭij, leḥmu ikkat iqelleb deg-s, lammi d ayen teḥma tɛebbuḍt-is tetterteq tfelleq, immut akken ur ilḥiq kra. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad hen-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamɛayt neɣ tamacahut, Caci akked Ulaci. Llan sin yemdukal mmezgen-d nezzeh nezzeh. Akken kan i ttemdakalen, sɛan sin yismawen ttemcabahen. Yiwen ɣɣaren-as Caci, wayeḍ ɣɣaren-as Ulaci. Ɣas akken d imdukal, lameɛna dima ttemxalafen ur ttemsefhamen. Dɣa d imdukal n temẓi, deg wasmi d-kkren, lwaḥi kan ay teddun, lwaḥi kan ay ttɣaman. Win ara ittḥuffun neɣ ad ittqellib f Caci, ad t-yaf iqqim d Ulaci. Ma d win ara iqellben f Ulaci, ad t-yaf daɣen iqqim d Caci. Ruḥ ya zzman ruḥ, Caci akked Ulaci mɣuren-d. Caci-nni tban-d deg-s tɛuggent d lixṣaṣ n tḥerci. Xersum yiwen wass, teḍra wagar-asen yiwet n tedyant ɣef wacu i d-ḥekkun medden i taḍsa, akken daɣen i d-ttɛawaden tadyant-agi at zik-nni i tarwa-nsen imecṭaḥ, i wakken ara issinen ad mmeslayen, ad rnun ad ttaznen awal deg yiles akken i d-tusa tegnit. Ihi yezzi-d wass, anida Ulaci yeɛreq ur d-iban later-is. Ikker Caci yettnadi yessutur fell-as. Ur yeǧǧi tiɣilt neɣ luṭa, ur yeǧǧi tasawent neɣ takessart, netta d asuter fell-as. Kra win ara imlal neɣ ad immager deg ubrid ad t-isseqsi fell-as. Lmi ibedd f yiwet n tiɣilt iɣɣar-as: "Ya Ulaci! Ya Ulaci! Anda telliḍ? Uɣal-d!" Akken kan i d-ifuk taɣuri, iban-as-d yiwen n urgaz. Iruḥ isseqsa-t. Inna-yas: "Lɛeslama-k a gma-tneɣ. Ttxil-k ma ur yi-d-tenniḍ ma temlaleḍ d Ulaci deg ubrid?" Argaz-nni imir yuzzel-d ɣur-s, ixneq-it, iṭṭef-it s teɣrit lammi t-teftuf. Inna-yas: "A Fettaḥ a Rezzaq, s akken kan i bdiɣ ṣṣyada, medden sfililen ɣer lxir, yella kečč tesfilileḍ ɣer wulac." Mi s-iṭṭaxer imir, Caci yekker-d iseggem iman-is, isfeḍ imeṭṭawen-is, inna-yas: "Amek i ilaq ad d-iniɣ ihi?" Irra-yas-d urgaz-nni, inna-yas: "Ilaq ad teqqareḍ setta sebɛa kul ssaɛa, akka ara ɣ-tesfildeḍ ɣer lxir." Ittusemma ibɣa ad s-isfil ad d-ittaṭṭaf setta neɣ sebɛa yiṭaṭ kul ssaɛa. Irra-yas-d Caci, inna-yas: "Yah, d awal-ik, tanemmirt-ik ihi." Caci ikemmel abrid-is ad inadi f umeddakel-is Ulaci. Iteddu, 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 lammi yemlal kra n terbaɛt n yemdanen, ddmen-d lmeyyet ad t-awin ɣer tmeṭṭelt ad t-meṭlen. Isellem fell-asen, immekta-d awal i s-isselmed umenzu, inna-yas: "Setta sebɛa kul ssaɛa." Nnan-as: "A Laṭif, ata umcum nemmuger-it-id." Ɛeddan neggzen-d ɣur-s, ṭṭfen-t s teɣrit lammi t-teftuf. Lammi s-ṭṭaxren imir, inna-yas: "I daɣ d amek i ilaq ad d-iniɣ?" Nnan-as: "Mi ara temmagreḍ lmeyyet, in-asen ad ken-iṣebber Rebbi, iṣebber imawlan-is. Issin amek ara temmeslayeḍ a wayi." Iruḥ, ikemmel abrid-is daɣen issutur f umeddakel-is, iteddu kan ittɛawad-d awal-nni bac ur t-ittett ara. Iqqar-as: "Ad iṣebber Rebbi imawlan-is, ad iṣebber Rebbi imawlan-is." Lemmi d-imlal tarbaɛt n medden, teddun-d s iṭebbalen, wwin-d yid-sen tislit ɣef uɛudiw. Ibedd-asen-d ɣef tiɣilt, yenna-yasen: "Lɛeslama-nwen, ad ken-iṣebber Rebbi, irni iṣebber imawlan-is." Widak imir daɣen neggzen-d fell-as, fkan-as tiyita tameqqrant f wacu ara icfu. Nnan-as: "A Laṭif, ata yir lfal." Inna-yasen: "Aɣ d amek ara d-iniɣ?" Sfehmen-t-id. Nnan-as: "Ad tiniḍ ad tt-iṛebbi d taseɛdit tamerbuḥt, d tin ɣef wacu ara trebḥem ad teqqim din." Ittusemma ur d-ttenbraw ara. Inna-yas: "Yah, ziɣ akka, surfet-iyi kan ur ssineɣ." Ikemmel abrid-is issutur f umeddakel-is. Iteddu, iteddu, lammi yemlal d kra n medden ttwaḥezqen deg yiwen umkan, tɛuss-iten-d yiwet n tileft. Inna-yas: "Lɛeslama-nwen, d taseɛdit d tamerbuḥt, ad iṛebbi d tin f wacu ara trebḥem ad teqqim din." Widak-nni ttɣeccan zzi-s, ččan rraj, ṣebren lammi twexxer ssin tileft-nni, uzzlen-d ɣer ɣur-s. Nnan-as: "Yah, ṣafi yehwa-yak mi ɣ-tɛuss tileft a ɣ-tewwet, ah?" Ṭṭfen-tt imir s teɣrit, wwet, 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 gguman ad s-ṭṭixren lammi hen-teccef tidi ɛyan. Winna yettɛeyyiḍ: "Tixret-iyi, tixret-iyi, amek ara d-iniɣ ihi, akken i d-nniɣ ḥeṣleɣ." Nnan-as: "Ilaq ad tiliḍ ad tetlef, ad tt-nettlulef, ad tekcem lɣaba am yilef." Nnan-as: "Surfet-iyi kan ihi, ur ssineɣ." Ikemmel abrid-is, issutur f umeddakel-is, iteddu, iteddu, lammi yemlal d yiwet n terbaɛt, uɣalen deg ssuq, zzuɣren-d did-sen tafunast. Tafunast-nni amzun teɣɣar i lxir, tamaẓẓagt-is annect-ilatt. Caci ibedd-asen deg tiɣilt, inna-yasen: "Lɛeslama-nwen. Ad tetlef, ad tt-nettlulef, ad tekcem lɣaba am yilef." Nnan-as: "Smellah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, d ta tmeslayt." Ɣlin fell-as imir s teɣrit lammi ur izmir ad iḥerrek. Nnan-as: "Init-iyi-d daɣ d amek i ilaq ad d-iniɣ, ur ssineɣ." Nnan-as: "Ay amexlul, a win ur nessin ad immeslay." Nnan-as: "Ilaq ad tiniḍ ad teḥḥerḥer, ad tebberber, ad tettazzal am tḥellabt." Ittusemma s uyefki-ines. Nnan-as: "Surfet-iyi, ur ssineɣ." Ikemmel abrid-is, yessutur f umeddakel-is, Iteddu iteddu, lammi yemlal d yiwen wergaz yuṭen s tɛebbuḍt-is tettazzal, teṭṭef-it la diarrhée ur ken-ɛniɣ. Inna-yas: "Lɛeslama-k a gma-tneɣ, ad teḥḥerḥer, ad tebberber, ad tettazzal am tḥellabt." Argaz-nni yeɣcawet, yerra ɣur-s, iṭṭef-it s teɣrit, izzegzu-t akk, ur s-iǧǧa acemma. Inna-yas: "Akka qqaren medden i umuṭin ay abuheyyuf?" Yerra-yas-d Caci akken s imeṭṭawen. Inna-yas: "Amek ara d-iniɣ a ɣatt, d ayen i ssneɣ." Inna-yas-d wergaz-nni, inna-yas: "Ilaq ad yi-d-tiniḍ ak-qqaren, ak-qqaren." Issuter deg-s ssmaḥ, ikemmel abrid-is yettqellib f umeddakel-is. Iteddu iteddu, lammi d-iɛedda f rrif akka yiwen n yiyer, yufa-d dinna yiwen ufellaḥ neɣ yiwen umekraz iteẓẓu ukbisen n wegrur. I yimeẓyanen n tura ur nessin ara tafellaḥt, ukbisen lmeɛna-s d isɣaren imeẓyanen i tteẓẓun akken medden i wakken ara d-uɣalen d ttejra d tameqqrant. Iḥbes-d ɣur-s, inna-yas: "Azul fell-ak, ak-qqaren, ak-qqaren." Afellaḥ-nni yuli-t zzɛaf, ineggez-d ɣur-s, iṭṭef-it s yiwen yicig wegrur lammi izzegzu uksum-is. Inna-yas: "Smellah ṛṛeḥman ṛṛaḥim, ata yir lfal, anayer isfili lemɣuswiɣ d leɛwej." Caci yettru, inna-yas: "D ayen i ssneɣ, ini-yi-d amek i ilaq ad d-iniɣ ihi." Irra-yas-d wergaz-nni, inna-yas: "Yak tufiḍ-iyi-d tteẓẓuɣ ukbisen, ilaq ad yi-d-tiniḍ ad zzegzunt, ad ǧǧuǧǧint, ad ǧǧent tibexsisin, ad bezyent, ad buzzyent, ad mmagent annect n tbuqalin." Iruḥ Caci ikemmel abrid-is, mazal yessutur f umeddakel-is. Iteddu, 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 lammi yemmuger yiwen wergaz yuṭen s wallen-is qerḥent. Inna-yas Caci: "Lɛeslama-k a gma, ad bezyent, ad buzzyent, ad mmagent annect n tbuqalin." Argaz-nni yetcarraj s leɣcawat, inna-yas: "Yah, d ayen i tbuddeḍ? Nekk uṭneɣ ttwaqerḥeɣ, kečč ad tbuddeḍ-iyi ad kemmlent ad bezyent, ad buzzyent. Arwaḥ ihi ad k-ssekneɣ." Iṭṭef-it s tubbikin d iserfiqen, icelfeṭ-it akk ur s-iǧǧa acemma. Caci yenna-yas: "A yemma, yemma, akken i d-nniɣ ur slikeɣ ara. Amek ilaq ad d-iniɣ ihi?" Yerra-yas-d umuṭin-nni: "Ilaq ad yi-tedɛuḍ ad k-kkiwent, ad k-kkiwent." Caci yeṭleb deg-s ssmaḥ, ikemmel abrid-is, yessutur f umeddakel-is. Iruḥ, iteddu iteddu lammi yemmuger deg ubrid yiwen umɣar itteddu yesɛukkez s tɛekkzin. Tigecrar-is meskin dayen feclent, ur izmir ad iḥerrek iḍarren-is. Dadda-twen Caci iḥbes-d rrif n ubrid, iṭṭalay ɣur-s. Inna-yas: "Lɛeslama a baba amɣar, ad k-kkiwent, ad k-kkiwent." Amɣar-nni yenneqlab wudem-is, ger ɛeyyu akked leɣcawat iṭeyyer tiɛekkzin-is, ineggez-d imir ɣer Caci, yerra ifassen-is ɣer rreqba-s ad t-ixneq. Inṭeq Caci, inna-yas: "Ṣafi win i d-iwwi Rebbi ay iwwet, wtan-iyi akk medden ass-ayi, ay ikemmel uma d amɣar ay yefk tiɣrit. Jmaɛ liman ur teṭṭritt, iwwi-k-id Rebbi ɣur ass-ayi meqqar ad kkseɣ akk lɣecc-nni zzig-k." Iǧelleb ula d Caci ɣur-s, mkerbubbazen, ttmeɣṭalen, ɣlin ɣer lqaɛa. Taswiɛt kan jban deg yiwet n teksart, tɛedda imir wara hen-d-iḥebsen. Ttemwaten, ttneqlaben, tteqlullayen. Akken akken lammi d-ɣlin ɣer yiwen yeɣẓer d alqayan yeččur d iblaṭen. Rsan-d f yiwen weẓru annect-ilat, ṭṭerḍqen iqerruyen-nsen zzi-s, mmuten i snin. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, ḥkiɣ-tt-id i uqeṣṣer, a wi yufan agazu n ttmer, ad t-nečč am akka nhedder. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim did-neɣ almi d taggara n la vidéo-yini. Ansuf lɛeslama s kra wi d-inernan d amaynut ittekka ɣer la chaîne-nneɣ. Dima d-smektayeɣ ur tettut ara ad tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, s l'abonnement. S wakka kan ara yifsus leqdic-ayi fell-aneɣ i wakken ara nkemmel. Ad rnuɣ ad farṣeɣ taswiɛt i wakken ara s-rreɣ tajmilt i gma-tneɣ Sufyan, bab-is n la chaîne TikTok Juba am zik. Ladɣa gma-tneɣ Sufyan d yiwen deg yeqdimen i ttekkan deg la chaîne-nneɣ YouTube Issin TV, yerna ixdem-aɣ-d yiwen n geste lɛali ussan-ayini, ixdem-d la vidéo, icekkeṛ-d la chaîne Issin TV, inṣeḥ-d yan i t-ittabaɛen i wakken ara d-nernun ad ttekkin deg la chaîne-nneɣ. Ihi ula d nekkni deg tama-nneɣ ad k-d-nerr tajmilt, ad k-iniɣ tanemmirt-ik d tameqqrant f lgeste-ayi. Ula d kečč leqdic-ik ur ixuṣṣ ara, Allah ibarek, d acebḥan, d ameɛnan, d azedyan. Yal ass tessawaḍeḍ-aɣ-d tibratin yesɛan azal meqqren, sɛant lmeɛna, deg-sent leqraya n ddunit. Win ur neɛlim ara s-yes, deg yan i ttekkan ɣer la chaîne-nneɣ, ad ken-d-neṣḥeɣ ad tkecmem ɣer la chaîne-is attaya, anayer lfayda ara tesfaydem zzi-s, ad tawim aɛwin irebḥen. Issin.